Andersens Sproken en vertellingen oorspronkelijk verkend. Oorspronkelijk titelpagina. Andersens Sproken en vertellingen verteld door S.J. Andersen. Voor de geheel huyen en veel vermeerderd druk. Geïllustreerd uitgewerkt door Tisha van der Tuuk. Nijmegen, aan hem. Jib. E&M Cohen. Gedrukt bij G. Jathium, te aan hem. Vwad. Mischien is geen vorm van letterkunde, die in el kringen der maatschappij zuzigen invloed do et gelden als het sprookje. Army en rijk, aanzienlijk kan en geringen, ontwikkelden en eenvoudigen van geestreken evangelisch onder de bekkering, die van het sprookje uitgaat. En of kun allen het lezen in dezelfde woorden, ziet ieder wat anders in. Is dat de fout van het sprookje? Moetten we het fantastisch vertelsel onthouden aan de nabeverdiging hunkeren die verbeelding van ons kleinen, omdat ze niet els uithalen, wat in zit. Maar verbid ze dan ook, hun blikken op te heffen tot den streng hemel. Zij weten immers niet, dat die lichtjes daarboven worden zigen. Onweerstaanbaar echte worden de kinderen tot het uitspansel aangetrokken, maan en sterren, zon en wolken, regenboog en bliksemspraken tot hun verbeelding. Maar ook tot hun gemoed. Geen mode, die haar kruist kent en dit ontkennen zal. En zo is het ook met het sprookje. Het sprookje leeft in het hart van het kind, en het blijft leven en zich invloed uit te effenen. Lang nadat de jeugd is voorbijgegaan. De belangrijkste en vaak schoonste producten van de letterkunde zijn daar, het tebewijs zijn. Slagerty, Heine, Wieland, Schiller, Carlyle, Byron, Richpin, Victor Hugo, ikdomer in greep op goot gelukaf, op. En overal merkt het sprookje. Hier vertoont het zich in neven eenvoud, daar als in vrolijk glach en kind, gins gluut het eventjes skarks tussen de hugenstij sarcastisch regels door, zonder de minst aansprekend te doen gelden, vertoont het zich. Ho ook vergwist en vertrapt soms, ho vuig ook belasted, met in onverwoost beleven scrat state het frische en gebdige en schooner weer op en blijven leven zal het, zolang mensken nog in gebdig hart bewaren en dicters opstaan, die het zo kennen en liefhebben als Andersen. De sprookjesdicte bejuutnemendheid. In hoeveel vormen heeft het ons niet geschonken, lief en roerend, zwierig en vrolijk, droefgeestig en somber, schoon en sarcastisch, skarks en geestig, maar altijd levendig en frisk. En heeft men tjang de moraal van te sprookjen te algemeen niets, wat nude. Zigen de vaders en de moeders dan niet, om de kinderen trekt terwich ze en te onderrichten. En is het zelfs geen voordeel, dat het kind al vroeg in weinig tot kritisch nadenken wordt geprikkeld.
Het bevordert stellig de zelfstandigheid van zijn oordeel. De Nederlandsk bewerking van Andersens Sprookjes, die hierbij het publiek wordt aangeboden, is voor zover ik heb kunnen negeren, volledig. Vertellingen, die in vroeger edities ontbreken of hier en daar verspreid worden aangetroffen, zijn in deze uitgeefbij gebracht. Ongetwijfeld veld des onderneming door ieder, die goed lecture voor het huisjes in oprig stelt, met die worden begroeid. De aantrekkelijkheid van het beek wordt nog verhoogd door het groot aantal gravures van de naar tekeningen van Bees. Van hart hoop ik, dat door deze uitgeefde sprookjes van Andersen veel nieuwe vrijheden mogen verwerven. Aan hem, Mert 95. Tische van der Tujuk. Het lelijk zonjij. Het was heerlijk bijten op het land. T was zomer, het keren was rijp, het hu stond op de groen weiden aan oppers, en de uiverlei op zijn lang, ruud puten en praat-Egyptisch, want des taal had hij van zijn moeder geleerd. Rondom de korenvelden en de weiden waren nu het gestrekt boschen, en midden in de boschen diep meren. Het was werkelijk heerlijk daar bijten op het land. Door den glans der zon beschenen, stond daar een oud kasteel, dat door een diep gracht omgeven was. En van den muur tot aan het water groeid dit krepelhout. Ter midden hiervan zat in haar nest in id, die haar jongen moest uitbroeden, maar het began haar bijna te wervelen, zolang duurde het, eer de jongen nu kwamen. Daarbij kreeg zich zelden bezoek, want de andere edens women liever in de gracht rond, dan dat zich in zoet het water kwamen om met haar te praten. Eindelijk ging het ene naar het ander open. Ingepiep deed zich horen, en de doren van de eieren waren levend worden en steken de kopjes uit de schalen. Vlug wat, vlug, zeid zich, en nu haasten zich de kleinetjes, wat zich konden, en zich kwamen uit de eieren tevoorschijn en kikken naar elkanten onder de groene bladeren, en de moeder liet ze kijken, zoveel als zich maar wilden, want groen is goed voor de ogen. Wat is de wereld toch groot, zeiden de jongen, want nu hadden zich heel wat meer plaats dan in het. Denk je, dat dit de heel wereld is, zei de moeder. Die strekt zich nog weer aan den anderen kant van het geboomd uit, tot aan den tuin van den pastoor, maar daar ben ik nog niet geweest dat. Je bent toch allemaal wel bij elkaar, vervolgde ze en stond op ik heb ze nog niet allemaal, het grootste ligt daar nog, hoe lang zal het nog wel duren, eer dat uitkomt. Nu begint het mij haast te wervelen, en zich ging weer op zitten. Wel zo, hoe ga het? Vroeg in Udid, die haar in zijn bezoek kwam brengen. Het duurt dat lang met dat ene zeerde id, die nu weer opzat, het wil me niet opengaren, maar kijkens naar de anderen, zeggen dat niet de liefsteges, die je uit van je leven gezien het.
Zich lichken allemaal precies op hun veder, maar die ongt komt mij niet ins bezoeken dot. Laat mij het dat niet wil opengaren, ins zien, zeer de udied. Geloof mij, het is in calcoanini. Ik ben ook ins zubiet genomen en had toon heel wat work met mij zongen, want zich waren bang voor het water. Ik kon ze die niet in krijgen, ho ik ook kwakt, het hielp mij niemendal, laat mij het ins zien. J. Dat is in calcoanini. Laat dat merligen. En leer je andere kinderen leven zwemmen. Ik zal tak nog een beetje op blijven zitten antwoordde Ed. Ik heb nu al zo lang opgezitten. En dus kan ik nog wel een paar dagen opzitten. Je moet het zelf weten genaamde udd en jingweeg. Eindelijk ging het groet open. Piep, piep, zeer het jors en krupa uit. Het was in groot en lelijk beest. De id bekijk het ins. What is that in verschrikkelijk groot ij dacht zich, Jean van de anderen zeta zo uit. Zo het mischien in kalkoonsk kuikentje zigen. Nu. Daar zullen we wel te komen, in het water moet het, also ik het ook zal vinden dot. Den volgenden dag was het moe, heerlijk queer, de zons schien op elgro en bladeren. De moeder der eges ging met haar heel familie naar de gracht toe. Plof. Daar sprong zich in het water. Kwak, kwak, zeid zich, en het niet na het andere plofte nu ook in, het water spat hun den kop, en zich doken even onder, maar kwamen al spoedig weer boven en zwommen uit montend, hun puten gingen vanzelf. En allen waren zich in het water, zelfs het lelijk, growelig zwem me. Neen, het is geen kalkoen dacht de udied, kijkens, ho firm hij met zijn puten slaat en ho riekt hij zich weet te houden. T is mij eigen kind. Eigenlijk is hij tak nog zo lelijk niet. Als men hem maar in schoot bekijkt. Kwak, kwak. Ga maar met mij, dan zal ik je in de groot world brengen en je in de eden ku voorstellen, maar zorgt, dat je dit in mij begeid blijft, en neemt je voor de katinekt. En zo begeven zich naar de eden ku. Daarbinnen was in verschrikkelijk rumoer, want daar waren twee families, die elkaar het bezit van in peilingkop betwisten, en eindelijk kreeg de kat die en tak. Kijk, zo ga het nu in de world, zeer de moeder der ages, en zich stak haar snavel al uit, want zich wild den peilingkop ook wel hebben. Gebruikt je puten nu, vervolgde zich. Houd je fat so en maakt in bijging voor de udied, die je daar ziet, dat is de voornaamst van al, zich is van Spaansk afkomst, daarom is zich zo dik, en, zie je wel, zich heeft in rude lapje om haar put. Dat is iets heel moes en de grootst onderscheiding, die niet te buurt kan vallen, dat betekent,
that men harni et quid will reken that zich dorden menskin erkend mo et worden. Wat ins. Zje puten et zu binnenwoods. In welop gevodig zigen puten buitenwoods, evenals vader mode doon. Ziet ins. Zu. Big J hals nu zet, quark. That didden zich, murder ander eden in de rond bekekken ziden tjong elka, kijkins. Nu moet in wij nog het on hangsel krijgen, alsof wij alni et tolrij geno egweren. Foje. Wat ziet dat in uit? Dat willen wij hyani et hebben. Te stond vlugger in udid na het beest to beat het in den nek. Wil je that nu wel inslaten, zeer de mode. Het do et immers niemand quad. That is wel magelig, maar het is ter groot zeta zuva doet zeer de ander reed, daarom mo et het in sin pitch hebben dot. Het zigen lief kinderen die de mode heeft zeer de udid met het lapje den put, zigen allemaal moe, behalve dat that is mislukt, ik zou wel willen, dal je that ins wat anders kont maken dot. Dat gar immers niet zeer de mode van het is wel niet moe. Maar het heeft in goot hart zwemt even flink als al de anderen, ik moet zeggen, nog beter. Ik denk wel, dat het goot zal groeien en meter wat kleiner worden. Het heeft te lang in het gezeten, daardoor is het wat mismaakt worden. Dit zeggen die, pakt zich het beat streek zigen van glad. Bovendien is het in woord zid zich, daarom do et het zoveel niet to. Ik denk, dat het wel kratig zal worden, het weet zich ten minst nu al goed ter verweren dot. De anderiges zijn allerliefst uit zeer de udid, dome, alsof je thwis wat, als je in peling kop vindt, dan kan je den wel aan mij brengen dot. Zu weren zich dan zu goed als thwis. Maar het armij, dat het laatst uit het gekomen was zo lelijk gutsig, wordt gebeten, chestuten voor den gek gehouden, dat zo door de eden als door de kippen. Het is ter groot, zeiden allen, de kalkoens kan, die met sporen ter wereld gekomen was daarom dacht, dat hij kiezer was, blies zich op els in schip met vol zeilen kwam op hem af, toon klokt hij word zigen kop vuur ruud. Het armij wist niet, ho het zich zu wenden afken, het was treurig, omdat het lelijk gutsig door al de anderen bespot word. Zu ging het den eersten dag, later word het al erger. Het armij word door allen gepelgd, zelfs zigen zusters weren quad op hem zeiden steeds, mocht de kat je me beet pakken, u lelijk schepsel. De moeder zeid, ik wou, dat je me verhire vandaren wat. De eden bieten het, de kippen pikten het, de meid, die de beesten itten moest given, scoopt het.
Nu liep het weeg en vlug over de schutting. De vogeltjes in het geboomt vliegen daardover schrikt op dat komt, omdat ik zo lelijk ben dacht het niet de geneven dit en liep toon weer voort. Zo kwam het aan het groot moeres, wat de wildeden woonden. Hij lag het den gehele nacht, het was vermoeid en verdrietig. Tjang den morgen vliegen de wildeden op en bekeken han uw kameradins. Wat ben je voorin, vroegen zich, het when die zich naar elkanten en groet zo goed het kon. Je bent verschrikkelijk lelijk, zeiden de wildeden, maar dat kan ons niet schelen, als je maar niet met iemand van ons familie trouwt. Het aanbeest. Het dacht wollig niet aan te trouwen, als het maar de vergunning kon krijgen. In het riot telegen en wat moeras water te drinken. Zo lag het twee heel dagen, toen kwamen twee wild ganzen of, levergezet, junten naar hem toe, het was nog niet lang geleden, dat ze uit het gekropen waren, en daarom waren zich zo overmoedig. Hoor eens, kamerad, zeiden zich, je bent zo lelijk, dat je goed bij ons past. Wil je met ons meegaan en trekvogel worden? Hier dit begin in andermoeres zich neernig wild ganzen, allemaal dames, die evenals jij kwak, kunnen zeggen. Je kunt je fortuin daar wel maken, ho lelijk je ook wezen mocht dot. Pif paf pof, klonk het juist, en de beid wildjenten vielen duwd in het riot neer, en het water word bloedrood geklid dot. Pif paf pof, klonk het weer. En nu vliegen geheel skaren wild ganzen uit het riot op en toon deed zich andermaal in nulhuren. Word in groot jacht gehouden, de jaggers lagen rondom het moeres, enigen zaten boven in de takken der bomen, die zich over het riot uitstrekten. De blauwe damp trok in dik kwakken in de bomen en over het water heen, de jachthonden gingen het moeres in. Plof, plof. Het riot boog zich naar elkanten heen. Dat was een schrik voor het armage. Het dreed zich een kop om hem onder de vleugels te steken. Maar op hetzelfde ogenblik stond in verslig groot hond dit bij het. De tong hing hem uit den bek, en zich nuggen schutten vlammen, hij strekt zich snow juist naar het uit, liet het zich scherp landen en. Plof. Plof. Ging het weer. Zonder dat hij het beetpakt. Goddank, zeer het met in zat, ik ben zo lelijk, dat de hond mij zelfs niet wil bijten dot. En zo bleef het roeloos liggen, terwijl de hagel door het riot snorde en schot op schot nuld. Eerst late op den dag werd het stil. Maar het armage durfde nog niet opstaan, het wat nog verschieden, voordat het omkeek, en toen snelde het uit het moeres weg, zo vlug als het maar kon.
Het liep over veld en wide, maar weer zulk in hevige storm, dat het werk had op zich puten ter blijven staan. Tjang den avond bereikt het in klein, armoedige boeren had, dis was zo buvelig, dat zich zelf niet wist, naar welken kant zich zou vallen, en daarom bleef zich maar staan. De storm gierde zo verschrikkelijk het heen, dat het moest gaan zitten, niet verterwaaien. Nu bemerkt het, dat de deut het in scania geëikt was en zo schief hing, dat het door de riet in de kamer kon sluipen, en dit deed het dan ook. Hij woonde in oud vrouw met haar kater en haar kip. En de kater, die en zich haar zoontje noemde, kon in hugen rug zetten en spinnen, hij gaf zelfs vonken van zich, maar dan moest men zich haar den verkeerden kant opstrikken. De kip had kut, large puten, en daarom wordt zich gefrukt been genoemd, zich ledy heerlijk eieren, en de vrouw had haar zo lief, alsof zich haar kind was. S morgens zag men het vereemdig dadelijk, en nu begon de kater te blazen en de kip te kakelen. Wat is te doen, zei de vrouw en kijkende rond, maar zich had in slecht gezicht, en daarom dacht zich, dat het in vettig was, die verdwaald was geëikt. Dat is in goed vangst, zeide zich. Nu kan ik niet krijgen. Als het mergeen woord is. Dat zullen we eens proben. En zo wordt het voor 3 weken op de proef aangenomen, maar kwamen geen eieren. En de kater was hier in huis, en de kip was zo goed als vrouw, en altijd zeiden zich, we en de wereld. Want zich dachten, dat zich de helft waren, en verrugt de best helft. Het gaf als zich mening te kennen, dat het tak ook wel eens anders zou kunnen zijn, maar dat kon de kip niet willen. Kan je eieren leggen, vroeg zich. Neen dot. Wel nu, wil je dan wel eens zwigen. En de kater zei, kan je in hugen rug zetten en spinnen en maken, dat vonken uit je lichaam. Neen dot. Dan mag je ook geen mening hebben, als verstandig lieden met elkaar spreken dot. En het zat in den hoek en voelt zich diep ongelukkig. Daar drong de zonnetje in het huis door, het kreeg zulk in lust in het water te zwemmen, dat het zich niet kon weerhouden, dit tjang de kip te zeggen. Wat is dat voor een dwaaszinvel, zei dis. Je het niet uit te voeren, en daarom verzin je allerlei dwaasheden. Leg eieren of spin, en make je anders uit de voeten. Maar het is zo prettig, in het water te zwemmen zeer het zo prettig, het boven zich kop te laten uitspatten en op den grond te duiken dot. Nu, dat is oké in heel plezier, zei de kip. Je bent zeker niet goed bij je verstand. Vroeger den kater maar eens na, die is het verstandigst schepsel, dat ik ken, of hidje van hout,
in het water ter zwemmen of onder ter duiken. Ik wil niet van mijzelf spreken dot, vergeet het zelf me aan ons meests, de oud vrouw, which ze dan zich is niemand op de wereld. Denk je misschien, dat zich plezier heeft om ter zwemmen in het water boven haar hoofd uit ter laten spatten. Je begrijpt mij niet, zeer het. Begrijpen which je niet. Wieso je dan kunnen begrijpen. Je zult toch wel niet which ze willen zich dan de kete en de vrouw, van mijzelf wil ik niet spreken. Heb me niet zoveel noten op je zang, en wees dankbaar voor al het goed, dat men je bewezen heeft. Ben je niet in warm kamer gekomen en heb je niet in gezelschap, waarvan je nog wat kunt leren. Me is geen who is met je te houden, en het is als behalve plezierig, met om te garen. Je kunt mij gerust geloven. Ik meen het goed met je. Ik zeg je de waarheid, al vind je dit ook niet prettig, en daaraan kan men zien, we zigen weer vrijenden zigen. Do je best me om iron te leggen of te spinnen of vonken uit je licht te laten komen dot. Ik denk, dat ik de wijde world me in zal garen, zeer het. Je, do that me, liet de kip hierop volgen. En zooging het dan heen, het zwemmen het water, het doek met zigen kopje onder, me door alden word het om zigen lelijkheid met meinigting bejegend. Nu kwam de herfst, de bladeren in het bos worden geel en bruin. De wind rukt ze af, zodat zich in de rond dansten, en boven in de lucht was het sneeuwpendkud, de wolken zaten vol hagel en sneeuw, en op de heg zat in reef en deed haar klagend gekras horen. Het armij had het al heel slecht. Op zekere avond, juist toen de zon in haar pracht onderging, kwam in heel troep groot vogels uit het bos, het had uit zulk moeig zien, zich waren spiewit en hadden lang, bigzame halzen, het waren zwanen. Zich lieten in eigenaardig geluid horen, spreiden hun praktisch. Langvleugels uit en trokken uit de kudstrekken naar warme landen. Zich stigen zo hoog, dat het lelijk bijzonder wonderlijk te moeid wordt. Het draait zich als in tol in het water rond, strekt zijn kop hoog in de lucht naar de zwanen uit en gaf zulk in luden en zonderlingen schreeuw, dat het zelf van schrikt. O, het kon die moe, gelukkig vogels niet vergeten, en zodra niet meer te zien waren. Doek het onder tot op den grond en toen het weer boven kwam, was het als buiten zichzelf. Het beest wist niet, hoe die vogels heten, ook niet, was ik not overvliegen, maar toch liep het hoog me, zoals het nog niet ergens me gedaan had. Het benigde ze volstrekt niet. Ho zo het hem ook in de gedachten komen, ter wensken, zelf zo moe te zigen. Het zo al blijk juist zigen als de eden hem in haar midden geduld hadden,
that lelijk beest. Het word winter. Het was good, snurpend good. Het each mooist in het water rons women ter maken, that dit niet et helemaal dicht vroor, met iederen nacht word het gat, waarin het zwem, al kleiner en kleiner. Het vroor, that het kreekt, het each mooist voortduren zijn puten gebruiken, opdat het gat niet et geheel dit zou garen. Eindelijk word het moeid, blief dood stil liggen en vroor in het eich's vast. Es morgens vroeg kwam in voorbij. Toon hij het zag, ging hij heen, trapt het eich's met zijn klomp aan stukken en bracht het die naar zijn vrouw. Daar kwam het weer bij. De kinderen wilden met hem spelen, maar het dacht, dat zich hem quad wilden doen en vlogen zich angst juist in het melkvat, zodat de melk overal in de kamer rondspat. De vrouw sloeg de handen in elkaar, waarop het eerst in het betervat en toon in de mielten vlug. Wat zag het nu uit? De vrouw schreeuwden sloeg met de tang naar het armbeest. De kinderen liepen elkaar omver, om het te pakken, zich lachten en schudden. T was gelukkig, dat de deur open stond en dat het tussen de takken in de verschievelen kon sluipen. Daar bleef het geheel uit geput liggen. Maar al den nu die en de LED, welk het in die en strengen winter mooist doorstaan, ter vertellen, zou tekelig zijn. Het lag in het moeras tussen het riot, toen de zon weer warm begon te schijnen. De luweriken zongen. Het was lent geworden. Nu kon het opeens zijn vleugels uitslaan, des klapten luide dan vroeger en droegen hem krachtig van daar, en voordat het beest het recht wist, bevond het zich in groeten tuin, waarin de vleerbomen jorden en hun lang, groen takken tot in het water neerbogen. O, hier was het zo schoon, zo heerlijk. En uit het geboomd kwamen eensklaps drie praktisch wit zwanen te voortschijn, zich klapten met hun vleugels en zwommen vrij in het water. Het ken die praktisch beesten en word door in eigenaardig treurigheid aangegripen. Ik zal naar hen toevliegen, naar die koninklijke vogels. Maar zich zullen mij duden, omdat ik, die zo lelijk ben, mij in hun nabijheid durf wegen. Maar dat doet er niet toe. T is beter, door hen geduwd, dan door de eden gebieten, door de kippen gepikt, door de meid, die aan de kippenitten gieft, geskoopt ter worden en in den winter gebrek ter ligden. Het snelt naar het water, ploft in en zwem naar de praktisch zwanen toe, des zigen hem en kwamen met klappen die vleugels op hem af. Doet mij me, zeer het armbeest, boek zigen kop vrover en wat niet understanden doet dot, maar wat zag het nu in het helder water. Het zag daarin zijn eigen beeltenis, niet meer die van in loggen, grauwen,
lelijk kan vogel, mer van inzweren. Het do eterni etto, door in doet gebrood ter worden, als men ut in zwan nie gekomen is. Het gevo zich nu verheugd over al den nu die ende ontberangen, die het doorstaan had. Nu ken die het eerst riekt zichen geluk ende heerlijkheid, die hem omringde dot. Ende zwanen zwomen hem heen en streelden hem met hun snavels. Enig kinderen kwamen den tuin in lupen, zedie goeden broedie en gust in het water, het klein streep, daar is in nieuwe zweren. Ende andere kinderen jubelden me, is in nieuwe bijgekomen. Zich klapten in de handen en dansten in de rond, liepen naar hun toe, word broedie en koek in het water geworpen, zich zeiden allemaal, die nieuwe is nog de moest. Hij is zo jors zeta zo prachtig uit. De andere zwanen bogen zich voor hem. Nu gevo het zich geheel beskum die en stark zigen kop onder zigen vleugels, het wist zelf niet, ho het zich zo houden, het was overgelukkig, maar volstrekt niet trots. Het dacht aan, ho het vervolgde en bespot was, hoed nu allen zeggen, dat het de moest van al die mooie vogels was. Zelfs vleerboom boog zich met zigen takken tot hem in het water neer, de zonsschijn warm en lieflijk. Nu klapt hij met zigen vleugels, rit zigen slakken hals op en jubelt van ganske hart, zoveel geluk had ik mij niet kunnen voorstellen. Toen ik nog in lelijk was. De uitstreekt lantaarn. Het uit de gestie dennis van de uitstreekt lantaarn gehoord. Zo heel plezierig is zich wel niet, maar toch laat zich wel eens in enkel maal lezen. Was in brave, uitstreekt lantaarn, duivel. Volgerenlijk terreindienst gedaan had, maar nu voor den post, die zich zo lang bekleed had, ongeschikt geantwoord. De laatste avond, die zich op den paal zo doorbrengen de strijd ter verlichten, was da. Het was hard hermoeid als in balletdansers, die voor de laatste maal danst en weet, dat zich den volgenden dag vergeten op haar zolderkamertje zal zitten. De lantaarn zag dat Jean den volgenden dag op, want zich wist, dat zich dan voor het eerst van haar leven op het stadje zoeken en door den burgemeester en den gemeenteraad bezichtigd worden. Die zouden beslissen, of zich nog tot verdere diensten bruikbaar was of niet. Daar zou dan bepaald worden, of zich in vervolg haar licht voor de bewoners van in de voorsteden zou laten schijnen, dan wel nader in of andere fabriek op het platteland verbannen worden. Misschien ook zo zich wel regelrecht naar een eigen garen, om in anderen vorm ter worden gegoten. In dat geval kon wel is waar als van haar komen, maar de gedacht dat zich niet wist, of zich dan de herinnering nog van zou behouden, dat zich eenmaal in straight lantaarn geweest was, pijnigde haar. Maar ho het ook met haar mochte floepen, zoveel was zeker, dat zich van den lantaarnopstekker en die ens vrouw,
die haar bijna als in lid der familie beschouwden, gescheiden zu worden. Toon de lantaarn voor het eerst op den palgzee word, was de lantaarnopsteker nog ingetig, kratig man. Dat was al in helen tijgt geleden, dat zich lantaarn en hij lantaarnopsteker word. Zijn vrouw was toon nog in beetje troch. Alleen wanneer zich s'avonds voorbij kwam, verwaardig die zich de lantaarn met in blik, maar overdag niet. Doch in de laatste jaren, toon zich al dry, de lantaarnopsteker, zijn vrouw en de lantaarn, uitgeworden waren, had de huidvrouw haar verzorgd, gescheiden en van oliveren. Waren beiden duidelijk mensken, nu hadden zich de lantaarn ook maar in enkele droppel olie tekort gedaan. Was de laatste avond, die zich op straat doorbracht, en den volgenden dag moest zich naar het statuto, dat waren twee sommier gedachten. Geen wonder, dat zich niet heel helder brand. Maar ook heel andere gedachten bestonden haar. Onhuevelen had zich haar licht geschonken, hueveel had zich gezien, misschien wel evenveel als de burgemeester en de gemeenteraad. Maar des gedachten hield zich voor zich, want het was in brief, eerlijk, uit lantaarn. Dien jemen doet quad ddn wel het minst aan de haar gesteld overheid. Allerlei dingen kwamen haar in de gedachten, en bijtij en wijgel flikkerd haar vlam daardoor even op zich hadden zulke blikken ingevoel, dat men zich ook her zou herinneren. Daar was in de tijd dat nap George mensk. Het is al vulgeren geleden, des hield in briefje op roze paper in de hand. Het was zukerig geschreven, en wel door in dem schand. Tweemaal las hij het en kast het en keek naar mij op mettugen, die duidelijk schenen te zeggen, ik ben de gelukkigst van al stervelingen. Alleen hij en ik wissen, wat in die eersten brief van zich geliefde geschreven stond dot, ook nog in ander perigen herinner ik mij. Wat kan in ons gedachten tak snel van het een op het ander springen? Hier in de straat had in begrafenisplaats, in Gdij. Schoonvrouw lag in de lichtkoets in de kist, die met bloemen en krans en bedekt was, de wolfakkels verduisterden middenlicht. Langs de huizen stonden de mensen dit op elkaar gedrongen, zich slitten zich allen bij den lichtste aan. Maar toen de fakkels uit middenzicht verdwenen waren en ik eens in de rond keek. Stond nog iemand jong midden pal aantal unen en wedi. Nimmer zal ik duigen, waarin zoveel treurigheid te lezen stond en die naar mij opkikken, vergeten. Des en dergelijke gedachten bestonden de uit lantaarn, die thans voor de laatste maal haar licht in de straat verspreid. Des child wat. Die van zich post afgelost wordt, kent zich op volge ten minst en kan hem nog enig worden toefluisteren, maar de lantaarn ken die haar plaats vervangsten niet, en zich zo haar tak zo menigen nuttigen wen contrent mist en regen hebben kunnen geven, zich zo haar hebben kunnen zeggen, whoever de stralen der maan reikten. Uit welken hoek de wind gewoonlijk kwam, en zoveel andere dingen meer. Op het brug,
that over de gut lag, stonden drie personen, die zich aan de lantaarn wilden voorstellen, want zich verkeerden in den warren, dat is den post zelf te begeven had. De eerste persoon was in Herinkop, die in de duisternis insgelijks van zich kon geven. Hij beweerd, dat het heel wat olie zou thalen, als hij op den lantaarnpaal geplaatst wordt. De tweede was in stuk vermomd hoed, dat ook licht rondom zich verspreid. Het was, zeid het, van in uden stam afkomstig, eenmaal het sierad van het bosch. De derde persoon was in glimwumpia, wat het van daren gekomen was, begreep de lantaarn niet, maar het was en licht given kon het ook. Het vermom die hoed en de Herinkop zo'n echte bijals, wat onheilig was, dat het slechts op bepaald tijden licht van zich gaf en dat het daarom volstrekt niet in aanmerking kon komen. De lantaarn verklaard, dat geen hanne voldood licht gaf, om den post van straight lantaarn te bekleden, maar dat wild geen van drieën geloven. Toon zich dan ook houden, dat de lantaarn den post niet zelf te begeven had, zeiden zich, dat dit hun genoegen deed, want zich was al veel te oud en te afgeliefd, om in goed koos te kunnen doen. Op hetzelfde ogenblik kwam de wind van den hoek der straat aanbruisen en geëerd door de luchtgaten der lantaarn. Wat hoor ik daar, zeer hij tegen haar. Ga je morgen heen? Is dit de laatste avond, die en ik u hier aantref? Dan wil ik u tot afscheid tak nog wat geven. Ik blas nu op zulk in wijzinnige zenkast, dat ge u verteren niet alleen als, wat ge gehoord en gezien het, zult kunnen herinneren, maar dat het zo helder in binnenst zal worden, dat ge als, waven in tegenwoordigheid gelezen of verteld wordt, kunt zien dat. Oh, dat is wellig veel. Heel veel, sprak de lantaarn. Ik dank u wel hartelijk. Als ik me niet in anderen vorm gegoten word. Dat zal nog zo gar niet gebeuren, zei de wind. Nu blas ik u de herinnering in, als ge meer andere gesten kan van die en aard krijgt. Dan kunt ge nog in gelukkige genoegen dag hebben dat. Als ik me niet in anderen vorm gegoten word, zei de lantaarn weer. Of zal ik dan ook mijn geheugen behouden? Uw lantaarn, wees tak verstandig, hernam de wind. Op dit ogenblik kwam de man van achter de wolken tevoorschijn. Wat geeft gij, vroeg de wind. Ik geef niets, antwoordde zich. Ik ben immers aan het afnemen, en de lantaarns hebben mij niet verlicht, maar wel heb ik omgekeerd de lantaarns verlicht dat. En met deze woorden verkoelde man zich weer achter de wolken, om verder aandringen te voorkomen. Nu viel in droppel op de lantaarn neer. Deze droppel zeid, dat hij uit de grauwe wolken kwam en ook in gesten was, misschien wel het best. Ik doordring u zozeer, dat ge de gave verkrijgt om in nacht, als ge dit verlang, in roost te veranderen en tot stof te worden dat. Dit scheen de lantaarn in slikt gesten getoe,
en de wind dacter even zo over. Is niemand meer, die wat tergiven heeft, blies hij zo hard, als hij meer kon. Nu weil in hel der virtuet en die stier neer en liet in lang, vurig streepikte. What was that? Riep de herring kaput. Weil Daniet in stier naar beneden. Ik geloof haast, dat zich op de lantaarn is neergekomen. Nu, als zulk hu geplaatst personen naar den postdingen, kan in which wel naar hu is garen dot. En dat didden zich ook al dry. Murder ud lantaarn gaf op in sin verwonderlijk heldelicht van zich. Dat is in heerlijk gestion geweest, zeid zich. De praktischsteren, waarin ik altijd zoveel schik gehad heb en die zulk in helder Englands rondom zich verspreiden, als ik nut van mij heb kunnen geven, of kun ik altijd mij nutest best to heb gedaan, hebben mij, armoed lantaarn, tak opgemaakt en mij in gestion gezonden, waardoor als, wat ik mijzelf herinner en wat ik zo duidelijk zie, also het voor mij stond, ook door allen, die ik lief heb, gezien kan worden. En hierin ligt tak eerst het wezenlijk genot, want in vugdi, waarin men niet met anderen kan dealen, is tak meer in vugdi dot. Dat doet hart hieran, zeer de wind. Mer weet zeker nog niet, dat dato waskarsen nu digzigen. Als geen waskars in Europe gestoken wordt, dan kan niemand de anderen niets in uzien. Daaraan hebben de steren niet gedacht, zich menen, dat als, wat licht geeft, in waskars in zich heeft. Maar ik ben nu moe en zal wat garen liggen. En hitching te stond liggen. Ach hemel. Waskarsen, zeer de lantaarn. Die heb ik tot hier niet gehad, en die zal ik in het vervolg wel niet krijgen. Als ik me niet in anderen vorm gegoten word. Den volgenden dag, den volgenden dag kan in which gerust overspringen, maar den volgenden avond zat de lantaarn doet op haar gemak in inleningstoel. En rad in zwa. Bij den uden lantaarn opstekker. Dis had den burgmeester en den gemeenteirado de gunst verzoekt, ut hoef die van zigen langdurig en trouwe diensten de lantaarn ter mogen behouden, die hij zelf op den dag, waarop hij zigen post had aanvaard, nu via 21 jaren geleden, voor hij eerst opgestoken had. Hij beschouwt haar als zigen kind, want hij had geen ander, en de lantaarn werd hem ten gestion gegeven. Zo zat zich daar dan in den leningstoel, dit bij de warm kachel. Het was, alsof zich grootig worden was, want zich besloeg bij den gehelen stoel. De uitluidjes zaten aan hun avondmaal en wierpen vriendelijk blikken op de uitlantaarn, waarvoor zich gaan in plaats aan de tafel zouden ingeruimd hebben. Zich woonden weliswaar in kelder, die twee die onder den grond was, men moest in stenen gang door in tekemen. Maar van binnen zag het haar kriegt gezellig uit, en het was warm, want zich hadden tak laten de day gespij kud. Als zag hij netjes en zijn delig goed,
hingen gordigen wurde bedstead wurde klein rampjes. Op de vensterbank stonden twee zonderlinge blauwe potten, die de matroos Christian uit of West-Indie meegebracht had. Zij waren meer van groffagiek stulden twee olifanten voor, die echte geen rug hadden, meer in plaats daarvan groeide uit de aard, waarmee zij gevuld waren, in den enen het prachtigst besluk. Dat was de most in de uitluiges, in den anderen in groot, blauw de geranium, dat was hun bloemtuin. Aan den muhing in groot, bont geklid schilderij, dat het congres van Wienen voorstelt. Op des wigs hadden zich al koningen en keizers op in spij elkaar. In klok, waaraan zwelden juiten hingen, die doen foutelijk, tik, tak, des liep altijd voor, maar dat was better, dachten de uitluiges, dan dat zich neliep. Zich gebruikten hun avondmaal, de uitstreek lantaarnzat, zoals reeds gezegd is, in den leningstoel dit bij de kachel. Het kwam de lantaarn voor, alsof de geheel world omgedraaid was. Maar toen de uit lantaarn opsteker haar aankeek van sprak, wat zich beiden al toe met elkaar doorleefd hadden, in regen en mist, in de helder, kut zomernachten zoal als in de lang winternachten, wanneer het sneed, zodat het hem goeddeed, als hij weer in zijn kelder kwam. Toen wist de lantaarn zich weer goed in als ter verplaatsen. Zich zag als even duidelijk, alsof het nu nog gebeurd, de wind had haar inwendig goed verlicht. De uitluiges waren zeer vlijtig en bedrijvig, nu worden door hen inledigheid doorgebracht. Des zondagsmiddags wurde het in van de beek voor den dag geled, bij voorkeur in reis beschrijving, dan laatste wordt grich zich vrouw voor, van Afrika, van de grootboschen, van de olifanten, die daar in te wild rondlopen. Dan luistert de uitvrouw in gespannen aandacht naar hem sloeg in heimlichen blik op de beide olifanten van Argijk, die voor blauwe potten dienden. Ik kan mij dat els best voorstellen, zei zich. De lantaarn wenst dan van ganske hart, dat in waskars voorhanden geweest was, die in haar kon opgestoken worden, dan zou de uitvrouw als tot het kleinst toonalkerig zou hebben kunnen zien, als de lantaarn dit zag, de hoekbomen, de dit in elkaar gegroeid takken, de naakt, zwart menskentepper die en geheel troepen olifanten, die met hun plomp puten riot en struken vertrapten. Wat beten mij nu al midden geven, als ik geen waskars vind, zeer de lantaarn met in zat. Zich hebben niets anders dan olie en verkassen, dat is niet voldoende. Op zekeren dag kwam in heel boelinges waskars in den kelder, de grootsteintjes worden gebrand, de kleiner gebruikt de vrouw haar dreden met herrijven. Waren dus genoeg waskarsen voorhanden, maar het kwam de beduidluiges niet in de gedachten, in klein eindje in de lantaarn te zetten. Daarste ik nu met al midden geven dacht de lantaarn. Ik heb als in mij, maar kan hen geen deel genuten van maken, zich weten niet,
dat ik de wit muren in de praktikst tapeten kan veranderen, in de heerlijkst boschen, in alles, wat zich me kan wensken dot. De lantaarn wordt overigens netjes in orde gehouden en stond geschudden in hoek, was iedereen in het ook weil. De mensken vonden wel is waar, dat het in onatmoebel was, maar daarom bekriegden de oudjes zich niet, zich hadden de lantaarn immers lief. Op zekeren dag, was de verjaardag van den uden lantaarnopsteker, ging de vrouw glimlachend naar de lantaarn toe en zei, ik zal vandaag eens ter ere van mijn man illumineren. En de lantaarn nest met haar blikken schoesteentje en dacht, wat? Eindelijk zal er taken licht voor hen opgaren. Maar het bleef bijoli, en geen waskars kwam het hervortigen. Zich brand den hele avond door, doch zag nu maar al te goed in, dat het gestion duisteren voor dit leven in doodskut zou blijven. Daar had zich in droom, en als men zulk geven als zich bezit, dan is het geen kunst om te dromen. Het kwam haar voor, dat de uitluiges gesteven waren en dat zich naar de uitzergeëterig gebracht was, om in anderen vorm gegoten te worden. Het was haar daarbij geven bang te moeid als indertigd, toon zich naar het stadium moest, om door den burgemeester en den gemeenteraad bekeken te worden. Maar ofschoon haar de macht verleend was, zich in roost en stof te veranderen, als zich dit wenst, deed zich dit tak niet. Zich wordt in den smeltoven geworpen en in eigen kandelaar veranderd, zumu, als men maar zo kan wensken, om waskarsen daarop te plaatsen. Zich had den vorm van in engel gekregen, die in groeten bloemrukke drugt, midden in den rukke wordt de waskars geplaatst. De kandelaar kreeg zich een plaats op een groen schrifttafel, de kamer, waarin zich stond, zag er heel gezellig uit, stonden vol beken in, en de muren waren met mooie schilderijen behangen. Zich behoud in dictato. De kamer veranderd in dit, donker boschen, in lieflijk kwijden, in het scheepsverdek op de golven der zee, in den helderen hemel met elzigensteren. Wat liggen er taken menigt geven in mij beslitten, zeer de uitlantaan, toon zich welke word. Ik zou er bijna naar verlengen, in anderen vorm gegoten te worden. Maar neen. Dat mag niet gebeuren, zolang de uitluiges leven. Zich hebben mij mijgens zelfs lief. Zich hebben mij geschudden en mij olie gegeven. En ik heb het immers ook even goed, als het heel congres. In de beschouwing woven zich instelligs genoegen vinden. Van die entijds af genoot zich meer in wendig rust, en dat had de uit, brave straight lantaarn wel verdiend. De ui was. Op het laatst huis in klein dorpje was in ui wasnist. Het which van in ui was zat daarin bij haar viagen, die hun kopjes met de spitswoord pictures uitsteken, want des waren nog niet ruid geworden. In klein eindje daarvan stond op de vorst van het dak, stram en stijf, het mannetje, hij had zich niet een poot in de hoofd getrokken.
tak iets te doen te hebben, terwijl hij op schildwat stond. Men zou gezegd hebben, dat hij van hout gemaakt was, zo stil stond hij. Het zal zeker wel heel deftig staan, dat mijn vrouw ins schildwat bij het nest heeft, dacht hij. Zij kan immers niet weten, dat ik haar man ben. Zij denken zeker, dat zich mij bevel gegeven heeft om hier te staan. En hij ging voort met op in put te staan. Beneden op straat speelt in troep kinderen, en toon zich de uivars zigen, zong in de mooie dikstknappen, en later allen tegelijk, het uitleg van de uivars. Maar zich zongen het slechts zo, als hij het zich kon herinneren, uivar. Wavli eg je heen. Stani et steeds op je been. Kijk, je vrouw zit in het nest, was ik op haar jongen past. Het wordt gehangen, het andere wordt verschrooid, het de dood gestoken, het viert aan te broadspit glowit dot. Hoor eens, wat dijnepen daar zingen, zeiden de jongen, zich zingen, dat wij op hangen en verbrand moet in worden. Daar moet je me niet aan storen, zeer de mode de uivars. Luistert me niet na, dan hindert het je niet. Maar de jongens gingen met zingen voort, en zich slipten den uivar met hun vingers uit, doch in nap, die piet heet, zeer dat het zond was. Die beesten zo in het uitje te nemen, en hij wil dan ook volstrekt niet meedoen. De mode de uivars troost hen door te zeggen, bekrieunt je me niet om. Ziet me eens, hoe bedaard je weder daar staat, en dat nog wel op in put. We zigen dudes benauwd, zeiden de jongen en trokken hun kopjes in het nest terug. Den volgenden dag, toen de kinderen weer aan het spelen waren en de uivars zigen, zongen zich hun lied, het wordt gehangen, het andere wordt verschrooid dot. Zullen we dan tak op hangen en verschrooid worden, vroegen de jonge uivars. Wel zeker niet, zei hun moeder. Je moet leren vliegen. Ik zal het je wel leren. Dan gaan we naar het land toe en leggen in bezoek bij de kikvorschen af. Die beginnen zich voor ons in het water en zingen, krook, krook, rekekekek. En dan eten we zet op dat zal in prit zigen. En wat dan, vroegen de jongen. Dan vertemelen zich de uivars, die in dit heel land zigen, en dan beginnen de hoofdmanoeuvres. Dan moet men goed kunnen vliegen, dat is van het uiterst belang. Want we dan niet vliegen kan, wordt door den generaal met den snavel dood gestoken. Past daarom goed op, dat je wat leert, als het exercen begint dot. Dan worden we tak dood gestoken, zoals de jongens zeiden. En hoor eens. Daar zingen het weer. Luistert naar mij en niet naar hen zeer de mode de uivars. Na de groot manoeuvres vliegen we naar de warm landen, we hier wandelen, over bergen en bossen.
Na Egypt vliegen wij to, waar men drieën stenen huizen heeft, die in punt uitlopen en tot boven de wolken reiken, zich worden pyramiden genoemd en zich nude, dan in u was ik wel kan voorstellen. Daar is in rivier, die bijten harvers treat, dan wordt het geheel land tot slijk. Men loopt in het slijkje en niet kikvorschen dot. Zu, zijden de jongen. Daar is het heerlijk. Men doet den hele dag niets anders dan eten, en terwijl we het daar zo goed hebben, is in dit land geen enkel groen blad aan de bomen, dan is het hier zo goed, dat de wolken stuk vriezen en in klein, wit lapjes naar beneden vallen. Het was dus niet, die zich bedoeld, maar zich wist het niet anders te verklaren. Vriezen die on duizend jongens dan ook stuk, vroegen de jonge was. Neen, stuk vriezen ze niet, maar ze zich naar dit aan to en moetin in de donkere kamer blijven zitten nissen. Gelue kunt daaren tegen in die landen rondvliegen, waar men bloemen en wormen zonnetjes heeft dot. Nu was allenigen tijdt verlopen, en de jongen waren zo groot geworden, dat zich recht op in het nest konden staan en we in de rond kijken, en de vader de huivers kwam al dagen met heerlijk kikvorschen, klein slangen en aluivers lekkernigen, die hij maar kon vinden. Oh, wat was dat aardig, als hij hun allerlei kunstjes voordeed. Zijn kopboek hij helemaal achterover tot op zijn sturt, met zijn snavel klapperd hij, alsof het in rateltje was, en dan vertelt hij hun gestjes allemaal van het mooeres. Hutins, nu moet je leren vliegen, zeer de mode de huivers op zekeren dag. En toon moesten al de vier jongen het nest uit en de dak vorst op ook, wat waggelden zich, wat balanceerden zich met hun vleugels, en toch scheelde het niet veel, of zich waren naar beneden gevallen. Kijkt maar eens naar mij, zeer de mode. Zo moet je kop houden. Zo moet je puten zetten. In, twee. Dat is het, wat je in de world vroet zal doen komen. Daarop vlug zich in klein einge, en de jongen deden in kleinen, onbeholpen sprong. Bom. Daar lagen ze, want hun lichaam was nog niet lenig genoeg. Ik wil niet vliegen, zeer in de jongen en kroop weer in het nest, het kan mij niet schelen, of ik naar de warm landen toege. Wil je hier dan vriezen, als het winter wordt? Moetin de jongens dan komen om je op te hangen, te verbranden of dood te steken. Dan zal ik ze maar dadelijk kroepen. O neen, zeer de jonge en happel toon weer over het dak, evenals de ander. Op den derden dag konden zich al in beetje vliegen, en nu dachten zich, dat zich ook konden zweven en op de lucht drijven. Dat wilden zich, maar bom. Daardoor kelden zich, daarom moesten zich hun vleugels weer in beweging brengen. Nu kwamen de jongens beneden op de straat en zongen hun lied, Uiva.
wavli eg je heen. Zullen we niet na beneden vliegen en handa ugen uitpikken, vroegen de jongen. Neen, doe het dat niet, zei de moeder. Luistert me na mij, dat is veel meer van belang. 1, 2, 3. Nu vliegen we rechts. 1, 2, 3. Nu links om den schoesteen heen, kijk, dat ging wallig el heel goed. De laatst slag met je puten was zo netjes en juist, dat je permissie kreegt, om morgen met mij na het moeras te vliegen. Daar komen verschieden deftige was families met haar kinderen bijeen, toont han dan, dat de mijgende flingst zich niet en dat je fat so enlig kwijt te gedragen, dat steekt goed en gift aanzien. Moetin we dan geen reik nemen op die onduizend jongens, vroegen de jonge was. Laat zedie schreeuwen, zoveel als zedie willen. Gelu vliegt tak na de woken op en komt in het land de pyramiden, als zich kumoetin lichten en geen groen blad, geen zo et een appel hebben. Je, we zullen ons tak rukken, fluisterden zich elkaar toe, en daarop worden we geëxciseerd. Van de jongens op straat was geen erger opvertzet, het spotlid te zingen, dan juist diegen, die mee begonnen was, en dat was nog maar een heel klein jongen, hij was zeker niet ouder dan zes jaar. De jonge was dachten wel is waar, dat hij 100 jaren telt, want hij was immers veel groter dan hun moeder en hun vader, en wat wissen zich ervan, hoe kinderen en groot mensken konden zijn. Al hun reik zo op deze jongen neerkomen, hij was het eerst begonnen, en hij bleef maar volhouden. De jonge was waren neigdig op hem, en toen zich groter worden, konden zich hem nog minder uitstaan. Hun moeder moest hun eindelijk beloven, dat zich juriken zouden worden, maar eerst op den laatsten dag van hun verblijf in dit land. We moeten eerst eens zien, hoe je bij de groot manoeuvres zult houden. Gedruk je slikt, zodat de generaal je den snavel door de borst stuurt, dan hebben de jongens immers gelijk, althans in zeker opzicht. Laat ons nu eens zien. Je dat zult je, zeiden de jongen, en nu deden zich hun uiterst best, zich vinden zich degen en vliegen zo netjes en zo vlug, dat het in last was om te zien. Nu kwam de herfst. Al de was begonnen zich te vertamelen, om naar de warm landen te trekken, terwijl which winter hadden. Dat waren de manoeuvres. Over boschen en dorpen moesten zedie, alleen om te zien, of zedie wel goed konden vliegen, want het was immers in voor race, die hun te wachten stond. De jonge was deden hun zaakjes zo goed, dat zich, uitmuntend, met kikvorsie en slangen, kregen. Dat was het allerbest getuigenis, en den kikvorsie en de slangen konden zich opeten, en dat deden zedie dan ook. Nu zullen we ons rukken, zeiden zich. Wel zeker, zei de moeder de was. Wat ik erop bedacht heb, is het allerbest. Ik weet wat een wijver is,
Waarin de klein mensken kinderen liggen, tot dat de uivar komt enz aan de ude spreng. De lief, klein kinderen sluppen en droemen zo heerlijk, als zich laten nimmer meer doen. Aludus willen greg zulk in klein kind hebben, al kinderen willen wel inzustje in broertje hebben. Nu zullen we naar den wij vertovligen en in darven voor elk der kinderen halen, die dat lelijk glide niet zongen en de uivars niet in het uitje genomen hebben dot. Merhij, die met zingen begonnen is, die ondugend, lelijk zongen schrittende zonge uivars, wat moetin we met hem beginnen. Ligt in den wij in klein, dude kind, dat zich dude gedroomd heeft, dat zullen we voor hem meenemen, dan zal hij schreien, omdat wij hem in klein, dude broertje gebracht hebben, maar die en goeden zongen, hem ben je tak niet vergeten, hem, die zeer, dat het zond was. Ons in het uitje te nemen, hem zullen we zowel in broertje als in zust brengen. En daar de zongen piet heet, moet gelue ook allemaal piet genoemd worden. En het gebeurt, zoals zich zeid, en de uivars worden piet genoemd, en zo heten zich nog. Zoals man lief doet, is het altijd goed. Ik zal u eens een sprookje vertellen, dat ik hoed, toen ik nog in klein jongen was, telkens wanneer ik aan dit sprookje dacht, kwam het mij voor, alsof het gedurig mooier wordt, want het ga met sprookjes evenals met vol mensken. Zich worden met de jaren mooier. Op het land zult ge tak zeker wel eens juist zigen, ge zult dan ook wel eens zulk in heel uitboeren huis met een strudak zien hebben. Moos en planten groeien er vanzelf op het dak, in uivars nest bevindt zich op de voorst darven. De uivar behoort er zo bij. De muren van het huis zijn schief, de ramen laag, en slechts in enkel raam is zo ingericht, dat het kan opengeschoven worden, de oven springbijten den muut, evenals in klein, dik bik, de vleerboom hang over de heining heen, en onder zich takken. Aan den voet der heining, is in witwe, waarin een eden zwemmen. In hond, dit jong elk en in ieder blaft, is ook. Zulk in boerenhuis stond bijten op het land, en in dit huis woonden in Peruud lieden, in boer en zijn vrouw. Hoe weinig zich ook hadden, iets was daar on de tak. Dat zich hadden kunnen missen, en wel in ped, dat zich met het gravoedi, dat het aan den weg vond. De uitboer reed op dit ped naar de stad, de kwijtels leenden zich buren het ook van hem en bewezen daarvoor aan de uitleden menigen wederdienst. Maar het raadzaamst zo het tak wel zigen, als zich dit ped verkochten of het jong iets anders, dat han meer van not kon zigen, verruilden. Maar wat zou dit wel zigen? Dat zal het best weten, man, zeer zigen vrouw jong hem. Vandaag is het juist gemaakt. Reicht naar de stad, chief het ped voor geld weg of door in goeden ruil voor, zoals gij doet, is het mij altijd goed.
reicht mir na de Jahrmarkt to. Zich deed hem zich das want da had zich meer verstand van dan hij, zich maakt dis met in dubbelen strik vast, that stond heel goot. Zich streek zichen hoed met haar hand op en gaf hem toon in haar telligken zone. Dara preed hij weeg op het ped, that mooist verkocht of in ruil gegeven worden. J. De oud man heeft daar wel verstand van. De zons scheen warm, geen wacht was aan den hemel te zien. Op den weegstoef het gedat, vol mensken, die de jaarmarkt wilden bezoeken, ridden te perde van in richtuig heen, of leden den weeg te voetaf. Nergens was enig gedat jang de brand en die stralen der zon. Onder anderen ginger je man die en weeg langs, die in ko na de markt dreef. De ko was zumu, als in ko mer wezen kan. Die geeft zeker goatmelk, dakt de bo, dat zu in go ruil zigen, de ko voor het ped. Hida, reep hij den man, die met de ko liep, to, weet je wat. In ped, zu ik menen, kost meer dan in ko. Maar dat is mijo mt even, ik kan meer dienst, van in ko hebben, als je lust in het, dan zal in which ruilen. Zeker wil ik dat, zeer de man met de ko, en nu ruilden zich. Dat was al toe afgedaan, en de boer had nu best weer kunnen terugken, want hij had nu immers afgedaan. Waarom het hem te doen was, maar daar hij zich eenmaal op de jaarmarkt gespitst had, wild hij nato, alleen maar om de zins te zien, en daarom ging hij met zichen ko naar de stad. Terwijl hij de ko mee voert, liep hij verdier, en na verloop van enigen tijd kwam hij in man voorbij. Die in skip voor zich uitdreef. Het was in goat, vetskip, en het had goed wol. Dat zou ik wel willen hebben dakt ons boor, het zou bij ons verloop gravinden, en geduren die den winter konden wij het bij ons in de keuken nemen. Eigenlijk zou het verkieslijk zigen in skip in plaats van in ko te hebben. Willen wij ruilen, vroeg hij. Daartoe was de man met het skip te stond bereid, en de ruiling had plaats. Ons boor ging met het skip langs den straatweg verdier. Als spoedig werd hij andermaal in manjwa, die den straatweg langs kwam en in groot gans onder den arm droeg. Dat is ons ding, dat je daar het heeft van en vet, dat het in last is om te zien, het zo wel aardig zigen, als dat bij ons aan in to bij het water liep. Dat zou net zoiets voor midden vrouw zigen, daarvoor kon zich allerlei verloop zemelen. Hode kwijtels heeft zich niet gezet, als which mer eens in gans hadden. Nu kan zich mischien in Christian, en koman. Zich zal in hebben. Willen wij ruilen. Ik geef het skip voor de gans en in bedankt op den koop to dot. Daar had de ander niet te in te brengen, en zo ruilden zich dan. Ons boor kreeg de gans. Nu was hij reeds dit bij de stad, het gedrang op den straatweg nam gedurig to,
Menschen wie verdrongen elkaar, zich liepen op den straatweg langs de heggen, bij den slagboom kwamen zich zelfs op het aardappelveld van in de gluna, was zich niet kip aan in to rondliep, opdat zich niet van het gedrang zou schrikken, of dwalen en weg lopen. De kip had kutven in haar stut, zich nipt met haar enige en zag zeer schrander uit. Klok, klok, zei de kip. Wat zich daarbij dacht, weet ik niet te zeggen, maar toen ons boor haar te zien kreeg, dacht hij terstond, dat is de mooiste kip, die ik ooit gezien heb, zich is zelfs mooier dan de brood hen van Dominie. Drummels. Die kip zou ik wel willen hebben. In kip vindt altijd wel in grange, zich kan zich bijna geheel zelf vereden, ik geloof, dat het in goed ruil zou zijn, als ik haar woorde gans kon krijgen. Willen we ruilen, vroeg hij den de gluna. Ruilen, herhaalde dat zou niet kwaad zijn. En zo ruilden zich. De gluna kreeg de gans en de boer kreeg de kip. Zo had hij al heel wat op de race naar de stad afgedaan, warm was het ook, en hij was moeid. Aan in slok en aan in ontbijt had hij wel behoefte, als spoedig daarop bevond hij zich bij de herberg. Hij wilde juist naar binnen gaan, toen de huisnechter uitkwam, zich ontmoeten elkaar op den drempel. De knecht droeg in gewelden zak. Wat heb je daar in die zak zitten, vroeg de boer. Verrotte pielen antwoord de knecht, in heelen zak vol, geno eg voor de varkens dot. Dat is tak in te groot verkwisting. Dat zou ik wel eens aan mijn vrouw willen laten zien. Verleden jaar heeft de uitboom bij het turf hoog maar in enkelen appel opgeleverd. Die wordt afgeplukt en stond op de kast, totdat hij geheel bedif en verrot. Dat is tak altijd dit zeer mijn vrouw wat zou zich opkijken, als zich in zijn heelen zak vol zag. Dat zou ik haar wel eens gunnen. Wat wil je voor den zak geven, vroeg de knecht. Wat ik voor geven wil. Ik geef mijn kip daarvoor in ruil en hij gaf de kip in ruil, kreeg de repielen en trad daarmee de gelagkamer binnen. Den zak zet hij voorzichtig, tjang de kachel aan en ging toen naar het buffet. Maar de kachel was warm, daaraan dacht hij niet dot. Waren veel gasten aanwezig, paardenkoopers, ossendrijvers en twee engelsken, en die engelsken waren zo rijk, dat hun zakken met godstukken opgevuld waren en bijna van barsten, en wedden, dat zich konden. Daar zult je eens wat van horen. SS. What was that bij de kachel, de repielen begonnen te breden. What is that talk? Je zeer ons boor, en nu vertelt hij de heel gestie dennis van het pad, dat hij tjang in coverruild had en zo verdier tot aan de repielen. Nu, dan zal je vrouw wel dat ik op je als je thuis komt. Daar zit wat voor je op, zeiden de engelsken. Wat? Neren, zei de boer. In zo'n zal zich mij geven en zeggen,
Zoals man lief doet, is het altigd goat dot. Willen wij in Sweden, zijden de Engelskin. Om gemant goed patan van in centenar of 100 pond. In zak is al voldo die antwoord de bo. Ik kan slechts midden zak metapelen tjang zetten dot. Aangenomen dot. De weddingskap word aangegaan. Het rijtuig van den kastelein kwam voor, de Engelskin de boer stapten erin, wat ging het, al spoedig daarop hielden zich voor het huis van den boer stil. Goedenavond, vrouw. Goedenavond, man. De ruil is gedaan dot. Gij verstaat zaken wel, zeer de vrouw, terwijl zich hem omhelsde nog op den zak, nog op de vreemde gasten let. Ik heb in voor het per gejuild goddank. Nu zullen we melk krijgen en boter en kas op de tafel. Dat was in goed ruil. J. Murder heb ik weer tjang in skip ingejuild dot. Well, that is des te better, antwoord zichen vrouw, J. denkt ook altijd aan als, voor in skip hebben wij graag egg. Skapen melk en skapen kas en wollen kusen en wollen rokken. Dat geeft de koniet, zich verliest haar heren me. Wat denk je ook aan als? Me het skip heb ik weer tjang in gans verruild dot. Zullen wij dit jaar dan werkelijkins ingebriden gans op tafel hebben, man lief. Je denkt altijd aan, mij in plezier te doen. What is that heerlijk? De gans kunnen we aan in toe vast zetten en haar nog vetter laten worden, voordat wij haar breden dot. Maar de gans heb ik tjang in kip verruild, zeer haar man. In kip. Dat was in goed ruil, antwoord zichen vrouw. De kip let iron, die broeit zich uit, dan krijgen wij kuikentjes en later in helen troop kippen. Kijk, daar heb ik al zo lang naar verlangd. J. Maar de kip gaf ik weer voor in zak vol rotte pelen weeg. What? Nu moet ik je eens in hartelijken zoon geven, hernam de vrouw. Midden lief, bist man. Ik zal je eens wat vertellen. Zie je, toon je van morgen pas weeg wat, dacht ik over na, ho ik tjang, vanavond eens wat lekkers voor je klaar zou maken. Toon dacht ik aan spekpanekkoeken metapelen. De iron had ik al, het speak oké, maar de apelen ontbreken mij nog. Zo ging ik dan naar meesters vrouw toe, zich heeft apelen, dat weet ik, maar meesters vrouw is gierig, al weet zich oké nog zo moe voor te doen. Ik verzoekt haar, mij wat apelen te lenen. Lenen, gaf zich ten antwoord. Geen enkel appel groeit in onzen tuin, niet eens in rot, zo kan ik je niet eens lenen, bist vrouw. Maar nu kan ik haar wel teen, je in helen zak vol lenen. Dat doet mij plezier, dat is om mij doet te lachen. En daarbij zo die zich hem, dat het klapt. Dat bevelt mij, riepen de Engelskin als uit in mond. Altijd minde en tak altijd vrolijk.
that is het geld wel waard. En nu betaden zich in centenar guden munten aan den boer, die niet benoord, merge zo end word. Dat vindt altijd zich loon, als de vrouw het in het het ook altijd zet, dat de man het bestweet en dat wat hij doet, goed is. Dat is midden gestie dennis. Ik heb haar reeds als kind gehoord, en nu het gij haar ook gehoord en weet het nu, zoals man lief doet, is het altijd goed. De groot klas en de klein klas. In zeker dorp woonden twee mensken, die beiden denzelfden naam hadden. Beiden heten Klaas, murder in bezat via perden en de ander in enkel perd. Omz nu van elkaar te kunnen onderscheiden, noem die men hem, die via perden had, den groten Klaas, en hem die in perd had, den kleinen Klaas. Nu willen we eens horen, hoe het met beiden ging. Want het is in waar gestie dennis. De heel week door moest de klein klas voor den groten klas plogen en hem zich nienig perd lenen. Dan hielp de groot klas hem weer met zich via. Doch slechts eenmaal in de week, en dat was des zondags. Jongens. Wat klapt de klein klas dan met zich'n zweep boven de perden, zich waren immers op die en enen dag zo goed als de zich'n. De zon scheen heerlijk, en de klokken in den kerk te uren luiden. De mensken hadden hun best kleren aangetrokken en gingen met hun beek onder den arm naar de kerk. Om den dominee te horen preken, zich en den kleinen klas, die met perden ploegde, en dis was zo in zich'n schik, dat hij door weer met zich'n zweep klapt en riep, voort, midden perges. Zo moet je niet spreken zeer de groot klas, het een perd is immers meer van je dot. Toner weer iemand voorbij kwam, vergat de klein klas, dat hij dit niet mocht zeggen, en riep, voort, midden perges. Hoor eens. Nu moet ik je vert zieken, het niet meer te zeggen, zeer de groot klas weer, want als je het nog eenmaal zet. Dan geef ik je perd in slag voor den kop, dat het doet neervalt, dan is het met hem gedaan. Ik zal het wollig niet meer zeggen, hernam de klein klas. Toner als spoedig daarop weer mensken voorbij kwamen en hem toeknikten, werd hij blijde en dacht. Dat het tak wel heel deftig moest staan, dat hij zo perden had, om zich'n land te beplogen, nu klapt hij andermaal met zich'n zweep en zeer, voort, midden perges ik zal je dat wel afleren. Zeer de groot klas en namen appel en sloeg het enig perd van den kleinen klas daarmee zodat ik voor den kop, dat het omviel en te stand dood was. Nu heb ik geen perd meer, zeer de klein klas en begon te wenen. Daarop stroopt hij het perd de huid af en laat des goat in den wind drogen, stopt haar toon in zak, en hij op den schouder nam, en begaf zich naar de stad om zich'n perden huid te verkopen. Hij had een taak af te leggen, hij moest in groot, donker bos door,
en new word het in verschrikkelijk weer, hij reikt helemaal verdwaald, en voordat hij weer op den rechten weg kwam, was het van den terver om de stad nog te bereiken of voor den nacht naar huis terugtrekken. Vlak aan den weg stonden groot boerenplaats. De buitenlukken voor de ramen waren gesloten, maar het licht kon daaroverheen tak naar buiten schijnen. Daar zal men mij wel willen vergunnen, den nacht door te brengen dat de klein klasse ingenieur naartoe, om aan te kloppen. De boeren deed de deur open, maar toen zich hoed, wat hij wild, zeid zich, dat hij maar zichens weeks moest garen, haar man was niet thuis, en zich wild aan iemand, die haar wild verëemd was, geen onderkomen verschaffen. Nu, dan moet ik maar buiten blijven liggen zeer de klein klas, en de boeren deed hem de day voor den nieuws dit. Dit darbage stond in groot Huberg, en tussen des enhet hu is in klein schuur, die met in platstrudak bedekt was. Daarboven kan ik wel liggen, dat de klein klas, toon het dak zag. Dat is immers in heerlijk bed. De uivar zal wel niet naar beneden vliegen en midden binnen bidten. Want op het dak stond in leven de uivar, die daar zich nest had. Nu klom de klein klas boven op de schuur, waar hij zich neerlegde en zich heen en weer wenteld, om daar kriegt gemakkelijk te liggen. De hutenlukken voor de ramen waren niet helemaal tot bovenaan toe, en zo kon hij juist in de kamer zien. Daar stond een groot tafel gedekt, met wijn en gebraden vlees en in heerlijke visje op. De boeren en de kosters eten aan tafel, maar niemand anders, zich schonk hem in, en hij stak zich een vork in de vis, want dit was zich lievelingskost. Kon ik daar ook maar wat van krijgen, dacht de klein klasse en strekt zich een hoofd naar het raam uit. Ach! Welk een heerlijke koek zag hij op tafel staan. Stellig was het daar feest. Nu had hij iemand op den straatweg aankomen en naar het huis toerichten. Dat was de man der boeren, die naar huis terugkeerde. Die man was goed genoeg, maar hij had de verwonderlijke eigenschap, dat hij geen kosten kon uitstaan. Als hij een koster in het oog kreeg, dan werd hij razend. Dat was ook de reden, waarom de koster naar zijn vrouw toegegaan was, om haar in bezoek te brengen, daar hij wist, dat haar man niet thuis was, en de goede vrouw zet hem daarom het heerlijkste ten voor, dat zich maar had. Toen zich den man echte hadden aankomen, verschrikten zich, en de vrouw verzocht den koster, in een groot leeg kist te kruipen. Dat deed hij, want hij wist immers, dat de arme man het niet kon verdragen, in koster te zien. De vrouw verborg in alle het heerlijkheden en den wijen in haar oven, want als haar man dit te zien gekregen had, dan zou hij zeker gevraagd hebben, wat dit moest betekenen. Ach, ach, zeer de klein klas bovenop zijn schuur, toen hij het eten zag verdwijnen. Is iemand daarboven,
vroeg de boer en keek naar den kleinen klas op waarom lig je daar. Gelieve met mij in huis. Nu vertelt de klein klas, hoe hij verdwaald geëikt was, en vroeg, of hij hier gedurende die den nacht mocht blijven. Wel zeker, zei de boer, maar which moet in eerst wat tellten hebben dot. De vrouw ontving bij den zeer vriendelijk, dekt de tafel en zet han in groeten sketel met goedvoer. De boer had honger en het met den meesten smaak, maar de klein klas kon zich niet weerhouden, aan het heerlijk gebraden vlees, den vis en den koek te denken, die, zoals hij wist, in den oven stonden. Onder de tafel, aan zijn voeten, had hij den zak met de periode in neergelegd, want which weten immers, dat hij zich terwijl daarvan op weg begeven had, omdes in de stad te verkopen. De goot wild hem maar niet smaken, en daarom trapt hij op zijn zak, en de drooghuid in den zak maakt nu in neersend geluid. Stil, zeer de klein klas tjang zijn zak, maar tergelijke tijd trapt hij weer op, en nu neerst het nog luider dan tevoren in. Wat heb je tak in je zak zitten, vroeg de boer nu. Oh, dat is in toevenaar, zei de klein klas. Hij zet, dat which geen goot behoeven tellten, want dat hij den helen oven vol gebraden vlees, vis en koek getoeverd heeft dot. Wat weerge, zei de boer en deed nu den oven dadelijk open, waarin hij al de heerlijk, lekker spits en zag staan, die zijn vrouw daarin weggestopt had, maar die, zoals hij nu geloofde, de tovenaar in den zak voor hen getoeverd had. De vrouw dorst niet zeggen, maar zet de spits en te stond op de tafel neer, en zoeten bij den van den vis, van het gebraden vlees en van den koek. Nu trapt de klein klas weer op zijn zak, zodat de huid nest. Wat zet hij nu weer, vroeg de boer. Hij zet antwoord de klein klas, dat hij ook drie flesschen wijn voor ons getoeverd heeft, en dat zich daar in den hoek bij den oven staan. Nu moest de vrouw den wijn, die en zich verborgen had, voor den dag krijgen, en de boer dronk en werd zeer vrolijk. Zulk een tovenaar, als de klein klas in den zak had, zou hij wel graag gehad hebben. Kan hij den duivel ook te voortje brengen, vroeg de boer. Ik zou hem wel eens willen zien. Je zei de klein klas, mijn tovenaar kan als, wat ik verlang. Niet waar, vroeg hij en trapt op den zak, zodat hij nest. Hoor je wel. Hij zet je. Maar de duivel ziet heel lelijk goed, je zult hem zeker liever niet willen zien. Oh, ik ben volstrekt niet bang. Hoe zou hij wel uitzien? Hij zal zich precies als in koste voordoen dot. Foei, zei de boer, dat is lelijk. Je moet weten, dat ik het niet kan uitstaan, in koste te zien. Maar dat doe het niet toe, ik weet immers, dat het de duivel is, dus zal ik mij wel eens schikken. Nu heb ik moed. Maar hij mag niet te dit bij mij komen dot. Nu,
Ik zal het aanmidden to vanavond zeer de klein klas, trapt op den zak en heilde zich aan. Wat zet hij? Hij zet, dat je de kist me moet opendoen, die daar in den hoek staat, dan zal je den duivel zien, zoals hij daarin op zich hurken zit. Me je moet het deksel vasthouden, want anders mocht hij eens ontsnappen. Wil je mij helpen om het vast te houden, vroeg de boy ging naar de kist toe, waarin zich een vrouw den werkelijken koster verborgen had, die daarin zat en zich duidelijk ongerust maakt. De boer deed het deksel eventjes open en keek in de kist. Foya, schreeuwde hij deens die terug. Nu heb ik hem gezien, hij zag precies uit als ons koster. Dat was verschrikkelijk. Daarop moest gedronken worden. En zo dronken zich dan tot late in den nacht. Den toevenam moet je mij verkopen zeer de boer. Vraag daarvoor al wat je me wilt. Ik geef je opstanden voor het in schepel vol geld voor. Nee, dat kan ik niet zeer de klein klas. Bedenk toch. Hoe veel not ik van diesen tovenaar kan hebben. Ach, ik zou hem toch graag willen hebben, vervolgde de boy en ging voort met smeken. Wel nu zeer de klein klas eindelijk, daar je zo goed geweest bent, mij van nacht in onderkomen te verschaffen, zal ik het me doen. Je kunt den tovenaar voor in schepel vol geld krijgen. Dat zal je hebben, zeer de boer. Doch die kist dan moet je me meenemen. Ik wil haar nu langer in huis houden. Men kan het uitwatten, misschien zit hij nog wel in. De klein klas gaf den boer zich een zak met de periode in en kreeg daarvoor in schepel vol geld. De boer gaf hem zelfs nog een ka, om het geld en de kist daarop mee te nemen. Vaarwel, zeer de klein klas en reed met zich geld en de groot kist, waarin de koster nog zat, week. Aan den anderen kant van het bos was een breed, die privier, het water stroomde daarin met zoveel snelheid, dat men ternauwernood den stroom kon zwemmen. Men had een groot, nieuwe brug overheen geled. De klein klas bleef op het midden daarvan staan en zeer overluid. Opdat de koster het zo kan inhuren, wat moet ik nu met die lompkist beginnen? Zich is zo zwaar, also verstenen in zeten. Ik word me moe van, haar verdier wordt te richten, ik zal haar in de rivier werpen, drijft zich naar midden huis toe, dan is het goed, en doet zich dit niet. Dan komt het ook niet op aan. Nu pakt hij de kist met zich neen hand beet en tilde haar in weinig op, alsof hij haar in het water wild gooien. Ach, doe dat niet, riep de koster uit de kist. Laat mij eerst uit. Hoe, zeer de klein klas en hield zich. Alsof hij bang was. Hij zit nog in. Dan moet ik hem zwind in de rivier werpen, om hem te verdrinken. O nee, nee, riep de koster. Ik zal je in geheel schepel vol geld geven,
als je midut late. Zu, that is what Anders, zeer de klein klas indeed de kist open. De koste kruper goed, stiet de liege kist in het water enging na zigen huis, wat de klein klas in skepel vol geld krieg. Hij had al in van den boer gekregen, zu had hij dan nu zigen heel kar vol geld. Nu, het perd heb ik goed betaald gekregen, zeer hij bij zichzelf, toon hij te huis in zigen kamer al het geld op in hu boetkud. Dat zal den groeten klas ergeren, als hij verneemt, horig kik door mij neen perd worden ben, maar ik wil het hem tak niet met rond worden zeggen. Nu zond hij injongen na den groeten klas to, van hem in skepel meet te lenen. Wat zou hij daarmee tak willen doen? Dacht de groot klas smeered te op den bodem darven, opdat van het geen ingemeten wordt, iets aan zou blijven hangen. Dat gebeurt ook, want toon hij de skepel meet terug krieg, hingen drie nieuwe zilverstukken aan. What is that? Zeer de groot klas liep dadelig na den kleinen klas to. Wa heb je al dat geld tak van daren gekregen? Oh, that is voor midden perden huid, die heb ik gisteravond verkocht. That is wollig goed betaald, zeer de groot klas, liep zwind na huis, namen bijgel. Gaf aan al zigen via perden in slag voor den kop, stroopt honder huid af reed met des huden na de stad to. Huden. We will huden kopen, riep hij door de straten. Als makers leerluiers kwamen aanlopen vroegen, wat hij voor mooist hebben. In skepel vol geld voor elk huid zeer de groot klas. Ben je niet wigs, riepen allen uit. Denk je, dat we het geld zo meer bij skepels hebben. Huden. We will huden kopen, riep hij weer, aan al degenen, die hem vroegen, wat de huden moesten kosten. Gaf hij ten antwoord, in skepel vol geld. Hij wil ons beetnemen, zeiden allen, daarop nemen de schoenmakers hun spanriemen en de leerluiers hun scootsvillen, gaven den groeten klas daarmee in dat ik pak slag. Huden, voegden zich hem op in spottenden toon to, which zullen je huid luien, zodat het bloeder bij neerloopt. De stad uit met hem, riepen zich, de groot klas moest zich zo hard wemaken, als hij maar kon, want zulk in pak slag had hij nog nooit van zigen leven gehad. Nu, zeid hij, toon hij thwis kwam, dat zal ik den kleinen klas betaald zetten. Ik zal hem daarvoor doodslaan. In het huis van den kleinen klas was zigen groot moeide gesteven. Zich was wel is wat heel lastig slikt voor hem geweest, maar hij was tak diep bedro fdn nam de dood vrouw op ledi haar in zigen warm bed. Tezi of zijni et tot het leven zu terugken. Daar moest zich den hele nacht liggen, hij zelf zo in den hoek garen zitten op in stoel slapen, dat had hij wel meer gedaan. Toon hij dan nu in den nacht zat, ging de day open,
nu trad de groot klas met zigen bijgel binnen. Hij wist wel, het le de kant van den kleinen klas stond, ging daar regel reikt nato sloeg die ens groot moeite voor het hoofd, daar hij dacht, dat het de klein klas was. Zizu, zeid hij. Nu zal je mij et meer be ben. Daarop keerde hij naar zigen who is terug. Dat is tak in slikt kerel, dacht de klein klas. Hij wild mij dood slaan. Het was meer gelukkig, dat groot moeite al dood was, anders zou hij haar van het leven behoefd hebben. Nu trok hij zigen groot moeite haar zondags kleren aan, leen die van zigen bomen in ped, span die dit voor den wagen zet zigen groot moeite op de rechtest bank, zodat zigen het kon uitvallen, als hij reed, zuriten zich wege gingen het bos door. Toen nu de zon opging, kwamen zich aan in groot herberg, daar hield de klein klas stil ging erin, wat te gebruiken. De wat had zeer veel geld, hij was een heel goedhartig man, maar oplopend. Goeden morgen, zeer hij tegen den kleinen klas. Je bent van morgen al vroeg op uitgegaan. Je zeer de klein klas, ik moet met midgen groot moeite naar de stad toe, zich zit op den wagen, ik kan het in huis brengen. Wil je het in glas wigen geven? Maar je moet heel luid spreken, want zich kan niet goed horen. Je, dat zal ik doen, zeer de wat skunken groot glas wigen in, wammy hij naar de dood groot moeite toe ging, direct op in den wagen ze was. Hier is een glas wigen van a kleinzoon, zeer de wat. Maar de dood vrouw sprak geen enkel wat blief roeloos zitten. Hoor je mij niet, riep de wat nu zo hard als hij maar kon, hier is een glas wigen van a kleinzoon. Nog eenmaal riep hij hetzelfde, toon nog eenmaal, maar daar zich volstrekt niet verroerd, wordt hij boos wierp haar het glas in het gezicht, zodat de wigen haar over den neus liep zich terug in den wagen viel, want zich was maar los over in ze niet vast gebonden. Wat heb je daar gedaan, riep de klein klas, snelde de uit pakt den wat bij den kruk beet. Je het midgen groot moeite gedood. Kijk maar eens. Zit een groot gat in haar voorhoofd. Oh, dat is ongelukkig, riep de wat sloeg zich met de handen voor het hoofd. Dat komt als van midgen opvliegendheid. Bist klein klas. Ik zal je in schepel vol geld geven je groot moeite laten begraven, alsof het midgen eigen was, maar zwiger dan over, want anders wordt mij het hoofd afgeslagen, dat zou ik niet heel plezierig vinden. Zo kreeg de klein klas in schepel vol geld, de wat begroef de groot moeite, alsof het zich eigen juist was. Toen nu de klein klas weer met het vol geld thuis kwam, zond hij zich dadelijk naar den groten klas toe, hem te verzieken, hem in schepel mee te lenen. What is that, zeer de groot klas?
Heb ik hem niet doodgeslagen. Dat moet ik toch zelf inscharen zien. En zo ging hij zelf met de skepelmeet naar den kleinen klas. Wa heb je toch al dat geld vandaren gekregen, vroeg hij en zet groeten op, toen hij als zag, wat nog bijgekomen was. Je het midden groet moede doodgeslagen, maar niet, zeer de klein klas. Die heb ik nu verkocht en in skepel vol geld voor gekregen dot. Dat is wallig goed betaald zeer de groot klas en snelt naar huis toe, namen bijgel en slo exigen groot moede dadelig dood, zet haar op zigen wegen, reed haar naar de stad, waar de apotheker woonde, en vroeg hem, of hij ook in lig wild kopen. Wie is het, en hoe kom je aan, vroeg de apotheker. Het is midden groot moede, zeer de groot klas. Ik heb haar doodgeslagen, om in skepel vol geld voor te krijgen. God beware ons, riep de apotheker uit. Je spreekt wartaal. Zeg zulke dingen toch niet, anders kon je hoeft wel eens kosten. En nu vertelt hij hem omstandig, wat voor een goddeloos daad hij begaren had, en wat voor een slecht mens hij was, en dat hij voor gestraft moest worden. Toen verschrikt de groot klas zozeer, dat hij uit de apotheek op den wegen sprong, dat ik op de paarden losloog en naar huis reed. Maar de apotheker en al de mensen dachten, dat hij krankzinnig was, en daarom lieten zich hem richten, waarheen hij wild. Daar zal je voor bieten, zeer de groot klas, toen hij bijten op den straatweg was. Je, dat zal ik je betaald zetten, klein klas. Toen nam hij, zodra hij thuis kwam, den grootsten zak, die hij maar vinden kon, ging naar den kleinen klas toe en zei, nu heb je mij alweer beet. Eerst heb ik midden paarden doodgeslagen en toen midden groot moede. Dat is allemaal jouw schuld, maar je zult mij niet meer bederven. Dit zeggende, pakt hij den kleinen klas om zichen lichaamsbeet en stak hem in zichen zak, nam diesen op zichen rug en riep hem toe, nu ga ik met je weg en verdrink je. Het was in verweg, die en hij afterleggen had, voordat hij bij de rivier kwam, en de klein klas was niet zo gemakkelijk te dragen. De weg liep vlak voorbij de kerk, het orgel speelde en de mensen zongen zumu. Nu zet de groot klas zichen zak met den kleinen klas in dit bij de kerk neer en dacht, dat het niet kwad zou zijn, de kerk in te gaan en in psalm aan te horen, voordat hij verder ging. De klein klas kon immers niet uitkomen, en al de mensen waren in de kerk, zo ging hij dan in. Ach hemel, zat de klein klas in den zak en draaide en keerde zich al, maar het was hem niet mogelijk, het toe los te krijgen. Nu kwam een stuk weer aan met sneeuwwit haar en in groeten stok in de hand, hij dreef in groot kadiko en stieren voor zich uit. Dis liepen tegen den zak aan, waarin de klein klas zat, zodat hij omverviel. Ach, zat de klein klas.
Ik ben nog zoals en moet nu al naar den hemel toe. En ik, ongelukkig, zeerde wieder, ik ben al zo oud en kan nog meer niet in komen dot. Do den zak open, riep de klein Klaas, kruip in midden plaats in, dan kom je ogenblik in den hemel. Oh, dat wil ik met el plezier doen zeerde wieder en maakt den zak open, wat de klein Klaas nu dadelijk gekruip. Wil je nu ook op het passen, vroeg de grij saadi en kruip in plaats van den kleinen Klaas in den zak, wanneer is hem dit bondi en met el de koeien en stieren zichensweeks ging. Als spoedig daarop kwam de groot Klaas uit de kerk en nam zichenzak weer op den rug, of kon het hem toeschien, alsof des lichtig worden was, want de oud wieder was meer half zo zwaar als de klein Klaas. Wat is hij nu tak gemakkelijk te dragen? Dat komt zeker, omdat ik in saam gehoed heb dot. Zo ging hij dan naar de rivier toe, die op en breed was, wierp den zak met den ouden wieder in en riep hem achterna, want hij dacht immers, dat de klein Klaas erin zat, blijf dan nu maar liggen. Nu zal je mij niet meer beet hebben. Daarop ging hij naar huis, maar toen hij bij den kruisweg kwam, ontmoet hij den kleinen Klaas, die zich verdrief. Wat is dat, zeer de groot Klaas? Heb ik je niet verdronken? Je zeer de klein Klaas. Je het mij immers in klein half uurtje geleden in de rivier geworpen dot. Maar hoe ben je aan dat praktisch gekomen, vroeg de groot Klaas. Dat is water wie, zeer de klein Klaas. Ik zal je de heel gestie dennis vertellen, maar eerst moet ik je wel voor bedanken, dat je mij verdronken het, want nu ben ik bovenop, nu ben ik wollig krijg. Wat was het mij bangt hermoeid, toen ik in den zak zat. De wind fluit mij om de oren, toen je mij van de brug naar beneden in het koud water gooit. Ik zonk dadelijk naar den grond, maar ik stiet mij niet, want daar beneden groeit het moest, zatst gra. Daar kwam ik op terecht. En terstond ging de zak open, het bekoorlijkst mij in sneeuwwit klederen en met in groenen krans om het nat haar nam mij bij de hand en zei, ben je daar, klein Klaas? Daar heb je voor eerst enig wie. In Michel verdier op den weg staat nog in heel kuddy, die ik je wil geven. Nu zag ik, dat de rivier in groeten straightweg voorde bewoners van het water vormde. Onder op den grond liepen en ridden zich juist van de zee af en het land in tot daar, waar de rivier eindigde. Daar was het vol bloemen en frisk gras, de vissen, die in het water zwommen, schatten mij voorbij de oren, evenals de vogels in de lucht. Wat waren daar mooie mensen, en wat was daar voor wie, dat in grachten en in sluiten grasde. Maar waarom ben je dadelijk weer naar boven gekomen, vroeg de groot Klaas. Dat zou ik niet gedaan hebben, als het daar beneden zo moe is. Je zeer de klein Klaas, dat is juist slim van mij gehandeld. Je het immers wel gehoord,
dat ik je verteld heb, dat de ze meerman tjong mijzeer, dat in Michel verdier op den week, met den week bedoelt zich natuurlijk de rivier, want zich kan nergens anders naartoe komen, nog in heel kudde voor mij stond. Maar ik weet, wat voorkramingen de rivier maakt, nu eens higher, dan weer daar, dat is immers in waarom week, neen, dan kan men het katerf doen, als men higher on land stapt dwars over het veld weer naar de rivier toe loopt. Daarbij haal ik immers bijna in half mijgeluid kom spoediger bij midden water wie. O, je bent tak in gelukkig man, zeer de groot klas. Zou je denken, dat ik ook water wie kreeg, als ik op den bodem de rivier kwam. Dat denk ik wel zeer de klein klas. Maar ik kan je niet in den zak naar de rivier dragen, je bent mij te zwaar. Wil je zelf naartoe lopen en in den zak kruipen, dan wil ik je met plezier in gooien dot. Heel graag, zeer de groot klas. Maar wanneer ik geen water wie krijg, als ik beneden kom, geloof mij, dan zal ik je in dat ik pak slag geven. Ach, make het zo erg niet. Nu begaven zich naar de rivier. Toen het dat dorstig was, het water zag, liep het zo hard als het kon na het water om te drinken. Kijk maar eens, hoe het zich voortspoort, zeer de klein klas het verlanger al na. Weer op den bodem de rivier te komen dot. Kom on, help mij dan maar go, zeer de groot klas, anders krijg je in pak slag. Zo kroop in den groeten zak, die dwars over den rug van in stier gelegen had. In steen in, anders ik, dat ik niet naar beneden zal zinken zeer de groot klas. Dat wil ik wel, zeer de klein klas, died nog in groeten steen in den zak, bonder het to stevig heen en gaffer toon in de aan. Plof. Daar viel de groot klas in de rivier zonk dadelijk naar den grond. Ik geloof, dat het wel niet zal vinden, zeer de klein klas keer het toon na hoe is terug met als, wat had. De vliegen die koffer. Was eens in Koopman, die zo rijk was, dat de heel straight bijna nog in klein straatje bovendien met zilvergeld kon plavijen. Maar dat deed niet, want wist zijn geld wel anders te besteden. Als een dubbeltje uit gaf, dan kreeg een gulden terug, zulk een goed koopman was totdat stif. Zijn zoon kreeg nu al dit geld. Lief die vrolijk van, ging avonden naar een gemeskeerd bal. Maakt vliegers van bankbiljetten en keeld over het meer met godstukken in plaats van met steentjes. Op die which mooist het geld wel goreprikken, dat gebeurt dan ook. Eindelijk bezat niet meer dan 4 dubbeltjes had geen andere kleren dan in per pantoffels in ud kamerjapon. Nu bekomen zich vrienden zich niet meer om hem, daar zich tak niet samen op straat konden lopen, maar in Hanna, die goedhartig van aard was,
zond heminuden koffer met de opmerking, pack in. That was new goat en wel, maar hij had niet om in te pakken, daarom ging hij zelf in den koffer zitten. Dat was in zonderling koffer. Zodra men op het slot drukt, kon de koffer vliegen. Hij drukte op en flap, daar vloog hij mee door den schoosteen heen, hoog boven de wolken, al verdier en verdier weeg. Maar zo dikwijls de bodem van den koffer in weinig kreegt, verkeerd hij in doodsangst, dat de koffer stak zou gaan, want dan zou hij in dat hij bijtling gemaakt hebben. Op des wigs kwam hij in het land der Turken. Hij verborg den koffer in het bos onder de doorbladeren en ging toon de stad in. Dat kon hij heel goed doen, want bij de Turken liepen immers allen zoals hij, in kamerjapon en met pantofels aan. Daar ontmoet hij in min met een klein kind op den arm. Hoor eens, Turkmin, zeer hij, wat is dat voor een groot kasteel hier dit bij de stad, waar de ramen zo hoog boven den grond zitten. Daar woont de dokter van den sultan, antwoordt zich. Is voorspeld, dat zich over in minnaardij ongelukkig zou worden, en daarom mag niemand bij haar komen, als de sultan en de sultan niet bij zich dot. Ik dank u wel, zeer de zoon van den koopman en ging naar het bos, zet zich in zijn koffer neer, vloog op het dak en kroop door het raam bij de prinses binnen. Zich lag op de sofa en sliep, zich was zo schoon, dat de zoon van den koopman zich niet kon weerhouden, haar een kus te geven. Nu werd zich wakker en ontsteld hevig, maar hij zeide, dat hij de god der Turken was, die door de lucht tot haar neergedaald was, en dat bevel haar. Zich gingen zich naast elkander zitten, en hij vertelt haar gestie dennisjes van haar ogen, dat waren de heerlijkst, donkere meren, daar zwommen de gedachten als meermen in. En hij vertelt haar van haar voorhoofd, dat was in sneeuwberg met de prachtigst zeilen en schilderijen. Dat waren mooie praatjes. Daarop vroeg hij om de hand der prinses, en zich zeer dadelijk Maar mo et aanstaanden zaterdag hier komen, zeide zich. Dan komen de sultan en de sultan bij mij op de thee. Zich zullen trots op zigen, dat ik in god der Turken tot man krijg. Maar zorg, dat ge in heel moes sprook weet te vertellen, want daar houden mij nu de spits zonder veel van. Midgen mode wil het zedelig en ernstig, en midgen weder grappig hebben, zodat men om kan lachen. Ik breng geen aan de morgen gesten gedaan in sprook, zeid hij, en zo nemen zich afscheid van elkaar. Maar de prinses gaf hem een sabel, die met goudstukken bezet was, des kon hij gebruiken. Nu vloog hij weg, kocht in nieuwe kamerjapon, ging toon in het bos zitten en verwaardigde in sprook, dit mooist jong den zaterdag klaar zitten, en dat is tak zulk in gemakkelijk werk niet. Toon hij mee klaar was het zaterdag. De sultan,
de Sultan enhet geheel hof waren bij de princes op de the. Hij wordt zeer goed ontvangen. Wilt ge ons niet Andersens Sproken vertellen zeer de Sultan, in, dat diepzinnige en leerig is. Waarover men tak ook eens kan lachen voogd de Sultan bij. Joel antwoord hij vertelt. Nu goed toegeluisterd. Was in dus Lucifers, des waren zeer trots op hun aanzienlijk afkomst. Hun stamboom, namelijk de groot pigeonboom, waarvan elk hunne in klein houtje was, had als in groot, uitboom het bosch gestaan. De Lucifers lagen nu in het midden tussen in tondeldus in uden, eigen pot, allen vertelden van hun jeugd. Toon which nog on de groen tak kan vast Satan zijden de Lucifers, toon hadden which in plezierig leventia. Alak tenden avonden kregen we diamanten the, that was de dal, den heelen dag hadden we zonnechigen, als de zons scheen, de klein vogels moesten gestie dennisjes vertellen. Wij konden wel merken, dat wij ook rich waren, want de overheidsboemen waren slechts in den zomer bekleed, maar ons familie had de middelen om zowel in den zomer als in den winter groen kleren te dragen. Maar daar kwam de hoofdactor, dat was de groot revolutie, nu werd ons familie de wats verspreid. De stamhouder kreeg in plaats als groot mast op in praktiek schip, dat de aard kon omzeilen, als het wild, de andere tak conjungen naar andere plaatsen, which hebben nu de take, voor de mensken licht te ontsteken. Daarom zigen wij, deftig lieden, hier in de keuken dot. Midden leven sloep heeft zich op in andere wigs toegedragen, zeer de eigen pot, wanneer de Lucifers lagen. Van den begin af, sedert ik ter wereld kwam, is in mij volmalen geschud en volmalen gekookt. Ik zorg voor het de gelige en ben de eerst hier in huis. Mijne neigvigdi is, na het eten heel zijn delige en netjes op midden plaats te staan en in verstandig gesprek met midden kameraden te woon. Maar met uitzondering van den emmer, die nu dan eens op de stoep komt, blijven wij altijd tussen ons vier muren. De enige, die ons eens wat nieuws kan vertellen, is de boodschappenmand, maar die spreekt erg over de regering en over het volk. Onlangs was zelfs in pot, die van schrik daarover neer viel en in stukken sprong. Die is liberaal, dat vertekker ik u. Nu zet te veel, weil de tondeldus in, het stijl sloegt jang den woestijn aan, zodat de vonken in de rond vliegen. Willen we eens in vrolijken avond met elkaar hebben? Laat ons eens overspreken, wie de voornaamst is, zeiden de Lucifers. Neen, ik houd er niets van, over mijzelf te spreken bracht de eigen pot hier te jang in. Laat ons in algemeen gesprek voeren. Ik zal beginnen en in gestie dennis uit het dagelijks leven vertellen, zoiets, wat iedereen beleefd heeft. Dan kan men zich gemakkelijk verplaatsen en heeft men ook eens check in.
Andersen Sproken. That is in mu begins iden elder borden. Dat zal in gestie dennis worden, die ons beveld dot. J. Daar praktik midgen jugd in stilgezin door, de mubelen worden ju even, de vloer gesjud, enom de veertien dagen worden schoon bordigen in opchangen. Wat kunt ge tak bijend vertellen, zeer de stoffe. Men kan dadelijk kwelhuren, dat iemand spreekt, die heel veel met dames in aanraking gekomen is, stra zoiets beschafts in door dot. J. Dat kan men terstond wel merken, zeer de end van blijdschap in kleinen sprong, zodat hij op den vloer viel. De eigen potjing wordt met vertellen, het einde was even mu als het begin. Al borden ramelden van blijdschap, de stoffe hard groen peterselie uit het zand hoog bekranst daarmee den eigen pot, want hij wist, dat de anderen zich daaraan zouden ergeren. Als ik hem vandaag bekrans dacht hij, dan bekranst hij mij morgen dot. Nu zal ik instaan zijn, zeer de tang en danst. Lief hemel, wat kon zich haaien been hoog optillen. Het overtig van den udenste eldar in den hoek skierd, toon het dit zag. Zo ik nu ook bekranst worden, dacht de tang, werkelijk gebeurd dit. Dat is tak mer papel, dachten de lucifers. Nu moest de thikatel zingen, is zeer, dat hij wat had, hij kon niet zingen, als het niet in hem koekt. Doch dat was mer in wundsel. Hij wild niet zingen, als hij niet binnen bij de familie in de kamer stond. In het gezichten lag in uitgan zeppen, waarmee de meid plakt te schrijven. Was niets opmerkelijks aan haar, behalve dat zich wat te diep in den inkt gedupt was. Maar daarop was zich trots. Als de thikatel niet wil zingen zide zich, dan moet hij het mer laten. Daar bijten hangen nachtegal in zigen ku, die kan wel zingen. Die heeft wel is niet geleerd, maar dat zal in which mer daar laten. Ik vind het heel ongepast zeer de waterketel. Dis was gekensanje in halfbroeder van den thikatel, dat zulk in die vogelgehud moet worden. Is dat patriarch? De boodskapen mand moet dit mer beslissen. Ik erger mij me, zeer de boodskapen mand, ik erger mij inwendig zozeer, als niemand zich kan voorstellen. Is dat in geschikt manier om den avond door te brengen? Zo het niet verstandige zigen, het hu is in orde te brengen. De moest op zigen plaats garen, dan zo ik het spel bestien. Dat zo wat anders worden. J. Laat ons in sprit maken, riepen allen. Daar ging de day open. De meid trad binnen, nu stonden zich stil. Niemand gaf in enkel kicht. Maar was geen enkel pot, die niet zo juten hebben, wat hij kon doen en hoe deftig hij was. J. Als ik gewild had dacht iedereen, dan had het in recht vrolijk avond kunnen worden. De meid nam de lucifers en maakte het vu me aan.
Leave Hemel, wat spreiden zich in vonken zich heen en wat branden zich lustig. Nu kan iedereen tak zie en dachten zich, dat which de eersten zigen. Welken glans hebben wij? Welken licht? En dit zeggen die, verbranden zich. Dat was in practic sprook, zeer de sultan. Ik wil mij geheel en al in de keken bijdel Lucifers verplaatst. Nu zal je ons dokter hebben. Je volk die de sultan bij, je zult ons dokter maandag hebben dot. Want zich zeiden je tjong hem, omdat hij meter haast tot de familie zou behoren. De bruiloft wordt bepaald en de geheel stad den avond tevoren geillumineerd. Beschut en krakellingen worden onder het volguit gestruid. De straatjongens stonden op hun tenen, riepen hoera, en flitten op hun vingers. Het was buitengemeen prachtig. Nu zal ik ook wel iets ten best dienen te geven, dacht de zoon van den koopman. En zo kocht hij dan voepiglen, zwimmers en al het vuurwerk, dat men me kan bedenken, ledde dit in zijn koffer en vloog daarmee in de lucht. Jongens. Wat ging dat moe, en wat gaf dat in nul? Al de Turken sprongen daarbij in de hoogte, zodat hun de pantofels de oren vliegen, zulk in luchtverschijnsel hadden zich nog nooit gezien. Nu konden zich begrijpen, dat het de god der Turken zelf was, die en de prinses tot vrouw zou krijgen. Zodra de zoon van den koopman weer met zijn koffer beneden in het bos kwam, dacht hij, ik zal de stad tak in aan, eens te horen, hoe het afgelopen is. En het was natuurlijk, dat hij daarin lust had. Wat vertelden de mensen hem al niet. Iedereen, die en hij daarna vroeg, had het op zijn wits gezien, maar moe hadden allen het gevonden. Ik heb den god der Turken zelf gezien beweerde erin. Hij had als fonkelen die sterren en in bad als golvend graan. Hij vloog in mantel van vu, zeer in ander. De bekoorlijksten geldjes kwamen uit de pluien te voortjigen kijken. Dat waren heerlijk dingen, die hij had, en den volgenden dag zou hij bruiloft houden. Nu keerde hij na het bos terug, om zich in zijn koffer neer te zetten, maar wat was des geblieven? De koffer was verbrand. In vonk van het vuurwerk was in Javelin, des had vlam gevat, en nu lag de koffer in de usk. Hij kon niet meer vliegen, niet meer bij zijn verlof die komen. Des stond den gehele dag op het plat dak en wat, zich wat watchigen lig nog. Maar hij trekt de wereld door en vertelt sprookjes, maar des zich niet meer zo grappig als dat, het welk hij van de Lucifers vertelt. Wij voet in stil. Zaten wij vetten in stil, zich en de stil waren groen, daarom dachten zich, dat de heel wereld groen was, en dat was niet meer dan natuurlijk. De stil groeide, en de eten ook, zich maakten het zich zo gemakkelijk, zich zaten op een rijtje dot. De zons scheen van buiten en koosted de stil,
De region maakt haar helder en doorzichtig. Het was overdag licht ens nachts donker in, zoals het wezen moet. De eten worden, nu zich daar eenmaal zo zaten, grote en begonnen gedurig meer na te denken, want iets moesten zich tak doen. Moetin we hier nu eeuwig blijven zitten, vroeger in. Als which van het lang zitten murnie et stig en stram worden. Ik zou tak wel zeggen, dat bijten nog iets is, ik heb daar zo en zeker voorgevoel van dot. Wekken verlijpen de eten worden geel en de stil wordt geel. De heel world wordt geel, zeiden zich, en daarin hadden ze die gelig. Eensklaps voelden zich in ruk aan de stil, dis wordt afgeplakt, reikt in mensking handen, glied in den zak van in bies en kwam in gezelschap van ander geweld stillen. Nu zal de stil wel geopengemaakt worden, zeiden zich en watten daar preeds. Ik zou wel eens willen weten, wie van ons het nu wel tevast zal brengen zeer de kleinst der vigf. Nu zal dit spoedig komen dot. Gestied, wat gestieden moet, zeer de grootst. Nap. Daar ging de stil open, en nu rolden de vig vooruit in den helderen zonnetjegen. Daar lagen zich nu in de hand van een klein jongen hield ze die omklemd en zeer, dat het moe eten voor zich klakkebus waren, en te stond die hidger in en scooter haar uit. Nu vlieg ik de wide world in. Pak mij me, als je kunt, en met dis worden vlug zich weg. Ik zeer de tweed, ik vlieg regelrecht in de zon, dat is in stil, die juist voor mij past. Weg was zich. Wij zullen ons te slapen leggen, waar wij ter land komen zeiden de twee volgende, maar wij zullen wel vertrollen. Zich rolden dan ook voort en vielen op den grond, voordat zich in de klakkebus kwamen, maar erin kwamen zich tak. Wij zullen het tevast brengen. Gestied, wat gestieden moet, zeer de laatst, terwijl zich uit de klakkebus gesketen wordt, zich vlug op in uit bloemenplank voor het ram van in zolder kamertje in riet, die met moos en aardgevuld was, het moos sluit zich om haar samen, daar lag zich, wel is waggevangen, maar tak niet vergeten door den goeden God. Gestied, wat gestieden moet, zeid zich. Daar op dat klein zolderkamertje woonde een arm vrouw, die overdag uitging om te waschen, schoon te maken en dergelijken arbeid te verrichten, want zich was stuk en ook vlijtig, maar zich bleef tak altijd dam. Te huis in het kamertje lag haar enig doktertje, in mij van echt ja, dat zeer fijn en teer was, sedert in ja was zich bedledgerig, en het scheen, alsof zich niet kon leven of sterven. Zedie gaan naar haar zuster, zeer de vrouw, ik heb slechts twee kinderen gehad, en het was geen licht take, voor beiden te zorgen. En de goed God dealt met mij en nam het een tot zich, maar nu zou ik tak graag het ander, dat mij nog overgebleven is, willen behouden, maar God wil watchen ligt niet,
dat zich van elkaar gescheiden blijven, midden ziek lievelings al naar hazest daarboven garen. Maar het ziek mij blief, waar het was, het lag den hele dag geduldig stil in haar bed, terwijl haar moeder buitenshuis werkte iets te verdienen. Het was lent, ens morgens in de vroegte, toen de vrouw juist naar haar werk wilde gaan, scheen de zon lieflijk vriendelijk door het klein raam wierp haar stralen op den vloer, het ziek mij vestigde haar blik op de onderstroot. Wat zou tak dat groen zigen, dat daarboven het raam komt uitkijken, het beweegt zich door den wind. Haar moeder ging naar het raam toe schoof dit half open. Wel riep zich uit, dat is wollig in kleinet, die hier ontkiemd is haar groen bladeren do het uitsproeten. Ho zou zich tak wel hier in die riet gekomen zigen. Dat is een klein tuintje, waarmee je vermaken kunt. Het ledekantje der klein wordt dichter aan het raam geschoven, opdat zich de ontkiemen die het zou kunnen zien, de moeder ging heen, om te werken. Moeder, ik geloof, dat ik weer gezond zal worden, zeer het ziek mij s'avonds. De zon heeft hier vandaag zo lieflijk warm in midden kamertje geschenen. De kleinet gediegt heerlijk, ik zal zeker gedigen opstaan midden den zonnetjigen coasteren dot. Dat give God, zeer de moeder, maar zich geloofde niet, dat het zou gebeuren. Doch het ontkiemen die groen, dat aan het kind zulk blijg die gedachten des levens ingebezemd had, onderstan die zich met in stokch, opdat het niet door den wind zou genakt worden, zich bond in eindje toe aan de bloemenplank aan het boven gedeeld van het raam vast, opdat de het henrink iets zou hebben. Waarom zich heen kon slingeren, wanneer zich omhoog scoot, dat deed zich, men kon zien, ho zich met elken dag. Groeid. Wollig. Komt in bloeise maan, zeer de vrouw op zekeren morgen, nu lief die in haar de hoop, dat haar ziek doktertje zou herstellen. Zich herinnerd zich, dat het kind in den laatsten tijd veel levendiger gesproken had, dat zich sedert verschieden dagen morgens in haar bed opgericht daar gezeten had, met in oog, stralend van geluk, den kleinen attention, die uit in enkel het voorgekomen was, bekeken had. Een week later bleef de ziek voor de eerste maal in geheel opgelukkig zat zich in den warmen zonnetjigen, het raam was opgeschoven, daarvoor stond in het plant in vollen bloeien. Het mij boog zich voorover drukt in koers op de terblaadjes. Des dag was voor haar als weer een feestdag. De goed Godzulf heeft haar geplant laten gedigen, tot hoop tot vergde voor ons beden, zeer de verheugde moeder lakt den bloeisem toe, alsof hidden goed engel Gods was. Moeder ander het nu, die, welk de wijk die world ingevliegen was gz had, pak mij me. Als je kunt weil in de dag goed reikt in de even mag,
en daar lag zich evenals Jonas in den bik van den walvis. De twee luards brachten het even vo, ook zich worden door duiven opgegeten, en dus waren zich tak op enige which snuttig, de viad, die na de zon op wild vliegen. Die weil in real en blief daar dagen en weken lang in het moort zich waterliggen, en zwalge dat op ik word zo moedig, zeerde et. Ik zal nog barsten, en verdier, geloof heeft geen het uit gebracht of zal het immer brengen. Ik ben de merkwaardigst van de voet de stil. Het real was het met haar ins. Maar het mij stond daar voor het ram van het zolder kamertje met strelendiogen, met den blos zond het op de wangen, en woud hart her handjes boven den en bloeisem en dankt God daarvoor. Ik zeid het real echter, ik heb mij net liever. De tondeldoes. Kwam in soldaar langs den straatweg on marchen, in twee. Hij had in ransel op den rug en in sabel op zich, want hij was in den oorlog geweest en wild nu na hoe is terug. Daar ontmoet hij op den straatweg in ud heks. Dis zager of zichtelig goed, haar onderlip hing tot op haar borst neer. Zich zeid, goedenavond, soldaar. Wat heb je daar tak in mooi sabel en in groeten ransel? Je bent in flink soldaar. Daarom moet je zoveel geld hebben, als je me wilt dot. Ik dank je wel, ud heks, zeerde soldaar. Zie je en groeten boom daar wel, vroeg de heks en wees naar een boom, die dit in Hunnebegeid stond. Hij is van binnen helemaal hol. Je moet op den top daarvan klimmen, dan zie je in gat, waardoor je kunt laten zakken en zo onder in den boom komen. Ik zal je in het licht binden, dan kan ik je weer naar boven trekken, als je mij roept. Wat moet ik daar, onder in den boom doen, vroeg de soldaar. Geld halen, antwoordde de heks. Je moet weten, dat je, als je op den grond onder den boom komt, in groot voorportaal bent, daar is het heel licht, want daar branden meer dan 300 lampen. Dan zie je drijden, je kunt die open doen, want de sleutel steekt erin. Als je de eerste kamer inga, dan zie je midden op den vloer in groot kist staan, daar zit een hand op, dis heftigen, zo groot als in perthycopies. Maar daaraan hoef je niet te storen. Ik geef je midden blodje uit voorkoet, dat kan je op den vloer neerleggen. Gedaan spoedig heen en neem den hand, zet hem op midden voorkoet neer, doe de kist open en neem zoveel geld, als je maar wilt, zit louter koper in. Wil je liever zilver hebben, dan moet je de volgende kamer binnentreden. Maar daar zit een hand, die heeft, zo groot als molenraderen. Laat je daardoor niet afschrikken. Zet hem op midden voorkoet neer en neem van het geld. Wil je echte goed hebben, dan kan je dit ook krijgen, en wel zoveel,
als je me dragen kunt, als je de kamer in ga. Me de hond, die daar op de geldkist zit, heeft tweeën, elk zo groot als in toren. Geloof mij, het is een kwaad hond. Doch was daarom me niet. Zet hem me op midden voorkoet neer, dan doe het je niets, en nie moet de kist zoveel goed, als je me wilt. Dat is zo kwaad niet, zei de soldaat. Me wat moet ik u geven, uit heks. Want voor niet zult het tak wel niet doen. Joel, zei de heks. Geen enkelen cent wil ik hebben. Alleen moet je voor midden uit tondeldoes meenemen, die midden groot moeite vergeten heeft, toen zich de laatst maal beneden was dot. Wel nu, bind het toe dan me midden lig vast, zei de soldaat. Hier is het zei de heks, en hier is midden blodje uit voorkoet dot. Daarop klauterde de soldaat Jean den boom op, liet zich in het gat neer zich knie en stond toen, zoals de heks gezegd had, beneden in het groot voorportaal, waarin de 300 lampen branden. Nu deed hij de eerste open. Foeie. Daar zat de hond met de ogen, zo groot als theekopies, en keek hem aan. Je bent een lief beest, zei de soldaat, zet hem op het voorkoet de heks neer en nam zoveel koperstukken, als hij me in zijn zakken kon bergen, deed de kist toen dit, zette den hond weer op neer en ging de andere kamer in. Juist zo. Daar zat de hond met de ogen, zo groot als molenraderen. Je moest mij liever me niet zo strak aankijken, zei de soldaat. Want daar vermoeien je ogen me noedeloos mee. En nu zet hij den hond op het voorkoet de heks neer. Me toen hij al het zilvergeld in de kist zag, wierp hij al het kopergeld, dat hij had, wie en vuld zijn zakken en zijn ransel met zilver. Daarop ging hij in de kamer dot, dat was verschrikkelijk. De hond daarin had werkelijk twee ogen, elk zo groot als in toren. En is dreden in zijn kop als molenraderen. Goedenavond, zei de soldaat en bracht de hand aan zijn muts, want zulk een hond had hij vroeger nooit gezien. Maar toen hij hem wat nauwkeuriger bekeken had, dacht hij, nu is het genoeg, tilde hem op den grond en deed de kist open. Ach. Wat was daarin menigt goed. Hij kon daar worden geheel stad en al de tinnen soldaten, zweepen en hobbelpaarden in de heel wereld wel kopen. Dat was nu eens in heel massa goed. Nu wierp de soldaat al het zilvergeld, waarmee hij zijn zakken en zijn ransel gevuld had. Wie en nam daarvoor goed, al zijn zakken, zijn ransel, zijn muts en zijn laarzen stopt hij daarmee vol, zodat hij ten ouwen uit kon garen. Nu had hij geld. Den hond zet hij op de kist neer, deed dit en riep toen door den boom naar boven, trek mij nu meer in de hoogte. Uit heks. Heb je de tondeldoes meegebracht, vroeg de heks. Wel drummels, zei de soldaat,
die heb ik helemaal vergeten. Nu ging hij des helen. De hek strook hem naar boven, nu stond hij weer op den straatweg met zakken, laarzen, ransel muts vol goed. Wat wilt ge met die tondeldoos doen, vroeg de soldaar. Dat ga je niets aan, zei de heks. Je het immers geld gekregen. Geef mij de tondeldoos me. Hoor eens, zei de soldaar. Wil je mij dadelijk zeggen, wat je daarmee wilt doen, of ik trek mijn sabel sla je het hoofd af. Neen, zei de heks. Terstond sloeg de soldaar haar het hoofd af. Daar lag zich nu. Hij ekte bond als zich goed in haar voorkut, nam het als in pak op zich rug, stak de tondeldoos in zich zakje en begaf zich regelrecht naar de stad. Dat was in praktische stad. In het grootst logement nam hij zich in trek, verleende de allerbest kamers zich lievelingspij zen, want nu was hij immers rijk, daar hij zoveel geld had. Aan den nacht, die zich laarzen moest poeisen, kwam het wel is waarvoor, dat het verschrikkelijk goed laarzen voor zulk in rijk heer waren. Maar hij had ook nog geen nieuwe gekocht, den volgenden dag kreeg hij fat zo enlig laarzen en praktische kleren. Nu was hij van een soldaar in deftig heer geworden, en de mensen vertelden hem van al de heerlijkheden, die in hun stad waren, en van hun koning, en wat voor een lief prinses zich dochter was. Wat kan men hart en krijgen, vroeg de soldaar. Zich is in geheel niet te zien, zeiden allen. Zich woont in een groot, koperen kasteel, dat door muren en torens omgeven is. Niemand anders dan de koning mag bij haar uiteening aan, want is voorspeld, dat zich met een gemeen soldaar zal trouwen, en dat kan de koning niet toestaan. Ik zou haar wel eens willen zien, dacht de soldaar, maar daartoe kon hij immers volstrekt geen vergunning krijgen. Nu lief die hij recht vrolijk, ging naar den schouwburg, reed in den tuin van den koning en gafte een veel geld, en dat was heel braaf van hem, hij wist nog goed vroeger en tijd, hoe ongelukkig het is, geen cent te bezitten. Hij was nu rijk, had praktisch kleren en kreeg zeer veel vijanden, die allemaal zeiden, dat hij een voortreffelijk mens, in echt ridder was. En dat mocht de soldaar goedkeuren. Maar daar hij al degen geld uitgaf en niet iets ontving, hield hij eindelijk bijna niets meer over, en nu moest hij de mooie kamers, waarin hij gewoond had, verlaten, en bovenop een klein kamertje onder het dak wonen, zich laarzen zelf poeisen en zedie met een stop naar dicht naar een. Geen van zich vrijenden kwam naar hem toe, want waren te veel trappen op te klimmen. Het was een donkere avond, en hij kon niet in zijn kaars kopen. Maar het scoot hem te binnen, dat nog een klein eindje kaars in de tondeldoos lag, die hij uit den hollen boom, waarin de heks hem had neergelaten, meegenomen had. Hij kreeg de tondeldoos en het eindje kaars voor den dag,
juist toon hij voeslo en de vonken uit de woestijn vliegen, sprong de day open, nu stond de hond. Diogen zu groot els in perthicopjes had den hij onder den boom had gezien, voor hem vroeg, what is van midden heers dienst? What is that? Riep de soldaar uit. That is well in our dij tondeldoes, als ik zu me kan krijgen, wat ik hebben wil, bezorg mij wat geld, zeer hij tjang den hond, in whip was de hond weeg in whip terug, hield in groeten zak met geld in den bek. Nu wist de soldaar, wat in heerlijk tondeldoes dit was. Sloeg hij eenmaal vu, dan kwam de hond, die op de kist met kopergeld zat, sloeg hij tweemaal, dan kwam die, welk het zilvergeld had, sloeg hij driemaal, dan kwam die, welk het goed bewerkt. Nu nam de soldaar zich in trek weer in de moeikamer beneden en vertoonde zich op nieuw in praktische kleren. Nu herkenden al zich vrienden hem te stonden en waren heel lief tegen hem. Instakt het is tak zonderling, dat men de prinses niet te zien kan krijgen. Zich moet heel moe wezen, zeggen allen, maar wat baart dit, als zich altijd in het groot koperen kasteel met duiveltorens moet zitten, zo ik haar dan niet te zien kan in krijgen. Waar is midden tondeldoes? Nu sloeg hij vu, whip. Daar kwam de hond met de uggen. Zu groot els thicopjes. Het is wel is wel midden in den nacht zeer de soldaar, maar ik zu de prinses tak wel inskrig in ogenblik willen zien. De hond was dadelijk de day uit, voordat de soldaar op verdacht was, kwam hij met de prinses terug. Zich zat sliep op den rug van den hond was zo bekoorlijk, dat iedereen kon zien, dat het werkelijk in prinses was. De soldaar kon zich niet weerhouden, haar een kus te geven, want hij was door in soldaar. Daarop liep de hond met de prinses weer terug. Maar toen het morgen werd de koning en de koningin aan het ontbijt zeten, zeer de prinses, dat zich nachts in zonderlingen droom van in hond en in soldaar had gehad, zich had op den hond gedaan, de soldaar had haar een kus gegeven. Dat zou nog al in moe gestie dennis zijn, zeer de koning. Nu zu in de hoofddames den volgenden nacht bij het bed de prinses waken, te zien, of het werkelijk in droom was, of wat het anders wezen zou. De soldaar had in vurig verlangen de prinses weer te zien, zo kwam dan de hond des nachts. Hard haar liep zo hard als hij maar kon. Maar de hoofddame trok groot lazen aan liep hem even harder turnen. Toen zich nu zag, dat zich in groot is verdwenen, dacht zich, nu weet ik, waar het is, zet met in stuk krijgt in kruis op de day. Daarop ging zich naar huis ging te bed, de hond kwam ook met de prinses terug. Maar toen hij zag, dat op de day van het huis, waar de soldaar woonde, in kruis getekend was,
nam hij ook in stuk krijgt zet cruistjes op huisturen in de stad, dat was slim bedacht, want nu kon de hoofddame de Dane het vinden daar op den cruistjes stonden. S morgens vroeg kwamen de koning en de koningin, de hoofddame en de officieren, te zien, wat de prinses geweest was. Daar is het, zeer de koning, toen hij de eerst day met in cruisje opzag. Neen, daar is het, best man, zeer de koningin, toen zich op de tweede day instelligs in cruisje zag staan. Maar daar staat in op gins staat ook in op, zeiden allen, waarheen zich handblikken ook wenden. Overal stonden cruistjes op de den. Nu begrippen zich wel, dat het zo hun niet zo beten. Maar de koningin was een uiterst schrandere vrouw, die meer kon dan in koes rijden. Zich nam haar groot goedens niet in lap zich die instukken en niet darven in klein zakje. Dit veld zich met fidgen tawemiel, bond het de prinses op den rug, en toen zich dit gedaan had, nipt zich in klein gage in het zakje, zodat het meal den gehelen weeg, die en de prinses nam, moest bestruien. In den nacht kwam nu de hond terug. Nam de prinses op zijn rug en liep met haar naar den soldato, die haar innig lief had en gregen prins zu willen zigen, haar tot vrouw te krijgen. De hond merkt volstrekt niet, ho het meal juist van het kasteel tot aan het ram van den soldat, waar hij den mu met de prinses opliep. Neer Gevelin was. Den volgenden morgen zagen de koning en de koningin nu wel, waar hun dochter geweest was, en nu namen zich den soldat en zetten hem in de gevangenis. Daar zat hij nu. Ach! Wat was het daar donker en vervelend. En zich zeiden tegen hem, morgen zal je opgehangen worden. Dat te was nu juist zo heel plezierig niet, en zich tondeldoos had hij in het logement gelaten. Des morgens kon hij door de tralies voor het klein rampje zien, ho het volk zich haast. Uit de stad te komen hem te zien ophangen. Hij had de trommels en zag de soldaten marchen. Al mensen liepen de stad uit, daaronder bevond zich ook een schoenmakersjongen met een schuitsvel voor en pantofels aan, des liep zo hard, dat in van zijn pantofels van zijn voet viel en vlak tegen den muur vloog wat de soldat door de tralies zat te kijken. Hida, schoenmakersjongen. Je hoeft zoveel haast niet te maken, zei de soldat tegen hem. Het begint toch niet, voordat ik er ben. Maar als je naar het huis, waar ik gewoond heb, to wilt lopen en mij tondeldoos voor mij halen, dan zal ik je in goed geven. Maar dan moet je ook zo hard lopen, als je maar kunt dat. De schoenmakersjongen wild gregen fu verdienen en hard de tondeldoos. Gaft is aan den soldat en, nu zullen we eens wat horen. Buiten de stad was in hoog geil opgericht, daaromheen stonden de soldaten en wel honderdduizenden mensen.
De koning en de koningin zaten op in praktigen troon tegenover de rechters en den gehelen raad. De soldaar stond reeds bovenop de ladder, maar toon zich hem den strop om den hals wilden doen, zeid hij, dat men immers altijd aan in ommen zonder, voordat hij zich een straf onderging, de vervulling van in onschuldigen wens toestond. Hij zou greg nog eens in pijp willen rukken, het zou tak de laatst pijp beziggen, die hij hier op had rukt. Dat wilt de koning hem dan ook niet weigeren, en zo nam de soldaar zich een tondeldoos en sloeg vu, in, 2, 3 maal. En zie. Daar stonden eensklaps de honden, die met de uggen, zo groot als theekopies, die met de uggen, zo groot als molenraderen, en die, waarvan ieder ook zo groot als in toren was. Help mij nu, dat ik niet opchangen word, zei de soldaar. En nu vielen de honden op de rechters en den gehelen raad aan, pakten den in bij de benen en den ander bij den neus en slingerden ze evil hoog in de lucht, zodat zich neervielen. Ik wil niet, zei de koning, maar de grootste hond nam zowel hem als de koningin en slingerde ze die, evenals de anderen in de lucht. Nu verschrikten de soldaten, en het vol kriep uit, bist soldaar. Gij zult ons koning zich niet en de mooie prinses hebben. Daarop zetten zich den soldaar in de koets van den koning, en de 3 honden dansten voorop en riepen, hoera. En de jongens flitten op hun vingers. En de soldaten presenteerden het juwe. De prinses kwam uit het koperen kasteel en werd koningin, en dat beviel haar heel goed. De bruiloft duurde dagen, en de honden zaten mee aan tafel en zetten groetigen op het meid, dat op het brood trapt. De gestie dennis van het meid, dat, harsko en niet wilt maken, op het brood trapt, en huislijkt het met dit meidje flyop, is wel bekend, zich is geschreven en zelfs gedrukt. Inge heet dit meidje, zich was in kind, troch en hoogmoedig, was in slikt grond in haar, zoals men zet. Reeds als klein kind was het haar grootst plezier, vliegen te vangen, zedie de vlaken uit te trekken en zedie in kruipen dieden te veranderen. Later nam zich den makever en den mestkever, staktes aan in naadvast, schoof dan in groen blad of in klein stukje paper naar hun pootjes toe, en dan greep het aan deertje daarna en hield het vast, draaide en wendde het, om van de naad af te komen. Nu is de makever, zeid Inge. Kijk maar eens, hoe hij het blad omkeerde dot. Met de jaren wordt zich eerslijkte dan beter, maar moe was zich, en dat was haar ongeluk, anders was zich wel dat hij benoord, geworden, dan nu het gevel was. Ik denk, dat ik nog eens verdraaid van zal hebben zeer haar eigen moeder. Als kind heb mij de kwijtjes op mijn japon getrapt, ik was, dat mij later op het hart zult trappen dot. En dat deed zich oké. Zich kreeg op en dorp in dienst bij deftige mensken,
Des beskouden haar als hun eigen kind, zoeking zich ook gekleed, zich zager liefut, maar haar hugmoed nam toe. Toon zich daar zo wat in jaar juist was, zeer haar mevrouw jong haar, moest udes tak inskaren op zo eken, inch. Inch begaf zich op weg naar haar udes. Maar alleen zich in haar geboorteplaats ter vertonen, daar moesten de mensen zien, hoe moe zich worden was, maar toen zich aan den ingang van het dorp kwam de zonnecht meiden daar met elkaar zag staan haar moeder ook daarbij, die op in steen zat uit te rusten, met in bosdrige shout. Dat zich in het bos gesproken had, voor zich, toen keerde in zich skamde zich over, dat zich, die netjes gekleed was, zulk een vrouw. In lompen, die hoed in het bos sproken, tot moeder had. Zich had volstrekt geen over, dat zich teruggekeerd was. Weer verliep streaks in half ja. Moest tak nog eens naar dorp toe garen udes in bezoek brengen, inch, zeer haar mevrouw. Ik zal in groot witte brood geven, dan kan dit voor hen meenemen, zich zullen zeker blij mee zijn, dat zich weerien dot. Inch trok haar best kleren haar nieuwesko aan, tilde haar japon op lijp heel voorzichtig wordt, opdat zich rein aan haar voeten zou blijven, dat kon men haar niet kwalijk nemen. Maar toen zich daar kwam, wadde weg over het moeras loopt waslig modder was. Wierp zich het brood op den grond trapt daarop, niet nat vuil ter worden, maar terwijl zich daar zo stond, met den enen voet op het brood den anderen opgeven, verdier ter lopen, zonk het brood gedurig dieper met haar, zich verdween geheel slikt in groot modderpoel. Die blastjes die opborrelen, bliever ter zien. Dat is de gestie dennis. Maar wat kwam nu? Zich zonk in den moerasgrond kwam beneden bij de moerasvrouw, die daar allerlei kwad brood. De moerasvrouw is de tante der elfen, die bekend zich. Waven men liges heeft die men afgestilderd vindt, maar van de moerasvrouw weten de mensen alleen, dat, wanneer in den zomer damp uit de weiden opstijgt, het de moerasvrouw is, die allerlei kwad brood. In de brewerij der moerasvrouw daalt ingenieur, daar is het niet lang uit te houden dot. De slijkast is in pronkkamer, bij de brewerij der moerasvrouw vergeleken. Ieder wat stinkt zo dat men daarvan verwaalt, dan staan de weten dit op elkaar gepakt, als hier daar een klein opening tussen is, waar men door zo hebben kan indringen. Dan is dit tak niet magelijk door de natpadden de dikslangen, die zich hier letterlijk in elkaar verwarren. Hierin zonk ingenieur, al het wolgelijk, leven die ontuig was zo scout, dat zich over al harleden trild, dat zich gedurig meer van schrik verstichtte. Aan het brood bleef zich vasthangen, het brood trok haar naar beneden, evenals het barnsteen in struhalm aantrekt.
De moerazvru was tehuis. De brewerage krieg over dag bezoek. Zich word bezichtigt door den duivel en zichen groot moeder. En de groot moeder van den duivel is inuit. Zeer giftige vrouw. Die nutle die is. Zich reicht nut uit. O emergens in bezoek afterleggen. Zonder haar handwerk met hernemen. En dit had zich dan ook hier bij zich. Zich need lusion weefsels en heekt onbezonnen worden. Die op den grond gevelen waren, als tot shady en verdurf. J. Die ud groot moeder kon naen, borduren en heken. Zich zaginge. Hild haar brileglis voor haar ugie en kiket mij nog eens aan. Dat is in mij, dat kundierden bezit zijt zich, en ik werd ziek, decline, tot in herinnering aan midgen bezoek hier, met hermogen nemen. Zich zal in geschikt standbeeld in de voorkamer van midgen klein zoen zichen dot. En zich krieg ha. Op des wichs kwam in de hel. Daar garen de mensken niet altijd regelrecht naartoe, maar zich kunnen ook langzaam wegen inkomen, als zich daartoe de bekwaamheid bezitten. Dat was in voorkamer zonder einde, men werd alduizelig, als men voorwaarts keek, en in menigt. Die het versmaakten nabij was, stond hier te wachten, totdat de poort der gened voor hen opengedaan zou worden. Zich moesten lang wachten. Groot, dik, waggelen die spinnenweefden in duizendjarig web over hun voeten, en dit spinoops niet als voetengels en bijt als koperen kittenen. Bovendien kookte nog in eeuwig onrust in iedere ziel, in onrust des jammers. De gereich stond daar en had den sluitel van zijn geldkist vergeten. De sluitel stak erin, dat wist hij. Maar het is terwijl loopig, al de soorten van pijnigingen en van jammer op te sommen. Die daar ondergaan worden. Ingevoeld hevige pigeon, terwijl zich daar als in standbeeld moest staan, want zich was van onderen aan het brood vast gekleefd. Dat heeft men van, als men zich voeten rein en helder wil houden, zijt zich bij zichzelf. Kijkens, ho zich mij aangepen. J. Werkelijk waren alle blikken op haar gevestigd, hun buis lassen fonkelden hun uit de ogen en spreken zonder geluid te geven uit hun mond, zich waren verschrikkelijk aan te zien. Mij aan te staren moet ingenoegen zichen, dacht inge, ik heb een liefgezicht en mooie kleren aan. En nu draait zich haar ogen maar haar nek kon zich niet omdraaien, want des was daarvoor te stijf. O, hoe moordziek was zich in de brewerage der moerazvrouw worden, daaraan had zich niet gedacht. Haar kleren waren met slijk bezoedeld, in slang had zich in haar lokken gehangen en slingerd langs haar rug neer. En uit iedere pluw van haar zwart kwam een groot pad te voortschijn, die als in katedemig mops blaft. Dit was zeer onaangenaam. Maar de anderen hier beneden en immers ook afschuwelijk goed, zeid zich, en daarmee troost zich. Het ergst van als was echter de verslijke honger. Die en zich gevoeld. Was zich dan niet bijgemaakt, vroeger te bakken en in stuk van het brood, waarop zich stond, af te breken.
neen, haar rug was stijf, harmony en handen waren verstijfd, haar geheel lichaam was als in stenen zuil, alleen haar ogen kon zich nog in haar hoofd omdraaien, naar elkanten heen draaien, zodat zich ook echte zich kon zien, dat was in lelijk gezicht. En toon kwamen vliegen aan, die over haar ogen heen en weer kropen, zich nipt met haar ogen, maar de vliegen niet weg, want zich konden niet vliegen daar hun vlaken uit getrokken waren, zich waren in kroepen deden veranderd, dat was in pigeon, en daarbij kwam nog de honger, eindelijk schien het harto. Alsof haar ingewanden zich zulfo patten, en zich word van binnen leeg. Als dat lange moet duren, dan hoed ik het niet uit, zeid zich, maar zich moest het wel uithouden. Nu weil in het tran op haar hoofd neer, rolled over haar gezicht en haar borst tot op het broed. Waarop zich stond, en weil nog in tran, nog wel. Maar we zou wel over ingewenen, zich had op haar immers nog in mode. De trainen der smart, die in mode over haar kind stort, komen altijd bij het kind, maar ze verlossen niet, zich branden slikt en vergerende pigeon. Het was iets verschrikkelijks, zulk in nu het staanbaren honger te hebben en niet aan het brood te kunnen komen, waarop zich tak met haar voeten stond. Zich hadden gewoel, alsof haar binnenst zich zelf verteerd had, zich was als in dun riot, dat ieder geluid inzuigt, zich hud duidelijk als. Wat op hard over haar gesproken word, en wat zich hood, was hard en reed. Haar mode die wel is waardig en was bedroefd over haar, maar zich zeid met dat hoogmoed komt voor den val. Dat is ongeluk juist, inge. Het mode heel veel verdriet aangedaan. Haar mode en allen op hard wissen van de zond, die zich gepleegd had, wissen, dat zich op het brood had getrapt, dat zich in de diept wegzonken en verdwenen was, de koherde had dit van de helling bij den moerassigen weggezien. Wat heb je mode tak in verdriet aangedaan, inge, zeer haar mode. Ik had het wel gedacht. Was ik maar niet geboren, dacht zich daarbij, dat zoveel beter voor mij geweest zijn. Maar wat bar het mij nu, dat mij mode wint. Zich houde goed mensken, die haar als udes verpleegd hadden, nu zeiden, dat zich inzondig kind was, dat zich de geven gods niet in ward gehouden, maar daarop met voeten getreden had, de der genet zojuist langzaam voor haar opengaren. Zich hadden mij moetin kastigden, zich hadden mij grillen moetin uitrooien dacht inge. Zich dat in lige op haar gemaakt word. Over het hoogmoedig mij, dat op het brood trapt, op dat haar en netjes zouden blijven, en dat men dit lige overal in het land zong. Dat men daarom zoveel quads moet horen en zoveel lichten, dacht inge. De anderen moesten ook voor hun zonden gestraft worden. Dan zou zeker veel te straffen zijn, ik. Wat word ik gepijnigd?
Ha hart verhard zich nog meer dan ha uiterlijk voorkomen. Hier beneden in dit gezelschap kan men niet beter worden. En ik wil ook niet beter worden. Kijkens, hoe zich mij aangepen. Haar hart was vol toorn en bescheid ten opzicht van al mensken. Nu hebben zich elkaar daarboven eindelijkens wat te vertellen. Wat word ik gepijnigd. Zich hudoke, ho haar gestie dennis aan de kinderen verteld wordt, en de kleinen noemden haar de goddeloosing, zich was zo lelijk, zeiden zich, zo afschuwelijk, zich moest gepijnigd worden. Gedurig kwamen hard woorden over haar uit in kindement. Maar op zekeren dag, terwijl toorn en woede in het inwendig van haar whole lichaam nagden en zich haar naam genomen en haar gestie dennis aan in onschuldig kind, in klein meisje, vertellen, merkt zich, dat de klein in tranen uitbarst bij het horen van de gestie dennis der hugartige, eichtelinge. Maar komt inch dan niet meer naar boven, vroeg het klein meisje. En men antwoord, zich komt niet meer naar boven dot. Maar als zich nu in zo'n vergiffenis vroeg en beloofde, dat zich het niet weer zou doen. Dan wel, maar zich zal niet om vergiffenis vragen, hernam men. Ik zou zo graag willen, dat zich dit deed, zeer de kleine en was ontroostbaar. Ik zal midden pop en midden speelgoed voorgeven, als zich maar naar boven mag komen. Het is te verschrikkelijk. Die arminge. Dis worden drongen tot het hart van inch door, zich diden haar goed. Het was de eerste maal, dat man zeer, die arminge, en niet omtrent haar gebreken bijvoegde, in klein, onschuldig kind wie haar en vroeg genet voor haar, het wordt haar daarbij zonderling termoid, zich zo nu zelf gejuid hebben, maar zich vermaakt dit niet, zich kon niet winnen. En dat was in kwelling. Terwijl jaren daarboven verlijpen, beneden was geen afwisseling, hoe zich gedurig zeldzamer over zich spreken. Nu drong op zekeren dag plotseling in zat tot haar oren door, inch. Wat heb je mij in verdriet aangedaan? Ik heb het wel gezegd. Het was de laatste zat van haar sterven die moeder. Somtijds hoed zich haar naam door de mensken, waarbij zich vroeger gediend had, noemen, en het waren lieflijk geworden, als haar mevrouw zeid, zou ik je wel uitweren, inch. Men kan niet weten, waar men nog eens zal komen. Maar inch zag wel in, dat haar goed mevrouw niet daar zou kunnen komen, was ich was. Verliep we dromenigtigd, in lang, bittertigd. Nu hudinch nog eenmaal haar naam noemen en zag twee heldesteren boven zich fonkelen, het waren twee vrijen delicgugen, die zich op aardsluiten. Waren destijds al zoveel jaren verlopen, sedert het klein meisje ontroostbaar was en over de arminge weede, dat het kind in uitvrouw worden was, die God nu weer tot zich wild roepen, en juist in deze, waarop de herinnering van haar geheel vroeg 11 weer bij haar prijs, herinnerd zich ook,
ho zich ins als klein kind trainen gestort had bij het huren van de gestie dennis van inge. Dat u en die indruk worden bij die ud vrouw in haar dudes hu weer zu levendig, dat zich ludut barst in de wadden, midgen god en hier. Ik heb, evenals inge, als ingen vark met voeten getreden en darbij niet bedakt, dat ik iets verkeerds deed. Ik heb vark in hugmoedig gezindheid gekoesterd. Doch gij het mij in agened niet laten zinken, maar mij standig gehouden. Laten mij laatst u niet van mij af. Dugen de ud vrouwsleten zich, enhet ook her ziel opendy zich, omhet verborgen tezien. Zich, in weer laatst gedachten in zu levendig tussen wat ik juist was, zich zag ook nu, ho die op zich zonken was, en bij den aanblik daarvan barst de vrouw in tranen uit. In den hemel stond zich als in kind en wdom de arminge. En des tranen en gebieden klonken als in echo in het hall, ledig halsel, dat de gebied, gefolterd ziel omslut, de nuut gedakt lief die van boven overweldig die ha. Waarom wordt haar dit wel vergend? De jeppignik die ziel vertemeld als waarin haar gedachten iedereen dod, die zich op aard verricht had, en zich, inge, smolt in zulk tranen weeg, als zich vroegen uit geüid had, bekamering over haar zelf vervuld ha, het was ha, alsof de poort der gened zich nimmer voor haar kon openen. En terwijl zich dit in haar verbrijzing erkende, scoot her in straal in den afgrond tot haar neer, en wel met in krat, die stukken was dan die van den zonnestraal, waardoor de sneeman, die de kinderen verwaardigd hebben, ontdoet, en veel sneller dan de sneeuwvlok smelt en tot in droppel wordt. Die op de warm lippen van het kind neervalt, lost de vestige gestalt van inge zich in damp op, in vogeltje vlug met de snelheid van den bliksemstraal naar boven naar de mensken wereld op maar des vogel was angstig en schiver als, wat hem omgaf, hij skumde zich over zichzelf. Skumde zich tegenover al levende schepselen en trekt zich eitlings ter verbergen in donker. Gatten in uden, verweerden moe, daar zat hij neer, terwijl hij over zich geheel lichem beefde, hij kon geen geluid van zich geven, hij had geen stem, in geümentig zat hij daar, voordat hij de heerlijkheid, die hem omgaf, kon zien, heerlijk was het. De lucht was frisky en zacht, de maan wierp haar helder schijnsel op de aard, bomen en struiken wesemden duwen uit, en prachtig was het, waar hij zat, zichten van waren rein en figen. Wat was al het geschapen tak in liefde en heerlijkheid voorgebracht? Als, wat in het binnenst van den vogel omging, wild zich in leid laat geven, maar de vogel vermocht dit niet, gan zu hij gezongen hebben, evenals in de lente koekoek en de nachtegaal. Ons God. Die zelf het stil loftzang van den wormhut, ook hier het lofleid, dat zich in gedachten akkoorden verhef, evenals de psalm in het hart van David klonk, voordat des zich in wadden en melodie kon uiten. Wekken langs de zang des stil lofleideren op,
zich moesten hubar worden, zich moesten dit bij den eersten vlugel slag in a goed dod, zulk in goed dod moest verricht worden. Het kustfeest naderd. De boorstak in den abidheid van den moe stok in den grond en bond daaraan in schoof have vast, opdat de vogelen in de lut ook in vrolijk kustfeest en in goeden martigt mochten hebben. That was brave, zo is de deugdzaam. De zon ging op den kustmorgen op en bestien de schoof. De quinkeleren die vogels fladderden in menigte den stok heen. Daar klonk het ook uit het gat in den moe, piep, piep. De zwellen die gedakt worden geluid, het zwakpijpen in geheel hymn. De gedakt van in goed dod ontwacht. En de vogel kwam uit zijn schuilplaats tevoorschijn, in den hemel wissen zich al, wat voor een vogel het was. De winter was streng, de wateren waren ditgeveren, de vogelen en des velds konden slechts weinig vooruitvinden. Ons klein vogel vloog over den straatweg heen, en daar, in het spoor durselen, vond hij ook een nieuw en dan in gran korreltje, en op de pleister plaatsen enig broedkruimeltjes, hij zulfat slechts weinig op, maar hij riep de andere uit hongerd moschen bij elkaar, opdat zich enig vooruitsel zouden krijgen. Hij vloogde steden in, kijkende rond. En waarin lief hand op het gezien broed voor de vogeltjes gestruid had, at hij zelf maar in enkel kruimeltje en gaf al het andere overheid vogels. In den loop van den winter had de vogel zoveel broedkruimeltjes vertameld en aan de andere vogels gegeven. Dat zich tezamen opwoegen tjong het geheel broed, waarop inch getrapt had, opdat hasko en een rein zouden blijven, en toen het laatst broedkruimeltje gevonden en goed besteed was, worden de grauwe vleugels van den vogel wit en spreiden zich wijd uit. Daar vliegt in zwolle over het water heen. Zeiden de kinderen, die den witten vogel zigen, nu doek zich in het water onder, toen verhef zich in den helderen zonnechigen, zich schitterd, het was niet magelijk te zien, was zich blief, zich zeiden, dat zich in de zon gevliegen was. De bloemen van de kleinide. Midden am bloemen zigen helemaal verwelkt, zeer de kleinide, wat waren zich gistravond nog moe, en nu laten ze al haar blaadjes slap hangen. Waarom doen zich dat, vroeg zich aan den student, die op de kanap zat en van wien zich heel veel hield. Hij wist zulke dingen te nippen. Harten met klein dametjes erin, die dansten, bloemen en groot kastelen, waven men den open kon doen, was een vrolijk student. Waarom ze en de bloemen vandaag zo verflenst uit, vroeg zich hem andermaal en liet hem in rukken zien, die geheel verlept was. Wil ik eens zeggen, wat haar mankere, antwoordt de student. De bloemen zigen van nacht op het baljuist, en daarom laten zich haar kopjes hangen dot. Maar de bloemen kunnen immers niet dansen, bracht de kleinide in het midden. Wel zeker hernam de student. Als het donker wordt en wij gerust liggen te slapen,
dan springen zedie lustig in de rond. Bijna avonden huden zedie bal dot. Kunnen ook kinderen op dat bal komen. Zeer student, namelijk klein madeliefjes en lelietjes der delen dot. Wat zijn die mooie bloemen, vroeg de kleine. Ben je niet de kwijtels bijten de poort bij het groot kasteel geweest, wat de koning des zomers woont en wat die praktisch tuin met el die bloemen is. Je het de zwanen immers wel eens gezien, die na je to zwemmen, als je hun kruimeltjes brood wilt geven. Geloof mij, daar bijten is het in groot bal dot. Gisteren ben ik met mama in die en tuin geweest zeer ieder, maar al de bladeren waren van de bomen, en waren in te geheel geen bloemen meer. Was ik zedie tak gebleven. Van den zomer zag ik zoveel. Zedie zich binnen in te kasteel genaamde student. Je moet weten, dat de bloemen, zodra de koning en el de hovelingen naar de stad terugken, dat de liege goed den tuin weglopen en na het kasteel togaren, en dan maken zedie dan prit. Dat mooist je eens zien. De beid moest rozen zetten zich op den troon neer, en dan zigen zedie koning en koningin, al de rood heen kamen scheren zich aan beid kanten daarvan, dat zigen de kamer heren dot, dan komen al de andere mooie bloemen, en dan is het groot bal. De blauwe violetjes stellen del bosten voor, zich dan zijn met hyacinten en crocusjes, die zich orange dames noemen, de tulpen en de groot tijgeleliën zich nude dames, die zorg dragen, dat goed gedanst wordt en dat els geld in zich werk gaat dot. Maar vroeg de kleine weer, is dan niemand, die de bloemen quad doet, omdat zedie in het kasteel van den koning dan zijn. Eigenlijk weet niemand daarvan af zeer de student. Somtigs wel is komt de uitslot bij s nachts wel eens met in groeten bos salutels in de hand, maar zodra de bloemen de salutels horen rammelen, houden zich stil en vertuilen zich achter de gordijnen, en stekken het hoofd alleen uit. Het ruikt hier naar bloemen zet de uitslot bij dan, maar ik kan zedie niet zien dot. Dat is aardig, zeer de kleine en klapt in haar handen. Maar zo ik de bloemen ook niet kan zien. Je zeer de student. Denk maar eens als je weer voorbij komt, dat je eens door het raam kijkt, dan zal je zedie wel zien. Dat heb ik vandaag ook gedaan, lag in lang gel lily doet op haar gemak op de canapé gestrekt, dat was in hoofdame dot. Kunnen de bloemen uit den botanistjen tuin daar ook komen? Kunnen die zo verlopen? Wel zeker antwoordt de student, want als zedie willen, dan kunnen zedie vliegen. Heb je die mooie kapelletjes wel niet eens gezien, rood, gel en wit. Zich zien net als bloemen uit, dat zigen zedie ook geweest. Zich van den stengel afhoog in de lat op gestigen en hebben dan met hun bladeren geklapwiekt, alsof het vleugeltjes waren, en zo vliegen zich weg.
omdat zich dit zu goed deden, kregen zich de vergunning, omok over de grond te vliegen behoeften niet te huis stil op den stiel te zitten. Zu worden de bladeren eindelijk tot werkelijk vleugels. Dat heb je zelf immers wel eens gezien. Het kan echter wel zeggen, dat de bloemen uit den botanistchen tuin nog niet in het kasteel van den koning geweest zijn, of dat zich niet weten, dat het daar es nachts zo vrolijk toga. Daarom zal ik je eens wat zeggen. Hij zal over iemand van staan te kijken, de professor in de botanie, die hier naast woont, je kent hem immers wel. Als je in zijn tuin komt, moet je aan een van de bloemen vertellen, dat buiten op het kasteel in groot bal is. Die vertelt het dan weer aan al de anderen over, dan vliegen zich weg. Als de professor dan in den tuin komt, is geen enkel bloem zal hij niet kunnen begrijpen, was zich gebolven zich dot. Maar hoe kan de een bloem het aan de ander vertellen? De bloemen kunnen immers niet spreken. Dat kunnen zich ook niet antwoord de student, maar dan geven zich elkaar wenken. Heb je niet de kwijtjes gezien, dat de bloemen, als een beetje wind is, elkander ook niet kunnen haar bladeren bewegen. Dat is voor haar even goed verstaanbaar, als wanneer wij met elkaar spreken dot. Kan de professor die wenken dan begrijpen, vroeg Ida. Wel zeker. Hij kwam op zekeren morgen in zijn tuin en zag een groot brandnetel staan, die met haar bladeren aan in moeien, ruden Angelia allerlei wenken gaf. Zich zeid, je ziet er zo lief uit, ik mag je graag dot. Maar zoiets kan de professor niet dulden. Hij sloeg de brandnetel te stand op haar bladeren, want dat zijn haar vingers, maar toen brand hij zich, sedert die tijd wagt hij het niet, in brandnetel aan te reken dot. Dat is aardig, zeer de klein Ida lacht. Hoe kan men in kind nu tak zoiets in het hoofd brengen, zeer in deftig ud hier, die in bezoek was komen brengen op de kanap zat. Hij mocht den student niet lichten en bromt altijd, als hij hem al die klatige, grappige dingen zag nippen, nu eens was het in man. Die aan in galk hing in hart in de hand hield, want het was in hart endif, dan weer in ud heks, die op in bezemstok reed haar man op den neus had. Dat kon de ud man niet willen, dan zeer hij, evenals nu, hoe kan men in kind nu tak zoiets in het hoofd brengen? Dat zich nimmers de grootst twisheden. Maar de kleinides schien het tak heel klatig te vinden, wat de student van haar bloemen vertelt, zich dacht de kwijtjes daaraan. De bloemen lieten haar kopjes hangen, want zich waren vermoeid, daar zich den hele nacht gedanst hadden, zich waren zeker ziek. Nu ging zich mee naar haar ander speelgoed, dat op een lief klein tafeltje stond, in de schuurvleet lagen allerlei mooie dingen. In het popemliederkentje lag haar pop Sophie, die sliep, maar de kleine zeer tjong haar, je moet me opstaan, Sophie,
het verlief nemen, van nacht in de leedteligen. De armbloemen zitten ziek, daarom moet in zedie me in jou bedligen, misschien worden zedie dan wel weer beter. Dadelijk gnam zich de pop uit hale de kantier, dis zager verdrietig uit sprak geen enkel woord, want zich ergerde zich over, dat zich haar bej moest ruimen. Toen ledde de kleinide de bloemen in het poppenbej, sloeg het de kantier overheen zeer, dat zich nu meer heel stil moesten liggen. Dan zou zich wat vleer zetten, dan zouden zich wel weer beter worden den volgenden dag kunnen opstaan. Zich deed de gordigen van het kleine de kantier dit, opdat de zon zediniet in de ogen zou schijnen. Den hele avond kon zich niet nalaten, aan dat geen te denken, wat de student haar verteld had. Toen zich nu zelf naar bed moest, kon zich niet weerhouden, eerst inzichte de gordigen te kijken, die voor de ramen hingen, waar de prachtige bloemen van haar mama stonden, zowel hyacinten als tulpen, nu fluistert zich zachtjes, ik weet wel, dat je van nacht naar het bal toe gaat. Maar de bloemen deden, alsof zich niets verstonden verroerden geen blaj, doch de kleinide wist toch, wat zich wist. Toen zich te bed gegaan was, bleef zich in hele tijd wakker liggen dacht over, hoe aardig het toch moest wezen, de mooie bloemen in het kasteel van den koning te zien dansen. Zouden midden bloemen werkelijk bij geweest zijn, zeid zich bij zichzelf. Eindelijk viel zich in slaap, maar midden in den nacht werd zich weer wakker, zich had van de bloemen van den student, die de uit hier berist had, gedroomd. Het was doodstil in de slaapkamer, waar ieder lag, het nachtlampje brand op de tafel, haar pa maar slippen. Zouden midden bloemen nu nog in het de kantier van Sophie liggen, dacht zich bij zichzelf. Wat zou ik dit graag willen weten? Zich kwam eventjes over in die keek naar de day, die op een keer stond, daar lagen de bloemen al haar speelgoed. Zich luisterd, nu kwam het haar voor, alsof binnen in de kamer op de piano gespeeld werd, maar heel zachtjes zo als zich het nog nooit gehoord had. Nu zichten al de bloemen zeker aan het dansen, dacht zich. Ach, wat zou ik dat toch graag willen zien. Maar zich wagde het niet, op te staan, want dan zou zich haar pa maar licht wakker maken. Als ze maar eens hier in de slaapkamer wilden komen dacht zich. Maar de bloemen kwamen niet, het spelen op de piano bleef voortduren, nu kon zich het niet langer uithouden, want het was al te moe, zich stapt uit haar bed, sloop zachtjes naar de dato keek de kamer in. Oh, wat was dat prachtig, wat zich nu te zien kreeg. Brand geen nachtlampje in het vertrek, maar toch was het licht in. De maan scheen door het raam midden op den vloer, het was bijna zo helder, alsof het dag was.
Al de Hyacinten de Tulpen stonden in tweelang rijen in de Kamer, waren volstrekt geen meer voor het raam te zien, daar stonden slechts de lege potten. Op den vloer dansten al de bloemen zeer sierlijk in de rond en hielden elkaar bij de langro en bladeren vast. Maar voor de piano zat in groot, gel lily, die de kleine bepaard in den zomer gezien had, want zich herinnert zich nog heel goed, dat de student gezegd had, oh, wat ligt zich op juffrouw Leentje. Doch toen werd hij door alle nieuwet gelijken, maar nu kwam het de kleine werkelijk oké voor, alsof de lang, gel bloem op dit meid leek, en zich had oké dezelfde manieren bij het spelen, nu inspook zich haar glimlachend, hield zich naar den enen, dan weer naar den anderen kant en sloeg met haar hoofd de meet bij de heerlijke muziek. Niemand let op de kleine. Toen zag zich een groot blok krokus midden op de tafel springen, waarop het speelgoed stond, regelrecht naar het poppenliedierkentje togaren en de gordijnen op zich schuiven. Daar lagen de ziekbloemen, maar zich ritten zich dadelijk op en nikten het krokus toe, dat zich oké wel mee wilden dansen. De notenkreker, welks onderlip afgebroken was, stond op en maakte een buiging voor de mooie bloemen, die zich volstrekt niet ziek uit, zich sprongen van de tafel af. Gingen naar de andere bloemen toe en hadden heel wat pret. Het was, alsof iets van de tafel naar beneden viel, ieder kiekte en kant uit, het was een houten soldaat, die naar beneden sprong, het scheen, alsof hij ingelijks tot de bloemen behoorde. Hij zag oké zekerig uit. En in klein wassen pop, die juist zulk in hoed met in breeden rand op het hoofd had, als de hoed hier droeg, zat bovenop hem. De soldaat hoppelt midden onder de bloemen en stampte dat, want hij danst de mazurka, die en dans kenden de andere bloemen niet. Omdat zich te licht waren en niet zo konden stampen. De wassen pop op den soldaat werd openscruwd en lang en riep luid, hoe kan men in kind nu tak zoiets in het hoofd brengen? Dat zich nimmers de grootst twisheden. En nu gelijk de wassen pop sprekend op den uden hier met zich breedgerenden hoed, zich zag evangel en gemlig goed. Maar de bloemen sloegen hem tegen de dunbenen, en nu kromp hij weer in en werd in klein wassen pop. Dat was heel kluttig om aan te zien. De kleine kon zich niet van lachen onthouden. De houten soldaat ging met dansen voort, en de hoed hier mooist meedansen, het baat hem niets. Hij mocht zich nu groot en lang maken of de klein gel wassen pop met den groeten zwarten hoed blijven. Nu deden de andere bloemen in goed watch voor hem. Inzonderheid die, welk in het poppenliedierkentje gelegen hadden, en toen stond de soldaat zich te wedden. Op hetzelfde ogenblik werd luid binnen in de schuurvleet geklopt, waarin ieders pop Sophie viel aan de speelgoed lag. De notenkreker liep tot aan den rand van de tafel. Ging plat op zich bik liggen en begon de leid in weinig uit te trekken.
Nu stond Sophie op en keek verbaasd in de rond. Hier is zeker bal, zeer zich. Waarom heeft niemand mij dit gezegd? Wil je met mij dansen, vroeg de notenkreker. Nu, je bent me nog al in muy kerel om me te dansen, zeid zich en draait hem den rug toe. Daarop zet zich op de schuurvleid neer en dacht, dat wel in van de bloemen zou komen, om haar ten dans uit te nodigen, maar kwam geen. Nu niet zich eens, maar tak kwam geen. De notenkreker danst nu alleen, en dat ging als behalfslicht. Daar geen van de bloemen Sophie's schien op te merken, liet zich van de schuurvleid op den grond neervallen, zodat het in dat leven maakt. Al de bloemen kwamen nu naar haar toe lopen en vroegen, of zich niet bezeerd had, en zich waren allemaal heel vriendelijk jegens haar, vooral de bloemen, die in haar ledikantje gelegen hadden. Maar zich had zich niet bezeerd, en de bloemen van ieder waren dankbaar voor het lekker bed, en nemen haar midden in de kamer, waar de maan in scheen, en dansten met haar, en al de andere bloemen vormden in kring om haar heen. Nu was Sophie blij en zeer, dat zich wel altijd in haar bed mochten liggen, het kon haar volstrekt niet schelen, in de schuurvleid te slapen. Maar de bloemen zeiden, wij bedanken je hartelijk, maar wij kunnen op des wigs niet lang leven. Morgen zigen wij dood. Maar zegt Jean de Kleineider, dat zich ons dan maar bijten in den tuin, waar de kanarie vigil ligt, moet begraven, dan ontwaken wij in den zomer weer en worden veel moeier. Neen, je mocht niet sterven, zeer Sophie en kast de bloemen. Nu ging de kamer open, en in menigt praktisch bloemen kwam dansend naar binnen. Ieder kon maar niet begrijpen, was zich van daren gekomen waren, dat waren zeker allemaal bloemen uit het kasteel van den koning. Voorop liepen twee praktisch rozen, die gouden kronen op hadden, zich waren in koning en in koningin. Toen kwamen de violeren en de angelieren, die naar elkanten groetten. Zich hadden muziek bij zich, groot papavers en pioenen blizen op het instellen, zodat zich helemaal rood in haar gezicht worden. De blauwe druif hyacinten en de klein wit sneeklokjes klingelden, alsof zich schellen bij zich hadden. Dat was in merkwaardig muziek. Verdier kwamen er andere bloemen en dansten allemaal met elkaar, de blauwe viooltjes en de roodduizen koenen, de madeliefjes en de lelietjes der dalen. Al de bloemen kasten elkaar, het was alradigst om aan te zien. Eindelijk zeiden de bloemen elkander goeien nacht, toen sloep ook de kleineider naar haar bed en droomde van alles, wat zich gezien had. Toen zich den volgenden morgen opstond, ging zich terstond naar de klein tafel toe, om eens te zien, of de bloemen nog waren. Zich schoof de gordijnen van het klein ledikantje weg. Daar lagen ze allemaal verwelkt, veel meer dan den vorigen dag. Sophie lag in de schuurvleid, waarin zich haar neergelegd had, zich zag slapperig uit.
Wheat niet, wat tjong mij zeggen moet, vroegide. Maar Sophie zager heel domut en sprak geen enkel woord. Zeta zu buzut zeer en tak hebben ze allemaal met gedanst dot. Daarop nam zich in papieren doosje, waarop mooie vogels getekend waren, die dit open en ledierde dood bloemen in. Dit zal dood kist zigen zid zich, en als mij neven komen. Dan moet in zich mij helpen bijten in den te begraven, opdat in den zomer weer kunt groeien en mooier worden dot. Dis neven waren twee vrolijknappen, zich heten Jonas en Adolf, hun pa had hun twee nieuwe handbogen gegeven, en dis hadden zich meegebracht. Ins on ide te laten kijken. Ide vertelt hun van de bloemen, die gesteven waren, en toon kregen zich de vergunning te begraven. De beidknappen liepen met de bogen op de schouders voorop, en de kleine volgde met de doodbloemen in het mooi doosje. Bijten in den tuin worden in klein graf gedolven, ide gaf de bloemen eerst in koes en ledi ze toon met het doosje in den kuil. Adolf en Jonas skaten met hun bogen over het graf, want joren en kanonen hadden ze niet. De onwrikbaar soldaten. Waren ins vij 24 tinnen soldaten. Dit waren allemaal broers, want ze waren uit in en denzelfde den tinnen lepel gemaakt. Zich hielden hun juier in den armee en hun hoofd reikt, en hun uniform was rood en blauw. Het eerst, wat zich in dis world hidden. Toon het deksel van de doos, waarin zich lagen, afgenomen wordt, waren de woorden, tinnen soldaten. Dat riepen klein jongen en hij klapt in de handen, hij had ze gekregen, want het was zich'n verjaardag, en hij stond ze nu op de tafel op de een soldaat leek precies op den anderen. Slikt sin zager in beetje Andersut, hij had mer in been, want hij was het laatst gegoten, en toon was geen geno egmea, mer tak stond hij even vast op zich neen been, als de anderen op hun twee, en just hij is het, wiens leven slup zo merkwaardig wordt. Op de tafel, waarop zich opgesteld worden, stond nog veel meer ander speelgoed, maar dat, wat het meest in teug viel, was in aardig kasteel van bordpaper. Door de klein ramen kon men in de zalen zien. Voor het kasteel stonden boompjes rondom in kleinen spiegel, die in wij we mooist voorstellen. Zwanen van was zwommen daarop en spiegelden zich in. Dat was als heel lief, maar het liefst van als was tak nog in klein dame, die midden in de open day van het kasteel stond. Zich was oké van karten gesneden, maar zich had in Japong van het witst kato en arnie en in kleinen, smallen, blauwen band over den schouder, bijwich zwansjup, in het midden daarvan prijkt in skietren die stier van klatergoed, die net zo groot was als haar heel gezicht. De klein dame strekt haar beidammen uit, want zich was in danseres, en dan lijkt zich haar een been zo hoog op, dat de tinnen soldaat niet wist waar het was, en dacht, dat zich, evenals hij,
mer in been had. Dat zu in goed frau voor mij zigen, dacht hij, mer het is zu en deftige dame, zich woont op in kasteel, ik heb mer in dues, en daar wonen we met ons vij 24 in, dat is geen plaats voor haar. Mer ik moet takens kennis met haar maken. Daarop ledy hij zich, zolang als hij was, achter insne if dus neer, die op tafel stond, nu kon hij de klein damens goed opnemen, die al door mer op in been bleef staan, zonder dat zich haar even het verloor. Toen het avond werd, kwamen al de andere soldaten in handus, en de mensken in huis gingen te bed. Nu begon het speelgoed allerlei spelletjes te doen. De tinnen soldaten rammelden in de dus, want zich zouden ook wel willen zigen, maar zich konden het deksel niet oplitten. De notenkraker maakt allerlei sprongen, en de griffel danst op de tafel, het was zulk in dueldig leven, dat de canary vigil wakker van werd en begon mee te spreken, en wel op ritme. De bedenigen, die zich niet van hun plaats verroerden, waren de tinnen soldaten en de danseres. Zich bleef onbewegelijk op haar tenen staan en hield haar beid om een uit gestrekt. Hij stond even onrikbaar op zich neen been, maar zich nudgen wendde hij geen ogenblik van haar af. Nu sloeg de klok 12 en flap. Daar sprong het deksel van de snuif dus af. Doch er zat geen snuif in. Maar in klein zwart kaboutermannetje. Tinnen solda, zeer het kaboutermannetje, kijkt tak niet naar dat geen, wat jij niet hoe genaamd anga. Maar de tinnen solda deed, alsof hij het niet hoed. Jij, wat mer tot morgen, zeer het kaboutermannetje. Toen nu de volgende dag aanbrak en de kinderen opstonden, werd de tinnen solda voor het raam neergezeten, of het nu door het kaboutermannetje of door den tacht kwam, zoveel is zeker, dat het raam openvloog en de solda hals over kop van de deur verdieping naar beneden viel. Dat was in verschrikkelijk bijtling. Hij stak zich neen been juist in de hoogte en bleef op zich skako met de behone tussen de straatstenen steken. De dienstmeid en de klein jongen liepen dadelijk naar beneden om hem te zoeken, maar ofschoon zich bijna op hem trapten, tak zich hem niet. Als de tinnen solda mergeroepen had, hier ben ik, dan zouden zich hem wel gevonden hebben, maar hij het ongepast, luid te schreeuwen, omdat hij in uniform was. Nu begon het te regenen, als spoedig violende droppels dikte neer, eindelijk werd het instortigen. Toen dit over was, kwamen twee straatjongens voorbij. Kijk, zeer in, daar ligt een tinnen solda. Die en zullen we in het schuurtje laten varen. Nu maakten zich van een stuk krant in schuurtje, zetten den solda in het midden daarvan neer, en nu zeilt hij de straat goed door. De beide jongens liepen naast en klapten in hun handen. Lieve hemel! Wat gingen de golven in de goedhoek, en welk een stroom was daarin. Maar de regen had het water ook doen wassen.
Het papieren skurtje skonneld op neer, nu dan draait het zoets window dat de tinnen soldaar biefde, maar hij bleef onwrikbaar staan, vertrok zich niet, hield zich hoofd riekt zich juier in den arm. Eensklaps dreef het skurtje onder in lang brug, die over de goed lag, nu werd het zo donker, alsof hij in zijn doos was. Was ik naar hoogaren, dacht hij. Daar is het kaboutermannetje de schuld van. Ik zat die klein dame mij in het skurtje, dan mocht het voor mijn part nog eens zo donker zijn. Nu kwam plotseling in groot water, die onder de brug woonde. Heb je in pas, vroeg de rot. Geef je pas op. Maar de tinnen soldaar zweeg en hield zich juier nog vaster omklemd. Het skurtje dreef verder, en de rotte volgde het. Hoe? Wat liet zich hart Andersens en riep zich de hoed en spanders het struto, houd hem vast. Hij heeft geen tol betaald. Hij heeft geen pas vertoond. Maar de stroom werd al stukker, de tinnen soldaar kon reeds wat de brug opvuld, het degelijk zien, maar hij had ook in bruisend geluid, dat wel in staat was om in dapper man schrik aan te jagen. Begrijpens. De goed liep wat de brug eindigde, in diep gracht dat was voor hem even gevaarlijk als voor ons, om op een bruisenden waterstroom voort te drijven. Nu was hij al zo dichtbij, dat hij niet meer kon blijven staan. Het skurtje voerde goed uit, de armtinnen soldaar hield zich zo stijf, als hij maar kon, niemand zo van hem kon zeggen, dat hij ook maar met de ogen genipt had. Het skurtje draait een stuk of 4 maal in de rond en was tot aan den rand met water gevuld, het moest nu wel zinken. De tinnen soldaar stond tot aan zijn hals in het water, en dieper zonk het skurtje, al meer en meer reikt het paper uit elkaar. Nu sloeg het water over het hoofd van den soldaar heen. Thans dacht hij aan de klein, beverlijke danseres, die hij nimmer meer zou zien, en het klonk hem in de oren, "T is met u gedaan, soldaar. De dood staat u te wachten." Nu reikt het paper geheel los, en de tinnen soldaar stort naar beneden, maar onmiddellijk werd hij door een grote visching zwolgen. Oh, wat was het donker in den bek van die visch. Het was daar nog donkerder dan onder de brug, die over de goed lag, en dan was het daar erg benauwd. Maar de tinnen soldaar bleef onwrikbaar en lag, zolang als hij was, met zich juier in den arm. De vis zwom heen en weer, hij maakte de verschrikkelijkst bewegingen, eindelijk werd hij doodstil, het werd weer licht, en in stem riep luid, de tinnen soldaar. De vis was gevangen, aan de markt gebracht, verkocht en in de keukenterland gekomen, wat de keukenmeid hem met een groot mes opensneed.
Zich pakt den soldaar met haar beidvingers midden om zich'n lichaam beet endro eg hem naar de kamer, waar allen zulk in merkwaardig man wilden zien, die in de maag van in zitten had, maar de tinnen soldaar was volstrekt niet trots. Zich zetten hem op de tafel neer en, zonderling kan het tak in de wereld togaren. De tinnen soldaar was in dezelfde kamer, waar hij vroeger geweest was, hij zag dezelfde kinderen, en hetzelfde speelgoed stond op de tafel, het praktisch kasteel met de kleine danseres. Zich stond nog op een been en hield het andere hoog in de lucht, zich was onwrikbaar. Dat trof den tinnen soldaar, het scheelt niet veel, of hij begon tin te wenen, maar dat peest niet. Hij keek haar aan, maar zich zeide niets. Nu namen de kleine jongens den soldaar en wierp hem in het vuur, zonder dat hij enigheden voor had. Dat was zeker de schuld van het kaboutermannetje in de snuifdoos. De tinnen soldaar stond daar helder verlicht en voelden het, die verschrikkelijk was, maar of des van het werkelijk voor de liefde kwam, dat wist hij niet. De kleuren waren helemaal van hem afgegaan, of dat op reis gebeurd was. Dan of het verdraaid de schuld daarvan was, kon niemand zeggen. Hij keek de kleine dame aan, zich keek hem aan, en hij voelde, dat hij smolt, maar nog stond hij onwrikbaar met het geweer in den arm. Daar ging eensklaps in de open, de wind pakt de kleine danseres beet. En nu vloog zich als in luchtnimf in het vuur naar den tinnen soldato, ging in de vlammen op, en weg was zich. Nu smolt de tinnen soldaat tot in klomp, en toonde mij den volgenden dag de ersquignam, von zich niets anders dan in klein tinnen hart. Van de danseres daarentegen was niets anders overgeblven dan de stier van kledergoed, die helemaal zwart van de vlam geworden was. De goeden skut. De vrouw van den tamboer ging naar de kerk toe, zich zag daar het nu wel tam met geschilderd beelden en uit gesneden engelen, zich waren even moe. Die op het doek in kleuren, als de uit gesneden, en des waren nog bovendien geschilderd en verguld. Hun haar straat van goede en zonnechigen, practico aan te zien, maar Gods zonnechigen was tak nog practiger, des scheen helderder, ruder door de donkere bomen, als de zon onderging. Hoe heerlijk is het, in Gods aangezicht te staren. Zich keek in de rude zon, en zich dacht daarover zo'n stigna, en dacht aan den klein, die de var zo brengen, zich was daarbij zeer vrolijk en keek, en wenst, dat het kind en zonneglans zo kriegen. Of althans op in die schitteren die engelen op het altaar gelegen mocht. En toon zich werkelijk het klein kind in harmen hielde en het naar zich weder of toon zag het uit als in de engelen in de kerk, zich haar was als goed, het schigen zilder ondergaren die zon fonkeld daarin. Midden goeden skut, midden rijkdom, midden zonnechigen, riep de moeder uit en kast de schitteren die lokken,
het klonk als muziek zang in de kamer van den tamboer, heerten we geluk. De tamboer sloeg in roffel, in vrolijken roffel. De trommel, de alarmtrom, die geslagen werd, als brand was in de stad, zeer rude ha. De klein heeft rude ha. Geloof het trommel wil niet wat zigen mode zet. Rom, bom, bom. Rom, bom, bom. De stad herhaald wat de alarmtrom verteld had. De nap kwam in de kerk, hij werd gedoopt. Van zijn naam was niet ter vertellen, hij werd Pieter genoemd. De heel stad, de trommel noemde hem Pieter, het tambour zoontje met het rude ha. Maar zigen mode kast zigen rude ha noemde hem haar goeden skut. In den hollen week, in de limachtige helling, hadden willen hun naam ter herinnering ingekrast. Boom heet zeer de tamboer, dat is altijd diets, daarom krast hij zigen naam den van zigen zoontje in. De zwaluwen kwamen, zich hadden op haar verreisd schrift in de klippen en in de muren van de tempels in Hindustan ingehouwen, groet daden van machtige koningen, aanstafelijk nemen, zo goed, dat niemand ze meer kon lezen of noemen. Merkwaardig. Boom heet. In den hollen week buden de zwaluwen, zich borden gaten in de stilhelling, de plazrigen en de stofregen broekilden en spoelden de namen week, die van den tamboer zigen zoontje. Pieters naam zal toch wel aan de halfjar blijven staan, zeer de vader. Jack, dacht de alarmtrom. Maar zich zeer slechts, rom, bom, bom. Rom, bom, bom. Het was in jongen vol levenslust, de tambour soon met het rude ha. Hij had een lieflijk stem, hij kon zingen, hij zong als de vogels in het bos. Was melody toch geen melody in. Hij moet koorjongen worden zeer zigen mode, in de kerk zingen daaronder de moei, verguld en gelen staan, die op hem geligen. Rude kop, zeiden de mensen in de stad. De trommel houdt dit van de boervrouwen. Geniet na hoe is to, Pieter, riepen de straatjongens. Als in het beneden hoe is slapt, dan is brand op de bovenverdieping, dan wordt de alarmtrom gehoord. Neem gelu maar voor de trommelstokken in acht, zeer Pieter, hoe klein hij was. Tak snelt hij moedig op hen los sloeg met zigen vuist den eerst den best voor het lief, zodat de plager zigen benen verloor, de anderen nemen de benen met zich mee, hun eigen benen namelijk. De stadsmuziekmeester was heel deftig voornaam, hij was de zoon van een koninklijke zilverpoeser. Hij mocht Pieter gligden, nam hem van tijd tot tijd met zich mee naar huis, gaf hem een viool en leerde hem daarop spelen, het was, alsof het den nap in de vingers zat, hij wilde stadsmuziekmeester worden. Sol daar wil ik worden, zeer Pieter, want hij was nog een klein jongen. Het schien hem het heerlijkst toe, wat bestond,
in juia te kunin dragen en zu te kunin lupen, in twi, en uniform en sable te dragen. Leermer na het trumelville verlangen, rom, bom, com, zeer de trummel. J. Als hij tot den rang van generaal kon opklimmen zeer zichen veder, maar daarvoor moet het oorlog worden dot. Dat verhuid God, zeer zichen moeder. Which hebben niet ter verleisen, zeer zichen veder. Which kunnen onzen jongen tak wel verleisen, zeid zich. Maar als hij nu eens als generaal terugkomt, zeer zichen veder. Zonder of bienen, zeer zichen moeder. Nien, liever wil ik midden goeden skut heel huden dot. Rom, bom. De alarmtrom wordt druid, al trommels worden druid. Het was oorlog. De soldaten rukten op, en de zoon van den tamboer volgde, roodkop. Goeden skut. Zichen moeder wede, zichen veder zag hem in gedachten beoomd. De stadsmuziekmeester beweerd, dat hij niet ten strijd die mooist trekken, maar zich bij de muziek in zichen veder stad houden. Roodkop, zeiden de soldaten, en Peter lacht, maar ook zeerde in naar den ander, Vossekop. Toon beat hij zich op de lippen en keek in anderen kant uit, de wijk die world in, hij bekamet zich dens schuldnaam niet. Flink was de jongen, vrolijk van aard, goed van humor. En dat is de best veldvlees zeiden zich nude kameraden. En menigen nacht mooist hij in plazrigen en stofregen, tot op zichen hemd doornat, onder den bluten hemel liggen, maar zichen goed luim begaf hem niet. De trommelstok kan sloegen, rom, bom. Allemaal op. J. Hij was zeker voor tamboer in de week geled. De dag van den veldslag brak aan, de zon was nog niet opgegaan, en de morgen was aangebroken, de lucht was koud, het gewicht heet, dreven nevelen aan de lucht, maar het was meer de kroetdamp. De kogels en de granieten vliegen over de hoofden en ook in de hoofden, in de borsten en de overijsledemitten, maar wat ging het? De in naar den ander ziek beoorsteloos neer met bloeden die sluppen, met in doodsbleekgezicht. De klein tamboer had zichen zondig nog, hij had geen shade geleden. Hij keek nog met in even vergenoegd gezicht den regiment schondig turner, die voor hem uitsprong, zo vergenoegd, alsof als maar in grap was en alsof de kogels slechts voor hem neer willen, daarmee te spelen. Marsch. Wat? Marsch, waren de commandoorden voor de trommels. En is worden betekenden niet, terugwijken, maar zich konden terugtrekken, en daarin kon veel verstand liggen, en nu wordt gezet, terug, en daar sloeg de klein tamboer, marsch. Wat, hij had het bevel zo opgevat, de soldaten gehoomden aan het trommelville. Dat was in goed trommelslag en hij kan, die reeds aan het wijken waren, de overwinning. Lykemen en ledemitten gingen in den slag verloren. Granieten rukten het vlees in bloedig stukken weg,
graniten diden de hupen stru, wherewaarts de jekwitsten zich voorgesleept hadden, daar voluen verlaten telegen, verlaten mischien voor hun leven, in hel der vlammen opgaren. Het geeft niets, daaraan te denken, en tak denkt men daaraan, zelfs verwanda, in de vereenzaam stad, de tamboer en zigen vrouw dachten daaraan. Peter was immers ten strijd die getrokken. Nu ben ik het klaargang moed, zeer der landtrom. We begonnen in dag, waarop ingewikt zou geleverd worden. De zon was nog niet opgegaan, maar het was morgen. De tamboer en zigen vrouw slippen, zich hadden over hun zoen gesproken, dat diden zich iederen avond, hij was immers op het slagveld, in Gods hand dot. En zigen wederom dat de oorlog geëindigd was, dat de soldaten naar het vaderland teruggekeerd waren en dat Peter in zilveren kruis op de borst droeg, maar zigen modedrom dat zich naar de kerk gegaan was en de geschilderd beelden en de uitgesneden engelen met het verguld haar gezien had, en haar eigen, terbemijn die zoon, de goedenskut haars harten, had midden onder de engelen gestaan en zo heerlijk gezongen, als zeker slechts de engelen zingen kunnen, en had zich met hen in den zonnechigen vereven en zigen mode zo vol lief die togenikt. Midden goedenskut, riep zich uit en word wakker. Nu heeft God ons hier hem tot zich genomen. Zich vouwt haar handen, ledi haar hoofd jang het kato en begordigen aan en wedi. Waarust hij nu onder divelen in het graf, dat zich voor de doden gegraven hebben. Mischien wel in het diep moeres. Niemand kent zijn graf. Is geen wat Gods daarboven gelezen. En het ons vader kwam nou hubar over haar lippen, zich boek het hoofd vrover, zich was zo moed, zich viel in slaap. De dagen gingen voorbij, in het leven zoal als in de dromen. Het was avond. Stond in regenboek aan de lat, die het bosje en het diep moeres aanreikt. Men zet, en het is in het volksgeloof bewoordgebolven, wat de regenboek de aard aanreikt, daar ligt in skut begraven, in goeden skut, en higher, lager in, niemand, behalve zijn moeder. Dacht aan den kleinen tamboer, en daarom drumde zich van hem. De dagen gingen voorbij, in het leven zoal als in de dromen. Geen haar op zijn hoofd was gekrenkt worden. Rom, bom, bom. Rom, bom, bom. Dat is hij. Dat is hij, zo de trommeltjes en zigen mode gezongen hebben, als zich dat gezien of gedroomd had. Met gejuik en gezang, met gro en zegekrans en versierd, keerd men naar het vaderland terug, daar de oorlog geëindigd en de vergesloten was. De regiment stond liep vroet en maakt allerlei krumsprongen, zich den weg als 2 miles zo lang te maken, als hij was. Wekken verlijpen en de dagen te wens, en Peter trad de kamer van zich nu de spinnen, hij was zo bruin als in wild, zich nuggen kikken fonkellend in de rond,
Zigen zicht strad als zonnetjigen. Zigen mode klem die hem in harmen, zich kust hem op zigen mund, op zigen ugen, op zigen rude ha. Zich had ha jongen nu immers terug, hij dro eg wel geen zilven cruis op de borst, zoals zigen vader gedroomd had, maar hij had heel ledemitten, wat zigen mode niet gedroomd had. Dat was in vagdi, zich lackte nie en weden. Peter omhelsde de ude lantrom. Daar staat de ude trommel nog, zeer hij. Zigen vader slo eg daarop in roffel. Het is bijna, also verheer in hevige brand was zeer der lantrom. Hel der dag. Vu in het hart. Guden skut. Nu. What new? Vergeet me aan den stadsmuziekmeester. Peter groeit de trommel helemaal boven te hoofd zeer hij. Peter wordt groter dan ik. Hij was tak de zoon van in koninklijken zilverpoeser, maar als, wat hij in half mensken leven geleerd had, leert Peter in half ja. Was iets vrolijks in hem, zoiets innerlijk goedhartigs. Zijnugen fonkelden nie en zigen haar was rude, dat viel niet te ontkennen. Hij moet zigen haar laten verven, zeer de boervrouw. Dat is de dokter van den politicommissaris uitstekend gelukt, zich reikt verluft dot. Maar het wordt immers als spoedig daarop weer even groen als het ensoop. Het moet telkens weer gevoegd worden. Zich weet zich te helpen zeer de boervrouw, dat kan Peter ook. Hij komt in de voornaamsthuizen, zelfs in dat van den burgemeester, waar hij aan juffrouw Lotje les op de piano geeft dot. Spelen kon hij, de prachtigst stukken, die nog op geen muziekblad geschreven waren, kon hij uit zigen hoofd spelen. Hij speelt in hel der nacht nie en ook in donker. Dat was niet om uit te houden, zeer de boervrouw, der lantrom stemde daarmee in. Hij speelt, zodat zigen gedachten zich verheven nie en groot plannen voor toekomst bij hem oprezen, boomheid. Lotje van den burgemeester zat voor de piano, haar vingers dansten over de toetsen heen, zodat het in Peters hart weer klank vond. Het was, alsof hem dat te veel wordt, dat gebeurt niet eenmaal, maar wel malen. Nu greep hij op zekeren dag de vingers de fraaie gevormde hand kust haar, kiek haar in de groot bruine. God weet, wat hij zeid, maar aan ons staat het vrij, not reden. Lotje wordt totik te haar oren rudy en antwoord geen enkel woord, nu kwam in vaimd in de kamer. De zoon van den staatsraad, dis had in hoog, blank voor hoofd en hield het hoofd trots omhoog. Peter zat lang bij haar, zich keek hem met vriendelijk blikken aan. Toen hij s'avonds thuisgekomen was, sprak hij over de wijde wereld en over den skut, die voor hem in zigen viel verborgen lag. Boomheid. Rom, bom, bom. Rom, bom, bom, zeer der lantrom. Nu is het met Peter over het dol heen. Ik geloof,
that brand in who is dot. Den volgenden dag ging zich mode naar de markt toe. Wil ik je eens in nieuwtje vertellen, Peter, zeid zich, toen zich terugkwam, het is in goed nieuwtje. Lotje van den burgemeester is met den zoon van den staatsraad verloofd, het engagement is gisteren doorgegaan dot. 9. Zeer Peter en sprong van zichen stoel op zichen mode zeer, j. Zich wist het van de barbiersvrouw, weer man het uit den eigen mond van den burgemeester gehoord had. En Peter werd zoiets els in do ek en viel op in stoel neer. Midgen hemel. Wat scheelt aan, vroeg zichen mode. Algeno egg. Late mij met rust, zeid hij, en de trainen liepen hem over de wangen. Midgen lief kind, midgen goeden skut. Riep zichen mode uit en wd, murder lantrom zong, niet uitwendig, maar inwendig, lot is dood. J. Nu is het lied uit. Het lied was niet uit, het had nog veel coupletten, lang coupletten, de alle kunst, den goeden skut ins levens. Zich gedrukt zich els in jekken, zeer de boervrouw. De heel world moet de brieven, die zich van haar goeden skut krijgt, lezen en ook nog horen, wat de kranten van hem en van zichen wil zeggen. En geldzend hij haar ook, dat kan zich heel goed gebruiken, nu zich wel is dot. Hij speelt voor kiezers en koningen dot zeer de stadsmuziekmeester. Mij is dit geluk nu ter buurt gevelen, maar hij is midgen leerling en vergeet zich nu den leermeester niet dot. Zichen weder die ins zeer zichen mode, dat Peter met het zilven kruis op de borst uit den oorlog teruggekeerd was. Hij kreeg het in den oorlog niet, maar het is nog moeilijker het zo te krijgen. Nu heeft hij het redder kruis. Dit moest zichen weder ins beliefd hebben. Beoomd, zeer de lantrom, en zichen weder stad zeer dit ook, de tamboursoon. Peter met het rood haar. Peter, die en men als kleinen jongen opklompen had ze en lopen, die en men als tamboer gekend had, en die bij het dansen speeld, beoomd. Hij speelt bij ons, nog voordat hij voor koningen gespeeld heeft, zeer de vrouw van den burgemeester. Destijds was hij op Lotje verliefd. Hij keek altijd hoog op. Midgen eigen man lacht over, toen hij van die dwaasheid hoed. Nu is Lotje de vrouw van den staatsraad. Was in goeden skut in het hart en in de ziel van het arm kind geled, dat els klein tamboer, marsch. Wat, sloeg. Den roffel de overwinning voor hen, die op het punt stonden om terug te wijken. Lag in goeden skut in zichen borst, de markt der tonen, het bruist uit de viol, also voor in geheel orgel in zat, men hoed den slag van den lichtste en de volhel der stem van den mensk. Daarom trok hij met verrukking door de harten en droeg zich nam door het geheel land. Dat was in groot brand, de brand der geestdrift.
En dan ziet hidje ook zo prachtig uit, zeiden de jongedames en ook de oud, j. De alrudst schuft zich in album voor boom die harlok kanon, alleen me in lok van dat wielderij, praktisch hoefde, dizen skut, dizen guden skut tekon in vregen. De zoon trad de armoedige kamer van den tamboer binnen, kurig gekleed als in prins, gelukige dan in koning. Zich nugen waren zo helder, zigen gezicht als zonnetjes. Hij hield zigen moeder in de armen, zich drukt hem in koos op den man die die zo gelukkig, als menselijks van blijdschap kon weenen, hij nikt ieder oud meubel in de kamer toe, de kast met de theekopjes en de bloemvase, hij nikt de krib toe, waarin hij als klein jongetje geslopen had, maar hij had de oude lamtrom te voortjegen, zet haar midden in de kamer neer en zeer jong zigen moeder, weder zo vandaag in roffel geslagen hebben. Dat moet ik nu doen. En hij sloeg in dattigen roffel op de trommel, en is gewoeld zich daardoor zo zeer vreed, dat zich haar eigen trommel wil scheurt. Hij heeft in heerlijken vuist slag, zeer de trommel. Nu heb ik van hem voor altijd in herinnering. Ik denk wel, dat zigen moeder ook van blijdschap over haar guden skut zal barsten dot. Dat is de gestie dennis van den guden skut. De droom van den udeneek. In het bos, hoog op den steilen over, vlak bij de zeekust, stond in heel udeek. Hij was 365 jaren oud, maar die langtijd was voor den boom niet meer dan even zoveel dagen voor ons mensken zigen. Wij waken overdag, slapen nachts, en hebben dan ons dromen, met den boom ga het anders, hij is 3 jaargetijden achterin wakker, eerst jong den winter komt zigen slap. De winter is zigen rustigd, is zigen nacht na den langen dag, die lent, zomer en herfst heet. Op menigen warmen zomerdag had het haft, dat klein schepseltje, zigen kroon heen gedanst, geliefd, gezwiefd en zich gelukkig gewoeld, en rust in ogenblik in stil gelukselijkheid op in der groet. Frisch ik heb leren uit, dan zeer de boom altijd, klein. Slechts in enkelen dag duurt haar geheel leven. What is that kut? Het is taak treurig. Treurig, wat bedoelt ge daarmee, vroeg het haft dan altijd. Misschien is het immers zo helder. Zo warm en zo schoon, dat maakt mij vrolijk. Maar slechts in dag, dan is alles uit. Uit, herhaalt het haft. Wat is uit? Zicht gij ook uit? Neen, ik lief misschien duizenden van dagen, en mijn dag duurt geheel jaargetijden. Dat is zoiets langs, dat het niet eens kan toetekenen. Neen, dan begrijp ik u niet. Gij het duizenden van mijn dagen, maar ik heb duizenden van ogenblikken, waarin ik vrolijk en gelukkig kan zijn. Houd dan al de heerlijkheid deze wereld op, als ge stift. Neen zeer de boom, die duurt zeker veel langer, wanneer langer dan ik mij kan voorstellen dot. Maar dan hebben wij immers precies evenveel,
Wij rekenen alleen maar anders. Het haft danst zweeft in de lat, verheugd zich in zijn kunstige vlakjes, in hangars fluweel, verheugd zich in de warm lat. Die bezwangerd was met den heerlijken van het klaverveld de rozen, van de vlier de kamperfoelij, van het muskasplantje de crozemant. De was zoestuk, dat het haft bijna door bedwelmd word. De dag was lang schoon, volvig genot, als de zon ten ondergang neeg, gevoeld het haft zich altijd vermoeid van dat vrolijk zweven. De vlakjes wilden het lijkampje et meer dragen. Zachtjes langzaam streek het neer op den zachten, golvenden grasalm, niet met het kopje sliep zacht welgemoed in, het was de dood. Klein hoofd, zeerde ik, dat was tak in het leven dot. Op iederen zomerdag wordt dezelfde dans. Dezelfde toespraak, hetzelfde antwoord hetzelfde inslepen herhaald, het wordt herhaald door geheel geslachten van hafen, allen gevoelden zich gelukkig even vrolijk. De ik stond daar weekend op zijn lentemorgen, zijn zomermiddag zijn herfstavond. Met schritten nadert zijn rustigd, zijn nacht. De winter was offenden. Reeds zongen de stormen hun goeden nacht. Goeden nacht. Hier weil in blad, daar weil in blad. Wij rukken en chudden. Geslepen, geslepen. Wij zingen u in slap. Wij wegen u in slap, maar, niet waar, dat do et goot in de ud takken. Zich krikken darbage van louter plezier. Slapzacht, slapzacht. Het is 300 zestigst nacht, eigenlijk zigt ge tak mer in kinderworld. Slapzacht. De wokstruet snee naar beneden, zich geeft in diek, dat zich warm over avo et uitspreet. Slapzacht, aangenaam dromen. De ik stond daar, van zichen bladeren behoeft, te rust te garen geduren den gehelen langen winter menigen droom te dromen, altijd diets, wat hij zelf beliefd had. Evenals het in de dromen der mensken ga. De grootboom was klein, in eikel was maal zigen week geweest, na menskelijk berekening was hij nu al in zigen vierde, hij was de grootste best boom uit het bos, met zigen kroon stak hij verboven al de andere boomen uit. Doet ze op in verstand zien, die den zieleden tot in bacon, hij had geen vermoeden van, dat zo vluggen hem zochten. Hoog boven in zigen groen kroon buurt de bosstuif haar nest, de koekoek die zigen droop daaruit huren, in den herfst, wanneer de bladeren uit zigen. Also zich geplet koperen plaatjes waren, kwamen de trekvogels rusten daar, voordat zich over de zee wevligen, merthens was het winter, de boom stond daar ontbladerd, nu kon men goed zien, hoe krom gebogen de takken van den stam uitlippen. Kraaien en raven kwamen aanvliegen zetten zich bijgewisseling op neer spreken over de slikt tijden, die nu begonnen,
en that het in den winter heel moelig gweil, vo it sil te vinden. Het was een streeks het heilig kustfeest, toondrum de boom zigen schoonstendrum. De boom had blijkbaar in geval van den feestelijk contigd, het was hem, als hoed hij de klokken van elkerken in den om te kludden, en daarbij schien het hem te wensen heerlijk zomerdag te zigen, zacht en warm. Frisk en groen spreid hij zigen verschroon de zonnestralen speelden tussen bladeren en takken. De lucht was vervuld met den van kruiden en bloemen. Bonte kapellen vliegen elkaar turnen. De haven dansten, alsof alleen daarom bestond, opdat zich zouden kunnen dansen en pret maken. Als wat de boom gerenichterin beliefd had en wat om hem heen gebeurd was, trok voorbij hem heen als een impulktigen optikt. Hij zag de ridders en de edelvrouwen nu toetigden teped, met golven die wederbossen op den hoed en in valk op de hand, door het bos rijden. De jackthorn weerklonk en de honden blaffen. Hij zag vigendelig krijgsleden in bonte kleren met blank wapenen, met spies en helibard, tenten op ze arren en weerafbreken, het wat vu vlamde, en men zong en sliep onder de takken van den boom. Hij zag men en die peren elkaar in stilgeluk bij zigen stammen den menestigen ontmoeten en hun nemen, de beginletters, in den grauwatig groenen bast snijden. Cites en harpen waren eenmaal, large en vulgeren tussen beid. Door reason die vrolijk klanten aan de takken van den opchangen, nu hingen zich daar weer, nu klonken zich weer met wonderbaartonen. De bosstuiven kurden, als wilden zich vertellen, wat de boom daarbij gevoeld, en de koekoek riep hem toe, hoe veel zomerdagen hij nog te leven had. Toon was het hem, als stroomde hem in nieuw tot diep in de kleinst vertellingen en tot in de hoogst takjes, tot in de bladeren. De boom gevoeld, dat hij zich daarbij uitdrukt, hij gevoeld het door middel van den wortel, hoe ook onder in den grond leven en warmd was. Hij voelde zich een krat toe nemen, hij was al hoger en hoger. De stam scoot omhoog, was geen stilstand, hij groeide gedurig meer en meer. De kroon werd voller, spreid zich uit, verhief zich, en al nadat de boom groeide, stieg zichen geluk, zichen zaligend verlengen om gedurig hoger te rieken. Zelfs tot aan de schitterende, warm zon. Reeds was hij hoog boven de wolken opgeschoten, die als donkere scharen van trekvogels of groot, wit zwanen onder hem vertrokken. De blad van den boom had de gezichts, als had het om te zien. De sterren worden op den helderen dag zichtbaar. Groot en fonkelend, elk daarvan fonkeld als in pergen, lieflijk en helder. Zich riepen hem bekende, vriendelijk gugen van kinderen, gugen van min en die peren, als des elkaar onder den boom ontmoeten, in het gehugen terug. Het was in verwonderlijk gezellig blik. Zo volvigde en blijdschap. En tak gevoeld de boom te midden van des vugde in verlengen,
in onweerstaanbaar verlegen, dat ander boemen van het bos daar beneden, al struiken, al kruden en bloemen zich ook met hem mochten kunnen verheffen, opdat ook zich dezenglens zouden kunnen zien, des die smeken. De groot majestueus was in zijn heerlijkheid niet volkomen gelukkig, zonder hen allen, groot en klein, bij zich te hebben, en dit gevoel trilt door al takken, al bladeren, innig en krachtig als door een menselijk borst. De kroon van den boom wiegelt zich heen en weer, als zocht zich indringend verlegen, zich stadig towards. Nu rukt de boom den van het muskusplantje en als spoedig den nogstukken van de kamperfoelie en de violtjes, het was hem als hij den koekoek hem antwoord geven. Door de wolken kwamen de groen toppen van het bos tevoorschijn, en onder zich zagde ik de andere bomen, hoe zich groeiden en zich verheven. Struiken en kruden schutten hoog op, en kelrukten zich met den wortel los en vliegen nog sneller naar boven. De berk was het vlugst, on in witten bliksemstraal gelig, scoot zich slank stam als zigzagstuigs in de hoogte. De takken golfden als groen gazo hem heen, al de dwassen uit het bos, zelfs het bruinge pluim die riot, groeiden me, en de vogels volgden en zongen, en op den halm, die als in lang, groen zijden lint in de lucht fladdert, zat de sprinkeren en speelt met den vleugel langs zichens scheenbeen. De meekevers bromden en gesten, iedere vogel zong, zoals hij gebekt was, als was. Zang en geklank en vagdi tot in den hemel. Maar dat klein, blauwe bloepje bij het water, wobblicht dat, riep de udek, en het roodklokje en het madeliefje. De udek wild zeddy allo zich heen hebben. Wij zich nu, zong en klonk het. Maar het moe muskusplantje van den vorigen zomer, en in het vorig jaar was hij tak in menigt my bloepjes, de wilde pelboom, die zo moe bloeid, en al die pracht van het bos, jaar in jaar uit, lief die het nu me, was het nu me geboren. Dan zu het ook bij hebben kunnen zigen. Wij zich nu, zong en klonk het nog hoger, het was, alsof zich vorange vliegen waren. Oh, dat is al te schoon, ongelooflijk schoon, jubelde de udek. Ik heb ze die allemaal. Klein en groot. Nieten is vergeten. Ho is tak el die gelukselig denkbaar. Ho is zich magelig. In den hemel van den eeuwigen God is zich magelig en denkbaar, klonk het door de lucht. De udboom, die aldo vergroeid, gevoeld het. Ho zigen wortel zich uit den grond losrukt. Dat gar goot zo, dat is het allerbest, zeer de boom, nu hoeden mij geen banden meer terug. Ik kan nu opvliegen naar het allerhoogst licht en den allerhoogsten glans. En al midgen leven zigen bij mij. Kleinen en groeten. Allen.
that was de drum van den Udenaek, tewidgel hij zu drum die, bruister in ju eldij storm over land ze heen, op het heilig kustfeest. De zee stad haar golven tjong de kust aan, het kreekt in den boom, hij word met den wortel op den grond werpen juist op het ogenblik, waarop hij drumde, dat zichen wortelen zich van de aard losruckten dot, hij weil. Zichen 364 jaren waren nu als in dag van het haft. Op den morgen van den eersten kustdag, toen de zon opging, was de storm garen liggen. Van elk te urens klonk feestelijk klokgelui, uit iederen schoesteen, zelfs uit den kleinste nederigst hut, steeg de rook in blauwe wolken omhoog, evenals van het altaar de rook van het dankoffer bij het feest der druden. De zee kwam allings tot bederen, aan boord van een groot schip, dat gedurende den nacht met het stormachtig wedder gekund dit gelukkig doorstaan had, worden nu al vlaggen, als teken der kustvoogdie, gehissen. De boom is weeg, de Udeek, ons beken op de kust, spreken de zeeleden. Hij is in deze stormachtige nacht gevelen. We zal hem kunnen vervangen, niemand vermoedt. Zulk een lig creed, kut me welgemeend, krieg de boom, die op het snede kan den over der zee uit gestrekt lag, over hem heen klonken de samtonen van het schip af. In leid van de kustvoogdie van de uiting der menschelijk gedachten bij het aanschouwen van de bestering van den albarmhartig, zingluid ten hemel, leed klinken atonen. Het is vervuld, vorst zal te lunen. Jucht vrolijk over Gods genner, halleluja, halleluja. Zu klonk het uitzang, iedereen aan boord van het schip gevoeld zich op zichen which opgeven door het leid het gebed, evenals de Udeek zich opgeven gevoeld in zichen laatsten, schoonsten droom in den kustnacht. Zich deugdiniet. De burgemeester stond voor zichen open raam. Hij was in zich overhemd met manchten droeg in courage doogspeld. Hij was zeer glad geskeren, hetgeen hij zelf gedaan had, tak had hij zich in klein sneetje toegebracht, maar daarop kleef die in stuk krant. Hoer ins, klein, riep hij. Des klein was geen ander dan de zoon der armwask vrouw. Die juist het who is voorbijgelijk zichen pet eerbiedig afnam. De kulp daarvan was in het midden gebroken. De pet was geheel op ingericht in elkaar gerold in den zak gestoken ter worden. In zichen armoedig, maar zijn delig kleren, met zwaar klompen aan de voeten, stond de nap daar eerbiedig. Alsof hij over den koning zelf stond. Bent in bestjongen zeer de burgemeester. Bent in belief die nap. Moeder is zeker in de rivier aan het waschen. Daar moet stellig heen brengen, wat in den zak het zitten. Wat zit erin? In half pintje zeer de nap op in fluisterenden toon. Van morgen heeft zich evenveel gekregen vervolgde de burgemeester. Neen, dat was gisteren, antwoord de nap. 2 half maken in heel, zich deugt niet.
Het is treurig met zulk soort van mensken, zegt Jean J. Moder, dat zich mooist schamen. En word jij maar geen dronkard, maar dat zal jij wel worden. Onkind. Gemeen. En de napjing verdier, zijn pet blief hij in de hand houden, en de wind speelt met zijn blond lokken. Hij sloeg den hoek der straat en kwam in het straatje, dat na de rivier liep, was zijn moeder druk met waschen bezig was. Het water stroomde stuk, want de sluizen van den molen waren opengezet, het bedelaken dreef met den stroom mee. De waskvrouw had werk om het vast te houden. Het had niet veel gesteld, of ik was zelf met den stroom meegesleept, zeid zich. Het is goed, dat jij komt, want ik heb wel een hartstukking nodig. Zis uwenste ik hier al heb jij wat voor mij. De nap had de vlees te voortjegen, en zich moeder zet haar aan den man en nam in fummen slok uit. Dat doe het goed. Dat verwarmt. Dat is even goed als warmeten, en niet zo duw. Drink ook eens, bist jongen. Jij ziet je dat bleek uit, jij het zeker kudden jij dan kleren. Het is dan ook herfst. Foje. Wat is het waterkud? Als ik me niet ziek word. Maar dat zal ik wel niet. Geef mij nog een slok en drink ook eens, maar slechts een klein slokje, want jij moet er niet aan winnen, mij naam, goed jongen. En zich ging naar haar zoontje toe, terwijl het water haar uit de kleren droop. Ik sta mij hier af te boelen, maar ik doe het grug. Als ik jij me eerlijk en riek chappen doorheen breng, mij bist jongen. Op dit ogenblik kwam een vrouw aan, die zeer armoedig uitzag, zich was aan haar een been lam en droeg een lang, vals klok over haar een blinde oog, het oog moest door die lok bedekt worden. Maar zich die eigenlijk het gebrek nog meer ukemen. Het was in vrienden van de waskvrouw, de lam Martha met de lok noemden de buren haar. Wat ben jij daar weer in dat kut water aan het waschen? Jij het wel nodig, dat jij in weinig verwarmt. En tak maken de boostongen heel wat of van de slokjes, die jij drinkt. En nu duwt het me weinig ogenblikken, of al de woorden van den burgemeester waren aan de waskvrouw overgebracht, want Martha had als gehoord, en zich had zich overgeërgerd. Dat hij op zulk een wijsgang het kind over die en zijn moeder en over de weinig droppeltjes sprak, die zich gebruikt, en wel omdat het juist op een dag gebeurd, waarop de burgemeester in groot gasmaal gaf, waarbij de wijen stromen vloeid. Fijen wijnen en koppig wijnen, voeg die zich bij. Maar dat noemt men geen drinken. Zich dugen wel, maar zich deugt niet. Wel zo. Heeft hij met jij gesproken, zeer de waskvrouw tot haar jongen, en haar lippen trilden daarbij. Jij het in moeder, die niet deugt. Misschien heeft hij wel gelijk.
Mert jong het kind moist hij zoiets niet zeggen. Ut that who is alveel elodie over mij gekomen. Je het daar immers gediend, toon de udus van den burgemeester nog in leven wherein het who is bewunden, that is alvolgeren geleden. Sedert zich nervel skepels zoutgebruikt, men moet dus wel dorst hebben Martha glimlacht. De burgemeester geeft vandaag in groot gasmaal, eigenlijk had het afgezet moet in worden, maar het word te late, het eten was al klaar. Ik heb het van den huis niet gehoord. Zo even is in brief gekomen, dat zich jongst broeder te Copenhagen gesteven is. Gesteven, riep de woskvrouw uit word doet spreek. Wel zeid Martha, trek je dat zo gaan. T is wa oké, je kendet hem nog van den tijd, toon je daarin who is dit dot. Is hij dood. Het was zulk in goot man. Worden niet veel zoals hij gevonden. De trainen begilden haar langs de wangen. O mijn God. Het dreamig als voordeugden, dat komt, omdat ik de vleesschlie gedronken heb, dat heb ik niet kunnen verdragen. Ik wil mij als behaaf wel. Mijn hemel. Je bent werkelijk ziek zeer de andere vrouw. Het is te hopen, dat het me weer over zal zeggen. Het zal het best wezen, dat ik je naar huis breng dot. De wosk dan. Ik zal wel voor de wosk zorgen. Kom aan. Geef mij in arm. De jongen kan wel hier blijven en passen, totdat ik terugkom, dan zal ik het overreich wel waschen, dat is immers in kleinheid. Den de woskvrouw nichten. Ik heb te lang in de kut gestaan, sedert van morgen heb ik droog nog nat over mijn lippen gehad. De koorts brandt mij door de leden. O, mijn God. Help mij naar huis te gaan, mijn arm kind. Zich we die. Oké de nap we die, als spoedig daarop zat hij alleen aan de rivier bij de nat wosk. De beidvrouwen liepen slechts langzaam voort. De woskvrouw sliepen waggelend, zich gingen het straatje door kwamen het huis van den burgemeester voorbij, vlak daarvoor weil zich op de straat stenen neer. Vertemelden zich verschieden mensen haar heen, de lam Martha liep in het huis, hulp in terroepen. De burgemeester zich gasten gingen naar het raam toe. Dat is de woskvrouw, zeer hij, die heeft een beetje te diep in het glas gekeken, zich deugt niet. T is jammer van den aardigen jongen, die zich heeft. Ik mag dat kereltje inderdaad graag lichten. Maar zich moeder deugt niet. De woskvrouw kwam weer bij, men bracht haar in haar armselijke woning, waar zich te bed geled wordt. De goeie Martha maakt wat warm bier met boter suiker klaar, dit middel, dacht zich, was het best, daarop begaf zich naar de rivier, waskt heel slecht, maar noemde het goed,
end digen lichkniets understanden at was kinderman doen. Tjong den avon zart zigen het armodige kamertje bijde wask vru. Enig jabak kan aardappelen in lekker vet stuk ham had de kekenmeid van den burgemeester haar wurde ziek gegeven, daarandeden Martha de nap ziekte goot, de ziek genut van den heerlijkanje, dis was heel voedzam, beweerd zich. De nap werd te bed gebracht, in dezelfde bedste, waarin zigen mode lag. Maar hij had zigen plaats aan haar voeten en dekt zich met in de kanto. Met de wask vrouw ging het in weinig beter, het warm bier had haar verstukt, en de javan het heerlijkheden had haar goederen. Hartelijk dank, zeid zich tjong Martha. Ik zal je eens vertellen. Als de klein slaapt. Ik geloof dat hij al in de rust is. Wat ziet hij lief uit, zoals hij daar met gesleten ogen ligt. Hij weet niet, hoe het met zigen mode gesteld is. God give, dat hij dit nimmer teruitenkom, ik dien die bijde udes van den burgemeester. Instrof het zo, dat de jongs der zoons, de student, te huis kwam, destijds was ik nog jors, ingeligmij, maar hierba, dat mag ik voor het aangezicht Gods zeggen, zeer de wask vrouw. De student was vrolijk en opgeruimd. Iedere droppel bloed aan hem was goed en riek chappen. In better menskes nut op aard geweest. Hij was zoon in huis, ik slichtsmeid, maar which hadden elkander lief, doch in aller en deugd, in koezes tak geen zond, als men elkaar wallig lief heeft. Hij zeer het tjong zigen mode, wie hij in afgodist lief die toedroeg. Hij was verstandig en liefderig, hij vertrok en stak mij zigen goeden ring aan den vinger, en zodra hij het huis uit was, riep mij mevrouw mij binnen. Ernstig en tak liefderig sprak zich tjong mij, alsof het Godzelf was, die tjong mij sprak, zich deed mij den afstand gevoelen. Die tussen hem en mij bestond. Nu let hij slichts op, hoe aardig je uitziet, maar je schoonheid zal vergaren. Je het niet zulk in opvoeding genoten als hij, je staat niet op denzelfden trap van ontwikkeling, en dat is in ongeluk. Ik eet den armzijde zich. Bij God staat hij hoger aangeschreven dan men eigrig, maar higher op aard moet men zich verwachten, in verkeer het spoor tekemen, als men voorts rijdt, anders slaat het richtuig omver, je zult bij den omverslaan. Ik weet, dat in brave man, in handwerksman, omj handgevrucht heeft. Ik bedoel Erik, den Hanko en maker, hij is wie dan en heeft geen kinderen, denk daar eens over na. Ieder woord, dat zich sprak, sneed mij als in mis door het hart, maar de vrouw had gelig. En dat drukt luts weer op mij, ik kust haar hand en stoot bitter tranen. En wie die nog meer, toen ik op mijn kamertje kwam en mij op mijn bed wierp. Het was in pigeonlig nacht, die nu volgde. God weet, wat ik leed en strijd.
Op den daran volgenden zondag ging ik aan de tafel des heren, op dat het mij licht zou worden. Het was als in goddelijk bestchecking, toen ik de kerk uittrad, kwam ik mij tjong. En nu bleef geen twijfel meer in mijn ziel over, which passen voor elkaar, wat rang en stand betreft, hij was zelfs een welgesteld man, en ik ging dan ook naar hem toe, greep zijn hand en zei, heb nog zin in mij? Uwig en altijd, zeer hij dat, wil in mij nemen, dat ik en merne het lief heeft, doch dat kan nog welkomen. Dat zal welkomen, zeer hij, en daarop geven wij elkaar de hand. Ik ging naar huis naar mijn mevrouw, den goeden ring, die en haar zoon mij gegeven had, droeg ik op mijn hart, ik kon hem overdag niet aan mijn vinger steken, maar die dit levonden, voordat ik te bed ging. Ik kust den ring, zodat mijn lippen ervan bloeiden, en daarop gaf ik die en aan mijn mevrouw en zeer tjong haar, dat ik in de volgende week met den hanko en maker zou gaan trouwen. Toen omhelsde en kust mijn mevrouw mij, zich zeid niet, dat ik niet deugde, maar destijds was ik misschien wel beter, of kon ik nog niet zoveel ervaring omtrent de LD, die in de wereld besteed, opgedaan had, als nu het geval is. Met vrouwen deed wij eden which de bruiloft, en in het eerst jaar ging het goed, we hadden in necht en in leerling, en gij, Martha, den dit bij ons dot. O, ge wat in lief, goed huimoede, zeer Martha, nimmer zal ik vergeten, hoe goed ge en am man voor mij geweest zijt. Dat waren destijds de goede jaren, toen bij ons wat. Kinderen hadden we nog niet, den student zag ik niet meer, maar ik zag hem talk nog eens, maar hij zag mij niet. Hij was hier bij gelegenheid van de begrafenis zijner moeder. Ik zag hem bij het graf staan. Hij zag duidelijk uit en was diep bedroefd, maar dat was zijn moeder. Later, toen zijn vader stierf, was hij in vreemde landen en kwam niet weer hier. Hij is nu getrouwd, dat weet ik, hij wordt advocaat, geloof ik, mij had hij vergeten, en al had hij mij ook gezien. Dan zou hij mij toch zeker niet herkend hebben, zoveel lelijker ben ik geworden. En dat is wel goed. Zich sprak over de dagen der beproeving en verteld, hoe het ongeluk als te weer boven haar losbarst. Which bezeten zijt zich, which $100. En omdat destijds in de straat in huis voor 200 te koop was en het de moed wel zou lonen. Dit afbreken en in NIUW te boeien, wordt het gekocht. De metselaar en de timmerman maakten in begroeting, en het nieuwe gebouw zou $20 kosten. Erik had krediet, het geld leende hij in de hoofdstad, maar de schipper, die het zou overbrengen, leed schipbreuk, en het geld ging met hem verloren. Een streeks desentijd bracht ik mijn leven jongen, die daar slaapt, ter wereld. Mijn man kreeg in hevige langdurig ziekte,
drive iron deal jars moistic hem on en ut kleden. Which gingen jadurig meerig terut, which maktens chalden, als wat which hadden, jingvaleren, en midgen man stifine delegk. Ik hebject, chestriden en geleden, ter wil van midgen kind, ik ben ut schoen maken gegaren, ik heb voor de menskinj waschen, maar ik mag het niet better Christian, zo is God's will. Maar hij zal mij wel tot zich nemen en ook midgen zoontje niet verlaten. Daarop weil zich in slaap. Tjong den morgen voelt zich verkwikt en kratig genoeg, zoals zich meende, weer aan haar werk te garen. Zich was weer aan het waschen gegaren. Daar begon zich eensklaps te beven en weil in onmacht, krampachtig sloeg zich met de handen in de lucht, deed in enkelen stap en weil neer. Haar hoofd lag op het land, maar haar voeten in de rivier, haar klompen, die zich aangehouden had, in elk davensart in bosstru, dreven met den stroomweg. Zo vond Martha haar, toon zich haar koffie wild brengen. Ondertussen was iemand van den burgemeester naar haar huis gezonden met de boodschap, dat zich in stadelijk bij hem moest komen, want dat hij haar iets te zeggen had dot. Het was te late. Word in chirurgigen jerd, in adulting te doen, de waskvrouw was dood. Zich heeft zich dood gedronken, zei de burgemeester. In den brief, die hem de tijding van den doodzigens broeder spraakt, was de inhoud van het testament meegedeeld, en daarin stond, dat zich 100 dulders aan de wuur van den hanko en make waren vermaakt, die vroeger bij zich nudes gediend had. Zoals men dit het best vond, moest het geld bij groeterier of kleiner gedeelten aan haar kind uit betaald worden dot. Heeft zo wat in vrijjaard tussen midgen broeder en haar best aan zei de burgemeester. Het is goed, dat zich meer dood is, de nap krijgt nu als. En ik zal hem bij brave mensken in den kost doen, kan in flink handwerksman van hem groeien. En op des waddens kan God zichen zeggen. De burgemeester liet den nap bij zich komen, beloofde, dat hij zich na zo aantrekken, en voegde nog bij, hoe gelukkig het was. Dat zich mode meer gesteven was, zich deugde niet. Men bracht haar naar het kerkhof, naar het kerkhof der Armen. Martha strooide zand op het graf en plantte een klein roosboompje op, de nap stond naast haar. Midden lief moeder, zei hij, terwijl de trainen hem langs de wangen begilden. Is het dan waar? Deugde zich niet. Zich deugde wel, zeerde ud mij en sloeg in blik ten hemel. Ik weet het sedert vulgeren en sedert den laatsten nacht. Ik zeg dat zich wel deugde. En God in den hemel zeer het oké. Laat dan de world meer zeggen, zich deugde niet. De herderin en de schoesteen wege. Het ge wel insinued hoe ten kast zien, die helemaal zwart van udedumd worden en met u het gesneden krullen en loofwerk versierd was. Zulken stond in Zechariah huiskamer,
Zij was van in overgroet moede gfdn van boven tot beneden met uit gesneden rozen en tulpen bedekt. Daaraan had men de zonderlingst krullen, uit des kwamen klein hertekoppen met horens tevoorschijn. Midden op de kast stond een man uit gesneden, hij was belachelijk aan te zien. Hij grigens dok, want lachen kon men het niet noemen, hij had bokspoeten, klein horens op het hoofd en in langen baard. De kinderen in de kamer noemden hem altijd den bokspoet op en onder krigsbevel hebben, dat was in lang woord, dat moeilijk goed te spreken was, en zich niet willen. Die diesen titel kriegen, maar hem uit te snijden, dat betekent ook nog al wat. Doch nu was hij immers. Altijd keek hij naar het tafeltje onder den spiegel, want daar stond een bekoorlijk, klein herderin van porselein op haar schoenen waren verguld, haar japon was met in rood versierd. En verdier had zich in goeden houdie en in herdestaf, zich was verwonderlijk schoon. Vlak bij haar stond een klein schoensteenwegger, zo zwart als roet, maar overigens ook van porselein, hij was zo rein en fijn, als hij maar wezen kon, dat hij een schoensteenwegger was immers maar iets, dat hij voorstelt. De porseleinwerker had even goed in prins van hem kunnen maken, als hij dit gewild had. Daar stond hij heel aardig met zijn ladder en met een gezicht, zo wit en rood als dat van een meid, dat was eigenlijk een fout, want het had toch wel wat zwart moet in zich. Hij stond vlak bij de herderin. Zich waren beiden neer zee, en daar zich nu zo dit bij elkaar stonden, hadden zich met elkaar geageerd. Zich pacen immers juist bij elkander, het waren jongelieden, beiden van hetzelfde porselein en beiden even breekbaar. Dit bij hen stond nog in figuur, des was 3 maal zo groot. Het was in uitschijns, die kon nikken. Hij was ook van porselein en zeid, dat hij de groot weder der klein herderin was, maar dat kon hij niet bewijzen. Hij beweerd, dat hij macht over haar had, en daarom had hij den bokspoet op en onder krigsbevel hebben. Die de klein herderin tot vrouw wild hebben, toegenikt. Dan kreeg je in man zeerde uitschijns, in man, die zoals ik bijna geloof, van mahonje hout is. Hij kon je tot bokspoet op en onder krigsbevel hebben vrouw maken, hij heeft de heel kast vol zilvergoud. Dat hij in geheim leden bewaard dot. Ik wil de donkere kast niet in, zeer de klein herderin. Ik heb horen zeggen, dat hij daarin wel 11 porseleinen vrouwen heeft zitten dot. Dan kan jij de 12e worden, zeer de schijns. In deze nacht, zodra het in de uitkast kreegt. Moet je bruiloft houden, zo als ik in schijns ben. En daarop nikt hij met het hoofd en viel in slaap. Maar de klein herderin weide en keek haar minnaar, den porseleinen schoensteenwegger, aan. Ik zou je wel willen vertzieken zeid zich, de wijde wereld met mij in te garen. Want hij kan in wij niet blijven. Ik wil als, wat jij wilt, zeer de klein schoensteenwegger.
late ons dadelig garen. Ik denk wel, dat ik je door middel van mijn ambacht zal kunnen onderhouden dot. Als wijst me goed en wel van het tafeltje afweren, antwoord zich. Ik word niet vrolijk, voordat wij de wijde world ingaren zijn dot. En hij troost ha en wees ha. Ho zich ha kleinen voet op de uitgesneden hueken en het verguld loofwerk aan den put van het tafeltje mooist neerzetten, zich laden nam hij ook het hebba, en nu waren zich op den vloer. Maar toon zich naar de uitkast kikken, hield daarin heel wat beweging. Al de uitgesneden herten kwamen met hun koppen tevoorschijn, ritten hun horens op en draaiden hun halzen om. De uitboksbutoppe en onder krigsbevel hebben sprong hoog in de lut en riep den uden chines toe, daar lopen zich weg. Daar lopen zich weg. Nu verschrikten zich enigszins en sprongen ijlings in het kastje van de vensterbank. Hij lag en drie spellen curten, die niet voltelig waren, en in klein poppentoneel, dat, zo goed als het zich liet doen, opgebouwd was. Daarop wordt comedy gespeeld. En de dames, routen zoal als harten, klaveren zoal als skopen, zaten op de eerste rij en verkoelden zich met hartjulpen, en achter haar stonden de boeren en toonden, dat zich in hoofd hadden, zoal boven als beneden, gelijk de speelkurten dit hebben. De comedy handelt over twee personen, die elkaar niet mochten hebben, en de herderin stort daarover trainen, want het was als haar eigen gestie Dennis. Dat kan ik onmogelijk goed houden, zei zich. Ik moet het kastje uit. Maar toon zich weer op den vloer kwamen en na het tafeltje kikken, was de uitschijns wakker geworden en chud met zich geheel lichaam. Nu komt de uitschijns, schreeuwde de klein herderin en viel op haar porseleinen neer, zo bedroefd was zich. Daar wilt mij iets in. Zeer disgusting willen wij in die groet was, die daar in den hoek staat, kruipen. Daar kunnen wij op rozen en lavendel liggen en hem zand in de ogen strooien, als hij komt dot. Dat kan nergens toe dienen, zei zich. Bovendien weet ik, dat de uitschijns en de vars met elkaar geageerd juist zijn, en blijft tak altijd nog enigheid bestaan, als men in zulk betrekking tot elkaar gestaan heeft. Neen, blijft niets anders over, dan de wijde world integeren dot. Heb je wellig modo de wijde world met mij integeren, vroeg de schoensteenveger. Heb je wel bedacht, hoe groot dit is, en dat wij hier nimmer meer terug kunnen komen? Dat heb ik, zei zich. En de schoensteenveger keek haar strak aan, en toen zei hij. Midgen week ga door den schoensteen heen. Heb je werkelijk mod, met mij door de kachel, zoal door de eigen kolom als door de pijptekroepen. Dan komen wij in den schoensteen, en daarin weet ik mij wel te bewegen. Wij klimmen zo hoog, dat zich ons niet kunnen bereiken,
en heel bovenaan komt men door in gat in de wijde wereld. En hij bracht haar na het kachelgertje toe. Wat ziet het daar zwart uit, zeid zich, maar zet ging tak met hem mee, zowel door de kolom als door de pijp, waarin in stik donker nacht hield. Nu zichen wij in den schoosteen, zeid hij. En daarboven fonkelt de heerlijkst stier. Het was in werkelijk stier aan den hemel, die vlak op hen neerschien, alsof zich aan den weg wildwig zen. En zich klauterden en kropen, in elledij weg was het, wanneer hoog, maar hij tilde haar op en hielp haar. Hij hield haar vast en wees haar de best plaatsen, was ik haar klein porseleinen voeten kon neerzetten, en zo bereikten zich den schoosteenrand, en daarop zetten zich neer, want zich waren gedat vermoeid, en dat was niet anders dan natuurlijk. De hemel met al zijn sterren was hoog boven en al de daken der stad diep beneden hen. Zich va in de rond, voor de wijde wereld in. De armherderin had het zich niet zo voorgesteld, zich die met haar hoofd jong haar schoosteen wegge aan, en toen wie die zich zo gedat, dat het goed van haar gordel afsprong. Dat is te veel, zeid zich. Dat kan ik niet verdragen. De wereld is al te groot. Was ik maar weer op het tafeltje onder den spiegel. Ik word niet vrolijk, voordat ik daar weer ben. Nu ben ik in de wereld gevolgd, nu kan mij ook weer terugbrengen, als mij werkelijk lief hebt. En de schoosteenwegger sprak verstandig met haar, sprak over den udenchines en over den boksboetopper en onder krigsbevelhebber, maar zich snikt dueldig en kast haar kleinen schoosteenwegger, zodat hij wel niet anders kon, dan zich naar haar schikken, ofschoon het was. En zo klauterden zich met vulbezwaren door den schoosteen weer naar beneden en kropen door de pijp en de kolom. Toen stonden zich in de donkere kachel. Nu luisterden zich achter het deitje, om te tekemen, hoe het in de kamer gesteld was. Daar was het stil, zich kikken naar binnen. Daar lag de uudchines midden op den vloer. Hij was van het tafeltje naar beneden gevallen, toen hij hennek turnen wild, en lag nu in drie stukken op den grond, zijn geheel rug was in een stuk afgegaan en zijn hoofd was in een hoek gerold. De boksboetopper en onder krigsbevelhebber stond, waar hij gestaan had, en dacht na. Dat is verschrikkelijk, zei de kleinherderin. Mij nude groot vader is aan stukken gesprongen, en dat is ons schuld. Dat zal ik niet overleven. En daar prong zich haar klein handen. Hij kan nog wel gemaakt worden, zei de schoosteenwegger. Hij kan nog wel gemaakt worden, maak me niet zo engeeld. Als ze hem in den rug liggen en hem een goeden spijker in den hals geven, dan zal hij zo goed als nieuw zich niet en kan ons nog heel wat onaangenaams zeggen dot. Zo je dat denken, zeid zich.
En toon kropen zich weer op het tafeltje, waarop zich vroeger gestaan hadden. Ze, nu zichen which zu verjuist, zeer disgusting wege. Which hadden ons al die moed wel kunnen besparen dot. Als which mij nuden groet weder eerst meer weer heel hadden, zeer de herderin. Zu that erg du zichen. En gemaakt word hij. De familie liet hem in den rugligman, hij kreeg in goeden spijke door zichen hals, hij was zo goed als nieuw, mernik kon hij niet meer. Je bent zeker hoog moedig worden, sedert je in stukken gesprongen bent zeer de boksputoppe en onder krijgsbevel hebben. Mij dunkt, dat je volstrekt geen ridden had, zulk in gevalligen sprong te doen. Mag ik haar hebben of mag ik haar niet hebben? En disgusting wege en de klein herderin kikken den uden chines in angstige spanning aan, zich vereisden, dat hij zo niet kan. Maar dat kon hij niet. Het kwam hem verschrikkelijk voor, aan in hem die te vertellen, dat hij in spijke in zijn hals had zitten. En zo bleven de porseleinen schuisteen wege en de porseleinen herderin bij elkaar, en zich zeggenden den spijke in den hals van den groet weder en hadden elkander lief, totdat zich in stukken breken. De vleesche hals. In de nauwet, kwam straight tussen andere huizen de armoede stond in bijzonder smal en hoog ten huis, waaraan de tijd zulk parten gespeeld had, dat bijna al de plakken uit de wogen duken waren. Het huis werd door aanlieden bewoond. Het armoedigst zag het wel op het zolder kamertje uit, waarvoor het enig klein rampje in uit vogelkoe in den zonneschijn hing, waarin niet eens in waterglas zat, maar slechts in omgekeerd, met water gevuld vleesche hals met in kurker op in uit juffrouw stond voor het rampje. Zich had groen murik in de koe gedaren, en in klein vlasvink huppeld van het een stokje op het andere heen en weer en zong en quinkeleerd, dat het in lust was te horen. Zich het goed zingen, zeer de vleesche hals, hij sprak dit wel niet op de wijsheid. Zoals wij het kunnen doen, want spreken kan in vleesche hals niet, maar hij dacht het zo bij zichzelf, zonder zich gedachten onder woorden te brengen, evenals wij mensen dit ook wel eens doen. Zich het goed zingen, zich, die al hele demitten nog het. Je mooist ins ondervinden. Wat het zeggen wil, zich ondergedeeld verloren, slechts in hals en in man die en bovendien in kerk daarin te hebben, zoals met mij het gevel is, dan zou je zeker niet zo zingen. Maar het is goed, dat ook nog iemand is, die virgin echt kan zingen. Ik heb geen ridden te zingen, en ik kan ook niet meer zingen. Toen ik nog in heel vlees was, deed ik dit wel, als men mij met de kerk rief, men noemde mij destigste echt luwerik, de groot luwerik, toen ik met de familie van den bondwerker op een buitenpartij was. En de dokter haar verlovingsfeest vierd, dat weet ik nog zo goed, alsof het gisteren eerst gebeurd was.
Ik heb veel beleefd, als ik dat zo insnugger. Ik ben in het in het water. Ik ben diep in de zwart en hoge in de lut juist. Dan de meest anderen. En nieuws wief ik higher aan den buitenkant der vogelku in lut en zonnetjegen. O, het zo de moet wel wat zeggen, midden gestie dennis tehuren, maar ik spreek daarover niet overluid, omdat ik het niet kan. En nu vertelt de flissche hals zich gestie dennis, die merkwaardig genoeg was. Hij vertelt haar zo in zichzelf of dacht erover na, en de vogelsong genoeg zich leid, en beneden op de straat was in gerige en geloop, iedereen dacht aan het zich of dacht aan niets, maar de flissche hals dacht. Hij dacht aan den vlammenden smeltoven in de fabriek, waar hij in het leven geblezen was. Hij herinnerde zich nog, dat hij warm geweest was, dat hij in den blekerenden oven, waaruit hij zijn oorsprong had genomen, gekeken had en wel last zo gehad hebben, immer dadelijk queer in te springen, maar dat hij zich daarvan lieverlied, toen hij gedurig koler werd, heel goed op zijn gemak gewoeld had. Waar hij gekomen was. Hij had in het gelid gestaan met een geheel regiment broeders en zusters, die uit denzelfden oven gekomen waren, waarvan enkel als champagneflesschen en ander als bierflesschen geblezen waren, en dat maakt een onderscheid. Later, buiten in de wereld, kan het wel eens gebeuren, dat in biervlees de kosteligst lacrimae Christi bevat en in champagnevlees met smeer gevuld wordt, maar aan het model is het tak altijd te zien, wat o men geboren is, adel blijft adel, al heeft men ook smeer in zijn lichaam. Al de flesschen worden ingepakt en ons vlees oké. Toon tertig dacht zich niet aan, dat zich haar loopbaren als flesche hals zo indigen en zich tot den rang van vogelglast verheffen, het geen tak altijd in voltek is, omdat men alsten tak iets is. De vlees zag het degelijk eerst weer, toen zich met haar overreich kamerden in den kelder van den wijnkoeper uit gepakt en voor de eerst maal uit gespoeld werd, dat was in wonderlijk geval. Daar lag zich nieuwledij en zonder kurk. Het was haar zonderling termoid, ontbrak haar iets. Maar zich wist zelfs niet, wat dit was dat, eindelijk werd zich met goeden, heerlijken wijen geweld, kreeg ook in kerk en werd dit geplikt, prima kwaliteit werd op haar geplikt, het was haar, alsof zich den eersten prijsbij het examen behaard had, maar de wijen was dan ook goed. En de vlees was goed. Als men jors is men dicta. Het zong en klonk in haar wandingen, die zich volstrekt niet kende, van de groen, zonnige bergen, waar de wijen groeit, waar vrolijk kwijngaardeniers en wijngaardeniers zingen en kuzen en elkander kussen. Wel is het leven schoon. Van dit els zong en klonk het in de vlees, evenals in de genredicters, die ook wel eens niet begrijpen, waarvan het in hen klinkt. Op zekeren morgen werd zich gekocht, de bondwerkersleerling moest in vlees van den besten wijngaren halen.
new word zich in de itensmund nast ham, cas worst gestoken, de fidgenst botter, het fidgenst brood word in gedaren, de bontwerkers dukte pakt de manzelf in, haar bruin ugen fonkelden darbage, enom haar lippen speeld in glimlach. Zich had fidgen, blank handen, tak waren haar hals haar bezem nog veel blanker, men kon het haar dadelig kwel aanzien, dat zich in der moest mij gezoet de stad was, tak nog niet geageerd. De itensman stond op den scoot van het mij, toon de familie na het bosch reed. De flische hals kwam tussen de slippen van het wit servet te voortjigen kijken, op de kerkzaat rood lak. De vlees kiek het mij vlak in tegezicht, zich kiek den jongen zeeman aan, die naast het mij zat. Dis was in vryen doet haar jeugd, de zoon van in portrait childer. Nog merket geleden had het examen als stuurman met goeden uitslag afgeled, den volgenden dag zou met in schip vertrekken, weg naar Verlanden. Hierver was onder het impacten der mand veel gesproken. Toon sprak juist de vrolijkheid niet uit de ugen van de lippen der schoenbontwerkers dikter. De jongelieden diden in wandeling in het groen bos, zich spreken met elkander. Wat spreken zich? Dat hud de vlees niet, want zich stond immers in de itensmund. Het duwdinge voordat zich uitged word, toon dit eindelijk gebeurd, waren vrolijk dingen voorgevallen, allen lachten, de dokter van den bontwerker lacht, zich sprak minder dan tevoren, haar wangen glooiden als twee rood rozen. De vader van het mij nam de volvlees den kerktrukke in handen het is zonderling, zo voor de eerste maal opengetrokken ter worden. De flische hals had dit pulktige later niet kunnen vergeten, het had immers flap, in zich binnenst gezet, toon de kerker vloeg. Klokt het, toon de wigen in de glazen geskenken word. Op de gezondheid van het jonge per, zeer de uitweder, ieder glas word tot op den bodem gedronken, de jonge zeeman kast zich aanstandig. Geluk zeggen, zeiden de bedoelue, weder moeder. De jonkman skunk de glazen nog ins volume. Op gelukig thwiskomst op de bruiloft van Dargover in ja, vok de weder bij, toon de glazen gedronken waren, nam de jonge zeeman de vlees, haar omhoog zeer, bent op den schoonsten dag van midden leven bijgeweest. Zult nimmer meer in ander dienen. Slingerd haar hoog in de lat. De bontwerkers dukte dakter destichts niet aan, dat zich de vlees nog meer mailen weer zo vliegen, tak zo dit het gevel zich dot, zich weil juist in het dit riot aan den van in klein meer in het bosch neer. De flische hals herinnert zich nog levendig, hoe daar in tijd lang gelegen had. Ik gaf hun wigen geven mij water, maar zo is het goed. Zag de verloofde de virgino de udes niet meer,
mer hij hud nog lang, ho zich jukt nie en zongen. Toon kwamen eindelijk twee boren jongens, zich kikken tussen het riot, zich en de vlees en nemen harmie, nu was zich goed bezorgd. In het huis van den boswater was den vorigen dag de oudstbroeder van des jongens, in zeeman, gekomen, om afscheid te nemen. Hij zou in verreis doen, zijn moeder was juist bezig, het in en ander in te pakken, dat hij op reis moest meenemen, en dat zich weder s'avonds naar de stad zou brengen, om zich zo'n nog eenmaal te zien en hem den laatsten groei van zijn moeder over te brengen. In vlees met markbitter was reeds ingepakt, en was in pact bijgeled, toon de beide jongens met in grote, stevige vlees, die zich gevonden hadden, de kamer binnentreden. In des ging meer dan in het klein vlees, en het bitter was zo goed, als de mark van streek was. Mensen knu niet evenals vroeger, ruden wigen in de vlees, het waren bittere droppels, maar ook die zigen goed, voor de mark. De nieuwe groet en niet de klein vlees zumi, en zo ging de vlees weer op reis. Zich kwam aan boord bij Peter Jensen, en wel aan boord van hetzelfde schip, waarmee de jongens stuurman zou vertrekken. Maar hij zag de vlees niet, en hij zou haar ook niet herkend of zelfs gedacht hebben, dat is dezelfde, waarmee wij ons verloving gevierd en in dronk op de behouden terugkomst uit gebracht hebben. Wel levert zich nu geen wigen meer, maar zich bevat toch iets in haar binnenst, dat even goed was, zich wordt ook gealtigd, wanneer Peter Jensen haar te vertellen kreeg, door zich kameraden de apotheker genoemd, zich levert de bestmedicijn, daar zich de mark weer in orde bracht, en zich verleende haar hulp true, zolang zich een droppel in zich had. Dat was in prettig tijd, en de vlees zong, als men met de kerk overheen streek, zich heet de groot leeuwerik, Peter Jensen's leeuwerik dot. Verschieden dagen en maanden verlijpen zich stond reeds ledijen in hoek, nu gebeurde het, of het op de heenreis dan wel op de terugreis was, wist de vlees niet precies op te geven, want zich was in te geheel niet aan land geweest, dat in hevige storm opstak. Hoog golven slingerden het schip en de waats. De groot mast brak, in golf sloeg in de plakken in. De pompen brachten geen hulp meer, het was in stikdonker nacht, het schip zonk, maar op het laatste ogenblik schreef de jonge stuurman nog op een stukje paper, in Christus naam. Wij vergeren. Hij schreef den naam van zijn meid, van zichzelf en van het schip op, stopt het papertje in leeg vlees, die hem maar te eerst in handen kwam, die de kerk stevig op en wierp de vlees in de aanstuwimage. Hij wist niet, dat het dezelfde vlees was, waaruit hem en haar eenmaal de beker durvigde en de hoop gevuld was, zich wiegelt zich nu op de golven met een groei en in doodstichting. Het schip zonk, de bemanning verging, de vlees vlug voort als een vogel, zich droeg immers in hart, in mijn brief in zich.
de zonjing op zijjing onder. Het was onder vleesstermoid als tentage die van haar ontstaan in den ruden glooienden oven, zich gevoeld in verlangen, wedder in tevligen. Zich doorlief die in windstilte en ook nieuwe stormen, zich stiet echte tjang klip aan, word door geen harry verwolgen en drief geren en dagen rond. Nu na het noorden, dan weer na het zuiden, al na gelang de golven haar studen. Zich was overigens haar eigen heer en meester, maar daar kan men tak ook eindelijk wel eens genoeg van krijgen. Het beschreven papage, het laatst wel van den minnaar aan de geliefde. Zo slicks ruan brengen, wanneer het eenmaal in de recht handen kwam, maar waren die handen, zo blank en zacht, die in de tijd op den dag der verloving den zakdo ek op het frisch gras in het gro en bosch uitspreiden, was de dokter van den bontwerker. Was het land, waarin zich woonde, en welk land was wel het ditst in de nabijheid. De vlees schwist het niet, zich drief en word eindelijk ook het rondrichven moed, omdat dit tak haar roeping niet was, maar zich drief tak rond, totdat zich eindelijk land, vreemd land bereikt. Zich verstond geen wat van dat geen, wat hier gesproken wordt, het was de taal niet, die zich vroeger had horen spreken, en men mist veel, als men de taal niet versteht. De vlees wordt opgevist en van elkanten bekeken, het papage, dat in zat, wordt gezien, uit genomen. Gedraaid en gekeerd, maar de mensen verstonden niet, wat daar geschreven stond. Wel begrippen zich, dat de vlees overborgt worpen moest zijn, en dat hier niets op het papage moest staan, maar wat stond op geschreven. Dat was het wonderbaar. Het briefje wordt weer in de vlees gestoken en is in groot kast, in groot kamer, in groot huis neergezet. Telkens als delingen kwamen, wordt het briefje uitgenomen, geduwd en gedraaid, zodat de letters, die slechts met potlood geschreven waren, allingsminde leesbaar worden, eindelijk kon niemand meer zien, dat het letters waren dot, en nog in geheel jaar bleef de vlees in de kast staan, toen zet men haar op den grond neer, en stof en spinneweben bedekten haar nu. Ho dacht zich nu terug aan betere dagen, aan de tijden, toen zich in het frisch, gro en bosch den ruden wigen verschaft had, toen zich op de golven der zee heen en weer schomeld, en in geheim, in brief, in afschied zat in zich had bevat. Wel 20 jaren stond zich op den grond, zich zodan nog langer hebben kunnen staan, als het huis niet verbuurd had moeten worden. Het dak wordt afgenomen, men zag de vlees staan en sprak over haar, maar zich verstond de taal niet, die leert men niet daardoor, dat men op den grond staat, zelfs in geen 20 jaren. Als ik me in de kamer gebolven was dacht zich, dan zou ik haar tak wel geleerd hebben dot. Zich wordt nu afgewaschen en uit gespoeld, dat was niet onnodig,
Zich gewollt zich helder doorzichtig, zich was weer verzoend op haar dag, maar het briefje, dat zich true in zich gedragen had, dat was met het spolen wegreikt. Men wilde de vlees met zeden, zich wist niet, wat dat eigenlijk was, men die in kerk op pakt haar goot in, zich kreeg not lamp not lantaarn, laat staan dans on man ter zien, iets moet men tak zien, als men op reis ga, men die zich, maar zich zag niets. Doch het juetigst deed zich reis kwam op de plaats her bestemming aan word daaruit gepakt. Wat hebben ze die zich daar in het buitenland in moet met die vlees gegeven, hoed zich zeggen. Zich zal tak wel gebroken zijn. Maar zich was niet gebroken. De vlees verstond ieder woord, dat gesproken word, het was de taal, die zich bij den smeltoven bij den wigen cooper in het bosch op het schip gehoed had, de enig, goed, uit taal, die zich kon verstaan, zich was in haar vaderland teruggekomen. De taal was haar in welkomst groei. Van blijdschap zou zich den mensken uit de handen gesprongen zich merkt het nauwelijks, dat men de kerk van haar aftrok, dat zich uit gestort in den kelder gebracht wordt, dan neer ze vergeten ter worden. In het vaderland is het tak maar het best, zich het oké in den kelder. Het kwam niet bij haar op, over not herdenken, holang zich daar wel lag, zich lager goot zich lager jaren lang, eindelijk kwamen mensken die de vleesjen uit den kelder oké de ons weerhaden. Buiten in den tuin was een groot feest, branden die lampjes papieren lanterns hingen daar als bloemslingers. Het was in prachtig avond, het weer stil helder, de sterren fonkelden, het was nieuwe maan, eigenlijk zag men, als men goot toe kiek. De heel rond maan als in blauwattigen bol, wat heel moeilijk. Zelfs tot in de afgelegenst lounges van den tuin strekt de illuminatie zich uit, althans in zuiver, dat men bij haar schijnsel daar den weg wel kon vinden. In de takken der heggen stonden flesjen, in elk daarvan in branden die kaas. Hier bevond zich ook de vlees, die which kennen, die, welk eenmaal als vleesje hals, als vogelglas chan haar einzoeken, het kwam haar hier als prachtig voor, zich was immers weer in het groen, weer ter midden van die feestelijkheden. Zich huidzing muziek creolen van al die mensken door elkaar, veruit dat gedeeld van den tuin, waar de lampjes hingen de papieren lanterns haar kleuren pracht ten toon spreiden. Zo stond zich wel is waren in afgelegen lounge, maar juist dat had iets aangenaams. Zich droeg haar licht stond hier tot not genoegen, zo moet het wezen, in zulke vergeet men 20 jaren, die men in vergeten hoek heeft doorgebracht, het is goed, dis ter vergeten. Dit langs haar heen lie op een enkel per. Evenals in de tijd het min die per in het bosch, evenals de stuurman de bontwerkersdichter,
Het was de vlees termoid, also zich dat els nog ins doorliefde. In den tuin liepen niet alleen de gasten maar ook mensken, die ins nader illuminati mochten kijken, en onder de laatste genoemden bevond zich in ud juffrouw, die alleen op de wereld stond en geen bloed verwunten had. Zich dacht het zelf die als de vlees, en dacht aan het groen bosch en aan in minind per, dat haar zeer na aan het hart lag, waaraan zich deel had, waven zich ingedeeld was, in de tijd in het gelukkigste van haar leven, en dat vergeet men nimmer, al wordt men nog zo dot. Maar zich kende de vlees niet, en is bemerkt ook de ud juffrouw niet, zo loopt men elkaar in des wereld voorbij, totdat men weer met elkaar in aanraking komt, en dat gebeurt met des twee, want zich waren nu immers beiden weer in dezelfde stad. De vlees kwam uit den tuin nog in spij den wigen Cooper. Word weer met wigen geweld en aan den latrezige verkocht, die den volgenden zondag met in latboyen zo opstigen dot, in groot menigt mensken had zich vertemeld, dat insters en, was in militair muziek geageerd, en waren wel ander overedselen gemaakt. De vlees zag als van uit in mand. Waarin zich naast in levend konigentje lag, dat helemaal verbluft was, omdat het wel wist, dat het me naar boven moest, dan door middel van in valskum weer naar beneden gelaten ter worden. De vlees wist echter niets, nog van het opstigen, nog van het neerdelen, zich zag slechts dat de ballen zich gedat opblies, gedurig grote worden en zich, toon hij niet grote kon worden, al begon te verheffen, de tuin, waarmee hij wordt vastgehouden, worden doorsneden, en hij zwiefde met den latrezige, de mand, de vlees en het konigentje naar boven. Terwijl de muziek zich deed horen en al mensken horen riepen. Dat is een wonderlijk grace, zo de Latin, dacht de vlees, dat is een nieuwe zieltocht, maar hierboven zal men tak nergens tjang aan kunnen stuten dot. Duizenden mensken kikken den ballen na, en de ud juffrouw kikker ook na. Zich stond voor het open raam van haar zolderkamertje, waaronder het kuurtje met den kleinen vlasvink hing, dat destijds nog geen drinklast had, maar zich met een theekopje moest vergenoegen. Voor het raam zelf stond in Merten in pot, Andersen had zich in weinig op zich geschoven. Opdat hij niet zo omvallen, want de ud juffrouw ging uit het raam liggen het ook ter zien, zich zag ook de idelig den latrezige in den ballen, en dat hij het konigentje met het valskum naar beneden liet zakken. Toon op het wel zigen van al mensken dronk en eindelijk de vlees hoog in de lat slingerd, zich dacht niet aan, dat zich dezelfde vlees, haar en haar minnaar here, op den dag. De verloving in het groen bosch had ze en vliegen. De vlees had geen tijd na te denken. Want het kwam haar al te onverwacht, zo plotseling op het toppunt haars levens te zitten. Torens en deken laag en diep, zeer diep beneden haar,
de menskin zich heel klein uit. Nu daalt zich echter, op in heel andere which staan het konigentje. De vlies schmeckt beitlingen in de lat, zich voelt zich zuchtig, zonder enig band, zich was nog half volwagen, dat blief zich niet lang. Welkin race. De zon bescheen de vlies, al menskin kikken hana, de ballen was reeds verweeg, spoedig daarop was de vlies schweeg, zich viel op in de deken neer daardoor brak zich, de stukken hadden nog zulk in wat, dat zich niet konden blijven liggen, zich sprongen rolden verdier. Totdat zich op de plaats neerkwamen daarin nog kleine stukken bleven liggen, alleen de vleesche hals bleef heel, des was als met in diamant van de vlees afgesneden. Die zo praktik voor in vogelglast zigen, zeiden de menskin in het beneden huis, zich hadden nog in vogeltje, nog in koeitje. Zich des aangeschaffen, omdat zich nu den vleesche hals hadden, die voordringlast te gebruiken was toch wel wat veel gevoegd, de uitjuffrouw op het zolder kamertje, die kon misschien wel gebruik van maken, nu kwam de vleesche hals bij haar boven, werd in kerk ingestapt. Wat vroeger boven was, wordt nu naar onderen gekeerd. Zoals het heel de kwijtels bij veranderungen gebeurt, wordt frisk water ingedaren, men hing hem aan het koeitje van het vogeltje op, dat zong quinkeleerd, dat het in last was te horen. Zich het goed zingen. Zeer de vleesche hals, die was immers merkwaardig genoeg, die was immers in den ballen geweest, meer wist men van zijn gestie dennis niet af. Nu hing hij daar als drinklast, hud de menskin beneden op de straat mompelen, hud de wadden van de uitjuffrouw binnen in de kamer. Zich had bezoek van in uitvrijen gekregen, zich praten met elkaar, niet over den vleesche hals, over den mut, die voor het raam stond. Neen, moet wallig geen dalde uitgeven voor in broedskrans voor dokter zeer de uitjuffrouw. Zult van mij in allerliefst rukertje hebben. Zie wel, ho praktik het boompje staat. Dat is nog afkomstig van instek van den mut, die mij op den dag na mijn verloving gaft, waarvan ik mijzelf, als het jom was, in broedskrans had moet invlichten. Die dag kwam niet. De ogen slitten zich, die mij in dit leven tot die ten zeggen hadden moet in te aanstrelen. Op den bodem der zee sluimert hij zacht, die trouwe vrijend, de murt wordt in boom, ik word nog ouder, toon de boom eindelijk begon weeg te kwijnen. Nam ik het laatst groen tacht, stak dit in de ad, daarvan is nu in boompje gegroeid, de murt komt nu eindelijk tak nog op de bruiloft, als broedskrans voor dokter dot. Trainen perelden in de ogen van de uitjuffrouw, zich sprak over den vrijend van haar jugd. Over het verlovingsfeest in het bos, allerlei gedachten kwamen bij haar op, daaraan dacht zich toch niet, dat zich vlak in haar nabijheid, voor het raam,
nog in Anden kan aan die entijgd bevond, de hals van de vleesch, die in Ludenel gaf, toon de kerker of vloeg. Maar de vleesche hals herkende ook hani et meer, want hij hoed niet na dat geen, wat zich sprak en verteld, omdat hij slichts aan haar dacht. Het min die per. Indrich tol en in bal largen samen in cast on de meer and de speelgoed. Op zekeren dag zeerde drich tol tjang de one bal, willen we mer met elkaar truwen, daar we tak in dezelfde cast bij elkaar liggen. Doch de bal, die van marrakejen gemaakt was en die even veel verbeelding had als in peruchmij. While daar geen antwoord opgeven. Den volgenden dag kwam de klein jongen, aan wien het speelgoed to behoed. Hij wurf die den drifttol Rudy en Gili en Sloeger in koperen spijkertje middenin. Dat stond dan al ins heel praktig, als de tol in de rond dreed. Kijk mij nu eens aan, zeer hij tjang de bal. Wat zeg je nu wel van me? Willen we nu met elkaar truwen? We passen net goed bij elkaar, jij springy en ik dans. Ingelijke per dan which zouden zigen, kan niet gevonden worden dot. Zou je dat denken? Vroeg de bal. Dan weet je zeker niet, dat midden weder en mode marrakejen leren pantafels juist zich niet en dat ik in kerk in midden lig heb zitten. Maar ik ben van Mahonje hout genaamd de tol, en de burgemeester heeft mij zelf gedreed. Hij houdt zelf in dreebank op na en heeft heel wat schik in mij gehad dot. Kan ik daar zeker van zeggen? Vroeg de bal. Nimmer moogde zweep meer op mij neerkomen, als het niet waar is, antwoord de drifttol. Je weet je zaak goed te bepletten zeer de bal. Maar tak wilt niet aan in gewelligtaschen ons te denken, want ik ben al zo wat half en half met in spree geageerd. Telkens als ik in de lucht vlieg, steekt hij den kop uit zich nest en vroegt, wil je met mij truwen? En nu heb ik in midden hart ljhz, en dus is het net zo goed, alsof ik hem het gewad gegeven had, maar ik beloof je, dat ik je nooit zal vergeten. Nu, dat geeft me ook wat, zeer de drifttol, en na die entijgd spreken zich geen wat meer tjang elkaar. Na verloop van enigen tijd wordt de bal door den jongen uit de kast genomen. De drifttol zag, hoe zich hoog in de lucht vloog, evenals in vogel, eindelijk kon hij haar in het geheel niet meer zien. Telkens kwam zich weer terug, maar die iederen keer in hugen sprong, als zich op den grond neerkwam. En dit deed zich voetblijdschap omdat zich in kerk in haar lig had. Maar den negenden keer bleef de bal weg en kwam niet meer terug, en de jongen zocht overal na, maar zich was en bleef weg. Ik weet wel, was het is, zeer de drifttol met inzet. Zich zit in het spreeuwenist en is met den spree getrued dot. Hoe meer de drifttol hierover dacht, des te meer reikt hij op de bal verliefd, juist omdat hij haar niet kon krijgen, nam zich een liefde gedurigd toe, dat zich in ander tot man genomen had,
stark hem wel het meest, de drijftol danst in de rond snord, dakt takolder aan de bal, die in zich gedakten muier muier word. Zu verlijpen enig geren, nu was het in ud liefde. De drijftol was niet jors meer. Da word hij op zekeren dag helemaal verguld, nog nooit had hij zo prachtig uitgezien. Hij was nu in verguld drijftol sprong, dat hij weer snord. Dat was de mooit woord, tzien. Eens sprong hij wat hoog, weeg was hij. Men zocht zocht. Tot zelfs in den kelder, hij was nergens te vinden. Waar was hij dan? Hij was in den vuilnisbak gesprongen, waarin allerlei dingen lagen, koolstronken, aardappelschillen verrot bladeren, die uit de goed naar beneden gekomen waren. Is in mooie plaats, voor mij tellingen. Het verguld zal hier wel go van mij afgaren. Onder welk gespuis ben ik aangeland. Dit zeggende, keek hij naar een koolstronk toon naar een zonderling, rond ding, dat veel van een rotten appel weherd, doch het was geen appel, de ud bal. Die vulgeren in de goed geligen had geheel met water doortrokken was. Goddank. Daar komt tak iemand, die in rang stand met mij gelig staat met weinig hints in wat kan wisselen, zeer de bal kiek naar den vergulden drijftol. Ik ben eigenlijk van Marrakegenleer. Ik ben door dem schanden geneden hebben kirk in midden ligf, dat zal niemand mij zeker kunnen aanzien. Ik stond op het punt met een spree te truwen, toen viel ik in de goed, daarin heb ik vijf geligen ben helemaal met water doortrokken. Geloof mij. Dat is een heel ticht voor in jors mij. De drijftol zeer niets, hij dakt aan zich nude lief, hoe meer hij hud, des te duidelijker word het hem, dat zich het was. Daar kwam de meid den vuilnisbak te liggen. De jongen stond naar te kijken. Daar ligt in verguld tol, riep zich uit. De drijftol kwam weer tot hier aanzien, van de bal hud men niets meer. De drijftol sprak niet meer over zijn vroege liefde, want die vergaar wel, als in minnes vijf lang in goed geligen heeft helemaal met water doortrokken is. Men kent haar niet meer, als men haar in vuilnisbak ziet liggen. Daar in drijftol in bal hier te lande beid tot het manlijk geslacht behoren dus niet met elkaar kunnen truwen, is de bal in dit sprookje van in hierin in dem gemetamorphoseerd. De prins is op de et. Was eens een prins, die met een prinses wild truwen, het mooist in echt prinses zigen. Nu reisde hij de heel wereld rond, zo een te vinden, aan allen, die hij zag, ontbrak wat. Prinsessen waren genoeg, of het echt prinsessen waren, kon hij niet te weten komen. Altijd was iets, dat niet geheel in den haak was. Zo kwam hij dan weer thwis was treurig,
want hij wild tark zu heel greg echt princes hebben. Op zekeren avond kwam eentje dat onweer opzetten, het lijkt donderd, de regen viel bij stromen neer, het was in verschrikkelijk queer. Daar wurde op de stad spult geklopt, de ud koning heen, haar opent het doen. Het was in princes, die bijten voor de poort stond. Me lief hemel. Wat zag zich van den regen van het verschrikkelijk queer uit. Het waterdroop haar uit het haar de kleren, het liep bijde nieuws van haar schoenen in bijde hakken weer uit. Tark zeid zich, dat zich in echt princes was. Nu, dat zullen we wel eens terweten komen, dacht de ud koningin. Maar zich zeid niets, ging naar de slaapkamer, lijkt bedden op lady in het op de onderligging van het ledikant neer. Daarop nam zich 20 matrozen lady des op de et, toon nog 20 donzen bedden op de matrozen. Daar moest de prinses nu den hele nacht opliggen. Den volgenden morgen vroeg men haar, hoe zich geslopen had. Verschrikkelijk slecht, zei de prinses. Ik heb bijna den hele nacht genoeg dit gedaan. De hemel mag weten, wat in het bed geweest is. Ik heb op iets hards gelegen, zodat ik overmidden heel licht bond bloedzie. Is verschrikkelijk. Nu merkten zich, dat zich in echt prinses was, omdat zich door de 20 matrozen de 20 donzen bedden heen de et gewoeld had. Zo fijnlijk kon niemand anders zich dan in echt prinses. Nu nam de prins haar tot vrouw, want nu wist hij, dat hij in echt prinses bezat, de et kwam in het cabine van zeldzaamheden, waarin zich nog te zien is, als niemand haar ten minst gestolen heeft. Zie, dat is in waar gestie dennis. O lelijk oei. Is niemand op de wereld, die zoveel sprookjes kent, als o lelijk oei. Die heeft eerst slag van vertellen. Tjang den avond, als de kinderen nog aan tafel of op hun stoeltje zitten, komt o lelijk oei. Hij klimt zachtjes de trap op, want hij loopt op kussen, hij doet de deur heel zachtjes open en voort. Daar spuut hij de kinderen zo et melk in de ogen. Wel met een heel fijn strooltje, maar tak altijd genoeg, te maken, dat zich de ogen niet kunnen openhouden en hem dus ook niet zien. Hij sluipt hen, blast hun zachtjes in den nek, daardoor wordt het hans weer in het hoofd. Maar het doet geen pigeon. Want o lelijk oei meent het goot met de kinderen, hij wil alleen maar, dat zich stil zullen zitten, dat zich eerst, als men ze naar bed gebracht heeft, zich moeten stil zitten, opdat hij hun sprookjes kan vertellen. Als de kinderen dan slapen, zet o lelijk oei zich op hun bed neer. Hij is goed gekleed, zijn jas is van zijde, maar het valt onmogelijk te zeggen, van welk kleed is, want zich heeft in groenen, ruden en blauwen glans, al nadat hij zich draait. Onder iederen arm houdt hij een paraplu, de een,
met allerlei beelden op, spannend hij over de zo et kinder noot, en dan droemen zich den hele nacht de heerlijkst sprookjes, de andere paraplu, waarop niet hoe genaamd staat, spreekt hij boven de stout kinder noot, dan sluppen zich hebben morgens, als zich wakker worden, niet het minst gedroomd. Nu zullen we eens horen, hoe lelijk oie op iederen avond van in week bij kleinen jongen, Chalma geheten, kwam, en wat hij hem vertelt. Het zigen zeven verhaaltjes, want zigen zeven dagen in de week. Maandag. Hoe eens, zero lelijk oie des avonds. Toen hij Chalma naar bed gebracht had, ik zal Andersens Sproken. En nu worden al de bloemen in de bloeierpotten tot groot boemen, die hun lang takken onder de zoldering en langs de muren der kamer uitstrekten, zodat de heel kamer als in praktijk bijten verblig voetzig, al de takken zaten vol bloemen. En iedere bloem was nog schooner dan in roos, gaf in lieflijken van zich, en als men die wildeten, dan smeekten zich over heerlijk. De vrachten fonkelden als goed, en was koek, die volresigen in zat. Het was onvergelijk kellig schoon. Tegelijk kurtigd klonker in verschrikkelijk gegemme uit de tafelade waarin de schoolbeken van Chalma lagen. What is that talk? Vroeg lelijk oie ging naar de tafel toe en schoof de lade open. Het was de rekenlei, waarop gekrast werd, want was in verkeer het zich voor in de som gekomen. Zodat het niet veel scheeld, of zich veel geheel uit elkaar. De griffel hoppelde en sprong tegen de lichtst van de lei op, alsof het in klein hond was, die aan de som wild helpen, maar hij kon dit niet dot, en toen jammerde het ook in het schriftbeek van Chalma. Oh. Dat was verslig om aan te horen. Op iedere bladzijde stonden van boven naar beneden de groot letters, en naast iedere groot letter stond in klein. Dat was het voorbeeld, en naast des stonden weer enig letters, die eveneens dakten uit te zien, en des had Chalma geschreven, maar zich lagen bijna. Alsof zich over de potloodlignen, waarop zich moesten staan, gevelen waren. Zo moet je houden, zeer het voorbeeld. Kijkens. Zo in skrinskritting, met infamens were I. O, which zouden het grikwilen zijden de letters van Chalma, maar which kunnen niet. Which zigen tes werk. Dan moet je wat innemen, zero lelijk oie. O neen, riepen zich uit, en nu stonden zich zo gegeld, dat het in lust was om te zien. Nu kunnen which geen sprookjes vertellen, zero lelijk oie, nu moet ik die laten exercen. In, twee, en zo liet hij de letters exercen, en zich stonden zo moe, als die maar op een voorbeeld kunnen staan. Maar tono lelijk oie wegging en Chalma die morgens bekeek, toon waren zich even gebrekkig en jammelig als vroeger. Dinsdag. Zodra Chalma te bed gegaan was, reikte lelijk oie al de meubelen in de kamer met zich kleinen toeverstaf aan,
nu begonnen sich ter Gelligte praten, Spraken allemal over sich zelf met Sondering van het quispedor, that das which gen stond sich over good, that sich zu eijdel konden sich no slichts over sich zelf te spreken, slichts an sich zelf te denken, volstrekt gen notiti te nemen van den gen. Die Tag zu bescheiden in den Hoek stond zich liet bespewen. Boven de la tafel hing in groot schilderijen in verguld licht, that was in landschap, men zag daarop hoog, uit bloemen in het gras in breed rivier, die het bosch heen vloeid, verbij vol kastelen. Verwiegende woostzee. Olelak reikt het schilderij met zichen te verstaan, nu begonnen de vogels, die daarop afgebeeld stonden, te zingen, de boomtakken bewogen zich, de wakken trokken weeg, men kon haarschede over het landschap zien heen glijden. Nu tilde olelak den kleinen jalma na de lichtstop zet zichen voeten op het schilderij neer, vlak in het hoog gras, daar stond hij nu. De zon bescheen hem door de takken der bomen. Hij liep na het water to ging in klein boot, die daar lag, zitten. Dis was Rudy wit geverfd, het zeil skitterd als zilver, zis zwanen, al met goeden kroentjes in fonkellen die blauwestier op den kop, trokken de boot voorbij het groen bosch, wat de boemen van rovers heksen de bloemen van de lieflijk klein elfen, van dat gen. Wat de kapelletjes hard hadden, vertelden. De praktikst vision, met chubben als zilver goed, zwommen de butig turner, nu dandiden zich in sprong, zodat het in het water plast, vogels, rudy blot, klein groot, vliegen in tweelang rijgenig tiran. De muggen dansten de makevers gesten. Zich wilden jalma altimaal volgen, ieder hadden sprookje ter vertellen. Dat was in plezierig taktje. Nu eens waren de boschen dit donker, dan weer waren zich als de heerlijkst zonnetje bloemen. Daar stonden groot kastelen van glas van marmer, op de balkons stonden prinsessen, dit waren allemaal klein meisjes, die jalma goed kende, hij had vroeger met haar gespeeld. Elk van diesen strekt de handen naar hem uit hield hem het lekkerst hart van suiker voor. Dat in koekenbakje uit verkocht heeft, jalma, pakt elk suiker hart beet, terwijl hij voorbij voer, de prinses hield het goed vast, zo kreeg ieder in stuk, zich het kleinst jalma het grootst. Bij ieder kasteel stonden klein prinsen op schildwacht. Zich droegen goeden sabeltjes lieten het rezigen in tinnen soldaten regenen, men kon het hun wel aanzien, dat het echt prinsen waren. Nu eens zeilt jalma door boschen, dan weer door groot zeilen of midden door in stad, hij kwam ook door die, waarin de kindermeid woonde, die hem gedragen had. Toon hij nog in heel klein kind was, die altijd zo goed voor hem geweest was, zich niet hem to wenkt hem zong het klein was,
dat zich zulf gemaakt aan jalma zonden had, beeld, midgen jalma, mij zo lief, zal niet midgen hart ontglippen, ik gaf u kussen zonder taal op voor hoofd, man die en lippen. Ke hu doet man de het eerst wat mij staan lent Jean klinken. Vaarwel. God zegen hu u steeds, mug immer voor u blinken. De vogels zongen me, de bloemen dansten op de slen, de uitboemen nikten, also volelijk hanno ke sprookjes verteld. Woensdag. Oh, wat stroomde de regen daar buiten neer. Jalma kon het in zigen slap huren, tono lelijk in ram open schoof, stond het water tot aan het gezigen toe, het was daar buiten in heel maar het praktikst schip lag dit bij het huis. Wil je me zeilen, klein jalma, vrogo lelijk Dan kun je van nacht naar die landen togaren en morgen weer hier zitten. Daar stond jalma plotseling in zigen zondagskleren midden op het praktisch schip, te stond wordt het weer moe, zich zeilden door de straten, cruisten de kerk, nu was als in groet, woost ze. Zich zeilden zo lang, tot dat geen land meer te ontdekken was, zich zigen in tropu was. Dis kwamen ook uit hun vaderland en wilden naar de warm landen toe. De ene var vlug altijd te den anderen aan, zich hadden heel vergevligen. In Hanna was zo vermoeid, dat zichen vlugels hem ten niet meer vermaakten te dragen, hij was de laatst in de ridge, spoedig bleef hij in heel eindicte. Eindelijk geduld hij met het gespreid vlugels diaper diaper, hij deed nog in per slagen met de vlugels, maar het hielp niets. Nu reikt hij met zigen puten het tabouik van het schip aan, daarop gleed hij van het zeil af, bom. Daar stond hij op het verdek. Nu nam de kajutsjongen hem zet hem in het kippen hoog bij de kippen, en kalkoens henen, de armu var stond vulgen in hun midden. Kijkt die ins aan, zeiden de kippen. De kalkoens kan blies zich zo dik op, als hij maar kon, vroeg, wie hij was. De eden snitterden, de var verteld van het warm Afrika, van de pyramiden van den struisvogel, die, als in wild ped, de woestigen doorliep, maar de eden verstonden niet, wat hij verteld, toon zeiden zich tegen elkander, which zich het immers allemaal over eens, dat hij dom is. Zeker is hij dom, zeer de kalkoens kan, toon klokt hij. Nu zwiegde var dacht aan zigen Afrika. Dat zigen praktisch dan puten, die je het, zeer de kalkoens kan. Wat kost in darven? Skrit, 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 grigens den de eden. Murder var deed, alsof hij het niet hud. Je kunt juist meelijken zeer de kalkoens kan tegen hem, want het was heel gestig zed. Of was het je mischien te hoog. Hij is niet veel dig. Wij zullen ons adierden maar voor ons zelf houden. Toon klokt hij,
de Andersen Het was verschrikkelijk, zu en plezier als zich hadden. Allemaal ging na het kippen hoogto, die het deetje daarvan open, riep den uiva, nu huppelt hij na hem toe op het verdek. Nu was hij immers uitgerust, het was, alsof hij allemaal toeknikt om hem te bedanken. Daarop ontploet hij zich vlugels vlug naar de warm landen, de kippen kekelden, de edens natuurden, de kalkoens kan word vuurud aan zijn kop. Morgen zullen we soep van koken, zei Jalma, dit zeggen die, word hij wakker lag in zijn bed. Het was tak in zonderling race, die lelijk hem deze nacht had laten doen. Donderdag. Weet wat, zeer lelijk word me niet bang. Hij zal in klein muis zien. Toon strekt hij zijn hand, waarin hij het lijkt. Die deertje hield, na hem uit. Zij is gekomen op de bruiloft te nudigen. Zijn twee klein muizen, die van nacht in het gewellig quillen treden. Zij wonen onder den vloer van modus provisikamer, dat moet in mui woning zijn. Hoe kan ik door het klein muizen gat in den vloer kruipen, vroeg Jalma. Laat dat aan mij over, zeer lelijk ik zal wel klein maken. Nu reikt hij Jalma met zijn toverstaf aan, waarop des dadelijk kleiner wordt. Eindelijk was hij geen vinger lang. Nu kan de kleren van den tinnen soldaar wel lenen, ik denk, dat die wel zullen passen, het staat goed, in uniform aan te hebben, als men in gezelschap is dat. Dat is oké zo, zeer Jalma was in ogenblik als in tinnen soldaar gekleed. Wilt ge nu meer zo goed zeggen, in den vingerhoed van moeder te garen zitten, zeer de klein muis, dan zal ik de eer hebben, naartoe te trekken dat. Wilt ge daarmee zelf belassen, zei Jalma, zureden zich naar de muizen bruiloft. Eerst kwamen zich onder den vloer in lang gang, die echter niet hoge was, dan dat zich juist met den vingerhoed doorheen konden komen, de heel gang was met verrothoed geillumineerd. Ruikt het hier niet heerlijk, vroeg de muis, die hem voortrok. De heel gang is met zwaarden van speak besmeerd. Kan niet gereiges zijn. Nu treden zich de bruiloft binnen. Hier stonden aan de rechterhand al de klein muizen dames, diesen fluisterden gapten, alsof zich elkaar voor den gek hielden. Aan de linkerhand stonden al de muizen heren strekken met hun poot langs hun snorbord, midden in de zaal zag men het bruidspur. Dit stonden in het holdkost kassie kust elkaar verschrikkelijk ten aanschouwen van allen, want zich waren immers met elkander verloofd zouden aanstonds bruiloft houden. Kwamen gedurig meer vreemden, het scheelt niet veel, of de een muis trapt de ander dood. Het bruidspur had zich vlak voor de day geplaatst, zodat men nog uit nog in kon komen.
De heel kamer was evenals de gang met zwadden van speaking ed. Daarin bestond het geheel gasmaal, maar aan het dessert worden in het vertoond, waarin in muisuit de familie den naam van het broedsper ingebeten had, namelijk de eerste letters. Dat was iets buitengewoons. Al de muizen zeiden dat het in vrolijk bruiloft was, en dat de gesprekken zeer onderhoudend waren geweest. Daarop allemaal weer naar huis. Hij was wellig in deftig gezelschap geweest, maar hij had zich ook erg moeten inkrimpen, zich klein maken en in tinnen soldaten uniform aantrekken. Vrijdag. Het is ongelooflijk, hoeveel uw mensen zeggen, die mij zo heel graag zouden willen hebben zijdo lelijk oei. Dat zeggen in zonderheid diegenen, die het in een van de kwadjadaren hebben. Goed, klein ole, zeggen zich tegen mij, which kan in de ugen niet dit doen. En zuligen which den helen nacht en zien ons boos daden, die als klein lelijk kabouter mannetjes op den rand van het bed zitten en ons met heet water bespuiten, mocht gij merken en zeddy wedgegen, dan zouden which gerust kan inslippen dot. Daarop slaken zich in diepen zat. Which zouden wellig graag voor betelen. Goeden nacht, ole. Het geld ligt in het kazijn. Maar ik doe het niet voor geld, zet lelijk oei. Wat zullen we nu van nacht te en krijgen, vroeg Jalma. Ik weet niet. Of van nacht wel weer lust het naar een bruiloft toe te gaan, het is een heel ander soort van bruiloft dan die van gisteren. De groot pop van Jezus, die, welke als man uitziet en Herman genoemd wordt, wil met pop Bertha in het gewellig treden. Het is bovendien de verjaardag van de pop, en daarom zullen zich zeer veel geschenken krijgen. Daar weet ik als van, zei Jalma. Als de poppen nieuwe kleren nodig hebben, dan laat mij zeddy altijd haar verjaardag vieren of bruiloft houden, dat is zeker al 100-maal gebeurd. Maar van nacht is het de 101st bruiloft, en als 100 is, dan is als voorbij. Daarom wordt dit ook zo praktisch. Kijk maar eens. En Jalma keek naar de tafel. Daar stond het klein bordpapieren huis met licht voor de ramen. En buiten daarvoor presenteerden al tinnen soldaten het juwe. Het broedsper zat in gedachten verdiept, waarvoor het wel ridden had, op den grond en landde tegen den poot der tafel aan. Maar lelijk oei, die in den zwarten rok der groot moeder gekleed was, trude zeddy. Toen de troepelktijheid afgelopen was, heven al de meubelen in de kamer het volgen die moei leid aan, dat door het potluck geschreven was, hoog klink ons leid, gellig de wind, voor die broedsper, dat zich saam verbindt. Zich prullen beden, stich en blind, van leer, dat men niet moeie vindt. Hoera! Al zichen zeddy doof en blind, which zichen tot zingen sind. En nu kregen zich geschenken,
zich hadden verzoekt van alitweren verkoen te blijven, want zich hadden geno aan hun liefde. Zullen wij nu in zomerwanning betrekken of op reis gaan, vroeg de bruidegom. Nu wordt de rad van de zwolle, die veel gereisd had, van de oudkip, die vich maal kuikentjes uit gebroed had, ingrepen. De zwolle vertelt van de heerlijk warm landen, wat de druiven zo groot zo waren, wat de lot zo zacht was de bergen kleuren hadden, zoals men ze die hier niet zag. Maar ons boren koel hebben ze die taak niet, zei de kip. Ik ben in helen zomerlang met midgen kuikentjes op het land geweest. Daar was in zangroeven, waarin wij konden rondlopen en krabbelen, dan hadden wij den toegang tot in met borenkool. Oh, wat was die lekker! Ik kan mij niet schooners voorstellen. Maar de een koolstronk ziet er precies uit als de ander zeer de zwolle, dan is het hier de kwijtel slikt weer dot. Daaraan is men gewend, zei de kip. Maar hier is het kuddy en vrijst het. Dat is goed voor de kool, zei de kip. Overigens kunnen we het hier ook wel warm hebben. Hebben wij niet via jaren geleden, in zomer gehad, die vich weken lang duwd. Het was zo heet, dat men haast geen kon halen. Dan hebben wij hier niet al die vergiftigden, die ze daar hebben. Wij hebben hier geen last van rovers. Het is in booswit, die niet vindt, dat ons land het moest is. Hij verdient wellicht niet, hier te zeggen. Toon we die de kip vervolgde, ik heb ook gereisd. Ik heb 12 mijl in maand. Ik vind niet veel plezier in het reizen. De kip is een verstandig vrouw, zei Pop Bertha. Ik hou er niet van, bergen te beklimmen, want dat gaan me op dan weer neer. Neen, wij zullen naar de zangroeven toe gaan in den koeltuin rondwandelen. Daarbij bleef het. Zaterdag. Krijg ik nu sprookjes te horen, vroeg de klein Jalma, zodra lelijk hem in slaap gemaakt had. Vanavond hebben we geen tijd voor zeer lelijk spreid zich mooi paraplu over hem uit. Bekijkt is Chinesen maar eens. De paraplu zag uit, als in groot Chinese met blauwe bomen en small bruggen met klein Chinesen erop, die daar stonden met het hoofdnichten. Wij moet in de heel wereld tjang morgen moe opgeprongt hebben zeer lelijk het is dan immers een feestdag, het is zondag. Ik wil naar de kerk te ergens toe te zien, of de klein kerkebouten mannetjes de klokken wel polijsten, opdat zich moe klinken. Ik wil naar buiten naar het veld zien, of de winden het stof van gras bladeren blazen, wat nog het worstwerk is. Ik zal eldesteren naar beneden halen. Omzd op te poësen. Ik neem zd in midden schort, maar eerst moet aan ieder in nummer gegeven worden, de gaten, waarin zich daarboven zitten,
moet in ook genem worden, op dat zich weer op de recht plaats komen, anders zouden zich niet vastzitten, en dan zouden which te veel validisteren krijgen, want dan zoude in de ander naar beneden rollen dot. Hoor eens. Weet je wat, midden hier olelijk oie, zeer inuit portet, dat tjang den mu van het vertrek, waarin jalmaas liep, hing. Ik ben jalmaas overgroet weder. Ik dank u, dat ge den jongens sprookjes vertelt, maar ge moet zich begrippen niet verwoorden. De steren kunnen niet naar beneden genomen en opgepoest worden. De steren zigen worldbollen, evenals ons en juist dat is het goed dat aan is dot. Ik dank u wel, overgroet weder, zeer olelijk oie, ik ik u wel. Gij zich timmers het hoofd der familie, maar ik ben takude dan gij. Ik ben in ud heiden, Romeinen en Grieken noemden mij drunged. Ik ben in de deftigst huizen geweest en kommer nog. Ik weet zowel met geringen als met aanzien lichten te garen. Nu kunt gij vertellen dot. En daarop ging olelijk oie heen en nam zich een paraplu. Nu. Het stigend, dat men niet eens meer voor zich gewoelen mag komen, bromt het uit portet. Op dit ogenblik wordt jalma wakker. Zondag. Goedenavond, zeer olelijk oie, en jalma nikt hem toe en sprong toen we en keerd het portet van zich overgroet weder, dat tjang den mu hing, op dat het niet, evenals den vorigen nacht, zu spreken. Nu moet ge sprookjes vertellen, van de witchvrouw en het hen, die in stil woonden, van den heenput, die aan den kippeput het hof maakt, en van de stopnod, die zich verbeeld dat zich in neenad was dot. Men kan ook van het goed te veel krijgen, zeer olelijk oie. Je weet immers wel, dat ik het liefst wat laat zien. Ik zal je daarom midden broeder inslaten kijken dis het ook olelijk oie, maar hij komt bij niemand meer dan eens, en wien hij bezoekt, en neemt hij op zich perd me en vertelt hem sprookjes. Hij kent maar twee. Het een is zo praktisch schoon, als niemand op de wereld het zich kan voorstellen, en het ander is zo lelijk en afschuwelijk, dat het niet te beschrijven is. Daarop tilde olelijk oie den kleinen jalma na het ram op en zeer, daar zal je midden broeder zien. Den anderen olelijk oie. Zedino hem den dood. Zie je wel, hij ziet volstrekt niet zo lelijk goed als in de prenten beken, waar hij maar in gearmd is. Neen, dat is zilven borduursel, dat hij op zich wat heeft, dat is de moest huzaren uniform. In mantel van zwart fluweel vliegdikte over het pad. Zie, hoe hij in galop rijdt. En jalma zag, hoe dis olelijk oie we greedy en zoal jonge als ud leden op zich pad nam. Enigen zet hij voorop, anderen achterop, maar altijd vroeg hij eerst. Ho state het met het aantekening beek.
goat, Zeiden zich allemaal dot, ja, late mij het zulfins zn, Zeid hij, en dan moest ieder hem het beek laten zn, en al diegenen, die zeer goat en uitmuntend hadden, zet hij voorop het ped, en diesen kregen het mooie sprookje te horen, maar die, welk tamelijk en middelmatig hadden, moesten achterop en kregen het lelijk sprookje te horen, zich sidderden en weeden, zich wilden van het ped springen, maar konden het niet, want zich waren dadelijk kon vastgegroeid. Maar de dood is immers de prachtigste lelijk oie, zeer jalma. Voor hem ben ik niet bang. Dat moet je ook niet zeggen, zeer lelijk oie, pas me op, dat je in goot get eugenus krijgt dot. Ja, dat is leerig, mompelt het portet van den overgroet veder. Het helpt tak wel eens, als men zich mening zet dot. En nu verklaart hij zich te worden. Zie, dat is de gestie dennis van lelijk oie, nu moet hij jezelf van avond meer vertellen. One later ugen sluiter. Het ud huis. In Zechariah Straat stond in ud, overud huis. Het was bijna 300 jaren ud, zo stond op den gevel te lezen, waarop het jartel met tulpen en hoopranken aangebracht was. Daar las men geheel verzen in den schrifttrant van den uden tijd, en boven ieder raam was in het gezegd ingezicht het gesneden, dat allerlei grimassen maakt. De een verdieping stak in heel eind buiten de ander uit, en vlak onder het dak was in ludden goed met in drakenkop. Het regen water moest uit den bek komen, maar het liep uit den bek, want was in lek in de pijp. Al de andere huizen in de straat waren nog en moe, met groot routen en gladde muren. Men kon het wel aan hen merken, dat zich niets met het uit huis te doen wilden hebben. Zich dachten misschien wel, hoe lang zal dat kaveltje nog tot algemeen ergernis in de straat staan. De kroonlichtst stiekt zo vervroed, dat niemand uit ons ramen kan zien, wat aan den overkant voorvalt. De trap is zo breed als die van in kasteel en zo hoog, alsof zich naar een kerk te voert. Het eigen hek ziet eruit, als de ingang tot een familiegraf, en koperen noppen staan erop, het is wellig keltergek. Aan den overkant stonden ook een nieuwe en net huizen, en dus dachten evenals de ander over, maar voor het raam van in daarvan zat in klein jongen met frisch roodwangen en helder blauwe kitjes, en beviel het ud huis bijzonder goed, zowel bijzon als bij menestchigen. En als hij naar den muur aan den overkant keek, waar de kalk afgevallen was, dan zag hij de zonderlingst beelden op, juist zoals de straat vroeger uitgezien had, met bordessen, kroonlichten en spitsgevels, hij kon soldaten zien met hellebaarden, en dakgoten, die als draken en griffioenen het huis heen liepen dot, dat was nu juist zo en huis naar te kijken, en daarin woonde een oud man,
die in Katleren broek droeg in rock met groot koperen nupen in pruik, woven men. Wel kon zien, that het in echt pruik was. Alak tenden kwam in ud man bij hem, die den boel opnapt en boodskapen voor hem deed. Overigens woundede grij saad met zigen kat broek geheel alleen in het ud huis. Somtigs vertoon die hij zich voor de ramen en keek naar buiten, en dan niet de klein jongen hem toe, en dan niet de grij saad terug, en zo raakten zich met elkaar bekend, en zo worden zich vrienden, of koen zich elkaar nooit gesproken hadden. Maar dat was immers ook volstrekt niet nodig. De klein jongen had zich nodig zeggen, de oud man daar aan den overkant heeft het heel goed, maar hij is alleen dot. Den volgenden zondag wikkeld de klein jongen iets in een stuk paper, ging daarmee voor de huis de staan en zeer tegen den persoon, die de boodschappen voor den grij saad deed, hoor eens. Wilt ge dit voor mij aan den ouden man aan den overkant geven? Ik heb 2 tinnen soldaten, dit is in van, hij moet en hebben, want ik weet, dat hij helemaal alleen is dot. En de oude passagier vergenoeg doet, niet en bracht den tinnen soldaten naar het oud huis. Later wordt in boodschap naar den overkant gezonden, of de jonge heer ook lust had, zulf in zijn bezoek te men brengen. En daartoe gaven zich nodig hem vergunning, en zo kwam hij in het oud huis. En de koperen noppen opdeling van het bordsblanken veel helderder dan anders. Men zo hast gezet hebben, dat zich het wat bezoekjes should weren. En het was precies, alsof de uitjes nedien trompetters, want op de day weren trompetters uitjes neden, die in tulpen stonden, uit hun markt blizen, hun wangen zich veel bolle uit dan vroeger. Zich blizen, ratata, ratata. De klein jongen komt. Ratata, ratata. En toon de day open. Het geheel voor huis was met ud portretten behangen, met ridders in harnassen en vrouwen in zijden kleren, en de harnassen rammelden en de zijden kleren ruisten, en toon kwam in trap, des lijp eerst naar boven en dan weer in klein eind naar beneden, en dan kwam men op een balkon, dat echt zeer buvelig was, met groot gaten en breedritten. Hieruit kwam graat hervorchigen, want het geheel balkon, de binnenplaats en de muren met zoveel groen begroeid, dat het uitzag als in tuin, maar het was slechts in balkon. Hier stonden ud blauwe potten, die gezichten en ezelsoren hadden, maar de bloemen groeiden, zoals het haar gedacht. In den enen pot hingen aan elkanten angelieren over, namelijk de bladeren daarvan, en des zijden duidelijk verstaanbaar, de lucht heeft ons gestreeld, de zon heeft ons gekust en ons tegen den zondag in klein bloem beloofd, in klein bloem tegen den zondag. En toon kwamen zich in een kamer, waar de muren met varkenslier behangen waren, en op het varkenslier waren goeden bloemen gedrukt.
T vergult silmo gras vergaren, het vakenslia blijft steeds bestaan, zijden de muren. Daar stonden stoelen met hoegruggen, met snijwerk met armen aan de beidkanten. Gezitten, zeiden zich. Ach, wat krijgt het in mij? Nu zal ik zeker ook jit krijgen, evenals de uitkast. Jit in den rug. Foje. Toon kwam de kleinjongen in de kamer, waar de oudman zat. Dank voor den tinnen soldaat, midden klein vrijend, zeer de oudman. Dank daarvoor, dat je ins naam mij toegekomen bent. Dank, of nap, zeiden almubelen. Waren zoveel, dat zich elkaar bijna in den weg stonden, den kleinen jongen te zien. Midden aan den muhing in schilderij, in muidame, die vrolijk gutzig, maar zo gekleed was als in den ouden tijd, met poeder in het met kleren, die stij voet stonden. Dis zeid nog dank, nog nap, maar keek met haar vrije deliggugen op den kleinen jongen neer, die dadelijk aan den ouden man vroeg, waar het die vandaren. Van den uitdrager zeer de oudman. Daar hangen altijd wel schilderijen, maar niemand ken die die of bekamen der zich over, want die zijn allemaal begraven. Maar vulgeren geleden heb ik haar gekend, nu is zich al sedert in haar do den weg. Onder het schilderij hing ik te glas in rukken verwelkt bloemen, dis waren zeker ook in haar viewd, zo zagen zich ten minst. De slinger der groot klok ging heen weer, de witches draaiden in de rond, als in de kamer werd nog ouder, maar niemand merkt het. Zeddy zeggen thwis began de klein jongen, dat ge altijd alleen zich dot. Zeid hij, de uitgedachten met als, wat zich met zich mee kan invoeren, komen bezoeken mij, nu kom gij immers ook eens, het ga heel goed met mij. Daarop nam hij van in plankjong den muin prentenbeek, daarin stonden lang optikten, de wonderlijk strijdtuigen, zoals men die hadden ten dagen niet meer ziet, soldaten als klaver en boer, burgers met wapper die varendels. De kleermakers hadden in varendel met insko, die door vast houden werd, de schoenmakers in varendel zonder las, maar met innerend, die twee koppen had, want bij de schoenmakers moet els zo zeggen, opdat zich kan zeggen, dat is in per. Dat was eerst in mu prentenbeek. De oudman ging naar de andere kamer, wat ingele die vraten, appealen noten te halen. Het was werkelijk heerlijk in het uithuis. Ik kan het hier niet uithouden, zeer de tinnen soldaat, die op de kist stond. Het is hier veel te eenzaam en te somber. Ach, als men het huiselijk leven eenmaal heeft leren kennen, dan kan men aan het leven hier niet doen. Ik kan het niet uithouden. De dag duurt mij te lang, maar de avond nog langer. Hier is het volstrekt niet zoals bij u aan den overkant,
waar aveda en mode altigd vergenoegd met elkaar praten, en waggig en de andere kinderen in overduwend jas maken. Ach. Wat is het bij den uden man eenzaam? Denkt ge, dat hij zonen krijgt? Denkt ge, dat hij vryen delig blikken of in kastboom krijgt? Hij krijgt niet dan in graf dot, ik kan het hier niet uithouden dot. Je moet het niet zo van de sommerzijds die beschouwen, zeer de kleinjongen. Mij komt dat els bijzonder prettig voor, en de uitgedachten met dat gen, wat zich met zich mee kan invoeren, komen hier immers in bezoek brengen dot. J. Maar die zie ik niet en die ken ik niet, zeer de tinnen solda. Ik kan het hier niet uithouden dot. Dat moet je tak, zeer de kleinjongen. De oud kwam met het vergenoegdst gezicht en met de heerlijkst ingele die vraten en appealen en noten, nu dacht de nap niet meer aan den tinnen solda. Gelukkig en vergenoegd kwam de kleinjongen thuis, en overlijpen degen en wekken. Word na het ud who is to en van het ud who is terugenicht, nu ging de kleinjongen weer naar den overkant. De uitgesneden trompetters blizen, ratata, ratata. Daar is de kleinjongen. Ratata, ratata. De zweden en de wapenrustingen op de uitridde portretten ramelden en de zijden kleren ruisten, het vakenslier verteld, en de uitstoelen hadden jit in den rug. Dat was als, evenals de eerste maal, want aan den overkant was de een dag en het nu precies als de ander. Ik kan het hier niet langer uithouden, zeer de tinnen solda. Ik heb tin gehuild. Het is hier te sommer. Laat mij liever ten strijd die trekken en ommen en benen verliezen. Dit is ten minstens wat anders. Ik kan het hier niet uithouden. Nu weet ik wat het wil zeggen, bezoek te krijgen van zich nu gedachten en van als, wat zich met zich mee kan invoeren. Ik heb een bezoek van de midden gehad, en kan te zeggen van zich, dat dit op den langen duur het plezierig is. Het heeft niet veel gesteld. Of ik was van de kist naar beneden gesprongen. Ik zag u allen in het who is aan den overkant zo duidelijk, alsof ge werkelijk hier wat. Het was weer zondagmorgen, wanneer gij, kinderen, allen voor de tafel stond en den psalm zong, zoals ge iederen morgen doet. Ge stond met gevouwen handen, en aveda en mode waren even ernstig gestemd, daar ging de day open, en klein zusje Marie, die nog geen 2 jaar oud is en altijd danst, als zich muziek afgezongen had, van welken aard dit ook wezen moog, werd in de kamer neergezet dat, zich mocht wel eens wanneer. Maar zich begon tak te dansen, zich kon echter niet goed op haar drief komen, want de tonen waren te lang uitgerekt, en daarom stond ze eerst op haar een been en hield haar hoofd voorover, maar het ging niet. Ge blijft allen heel ernstig, of kun ge werk had om goed te houden.
ik mooist bij mijzelf lachen, daarom wil ik van de tafel naar beneden kriegen bald, waarmee ik nog loop, want het was niet goed van mij, dat ik lacht. Maar dit als wat ik verdier beleefd heb, komt mij nu weer voor den geest, dat zich zeker de uitgedachten met als, wat zich met zich meevoeren. Zeg mij eens, of ge des zondags nog zing. Vertel mij iets van Marie. Hogar het met mijn kamerad, den anderen tinnen soldaat. Die is zeker heel gelukkig, ik kan het hier niet meer uithouden. Je bent present gegeven zeer de nap, je moet hier dus blijven. Zie je dat zelf niet in. De uitman kwam met een kistje, waarin allerlei thees was, blanket douches pomade vleesjes, uitkurten, zo groot verguld, als men zedien niet meer thees krijgt. Worden meer kastjes opengedaan, ook het klavier. Daarin waren van binnen op het deksel landschappen geschilderd, maar het was sco. Toen de uitman erop speelt, toen niet hijtjang het portet, dat bij den uitdrager gekocht had, de ogen van den udenman fonkelden daarbij helder. Ik wil ten strijd die trekken. Ik wil ten strijd die trekken, riep de tinnen soldaat zo hard, als hij maar kon, sprong op den vloer neer. Wat was hij gebolven? De uitman zocht, de kleinjongen zocht, wieg was hij wieg bleef hij. Ik zal hem wel vinden zei de uitman, maar hij vond hem niet. De vloer was te open volgaten. De tinnen soldaat was door in riet gevelen, daar lag hij nu, als in een open graf. De dag verliep, de kleinjongen kwam thuis, verliepen verschieden weken. De routen waren helemaal beveren, de kleinjongen moest op ademen. In gat maken, ten einde na het uit is te kunnen kijken. Was snie in hueken gewaad, is bedekt de heel trap, also niemand in huis was. Was ook niemand in huis, de uitman was gesteven. Avonds hielde in lichtkoets voor de day stil. Daar zet men zich doodkist in, hij zo bijten op het land in zich familie frosten. Daar wordt hij nu not opgedaan, maar niemand volgde zich lig, als zich vrijenden waren dood. De kleinjongen wierp de doodkist, toen des voorbedreid, kushanges toe. Ik de dana worden verkooping in het uit is gehouden, de kleinjongen kiek uit zich raam, ho men de uitridders de uitdames, de blauwe potten met de lang oren, de stoilen de uitkasten wedroeg. Het ging hierheen, het ander daarheen, haar portet. Dat van den uitdrager gekocht was, kwam weer bij den uitdrager ter land, daar bleef het hangen, want niemand bekommerd zich het uitschilderij. In het voorjaar brak men het huis af, het was in kavelj, zeiden de mensen. Men kon van de straat vlak in de kamer op het vakansleren behangsel zien, dat aanstukken gesneden van den moe afged wordt,
het groen van het balkon hing verwilde de borken, die met instorting bedreigd worden nu worden opruiming gehouden. Dat helpt, zeiden de naberigheidshuizen. Word in praktijk huis gebouwd met groot ramen en wit, gladimuren, maar voor de plaats, waar het huis gestaan had, word in klein tuintje aangelegd, en tjong den mu van den bomen klommen wildwidgen dranken op, voor het tuintje kwamen groot eigen hek met in eigen de, dat zagen deftig uit. De mensken bleven voor staan en kikken doorheen. De maschen zetten zich bijdozigen op de widgen dranken neer en praten door elkaar, zo hard als zich maar konden, doch niet over het huis, want dat konden zich niet meer herinneren, waren al vulgeren verlopen, zoveel, dat de kleinjongen tot in man, tot in de gelig man opgegroeid was, waarvan zich nu displezier hadden. Hij was pas getrouwd en had met zijn vrouw het huis betrokken, waarvoor het tuintje zich bevond, en hij stond hij nu naast haar, terwijl zich in veldbloem, die zich heel moe vond, in pot zet, zich plant haar met haar klein hand en drukte met haar vingers vast aan Ari. What was that? Zich pikte zich. Boven de week staken zeker puntig vooruit. That was, begrijpens, that was de tinnen soldaar, dezelfde, die bij den uden man verloren geraakt was, die ingehumentigd tussen timmerhout en puin ronged wordt en nu reeds vulgeren in de aard gelegen had. De jonge wiegde den soldaar eerst met een groen blad en toon met haar figen in zak do ekaf, des gaffen heerlijken van zich. Het was den tinnen soldaar juist zo termoid, alsof hij uit in bezwijming ontwaakt. Laat mij hem zien, zeer de jonge man, glimlacht en chad daarop het hoofd. Die kan het tak wel niet zeggen, maar hij doet mij denken aan een gestie dennis met een tinnen soldaar, die ik gehad heb, toen ik nog een klein jongen was En daarop vertelt hij aan zijn vrouw van het huis en den uden man, en van den tinnen soldaar, die hij hem toegezonden had, omdat hij zo alleen was, zodat de trainende jonge vrouw in de ugen kwamen over het huis en den uden man. Het is tak wel mogelijk, dat dit dezelfde tinnen soldaar is, zeid zich. Ik zal hem bewaren en denken aan hetgeen je mij verteld het, maar het graf van den uden man moet je mij inzwijgen Ik weet niet, waar het is antwoord hij, en dat weet niemand. Al zichen vrienden waren dood, niemand plantte bloemen op, en ik was destijds immers nog maar een klein jongen. Wat zal hij het hier eenzaam gehad hebben, zeid zich. Eenzaam, zeer de tinnen soldaar, maar heerlijk is het, niet vergeten ter worden. Heerlijk, riep een stem dit in de nabijheid, maar niemand understand de tinnen soldaar zag, dat dit van een stuk van het vakansleren behangsel kwam, dat nu zonder enig verguldsel was.
Het zager ut els natad, in overtuiging had het tak, is sprak het ut, verguld silmo gras vergeren, het vakenslie obliged steeds bestaan. De tinnen soldar geluf die that niet. De gelukige family. Het grootst gro en blad in Denemarken is zeker wel dat van het kliscruid, hout men in voorzigen ligf. Dan is het als in schort, let men het opzigen hoeft. Dan is het bij regionachtig weer bijna even goed els in paraplu, want het is bij tenjoen groot. Newt groeit in klis alleen, waar in groeit, daar groeien ook meer, het is in practo mtzn. Eldis practice slacken kost. De groot, wit slacken, waven de deftige lui inu degen fricasse lieten kleur maken als zich het gejeten hadden, zeiden, he. What smaakt that? Want zich geluften nu eenmaal, dat het overheerlijk smaakt, zich liefden van klisbleden. Daarom wordt kliscruid gezaaid. Nu was in udrede kasteel, waar men geen slakken meer at. De slakken waren nu het gesteven, de klissen niet. Dis groeiden in peden, op bedden, men kon ze niet merken, het was in echt klissen bosch. Hier daar stonden appel of pruimebben, anders zu men zeker niet op de gedacht gekomen zijn, dat het hier in tuin was. Als was kliscruid, daarin woonden de beidlaatste koud slakken, in mannetje in wijfvier. Zich wissen zelf niet, hoe zich waren, zich konden zich zeer goed herinneren, dat zich veel groter in getal geweest waren, dat zich van in familie uit vreemde landen afstamden, dat het bosch voor hen de hanin geplant was. Zich waren niet buiten geweest, het was hun bekend, dat nog iets in de wereld was, dat het ridder kasteel heet, daar wordt men gekookt, dan wordt men zwart op in zilveren sketel geled, wat later nog meer gebeurt, dat wissen zich niet. Hoe dat overigens is, wanneer men gekookt op in zilveren sketel geled wordt, konden zich niet voorstellen, heerlijk moest het zijn, vooral moest het heel deftig staan. Nog de meekever, nog de pad, nog de regenworm, die zich daarna vroegen, konden hun daaromtrent inlichtingen geven, want geen van hun soort was uit gekookt op in zilveren sketel geled. De wit slakken waren de voornaamsten in de wereld, dat wissen zich. Het bosch was terwil van hen, het ridder kasteel ook, op dat zich gekookt op in zilveren sketel geled zouden kunnen worden. Zich liefden nu zeer ingetigen, daar zich zelf kindeloos waren, hadden zich in klein gemeen slak, in jongetje, tot zich genomen, dat zich als hun eigen kind opvoeden. De klein wild niet groeien, want het was in gemeen slak, doch de udges, inzonderheid de pleegmoeder, meenden wel te merken, dat hij tak groter wordt. Zich verzoekt den pleegvader, als hij dit niet kon zien, tak ins aan het klein slak geused te willen voelen,
Nu betest hij dit en vond, dat zichen Frau Gellig had. Opzekkeren, dag regen det gedat. Hoa ins, ho het op de klisbleden tramelt, zeer de pleegvede. Dat no emic droppels, zeer de pleegmoede. Het loopt immers bij den steel neer. Je zult ins zien, dat het hiernaat zal worden. Ik ben meublig, dat wij ons goed huisjes hebben, en dat de kleine ook in heeft. Is tak werkelijk meer voor ons gedaan, dan voor al andere schepselen. Men kan het tak duidelijk zien, dat wij de hoogste plaats in de wereld bekleeden. Wij hebben van ons geboorte af huisjes, en het klassenbosjes terwijl van ons gezaaid. Ik zou wel eens willen weten over dit zich uitstrekt en wat er buiten ligt dot. Daar is niet zeer de pleegvede, dat beter zou kunnen zeggen, dan bij ons, ik heb volstrekt niet ter wensken dot. Je zeer de pleegmoede. Ik zou wel naar het ridder kasteel gebracht, gekookt en op een zilveren schatel gelegd willen worden, dat is met al ons voorvederen gebeurd, en je kunt geloven, daar is een bedoeling bij dot. Misschien is het ridder kasteel wel ingestort zeer de pleegvede, of is het klassenbosje overheen gegroeid, zodat de mensen er niet meer uit konden komen. En bovendien is daarbij tak ook geen haast. Maar je haast je altijd te veel, en de klein begint dat ook al te doen. Kruipt hij niet reeds sedert 3 dagen tjang den stil op. Ik krijg er wollig hoofdpijn van, als ik naar hem opkijk dot. Je moet niet op hem neren, zeer de pleegmoede. Hij kruipt immers heel voorzichtig, wij zullen zeker veel vagdi aan hem beleven, en wij judges hebben immers niets anders, waarvoor wij leven. Maar heb je er wel eens over gedacht, waar wij een vrouw voor hem vandaan zullen krijgen? Denk je niet, dat zich verdier in het klassenbosch nog zulk van ons soort ophouden? Zwart slakken zullen daar wel zijn, denk ik zeer de pleegvede, zwart slakken zonder huisje. Maar die zichen ter gemini en tak verbeelden zich heel wat. Maar wij zouden andermen wel eens last kunnen geven om naar een vrouw voor hem uit te kijken. Die lopen tak heen en weer, alsof zich heel wat zaken aan de hand hadden. Die zullen zeker wel een vrouw voor ons en klein weten dot. Ik zou er wel in weten zijden durmen, maar ik was, dat dit niet zal gaan, want het is een koning in dot. Dat doet er niet toe, zeiden de oudjes. Heeft zich in huis. Zich heeft in kasteel, antwoordde meer, het moest een kasteel met 700 gangen dot. Hartelijk bedankt, zeer de pleegmoede. Ons pleegzoon zal niet naar een nist toe. Als je niets betters weet, dan zullen we aan de muggen maar eens last geven. Die vliegen overal rond in region en zonnetjes, die kennen het klassenbosch van haven tot goot dot. Wij weten in vrouw voor hem, zeiden de muggen. 100 mensen stappen hier vandaan zit op een kruisbessen boom een klein slak met een huisje, die woont helemaal alleen en is uit geno ego te trouwen.
Het is mer 100 mensen stappen hier vandaan. J. Late hamer in Spijhemkemen, zeiden de udges. Hij heeft in Klissenbosch, zich mer in boom. En nu harden zich het klein dametje. Het duidt dagen voordat zich kwam, mer dat stond juist deftig, en daaraan kon men zien, dat zich van de reekt soort was. Daarop hielden zich bruiloft. Zis glimwormpjes gaven licht, zo goed als zich konden, overigens ging als heel stil in zich'n werk, want de uitslagen konden geen as en getieverlen. Maar wordt in heerlijk toespreek door de pleegmoeder gehouden. De pleegmoeder kon niet spreken, hij was teruggehoord. Daarop gaven zich hun als erfenis het geheel Klissenbosch en zeiden, wat zich altijd gezegd hadden, dat het best van de wereld was, en dat zich, als zich reekchappen en eerbarliefden en zich vermenigvuldigden, eenmaal benevens hun kinderen op het ridderkasteel zouden komen. En zwart gekookt en op een zilveren schatel gelegd worden. En nadat dis toespreek geëindigd was, kropen de udges in hun huis en kwamen niet meer uit, zich slippen. Het jongeslag peregeerd nu in het bosch en kreeg in tolrig nakomelingschap. Daar zich echter niet gekookt op den zilveren schatel kwamen, maakten zich daaruit op, dat het ridderkasteel ingestort en dat al mensen op de wereld uit gesterven waren. En dan iemand hen tegen sprak, moest het immers wel wazigen. De regen viel op de Klissenbladen neer. Voor hen trommel muziek te maken, de zon scheen, het Klissenbosch voor hen te werven, en zich waren zeer gelukkig, en de hele familie was gelukkig, overgelukkig. 2 Juffers. Het ge wel eens in Juffer gezien, dat is te zeggen, wat de straatmakers in Juffer noemen, in ding. Waarmee zich de straatstenen vaststampen. Zulk in Juffer is geheel en al van hout, ondraan breed en van eigen handen vloeien, bovenaan smel met in stokken doorheen, Andersens stok heeft de Juffer vormen. In de schuur stonden 2 zulk Juffers, zich hadden haar plaats tussen straathamers. Handwagens en kruwagens, en tot des allen was het gered doorgedrongen, dat de Juffers voortaan niet meer Juffers maar straatstampers zouden heten, hetgeen in de straatmakerstijl de enige en alleen juist benaming is voor het ding, dat men in vroeger altijd in Juffer noemde. De 2 Juffers in de bergplaats dakten volstrekt niet aan, houden nam zomer op te geven en zich straatstampers te laten noemen. Juffer is in menschenem zeiden zich, maar straatstamper is in ding, en which laten ons niet zomer in ding noemen, dat zo in smart voor ons zigen. Midden minar zo in staat zigen. Het engagement te verbreken, zeer de jongst, die met in high block verloofd was, en in high block is in ding, dat groot palen in den grond drift en dus in het grove dat geen verricht, wat de Juffer in het figen doet. Hij wil mij als Juffer tot vrouw nemen, maar of hij dit zo doen. Als ik in straatstamper word, is de vragnog,
en daarom leed ik mij ook het gedupen dot. En ik zeer de oudst, leed liever midden bedommen afhouden. De kruwagen was echte van in ander gevoelen, en de kruwagen was nog allemaal van betekenis. Hij beschouwt zich als het gedeeld van in koes, omdat hij op een wiel liep. Ik moet u echte doen opmerken spraktis, dat Juffer vrig alledags en op vernani het zo deftig klinkt, als straihtstamper of stempel, welk naam ook voorgesteld is, en wado gebv in de klas der kastens uittreden, en denkt me eens aan het groot staatskarsje. Wammy men het staatsgelopdrukt en aan de wettigst krat verleent. Neen, als ik in upplates was, dan zou ik dat Juffer me opgeven dot. Neen, dat nimmer. Daar ben ik te oud voor, zeer de oudst. Ge het watchiglijk nog niet horen spreken over het ding. Dat men de Europese noodzakelijkheid noomt bracht de eerlijkheid in het midden. Men moet zich in die en omstandigheden moeten testschikken, en is eenmaal in wet het gewaardigd, dat de Juffers straightstampers moet inheten, wel nu, dan moet in zich ook straightstampers heten, en dan helpt het niet. Of men altjong moppert dot. Nien zeer de jongst, dan zou ik mij, als dan tak in verandering moet plaats hebben, nog liever jonkvrouw laten noemen. Jonkvrouw klinkt tak nog altijd wat deftiger dan Juffer. Maar dan laat ik mij liever tot brandhout hakken, zeer de oudst Juffer. Eindelijk ging men aan het werk, de Juffers ridden, zich worden op den kruwagen geled, dat was wel in goede behandeling, maar met dat noemde men ze die tak straightstampers. Juff, zeiden zich, terwijl zich de straightstenen vaststanden. Juff. Het scheelt niet veel. Of zich hadden het geheel wat Juffer uit gesproken, maar zich breken plotseling af en slikten de laatste lettergreep in, want naar beradigden zich het beneden haar waardigheid om zich te verzetten. Maar onder elkaar noemden zich altijd Juffer en prezen den goeden, udentijds. Toon men ieder ding bij zich waar een naam noemde en men Juffer genoemd wordt, als men Juffer was, en dat bleven zich allebei, want het high blok verbrak inderdaad het engagement met de jongst, hij wild slikt in Juffer tot vrouw hebben. De wild zwanen. We van hier, da. Waarheen zal u vliegen, wanneer which winter krijgen, woon die ins in koning. Dies had 11 zonen en in dokter, Elise genaamd. De 11 broeders waren prinsen. Zich gingen met de stier op de borst en de sabel op zich naar school toe. Zich schreven met diamanten griffen op goeden leen en leerden even goed van bijten, als zich lezen, men kon dadelijk horen, dat het prinsen waren. Hun zuster Elise zat op een klein bankje van spiegelglas en had een prent en beek, dat voor het half koninkrijk gekocht was. Oh! Die kinderen hadden het zo goed, als het meer kon, doch zo het niet altijd blijven. Hun vader, die koning over het geheel land was, trouwd met een boos koningin,
die de kinderen volstrekt niet mocht lichten. Op den eersten dag konden zich dit merken. Op het kasteel heert groot pracht, nu speelden de kinderen, dat zich visit hadden, maar in plaats dat zich, evenals vroeger, zoveel koek gebriden appels kregen, als mert vinden waren, gaf zich hanslichts zand in the kopje zeit, dat zich nu maar net moesten doen, alsof dit iets was. In de dorp volgende week bracht zich de klein Elise naar het platteland naar een boer in Boerin toe, lang duurde het niet, of zich lukt den koning zoveel van de prinsen voor, dat zich volstrekt niet meer hen bekommerd. Vliegt de wide wereld in helpt jezelf, zeer de boos koningin. Vliegt, evenals de groot vogels zonder stem. Maar zich kon het tak niet zo erg maken, als zich gekwild, het worden praktisch wild zwanen. Met een zonderling gesture vliegen zich uit de ramen van het kasteel, over het park heen en het bos in. Het was not vroeg in den morgen, toen zich daar voorbij kwamen, waar Zuster Elise in de kamer van den boer lag te slapen. Hij zweefden zich boven het dak, draaiden met hun lang hals heen en weer en sloegen toon met hun vleugels, maar niemand hoorde zag het. Zich moesten weer verdienen. Hoe gnade waken op, de wide wereld in, nu vliegen zich naar een groot, donker bos, dat zich tot aan het strand der zee uitstrekt. De klein Elise stond in de kamer van den boer en speeld met een groen blad, want ander speelgoed had zich niet. Zich stak een gat in dit blad. Kika doorheen naar de zon, nu was het, alsof zich de helderigen van haar broeders zag, telkens wanneer de warm zonnestralen op haar wangen vielen, dacht zich aan hun kussen. De een dag verliep evenals de ander. Als de wind door de groot rozenheggen bijten voor het hoe is geëerd. Dan fluistert hij de rozen toe, we kan schoenen zich dan gij. Maar de rozen chudden het hoofd en zeiden, Elise's schoenen. Als de uitvrouw des zondags voor de desert in Hartzenbeek las, dan keerde de wind de bladeren en zei tegen het beek, we kan vromen zich dan gij. Dan antwoord het beek, Elise's vrome. Het was de vol waarheid, wat de rozen het beek zeiden. Toen zich vijftien jaar oud was, zou zich naar huis terugken, maar toen de koningin zag, hoe schoon zich was, werd zich tot niet op haar. Gan zou zich haar in wildens waren veranderd hebben, evenals haar broeders, maar dat wagde zich niet dadelijk, omdat de koning zich dokter wild zien. Morgens vroeg ging de koningin in het bad, dat van marmergebouwd en met zacht kussens en de prachtigste versierd was, zich nam drie padden. Kust en zeer tegen de ge op het hoofd van Elise zitten, als zich in het bad komt, opdat zich even dom moog worden, als zich bent. Zet je op haar voorhoofd neer zijt zich tegen de tweed, opdat zich even lelijk moog worden, als zich bent,
zodat haar wederhaar niet herkent. Rust on haar hart, fluistert zich de derde toe, laat haar in boos karakter krijgen, opdat zich daarvan verdriet moog hebben. Daarop zet zich de padden in het helder water, dat toestond in groenkli arnhem, riep Elise, kleed haar uit en liet haar in het water neerdalen. Terwijl Elise onder water dook, zet de een pad zich in haar haar, de ander op haar voorhoofd en de derde op haar borst neer. Maar Elise scheen dit niet te bemerken, zodra zich oprit, dreven dry papavers op het water. Als de niet vergiftig geweest waren en in koos van de heks gekregen hadden, dan zouden zich in roodrozen veranderd zijn. Maar bloemen worden zich tak, omdat zich op haar hoofd, haar voorhoofd en haar hart gezeten hadden. Zich was te vroom en te onschuldig, dan dat de toverige macht over haar zou kunnen hebben. Toen de boos koningin dit zag, rief zich Elise met het sap van in walnoot in, zodat zich donker bruin werd, bestreek haar schoen gelaat met een stinkende zilfie en liet haar prachtig haar in de war reken. Het was onmogelijk, de schoen Elise nu te herkennen. Toen haar wederhaar zag, verschrikt hij en zeide, dat het zich dokter niet was. Geen anderen dan de honden en de zwaluwen konden haar herkennen, maar dat waren armen, die niets te zeggen hadden. Nu wie de arm Elise en dacht aan haar 11 broeders, die allemaal weeg waren. Bedroefd sloop zich het kasteel uit en liep den gehele dag over veld en moeras, totdat zich in het groot bos kwam. Zich wist niet, was zich naartoe zou gaan, maar gewoeld zich diep bedroefd en verlangde naar haar broers, dezen waren zeker oké, evenals zich, de which die world ingejaagd. En nu wild zich hen zo niet en vinden. Slechts kortentijd was zich in het bos geweest, toen de nacht aanbrak, zich wist nu weeg nog stigmia, daarom ging zich op het zacht moos liggen, deed haar evangebedie en landde met haar hoofd tegen in boomtronk aan. Hield in diep stilte, de lat was zacht, enom haar heen in het graai en in het moos gaven honderden glimwormpjes, als in groen vu, gloed van zich, toen zich in der takken zachtjes met haar hand aanreikt, weilen de licht gewende insecten als vertje en diesteren naast haar neer. Den gehele nacht droomde zich van haar broers. Zich speelden weer als kinderen, schreven met de diamanten griffen op de goeden leenie en kikken in het prachtig prentenbeek, dat het half koninkrijk gekost had. Maar op hun leen schreven zich niet, evenals vroeger, cijfers, maar de modige daden, die zich volbracht, als wat zich ondervonden en gezien hadden, en in het prentenbeek lief die als, de vogels zongen en de mensen kwamen het beek uit en spreken met Elise en haar broers. Maar als dezen het blad omkeerden, sprongen zich dadelijk weer in, opdat de prenten niet in de war zouden reken. Toen zich wakker werd, stond de zon al hoog aan den hemel, Elise kon haar echter niet zien, want de hoogbomen spreiden hun takken dit boven haar uit.
Murderstrelen speelden daarboven als in Guden Lint, was in Javan het groen, en de vogels zetten zich bijna op haar schouders neer. Zich het waterplassen, dat waren groot bronnen, die allen in meer uitlopen, met den heerlijksten zandgrond. Het was omringd door dit struiken, maar op in plaats hadden de herten in groot opening gemaakt, en hier ging Elise naar het water toe. Dit was zo helder, dat men, als de wind de takken en de struiken niet had aangereikt, zodat zich bewogen, zo gedacht hebben, dat zich op den bodem van het water afgetekend waren, zo duidelijk spiegelde de blad zich daarin af, zowel dat, het welk door de zon beschenen wordt, als dat, het welk in de schaduw was. Zodra Elise haar eigen gezicht zag, verschrikt zich, zo bruin en lelijk was het, maar toen zich haar klein hand nat maakte en daarmee over haar ogen en haar voorhoofd wreef, kwam haar blank huid weer tevoorschijn. Nu kleed zich uit en daald in het frisch water neer. In schone koningskind, dan zich was, er in de wereld niet gevonden. Toen zich weer aangekleed en haar lang lokken gevlochten had, ging zich naar de springbron toe, dronk uit het hol van haar hand en lie op het bosdijper in, zonder zelf te weten waarheen. Zich dacht aan haar broeders, dacht aan den goeden God, die haar zeker niet zou verlaten. God liet de wilde pielen in het bos groeien, om de hongerigen te verzadigen. Hij wees haar zulk in boeman, de takken daarvan bogen zich onder den last der vrachten. Hij hield zich haar middagmaal, zet statten onder de takken en ging toen het donkest gedeeld van het bos in. Daar was het zo stil, dat zich haar eigen voe stappen hoed, als met het ritselen van ieder doorblad, dat zich onder haar voe boog. Geen enkel vogel was te zien, geen enkel zonnestraal kon door de groot, donkere takken hindringen. De hoogstammen stonden zo dit bij elkaar, dat het, wanneer zich voor zich uitkeek, den schijn had, alsof zich door een hek van balken omgeven was. Hij hield in eenzaamheid, zoals zich vroeger uitgekend had. De nacht werd stikdonker, geen enkel glimwormpje gaf meer licht in het moos. Bedroefd leed zich ter neer om te slapen. Nieuws scheen het haar, alsof de takken der bomen boven haar terzijde wekken en de goeie God met mild blikken op haar neerzag, en de klein engelen kikken boven zich hoofd en onder zich namen uit. Toen zich 's morgens wakker werd, wist zich niet, of zich het gedroomd had, dan of het werkelijk zo geweest was. Zich deed enig schritten voorwaarts. Nu ontmoet zich een oude vrouw met bissen in haar mand, de oude vrouw gaf haar daarvan wat. Elise vroeg haar, of zich niet 11 prinsen door het bos had zien rijden. Neen, zei de oude vrouw, maar ik heb gisteren 11 zwanen, ieder met een gouden kroon op den kop, hier in de nabijheid over de rivier en zwemmen dort. En zich bracht Elise in een verdier tot aan in helling, aan den wo het daarvan kronkelt zich in riviertje,
de boomen op de rivers strekten hun lang, lomerij takken naar elkander uit, was ik, ten volge van hun natuurlijken groeien, niet aan elkander konden reken. Daar waren de wortels uit den grond losgerukt hingen, met de takken in elkaar gestrengeld, over het water heen. Elise zeerde uit vrouw vaarwel liep langs het riviertje tot aan de plaats, wat het naar den groeten, open oceaan vloeid. De geheel heerlijk zee lag voor het jonge meid. Maar geen enkel zeil vertoon die zich daarop, geen enkel schip was op te zien. Ho zou zich nu verdienen. Zich bekijkte talloze klein steentjes, die op het strand lagen, het water had ze allemaal rondgemaakt. Glas, ijzer, stenen, als, wat daar aangespoeld was, had zich een vorm gekregen door het water, dat tak veel zachter dan haar eigen hand was. Dat rolt onvermoeid voort, zo wordt het hard glad, ik zal ook zo onvermoeid zijn. Dank voor alles, gij helder, roller die golven. Eenmaal, dat zet mijn hart, zult ge mijn broeders toe brengen. Op het aangespoeld zegers lagen 11 zwaneven, zich bond ze bij elkaar. Lagen waterdroppels op, of het dauwdroppels of tranen waren, kon niemand zien. Eenzaam was het daar aan het strand, maar zich gewoeld het niet, want de zee bood een eeuwige afwisseling aan, meer inslikt weniguwen, dan de zo het landwateren in een jaar kunnen opleven. Als een groot, zwart wolk kwam, dan was het, alsof de zee wild zeggen, ik kan ook donker uitzien en dan blies de wind en keerden de golven den witten kant naar buiten. Maar als de wolken roodsknen en de winden slippen, dan was de zee als in rozeblad, nu eens wordt zich groen, dan weer wit. Maar hoe stil zich ook was, aan den was tak altijd in zachtbeweging. Het water verhef zich slechts even, gelijk de borst van een slapend kind. Toen de zon zou ondergaan, zag Elise 11 zwanen met gouden kronen op hun koppen naar het land toekomen, zich vliegen vlak te elkaar, zodat ze die in lang wit lint schenen. Nu klom Elise de helling op en verborg zich in krapelbos. De zwanen zetten zich dit bij haar neer en sloegen met hun groot wit vleugels. Zodra de zon in het water verdwenen was, vielen de zwaneven plotseling af, en nu stonden daar 11 schoenprinsen, de broeders van Elise. Zich gaf in Ludengil, of kun zich heel wat veranderd waren, wist zich tak, dat zich het waren, gewoeld zich, dat zich het zigen moesten. En zich vlug in de armen en noem die hen bij naam, en de prinsen voelden zich hoogst gelukkig, toen zich hun klein zuster zigen en herkenden ook haar, die nu groot en schoon was. Zich lachten en weiden, en als spoedig hadden zich begrippen, hoe slecht hun stoefmoeide voor hen allen juist was. Which broeders zeer oudst, which vliegen als wild zwanen, zolang de zon aan den hemel steekt, zodra zich ondergaan is, krijgen wij ons menselijk gedarend terug.
Daarom moet in which altage de passen, that which bij den ondergang der zon in rustplates voor ons voeten hebben, want els which op die entigt na de wakken opvliegen, dan moet in which els mensken in de diept neerstorten. Hier wonen which niet, ligt in even schoon land als dit ongeens ig der zee. Murder week daarheen is vo, which moet in over de groot zee heen, en bevint zich geen eiland op onzen week, which kan in overnachten, alleen in klein klip steekt in het midden daarvan uit. Dis is slichts zo groot, that which, dit naast elkander liggen daarop kan insluppen. Is de zee in hevige beweging, dan spat het water hoog boven ons uit, maar tak danken which God voor die klip. Daar overnachten which in ons menskelig gedarent, zonder des zuden which ons lief vaderland nimmer kan in bezoeken, want twee van de langst dagen des jars hebben which voor ons en taakt nodig. Slichts eenmaal in het jaar is het ons vergend, in bezoek aan ons vaderland te brengen, 11 dagen mogen which hier blijven en over het groot bos heen vliegen, van which het kasteel waarin which geboren zich en waar ons vader woont, en de hoog kerk te urns, waar ons moeder begraven is, kan in zien. Hier komt het ons voor, also bomen en planten aan ons verwant waren, hier lopen de wild paarden over de steppen heen, zoals which dit in ons kein schied gezien hebben, hier zing de kolenbrander zich nude liederen, waarop which als kinderen dansten, hier is ons vaderland, hier heen gewoelen which ons aangetrokken. En hier hebben which you, o lief, klein zuster, gevonden. Twee dagen kan in which hier nog blijven, dan moet in which over de zee naar in heerlijk land, dat ons vaderland echt niet is. Ho zal in which je dan naartoe brengen. Which hebben geen schip en geen boot. Op welk which kan ik je verlossen, vroeg hun zuster. En zich spreken bijna den gehele nacht met elkaar, zich slippen slichts iniguwen. Elise ontwacht door het geklp der zwanevleugels, die over haar heen bruisten, haar broders waren weer veranderd en vliegen in groot kringen en eindelijk verweeg. Maar in Hanna, de jongst, bleef echter, en de zweren led zich kop in haar scoot en zich streeld zich vleugels, den gehelen dag waren zich bij elkaar. Tjang den avond kwamen de anderen terug, en toen de zon ondergegaan was, stonden zich daar weer in hun natuurlijk gedarent. Morgen vliegen which van hier wege en kunnen voor het einde van in geheel Johnny et terugken. Maar which kunnen je zuni et verlaten. Heb je modo me te garen. Ik ben stuk geno ego mje door het bos te dragen. Zuden which met ons allen niet zulk stuk vleugels hebben. Met je over de zee te vliegen. Je, neemt mij mee, zeer Elise. Den hele nacht waren zich bezig van bigzaam wilgenskes en tarbijzen in net te vlichten, en dit wordt groot en stevig. Op dit net led Elise zich neer. En toen de zon te voortschrijen kwam en haar broders in wild zwanen veranderd worden, pakten zich het net met hun snavels beet en vliegen met hun lief zuster, die nog sliep,
Hoog nade wakken op de zonnestralen vilen vlak op hartzicht, daarom ging in de zwanen boven haar hoofd vliegen, opdat zich breed vleugels haar zouden beschatten. Zich waren 11 van het land verwijderd, toen Elise wakker werd, zich dacht, dat zich nog droomde, zo zonderling kwam het haar voor, Hoog door de lat over de zee gedragen ter worden. Naast haar lag intak met heerlijk, rich bissen en in bosj smakelijk vertellen, des had de jongste broeders voor haar vertemeld en bij haar neergelegd. Zich glimlacht hem toe, want zich herkende hem, hij was het. Die boven haar vloog en haar met zijn vleugels beschadigd. Zich waren zo hoog, dat het grootst schip, dat zich onder zich zagen, in wit meuws scheen te zijn, die op het water dreef. In groot wak stond ik te hen, dat was in berg. En op diesen zag Elise haar eigen schade en die de 11 zwanen, zo reuzigtig groot vliegen zich daar. Dat was in toneel, praktiger dan zich vroeger uit ingezien had. Maar toen de zon gestiegen en de wak verdicht bleef, verdween ook het zwevende schadebeeld. Den gehelen dag vliegen zich voort, als in snoren die pijl door de lat, maar het ging tak langzamer dan anders, want nu hadden zich hanzeste te dragen. Was weer offenden, de avond weil, angstig zag Elise de zon meer en meer delen, en nog was de eenzame klip in zijn te zien. Het kwam haar voor, alsof de zwanen krachtige slagen met hun vleugels deden. Ik. Zich was dus child van, dat zich niet vlug genoeg konden voortkomen. Als de zon ondergegaan was, dan moesten zich mensen worden, in de zee neerstorten en verdrinken. Nu zond zich uit het binnenst haars harten in gebed tot God op, maar nog zag zich geen klip. De zwart wak kwam nederbij, de wakken sknen in enkel, groot, dreigang die massa te zigen, die bijna als laat sige en meer voorts dreef, bliksemstralen doorkleefden de lat. Nu was de zon juist aan den rand der zee. Het hart van Elise beefde, nu dailden de zwanen naar beneden, zo snel, dat zich meende te vallen. Maar nu vliegen zich weer verder. De zon was half onder het water, nu zag zich eerst de klein klip onder zich. Dis zag niet groter uit, dan of het in zeehond was, die met zijn kop boven het water uitstak. De zon daalt zeer snel, nu scheen zich nog slechts als een stier, daar reikt haar voor den vasten grond aan. De zon doofde uit, evenals de laatste vonk in brandend peper, arm in arm zag zich haar broeders om zich heen staan, maar meer plaats dan juist voor diesen en voor haar was ook niet. De golven sloegen tegen de klip aan en spatten als in stoofregen over haar heen. De lat stond als in vuur, en de een donderslag naar den anderen rateld, maar zuster en broeders gripen elkaar bij de hand en zongen samen, waaruit zich troost en moed putten. Toen het den volgenden morgen begon te schemeren, was de lat helder en stil, zodra de zon opging, vliegen de zwanen met Elise van het eiland weg.
de golven gingen nog hoog, het had, terwijl zich zo hoog in de lut waren, den schigen, also het wit skiem op des watertig groen ze miljoenen zwanen waren, die op het waters women. Toon de zon hoge stieg, zag Elise voor zich, half in de lut drijvend, in bergachtig land met schitteren die masses op de rotsen, in het midden daarvan verhef zich in kasteel van wel in mijl lang, met de een kolossale zuilengang boven de ander, beneden golf den palmbosschen en praktisch bloemen. Zich vroeg, of dit het land was zich not o wilden, murder zwanen chudden met hun kop, want dat geen, wat zich zag, was het heerlijk, aldo afwisselen die wakken kasteel der fata morgana, daarin konden zich geen mensken brengen. Elise starred het aan, daar storten bergen, boschen en kasteel in 20 trosch kerken, allan elkaar gelig, met hoog torens en spitsboogvensters stonden voor hen. Zich meen die in orgel te horen spelen, maar het was de zee, die zich hoed. Nu was zich zeer dichtbij de kerken, en eensklaps worden des tot in geheel vloed, die onder haar voortzeild, maar toon zich naar beneden keek, waarin het slikt nevelen, die over het water heen dreven. Zo had zich in voortduren die afwisseling voorgen, totdat zich eindelijk het werkelijk land zag, was zich not o wilden, daar verheven zich de heerlijkst blauwe bergen met cederboschen, steden en kastelen. Lang voordat de zon onderging, zat zich op de rotsen voor in grot, die met fijngro en slingerplanten begroeid was, het zag uit, alsof het juven tapijten waren. Nu zullen we eens zien, wat je hier van nacht droomt, zeer de jongstbroer en wees haar slaapkamer. Moog de hemel geven, dat ik droom, ho ik je kan verlossen, zeid zich. En is gedacht hield haar geheel en albezig, zich bad innig tot godo zichen hulp, je, zelfs in den slaap ging zich met bidden voort. Daar kwam het haar voor, alsof zich hoog in de lut vloog, na het wakken kasteel der fata morgana, en de tuve godin kwam haar tegemoet, schoon en van licht stralendi, en tak gelijk zich precies op de oud-vrouw, die haar in het bosbissen gegeven en haar van de zwanen met goeden kronen op den kop verteld had. Our broders kunnen verlost worden zeid zich, maar bezit ge modi en vollading. Wel is het waters acte dan affigen handen, maar tak rond het de stenen af, doch het voelt de smarten niet, die vingers zullen voelen, het heeft geen hart en ligt den angst en de kwelling niet, die gij zult moet in doorstaan. Ziet ge die brandnetel, die ik in mijn hand houd. Van die zelf die soort groeien verschieden rondom de grot, waarin ge slaapt, alleen die daar en die, welk op de graven van het kerkhof groeien, zijn bruikbaar, let daar wel op. Die moet ge plukken, of kun zich a handvol blaren zullen branden. Breek des brandnetels met haar voeten, dan krijgt ge vlas, daarvan moet ge 11 hemden met lang mouwen vlichten en na een,
Wupt is over de elfzwanen heen, dan is de betuvering juken. Merbeden kwel, dat ge van het ugenblik, waarop ge met dizen arbeid begint, tot dat dis voltud is, al mochten ook jaren me verlopen, niet mocht spreken, het eerst wat, dat ge spreekt, dring als in duden die dolk in de harten van broeders door. Anatong hang hun leven. Neem dat als wel ter hart. Zich reikt met haar hand tegelijk kurtigt de brandnetel aan. Dis was als in brandend vu, Elise word wakker van. Het was klaarlicht dag, dit bij de plaats, was ich geslopen had, lag in brandnetel evenals die, welk zich in den droom gezien had. Nu weil zich op harnien, dankt God ging de grot uit, in begin met heren arbeid te maken. Met haar fidgen handen greep zich in de lelijk brandnetels, dis waren als vu, zich branden groot blaren op haar handen ommen, maar gan wild zich dit lichten doorstaan, als zich haar gelief die broeders maar door kon verlossen. Zich breekt iedere brandnetel met haar bloed voeten vlokt het groen vlas. Toen de zon ondergegaan was, kwamen haar broeders verschrikten, toen zich merkten, dat zich stem was, zich dachten, dat dit in nieuwe betuvering van hun buis moeide was. Maar toen zich haar handen zagen, begrippen zich, wat zich hun entwil deed. De jongstbroeder wie was zich trainen vilen, daar voelt zich geen pigeon meer, daar verdwijnen de brandende blaren. Den hele nacht bracht zich met haar arbeid door, want zich had geen rust, voordat zich haar broeders verlost had. Den volgenden dag, terwijl de zwanen weg waren, zal zich in haar eenzaamheid, maar nog niet was de tijd haar zoger voorbij gegaan als thans. In hem was reeds klaar, nu begon zich aan het tweed. Eensklaps weer klonker in jackthorn tussen de bergen, zich word dovers aangrippen. Het gestjal kwam gedurig nederbij, zich het honden blaffen, verschrikt vlot zich in de grot, bond de brandnetels, die zich vertemelde gebreekt had, in bosj samen zet zich daarop neer. Terstond kwam in groot hond uit de kluft hervortjigen, als spoedig daarop weer in, nog in, zich blaffen lud, liepen terug kwamen andermaal weer. Het duurde slechts weinig minuten, nu stonden al de jaggers voor de grot, de schoonst van hen was de koning des lands. Hij ging naar Elise toe, nu had hij in schoene mij gezien. Ho zich ge hier zo gekomen, bist meid, vroeg hij. Elise chud met het hoofd, zich mocht immers niet spreken, het gold de verlossing het leven van haar broers. Zich verborg haar handen onder haar schort, opdat de koning niet zou zien, wat zich moest lichten. Gemet mij me, zeid hij. Hier kunt ge niet blijven. Als ge even goed zich als schoon, dan zal ik u in zich fluweel kleden, in goeden kroon op haar hoofd zetten. Dan zult ge in midden praktikst kasteel wonen heerschen. Daarop tilde hij haar op zijn pad. Zich wie wrong zich de handen,
murder koningseer, ik wil slechts geluk. Eenmaal zult ge mij daarvoor danken met des woorden reed door het gebeurd heen en zet haar voor zich op het paard neer, en de jaggers ridden te hen. Toen de zon onderging, lag de schoon koningsstad met kerken en koepels voor hen. En de koning bracht haar in het kasteel, waar groot fonteinen in de marmeren zeilen sprongen, en was schilderijen aan de muren prijkten. Maar zich had daarvoor genoegen, zich wede en trouwd slechts. Tuurlijk liet zich door de vrouwen koninklijk kleren aandoen, perlen in de haren vlichten en fidgen handkoenen over haar verbrande vingers aantrekken. Toen zich daar in al haar pracht stond, was zich verblindend schoon, zodat het hoofddiep voor haar boog. En de koning verkoos haar tot zich broed, ofschoon de uitspikoop het hoofd en fluisterd, dat het schoon mij doet het bosch zeker in heks was, zich verblinde de ogen des konings en maakt zich een hart verdwaasd. Maar de koning luistert daar niet na, liet de muziek weerklinken, de kostelijkst driekten opdragen en de bekoorlijkst meisjes haar heen dansen. En zich werd door durende tuinen in praktische zeilen gebracht, maar geen enkel glimlach kwam op haar lippen uit haar ogen, als in beeld der treurigheid stond zich daar. Nu deed de koning in klein kamer daarnaast open, was zich zuslapen, dis was met kostbaar en tapijten versierd en gelijk op de grot, waarin zich geweest was, op den vloer lag in bosje vlas, dat zich uit de brandnetels verwaardigd had, en onder in gordigen hing het hemd, dat geheel geerd was. Dit els had in der jaggers als in curiositeit meegenomen. Hier kunt ge in afrogeer woonplaats terugdromen, zeer de koning. Hier is de arbeid, die daar bezeild, thans, midden in alle pracht, zal het in genoegen zigen, aan die en tij terug te denken Toen Elise zag, wat haar zoon aan het hart lag, speelde in glimlach haar lippen en keerde het bloed naar haar wangen terug. Zich dacht aan de verlossing van haar broeders, kust den koning de hand, en drukt haar aan zijn hart en liet door al de kerkklokken het bruiloftsfeest verkondigen. Het schoon, stom mij doet het bosch wordt de koningin van het land. Nu fluistert de uitspikoop boos worden in de oren van den koning, maar des drongen niet tot zijn hart door. De bruiloft zou plaats hebben, de uitspikoop zelf moest haar de kroon op het hoofd zetten. En drukt met kwaadwilligheid den nauwen diadem vast op haar voorhoofd, zodat het haar pigeon deed. Maar in hevige pigeon gewoeld zich in haar hart, de smart over haar broeders. Zich voelde het lijkemelig glijden niet. Haar mond was stem. In enkel wat zou immers aan haar broeders het leven kosten, maar in haar ogen verried zich innig lief die jegens den goeden, schoonen koning, die als die haar genoegen te geven. Van ganske hart kreeg zich hem van dag tot dag meer lief. O,
mocht zich haar hart slicts voor hem kunnen uitstorten en hem haar lichten klaarjang. Doch stem moest zich haar werk volbrengen. Daarom sloep zich des nachts van zich'n zich die weeg, ging naar de klein kamer, die evenals de grot ingericht was, en maakt het een hemd na het andergeerd. Maar toen zich aan het zeven die zu beginnen, had zich geen vlas meer. Zich wist, dat de brandnetels, die zich moest hebben, op het kerkhof groeiden, maar des moest zich zelf plukken. Hoe zou zich dan naartoe kunnen gaan? Oh, wat is de pigeon in midden vingers bij de foltering, die midden hart doorsteekt, dacht zich. Ik moet het wegen. Het zal mij stellig aan hulp niet ontbreken. Met in angst, alsof het in boosdood was, die zich in den zin had, sloep zich in den nachtelijken menestigen naar den tuin en liep door de lenen en door de eenzaam straten naar het kerkhof. Daar zag zich op in de grootst grafstenen in troep heksen zitten. Des lelijk heksen trokken haar lompen uit, alsof zich wilden baden, en daarop dolven zich met haar lang, magere vingers de geschreven op, hadden met duivelsk begeerigheid de lichten uit en eten van hun vlees. Elise moest op in kleinen afstand voorbij, en zich vestigden haar boosblikken op haar, maar zich bad in stilte, vertemeld de brandnetels en bracht ze die naar het kasteel toe. Slechts in enkel mensk had haar gezien, en wel de aartsbekoop, hij was wakker, wanneer de anderen sliepen. Nu had hij tak gelig, dat het met de koningin niet was, zoals het wezen moest, zich was in heks, daarom had zich den koning en het volk verblind. In den bijtstoel zeid hij tegen den koning, wat hij gezien had en wat hij vereisde. En toen de hardwoorden van zijn lippen vloeiden, chudden de heiligen beelden met hun hoofden, alsof zich wilden zeggen, het is zo niet. Elise is onschuldig. Maar de aartsbekoop gaf een andere uitlegging aan, hij dacht, dat zich tegen haar getuigden, en dat zich om haar zond het hoofd chudden. Nu begilden den koning twee trainen langs de wangen, hij ging naar huis met twijfel in zijn hart en hield zich es nachts, alsof hij sliep. Maar kwam geen gerust slaap in zijn nugen, hij merkt, dat Elise opstond. Iederen nacht herhaalde zich dit, en telkens ik volgde hij haar stilletjes en zag, hoe zich in haar kamer verdween. Van dag tot dag werd zich voorkomen somberder, Elise zag dit, maar begreep niet, hoe het kwam, het maakt haar echter ongerust, en wat leed zich niet in haar hart voor haar broeders. Op het koninklijk fluweel en purper vloeiden haar heet trainen. Des legender als fonkelen die diamanten en allen, die des schitteren die pracht zigen, wensten koningin te zigen. Intuition was zich als spoedig met haar arbeid geerd, slechts in hem ontbrak nog aan. Maar vlas had zich ook niet meer en geen enkel brandnetel. Nog eenmaal, en wel voor den laatsten keer, moest zich daarom naar het kerkhof,
enig handen volte plakken. Zich dakt met Andersen eenzamen takt aan de verschrikkelijk heksen, maar haar wil stond vast, als meed haar vertrouwen op den Heer. Elise ging heen, maar de koning en de aartsbisschop volgden haar. Zich zigen haar het hek van het kerkhof doorgaan, en toen zich daar dikte bij kwamen, zaten de heksen op den grafsteen, evenals Elise zich zien had, en de koning wendde zich af, want hij meende ook haar dat zien. We hoeft nog die enzelf den avond aan zijn borst gerust had. Het volk moet haar vonnissen, zeid hij. Het volk veroordeelt haar tot den dood op den brandstapel. Uit de praktische koninklijke zalen wordt zich naar in donkeren, vochtigen kerken overgebracht, waar de wind door de tralies heen floot, in plaats van fluweel en zich die gaf men haar het bosbrandnetels, dat zich vertemeld had. Daar kon zich haar hoofd op neerleggen, de hard, brandende hemden, die zich verwaardigd had, zouden haar dikens zigen. Maar men had haar niet kunnen geven, wat haar aangename was, zich wat haar werk weer op en bad tot God. Buiten zongen de jongens spotliederen op haar, niemand troost haar met een vriendelijk kwad. Daar klapten uit den avond dit voor het getralied rams wanevleugels, dat was de jongst der broeders. Hij had zich een zuster gevonden, en zich snikt luid van vergde, ofschoon zich wist, dat de nacht, die aanstaande was, waarschijnlijk de laatste zou zijn, die en zich te leven had. Maar nu was het werk ook bijna geëindigd, en haar broeders waren hier. De aartsbisschop kwam nu, om in haar laatstuwen bij haar te zeggen, dat had hij den koning beloofd. Maar zich had het hoofd en smeekt met blikken en gibberen, dat hij heen zou gaan. Deze nacht moest zich haar arbeid immers voltooien, anders was als vertellers, als, smart, trainen en slapeloos nachten. De aartsbisschop verwijderde zich, terwijl hij haar tot nigwaden toevoegde, maar de Elise wist, dat zich onschuldig was en ging met haar werk voort. De kleine muizen liepen over den vloer, zich sleepten brandnetels naar haar toe, om tak ook wat te helpen, en de lichtste zet zich voor het raam neer en zong den hele nacht zo vrolijk, als zich maar kon, opdat Elise den moed niet zou verliezen. Het was nog schemerachtig. Eerst na verloop van een uur ging de zon op en daar stonden de 11 broeders voor de poort van het kasteel en verlangden tot den koning toegelaten te worden. Dat kon niet gebeuren, werd hun ten antwoord gegeven, het was immers nog nacht, de koning sliep en mocht niet wakker gemaakt worden. Zich smeekten en dreigden, de wat kwam, zelfs de koning ging naar buiten en vroeg, wat dat moest betekenen. Daar ging de zon op, en nu waren geen broeders te zien, maar boven het kasteel vliegen 11 wild zwanen. Het geheel volk stroomde de stadspoort uit. Het wild de heks en verbranden. In ud per trok de ka, waarop zich zat, voort,
men had haar in kiel van grof zaklinen ongetrokken, haar praktik haar hing verodo haar hoofd, haar wangen waren duidelijk, haar lippen bewogen zigzachtjes, terwijl haar vingers het gro en vlas vlochten. Zelfs op haar duidsweg hield zich niet met het begonnen werk op. De en hemden lagen aan haar voeten, aan het die werkt zich nog. Het gepapel bespet haar. Kijkt die lelijk heks Jean beek heeft zich in de hand, neen, met haar afschuwelijk toeverig zit zich daar. Skiert haar in duizend stukken. En zich snelden allen op haar los en wilden de hemden wischen, toen 11 wild zwanen kwamen aanvliegen, die zich rondom haar op de kaan neerzetten en met hun groetvleugels klapten. Nu week de menigte verschrikt op zich die. Dat is een teken van den hemel. Zich is zeker onschuldig, fluisterden willen. Maar zich wogden het niet, dit overluid ter zeggen. Nu greep de beul haar bij de hand, waarop zich de 11 hemden hastig over de zwanen heen wierp. En onmiddellijk stonden daar 11 schoenprinsen. Maar de jongst had een zwanevleugel in plaats van zich een arm, want ontbrak een mouw aan zich hemd, dus had zich niet klaar gekregen. Nu mag ik spreken, zeide zich. Ik ben onschuldig. Het volk, dat zag, wat gebeurd was, boog zich voor haar als voor een heilig, maar zich zonk levenloos in de armen van haar broeders, zozeer hadden overspanning, angst en smart haar aangegripen. Onschuldig is zich zeer de oudste broeder, en nu vertelt hij als, wat gebeurd was. En terwijl hij sprak, verspreid zich in je, als van miljoenen rozen, want ieder stuk brandhout van den brandstapel had wortelen geschoten en kriegtakken, stond daar in duren die heg, hoog en groot, met rood rozen, bovenaan prijkt in bloem, wit en schitterend, des fonkeld als een stier. De koning plukt haar af en stak haar op de borst van Elise, nu ontwakt zich met verdie en gelukzaligheid in het hart. En elke klokken luiden vanzelf, en de vogels kwamen bij groot scharen aan. Het wordt in broedste na het kasteel terug zoals Jean koning nog uit gezien had. Het madeliefje. Luister nu eens. Buiten op het land, dit aan den weg, stond een aardig huisje. Het zeker zelf wel eens gezien. Daarvoor is een klein tuin met bloemen en een heining, die geverfd is, dit daarbij aan den kant van de gracht, ter midden van het moest gro en groeit een klein madeliefje. De zon bescheen het even warm en heerlijk als de groot, mooie, praktische bloemen in den tuin. En daarom groeit het van u tot u. Op zekeren morgen stond het met zich klein, sneeuwwit blaadjes, die als stralen rondom de gelzon in het midden zeten, geheel ontluiken. Het dacht er niet aan, dat niemand het daar in het gras zag, en dat het in arm. Verrakt blauwapje was, neen, het was zeer vergenoegd, het wendde zich naar de warm zon toe,
Kika na op en luisterd na den lyrik, die in de lutzong. Het klein madeliefje was zo gelukkig, also het in groot feest dag was, het was tak mer in maandag. Al de kinderen waren na school toe. Twijgelden op hun banken zaten en leerden, zat het madeliefje op zijn kleinen. Groenen stengel en leerd ook van de worms on en van als in den omtuk, ho goat god is, het bevel het blue op je goat, that de klein lyrik als, what het instilled geweld, zo do I delige en schoon zong. Het madeliefje kiek met in soort van eerbied na den gelukkigen vogel, die kon zingen en vliegen, maar was niet bedroefd over, that het dit zelf niet kon. Ik zie en hoor immers, dacht het, de zon bestijgend mij en de wind kust mij. O, horig ben ik tak begiftigd. In den tuin stonden volstig, deftige bloemen, ho mindige zich van zich geven, des ter meer pronkten zich. De pioenen blizen zich op, groete dan in roos ter zigen, maar in de groet zit het hem niet. De tulpen hadden de allerkunst kleuren. En dat wissen zich wel en hielden zich zo recht els in kas, opdat men ze die beter zo kunnen zien. Zich letten niet op het klein madeliefje daarbijten, maar dit kiek des ter meer na hen en dacht, wat zigen zich tak rich en schoon. De praktische vogel vliegt zeker na hen toe en breng hun in bezoek. Goddank dat ik zo dit bijste, dan heb ik tak ook wat aan die prakt. En twijgel het dit dacht, kieviet, daar kwam de lyrik aanvliegen, maar niet na de pioenen en de tulpen toe, neen. Hij zet zich op het grabig het madeliefje neer. Dit verschrikt zo, dat het niet wist, wat het van moest denken. De klein vogel danst rondom het lief blue op je heen en zong, oh, what is that graag zacht. En ziens. Welken lief blue op je met goed in het hart en zilver op zijn kleed. Het gel stipje in het madeliefje zager immers als goed uit, en de blaadjes rondom waren zilverwit. Ho gelukkig het klein madeliefje was, neen, dat kan jemen zich voorstellen. De vogel kust het met zijn snavel, zong voor en vluchtoon weer in de blauwe lucht op het duwt zeker wel in kwartier, voordat het madeliefje weer wat tot zichzelf gekomen was. Half beskum en tak innerlijk verheugd, keek het naar de andere bloemen in den tuin. Zich hadden immers de eer en het geluk, dat hem weer waren was, zien, zich moesten immers begrijpen, welken blijdschap dit voor hem was. Maar de tulpen stonden nog eens zo stig als vroeger, en toen zetten zich in langzicht en worden verruwd, want zich hadden zich overgeërgerd. De pioenen waren nerig, het was goed, dat zich niet konden spreken, anders had het madeliefje zeker in heetlijkheid moeten aanhoren. De arm klein bloem kon wel zien, dat zich niet in goed luim waren, en dat deed haar van hart leed. Op hetzelfde ogenblik kwam in mij met in groet,
skerp en blinkend mis in den tuin, zich liep na de tulpen to en sneed de een na de anderaf. Ak, zijt het madeliefje met in zat, that is tak verschrik kellijk, nu is het met henge darren. Daarop ging het mij met de tulpen weeg. Het madeliefje was oblige that het bijten in het gras stond en in klein blauwapje was, het geweld zich zeer dankbaar, en toonde zon onderging, woud het zichen blaadjes dit, weil in slaap en droomde den hele nacht van de zon en van den kleinen vogel. Den volgenden morgen, toon het blauwapje als zichen wit blaadjes weer als klein ommen na de lat en het licht uitstrekt, herkende het de stem van den vogel, maar het klonk treurig, wat hij zong. De onluwerik had daar wel ridden voor, hij was gevangen en zat in koe, dit bij het open raam. Hij bezong het vrij en gelukkig ronvliegen, zong van het jonge, gro enkeren op het veld en van de heerlijk takten, die hij op zichen vleugels hoog in de lat kon doen. De onluwerik was niet opgejuicht, hij zat daarin in koe gevangen. Het klein madeliefje wild hem graag helpen. Maar hoe zou het dit doen? Daar was moeilijk iets op te bedenken. Het blauwapje vergat helemaal, hoe schoon als in den omtek stond, hoe warm de zonsschijn en hoe prachtig wit zichen blaadjes uitzagen. Het kon aan niets anders denken dan aan den gevangen vogel, voor wien het volstrekt niets kon doen. Op ditzelfde ogenblik kwamen twee klein jongens uit den tuin, de een hield een mes in de hand, groet en skerp, evenals dat het welk het mij had, om de tulpen af te snijden. Zich gingen na het klein madeliefje to, dat men niet kon begrijpen, wat zich wilden. Hier kunnen we in heerlijk grasset voor den luwerik uitsnijden, zeer het een jongetje en begon tono het madeliefje heen in vierhoek te snijden, zodat het midden in de grasset bleef staan. Pluk het blauwapje af, zeer het ander jongetje, en het madeliefje beefde van angst. Want afgeplukt ter worden stond immers gelig met het leven te verliezen, en nu wild het not veel te graag leven, da het met de grasset na den gevangen luwerik in de koe to moest. Neen, laat het staan, zeer het ander jongetje, het is zo en lief blauwapje. En zo bleef het dan staan en kwam in de koe van den luwerik. Maar de vogel kookte luid over het verlies van zichen vrije en sloeg met zichen vlaken tjong het zerdraad van de koe, het klein madeliefje kon niet spreken, geen vertroostend wat zeggen, hoe graag het ook wild. Zo verliep de voormiddag. Hier is geen water zeer de gevangen luwerik. Ze zichen allemaal uitgegaan en hebben vergeten, mij te drinken te geven. Mijn keel is droog en brandend. Is vu en iets in mij, en de lat is zwaar. Ik moet sterven. Scheiden van den warmen zonnetjegen,
van het frisch groen, van elder heerlijkheid, die God geschapen heeft. En toon broodhij met zijn snavel in de koolgrasset, zich daardoor in weinig te verfrischen. Daar weil zijn blik op het madeliefje, de vogel nicht het to, kust het met den snavel zeer, gijmo et hier binnen ook verdrogen, klein bloem. Het klein plukt groen gra heeft men mij gegeven in ruil voor de geheel wereld, die ik daar bijten had. De grasalmpje moet mij in groen boom, elk van wit bladeren in gerij bloem zitten. Ik, herinert mij slichts aan, hoe veel ik verloren heb dot. Kon ik hem wat troosten, dacht het madeliefje, het kon geen blad bewegen, doktertje, die de ter blaadjes van zich geven, was veel stukker, dan men anders dit blauwapje vindt, dat merkt de vogel oké. Of koenhij van dorst versmaakt in zijn smart de groen grasalmpjes frucht, reikt hij het blauwapje tak niet aan. Het wordt avond, nog kwam niemand, den om een vogel in droppel water te brengen, nu strekt hij zijn lief vlakjes uit chadder krampachtig me. Zijn was in weemoedig piep, zijn klein kopje boek zich langzaam na het blauwapje to, het hart van den vogel brak van gebrek hem wie. Nu kon het blauwapje niet, evenals den vorigen avond, zijn blaadjes samen vouwen sluppen. Het hing zich treurig op den grond neer. Just den volgenden morgen kwamen de zonjetjes, toon zich den duden vogel zigen, weeden zich bitter trainen groeven in aardig grafje, dat met bloembladen versierd wordt. Het licht van den vogel kwamen in Morgenrood dus. Koninklijk zou hij begraven worden, de vogel. Toon hij lief die zong, vergeten ze hem, lieten hem in de koe zitten gebrek lichten, nu wordt hij geëerd worden trainen hem gestort. De grasset met het madeliefje wordt in het stof van den straatweg geworpen. Niemand dacht aan de bloem, die het meest voor den kleinen vogel gewoeld had die hem zo graag had willen troosten. De gestie dennis van in mode. In mode zat bij de weg van haar kind, zich was diep bedro fdn vaisd, dat het zo steven. Zijn gezichtje was bleek zich nog waren gesleten. Het kind hards were somtijds zo diepedem, alsof het zat, de mode keek nog treurigen na het armwit. Eensklaps wordt op de day geklopt, nu trad in arm, ud man binnen, die in groot perdet keld was. Want daarin blijft men warm, dat had hij wel nodig, het was immers in good winter. Buiten was als met iets sneeuw bedekt, de wind blies zo scherp, dat hij in het gezicht sneed. Daar de oud man van de kud trilde het kind in ogenblik sliep. Verliet de mode de weg even zet beer in kleinen pot op het vu, het voor hem te warmen. De oud man zette zich bij neer weg die het kind, de mode ging op in uden stoel naast hem zitten,
kiek na ha ziek kind, that zu diapodum hard, greep zigen hanj vast. Niet wa, ge denkt tak oké, dat ik het wel zal behouden, vroeg zich. De goed god zal het mij niet ontnemen. De oud man, het was de dude, nicht zo zonderling, dat het even goed als neen kon betekenen. De mode sloeg haar neer, trainen begilden langs haar wangen. Het hoofd wordt haaswoe, in 3 dagen en 3 nachten had zich genoeg geloken, nu viel zich in slaap, doch haar slaap duurde niet langer dan in minuut, toen stond zich op beef die van de koe. What is that? Riep zich uit keek naar elkanten rond. De oud man was weak, haar kind was weak, hij had het meegenomen. In de hoek van de kamer maakt de oud klok in zonderling geluid, het's welodden juit kwam op den vloer neer, plomp, daar stond de klok stil. De armode snuld het who is uit riep haar kind. Buiten, midden in de sneeuw, zat een man in lang, zwart schwaard, zeer. De dude is bij u in de kamer geweest, ik heb hem met haar kind zien wegsnellen, hij loopt sneller dan de wind breng nu terug, wat hij weggenomen heeft dot. Zeg mij me, welken weg hij ingeslagen is, zeer de mode. Zeg mij den weg, ik zal die wel vinden dot. Ik weet die zeer de man in het's woordschwaard, maar voordat ik u dit zeg, moet ge eerst de liedjes voor mij zingen, die ge voor haar kind gezongen het. Ik mag zulk liedjes graag, ik heb ze die vroeger wel meer gehoord, ik ben de nacht heb haar trainen gezien, toen gij ze die zong dot. Ik zal ze die allemaal zingen, zeer de mode. Maar hoed mij niet op dat ik hem kan inhalen, op dat ik mijn kind moog weer vinden. Maar de nacht zat stil stem. Nu rong de mode zich de handen, zong wie vloeiden vol liedjes van haar lippen, maar nog meer trainen uit haar ogen. Toen zeer de nacht, loop het donker den woud in, daar heb ik den dude met het kind not zien garen dot. In het ditst van het woed bevond zich in cruis zwieg, zich wist niet, welk richting zich nu moest inslaan. Stond daar in Doornstruik, dis had bladeren nog bloemen, maar het was dan oké in den barren wintertijd, hingen schedels aan de takken. Het ge den dude met midgen kind zien voorbijgeren, vroeg zich. Zeer de Doornstruik, maar ik zeg u niet, welken weg hij ingeslagen is, als gij mij niet van haar bezem wilt verwarmen. Ik vries hier dude, ik word tot louter eiches. Zich drukt den Doornstruik vast aan haar borst, opdat hij helemaal zo kan ontdoen. De doornen drongen in haar vlees stor, haar bloed vloeid in groot droppels. Maar de Doornstruik kreeg nu wet, groen bladeren droeg bloesems in den winternacht, zo warm is het aan het hart van in bedro fd mode. De Doornstruik zeer haar daarop, welken weg zich moest inslaan. Nu kwam zich aan in groot meer,
waarop geen enkel schip of securiteits was. Het meer was niet genoeg dit geveren, hart dragen, ook niet open ondiep genoeg, door wat te kunnen worden, tak moest zich overheen, als zich haar kind wild vinden. Nu ging zich op haar liggen, het meer leeg te drinken, maar dat was immers onmogelijk voor een mensk. Dr. Bedro Fd Mode dacht, dat misschien in wonder zou kunnen gebeuren. Neen, dat zal niet garen, zeer het meer. Laat ons beiden leven zien, of which het met elkaar eens kunnen worden. Ik houde van, perils te vertellen, ugen zich twee van de schoonst, die ik uitgezien heb, wilt gij ze in mij twinen, dan zal ik naar de groot broekers brengen, waarin de dood woont bloemen boemen verpleegd, elk van deze is in menschenleven dot. O, wat zou ik niet willen geven, bij midden kind te mode, die reeds zoveel trainen gestoord had. Zich we die nog meer, harugen vilen op den bodem van het meer worden twee kostbaar perils. Maar het meer hef haar in de hoogte alsof zich op een schommel zat, in een ogenblik vlug zich op den tegenovergestelden over, waarin middelenlang, wonderbaar hoe is stond. Men wist niet, of het in berg met boschen en grotten, dan of het getimmerd was. Maar de armoede kon het niet zien, zich had harugen immers uitgeüid. Waar kan ik den dood vinden, die met midden kind is weggaan, vroeg zich. Het is hier nog niet aangekomen, zeer inuit, Grigs vrouw, die daar rondliep op de broekers van den dood moest passen. Ho het ge den weg hierheen gevonden, wie heeft u geholpen? De goeie God heeft mij geholpen antwoord zich. Het is barmhartig, dat zult gij ook zeggen. Waar kan ik midden kind vinden? Ik ken het niet zeer de oud vrouw, gij kunt immers niet zien, vol bloemen en boemen zich nur in deze nacht verwelkt, de dood zal wel spoedig komen om ze te verplanten. Ge weet immers wel, dat ieder mens zich een levensboom of zich een levensbloem heeft. Zich zien als anders wassen uit, maar hun harten kloppen. Kinder harten kunnen ook kloppen. Let daarop, misschien herkent het kloppen van het hart van een kind. Maar wat geeft ge mij, als ik u zeg, wat ge nog meer moet doen? Ik heb niets te geven zeer de Bedro Fd Mode. Maar ik wil voor u tot aan het einde de wereld garen dot. Daar heb ik niets te doen zeer de oud vrouw, maar ge kunt mij lang, zwart haar geven, ge weet zelf zeker wel, dat het moe is, het bevelt mij. Ge kunt mij wit haar daarvoor krijgen, dat is tak altijd diets. Verleen ge anders niets, vroeg zich. Dat geef ik u met genoegen. Zich gaf haar moe haar krieg in plaats daarvan het sneeuw with de oud vrouw. Daarop gingen zich in de groot broekers van den dood, waar bloemen en boemen wonderbaar door elkaar groeiden.
Da stonden Figen Hyacinten onder glazen klokken, groot, stevige pioenen. Da groeiden waterplanten, woven enkele frisk, andere kwijnen doetsigen, waterslangen lagen daarop neer, zwart krieven klemden zich aan den stengel vast. Da stonden praktisch palmen, eiken platenen, peterselie bloeien dietigem. Albumen bloemen hadden hun namen, zich waren elk in mensken leven, de mensken leefden nog, sommigen in China, anderen in Groenland, in Wad, in alle delen der wereld. Da stonden grootbomen in klein potten, zodat zich het bekrompen in hadden, het niet veel scheeld, of zich deden de potten barsten, was da ook menig klein zwakbloemen in wettengrond, met moos omheen en zorgvuldig gekoesterd en verpleegd. Murder bedro fd mode boek zich over al kleine planten heen, zich hoeden elk in mensking art kloppen, uit miljoenen herkende zich dat van haar kind. Daar is het, riep zich strekt haar hand over in klein krokusjute, dat zich naar een kant overhing. Reik de bloem niet aan, zeer de oude vrouw. Blij hier staan, als de dude komt, ik verwacht hem ieder ogenblik, laat hem dan de plant niet uittrekken en draag hem, dat gijen dat gevel het zelf die met de overheid bloemen zult doen, dan wordt hij bang. Hij moet bij God daarvoor instaan, mag geen uit getrokken worden, voordat hij vergunning toegeeft dot. Das was het eensklapsig scout door de zaal, de blind die mode voeld, dat het de dude was, die nu kwam. Ho het ge den week hier naartoe kunnen vinden, vroeg hij. Ho het ge hier vlugger naartoe kunnen lopen dan ik ben in mode, antwoordt zich. De dude strekt zich een lang hand naar de klein, Figen bloem uit, maar zich hielde haar handen overheen, hield haar vast omsloten, nogtens vol zorgvuldigheid, dat zich geen van de bladeren aanreikt. Nu blies de dude op haar handen, zich voelt dat dit kudde was dan de kudwind, nu vielen haar handen slap neer. Tjong mij kunt ge tak niet uittritten, zeer de dude. Maar God kan dit wel, gaf zich hem hierop ten antwoord. Ik doe slechts, wat hij wil, zeer de dude. Ik ben zich tuinman. Ik neem al zich bloemen en bomen en verplant ze in den groeten tuin van het paradies, in het onbekende land. Ho ze daar groeien en ho het daar is, dat mag ik u niet zeggen. Geef mij kind terug, zeer de mode wie smeekt. Eensklaps greep zich met haar handen twee mooie bloemen stevig vast riep den dude toe, ik trek alle bloemen uit, want ik ben wanhopig. Reik ze niet aan, zeer de dude. Gez, dat ge zo ongelukkig zigt, wilt ge nu in andere mode even ongelukkig maken. In andere mode, zeer de ongelukkig vrouw liet de beide bloemen dadelijk los. Daar het ge ogen zeer de dude. Ik heb ze uit het meer opgewist, zich fonkelden zo helder, ik wist niet, dat het de waren.
Neem zedi terug, zij nu nog helder de dan vroeger, en kijkt dan ins in den diepen put hiernaast naar beneden. Ik zal de namen der bloemen, die ge wilde to trekken, no emmen, en dan zult ge zien, wat ge het willen vernietigen en ter grond ritten. En zij kijken den put neer. Het was in geluk salide, ter zien, hoder in zegen voor de world word, zich zag het leven der ander, dat uit zorgen en nood, jammer en led bestond. Bed is God's will, zeer de dood. Welk van is de bloem des ongeluks en welk de zigen die, vroeg zich. Dat zeg ik niet antwoord de dood, maar dit zult ge van mij vernemen, dat in de bloemen die van eigen kind is. Het was het lot van eigen kind, dat ge zogt, de toekomst van eigen kind. Nu gaf de moeder in Ludengil van schrik. Welk van is die van mijn kind? Zeg mij dit. Bevrijdt het ons childig kind. Verlos mijn kind van lled. Drag het liever weeg. Drag het in Gods koninkrijk. Vergeet mijn trainen, vergeet mijn smeken en als, wat ik gedaan heb. Ik begrijp niet zeer de dood. Wilt ge kind terug hebben, of moet ik daarmee naar die plaats gaan, welk gij niet kent. Nu wrong de moeder zich de handen, viel op haar knieën en bad tot God, verhumig niet, als ik in strijd met wil bid, die altijd het best is. Verhumig niet. Verhumig niet. Zij liet haar hoofd op haar borst zakken. En de dood ging met haar kind naar het onbekende land. Uitstel is geen afstel. Stond ergens in uw ridder kasteel, dat door een breed gracht omgeven was, waarover in offerbrug lag, die echte slechts zulden neergelaten word. Want niet bezoekers zigen goed mensken. Onder het of dak warens het gaten aangebracht, daardoor testjeten, kokend water, gesmolten lad op den vigend neer te gieten, als hij dit in de nabijheid mocht komen. Binnen in het huis waren de kamers zeer hoog. Het geen goed testade kwam bij den villen rook, die van het hardvuur stieg, waarop groot, vochtig houtblokken lagen te smulen. Aan den muhingen portretten van geharnast mannen en troche vrouwen in zwaar kleren, de voet van allen lijp hier levend rond, zich word metamorgens genoemd. Zij was de vrouw des huizes, haar behoed het ridder kasteel to. Tjong den avond kwamen rovers, zich sloegen drie van haar onderhuigen dood, ook den kettinghond sloegen zich dood, en daarop leden zich vrouw met den hondenketting aan het honden hoog vast, terwijl zich zelf in de zaal te goed deden. Den which nie het goed beer uit haar kelder leeg dronken. Vrouw Mette was aan den hondenketting vast geled, zich kon niet ins blaffen. Mercy. Daar sloop de bedien die van in de rovers zachtjes nederbij, hij mocht niet zien worden, anders zouden zich hem doodgeslagen hebben. Vrouw Mette mogens, zeer de nicht, weet ge nog wel,
Ho midgen vader tijdens het leven van man op het hu ten ped mooist rijden. 1. Gij dit in goot wat voor hem, dit leid tot niets, hij mooist zo lang rijden, tot dat zigen ledemitten verminkt waren, gij sloopt na hem toe, evenals ik nu na u toe sloep. Gij scoeft zelfs in kleinen steen onder elk van zigen voeten, opdat zich daarop zouden steunen. Niemand zag het, of zich diden alsof zich niet zigen, want gij wat immers de jonge die vrouw. Dat heeft midgen weder mij verteld, en dat heb ik onthouden en niet vergeten. Nu wil ik u verlossen, vrouw met emotions. Daarop hadden zich de paarden uit den stal en ridden ter midden van regen en windweg en kregen hulp bij vrijenden. Dat is een rijk vergelding voor een kleinen dienst, die en ik aan weder bewezen heb, zeer met emotions. Uw stel is geen of stel. Gaften echt hierop ten antwoord. De rovers worden opchangen. Stond ergens in ridder kasteel, het staat nog, het is niet dat van met emotions, het behoort aan in anderderlijk geslacht toe. Wij verplaatsen ons in den tegen wat I gentigd. De zon beschijnt de verguld toren spitsen, kleine eilandjes, waarop bloemen bloeien, liggen als rookers op het water, en de wildzwanen zwemmen heen. In den tuin groeien rozen, de vrouw des huizes is zelf het fidgenst rozeblad, het straw in de vugdi van goeie daden. Doch niet in de wide world, maar van binnen in het hart, wat daar bewaard is, dat is niet vergeten, uw stel is geen of stel. Nu begeeft zich van het heren huis naar een klein boerenhut op het land. Daarin woont een arm meisje, dat lam is. Het ram in het kamertje ziet op het noorden uit. De zon komt hier niet in. Het meisje heeft slechts het gezicht op een klein stukje land, dat door een hoog omgeven is. Merheden is het zonnetje. De warm, heerlijke zon van onze goeden God is binnen in het kamertje. Zich komt uit het zuiden door het nieuwe raam heen, daar waar slechts in moers. Het lam meisje zit in den warmen zonnetje, ziet bosje en meer. De wereld is zo groot, zo wonderlijk schoon worden en wel door een enkel wat van de vriendelijke vrouw van het herenhuis. Het wat was zo gemakkelijk, de daad zo gering, zeid zich, de vugdi, die zich mij verschaffen, was oneindig groot en rijk in zegen. En daarom volbrengt zich zo menig goeie daad, denkt aan allen in de armhuizen en in de rijkhuizen, waar bedroefden zigen. Het is verborgen en bewaard, maar de goeie God vergeet het niet, uw stel is geen of stel. Stond ergens in uw huis, het was in de groot stad met haar druk en levendig verkeer. Het had kamers en zalen, maar disbutten wij niet, which blijven in de keuken. En daarin is het warm en licht, rein en zindelig, het kopergoed blinkt, de tafel is als glazuur, de goedsteen is als in verschesschud laadierplank,
en that els heeft dat een dien smijt gedaren en tak nog tijt geno egovage houden zich aan tekleden, also zich na de kerk wild garen. Zich drukt in strik op haar muts, in zwarten strik, that which stop ru. Mer zich heeft over niemand roet dragen, knock over vader, knock over moder, knock over bloed verwunten, knock over vrijenden, het is in mij. Eenmaal was zich verloofd met in een jongeling, zich hadden elkaar innig lief. Op zekeren dag kwam hij bij haar zeer, which bezitten beiden niets op de wereld. In rich kwuwe heeft haar tellig quadden tjang mij gesproken, zich wil mij tot welstand brengen, maar zich ligt in mijn hart begraven. Wat zou je mij reden? Dat geen, waven je denkt, dat het tot je geluk zal strekken, zeer het mij. Wees me goot en liefderig voor haar, doch laat mij je dit zeggen, dat which elkaar van het uf, waarop which van elkanders scheiden, niet meer mogen en dot. En overlijpen geren. Daar ontmoet haar vroeger vriend en minnaar haar op de straat, hij zag zich en elledig nu kan zich niet nalaten, hem te vragen, hoe het met je. Rich en goot in opzichten, zeid hij. Mijn vrouw is braaf en goot, maar zich ligt in mijn hart begraven. Ik heb mijn strijd gestriden, hij is spoedig volstriden. Which en elkaar nu niet weer dan bij God dot. In week is overlopen, en morgen stond het in de krant te lezen, dat hij gestorven was, daarom drukt het mij in roeklied. Haar minnaar was gestorven en heeft in vrouw en drie kinderen nagelaten, zoals te lezen staat. De zwart strik which stop ru, het gezicht van het mij which nog in hugeria meet op, in het hart is disbewoord en wordt nimmer vergeten. Ut stel is geen of stel. Zie, dat zichen de drie gestie denissen, drie bladeren aan in steel. Wenskt ge nog meer klaverbladden. In het beekt des harten liggen nervel, ut stel is geen of stel. One in en barbaarsch militair straf. De tuin van het paradies. Daar was in koningszoon, niemand had zoveel moe beken, als hij, als wat op des world gebeurd is. Kon hij daarin lezen en de afbeelding daarvan in praktisch koperplaten zien. Met ieder volk en met ieder land kon hij daardoor kennis maken, maar wat er tuin van het paradies te vinden was, daar stond geen wat van in, en is juist was het, waaraan hij het meest dacht. Zichen groot moeite had hem, toen hij nog klein was, maar tak spoedig na school zou gaan, verteld, dat iedere bloem in den tuin van dit paradies de lekkerst koek en de meeldreden de fidgenst witchen waren. Op de een bloem stond gestie dennis, op de ander adrigskandi, op de derd rekenkandi. Men behoeft die mer koek telten, dan ken die men zichen les, ho meer men van at, des ter meer gestie dennis en adrigskandi en rekenkandi leerd men. Dat geloof die hij toon tertigd. Mer reeds toon hij in groeteria jongen word,
Meer leer die en verstandige word, begreep hij wel, dat in heel andere heerlijkheid in den tuis van het paradies te vinden moest zijn. O, waarom plukt Eva tak van den boom der kennis? Waarom het Adam van de verboden vrucht? Als ik in hun plaats was geweest, dan zou ik dit niet gedaan hebben. Niet zou de zon dan in de wereld gekomen zijn. Dat zeer hij destijds, en dat zeer hij nog, toen hij 17 jaar oud was. De tuin van het paradies vervuld hem geheel en op zekeren dag ging hij het bos alleen in, want dat was zijn grootst plezier. De avond brak aan, de wolken pakten zich samen, while in region, alsof de geheel hemel in enkel sluis was, waaruit water stroomde, het was zo donker. Als het Andersens nachts slechts in den diepsten put is. Nu eens gleed hij op het nat grauwt, dan weer viel hij over de gladde stenen, die boven den natten, roodzettigen grond uitsteken. Als droop van het water, de prins had geen enkelen drogen draad meer aan het lichaam. Hij moest over groot steenblokken klauteren, waar het water uit het hoog moes vloeid. Het scheelt niet veel, of hij was in onmacht gevelen. Eensklaps had hij in zonderling Jesuis, en nu zag hij voor zich in groot verlicht grot. In het midden daarvan brand zulk in groot vuur, dat men daarop wel in hurt kon breden. En dit gebeurde ook. Het praktigst hurt met zijn hooghorens was aan het broadspit gestoken en werd langzaam tussen twee afgekapt pigeonboomstammen omgedraaid. In oud vrouw, voor een stuk, als waar zich in verkleed manspersoon. Zat bij het vu en weer per het een stuk hout na het anderop kom mer nederbij, zijd zich, zet u bij het vu neer, dan kunt ge erklaren wat laten drogen dot. Het takt higher gedat, zeer de prins en zet zich op den vloer neder. Dat zal nog wel erger worden. Als midgenzonen thwiskamen, antwoord de vrouw. Ge zigt higher in de grot der winden, midgenzonen zitten de vier winden der wereld. Kunt ge dat begrijpen? Was zitten er zonen, vroeg de prins. Het is moeilijk, in antwoord te geven, als men ons in dwars vrugdo et zeer de vrouw. Midgenzonen doen als op hun eigen houtje, zitten met de wolken daar in de koningse aan het raketten. En daarbij wees zich naar de hoogte. O, zo, zeer de prins. Ge spreekt over eigens vrijbaar en zigt niet zo vriendelijk als de vrouwen, die ik anders mij heen heb. O, die hebben zeker niets anders te doen. Ik moet wel streng zijn, als ik midgenjongens in bedwang wil houden, maar dat kan ik, of kun het stiefkoppen zijn. Ziet ge die vier zakken higher aan den muhangen. Daarvoor zitten zich even bang, als gij vroeger voor de roedikte den spiegel. Ik kan de jongens in elkaar bijen, zeg ik u, en dan stop ik ze in den zak, daar maken wij geen complimenten mee. Daar zitten ze dan en mogen er niet uit,
Vordatic het hun toaster. Murder hebben we in van hen dot. Het was de Norden wind, die met in Zeich could bin in trad, groot hagelsteinen kletterden op den grond neer, en sneevlokken dwarrelden in de rond. Hijdroeg in broek en bees van in buren huid, in muts van ze honden wel was helemaal over zigen oren getrokken, lang schedules hingen aan zigen bod. De een hagelstein na den anderen glied van den kruk van zigen bees na beneden. Geniet dadelig bij het voorzitten, zeer de prins. Anders zat ge licht winter in uitzicht en a handen kunnen krijgen dot. Winter, zeer de noordenwind en barsten in luid gellegoed. Could is midgen grootst plezier. Maar wat ben jij voor in Kereltje? Hoe kom je in de grot der winden? Hij is midgen gast zeer de oud vrouw, en als je met des verklaring niet tevreden bent, dan zal ik je in den zak stoppen. Verste je mij? Zie, dat hielp. De noordenwind verteld, waar hij vandaren kwam en waar hij bijna in maand geweest was. Ik kom van de politie, ik ben op het bereiland met de Russische walrusjagers geweest. Ik zat en sliep op het roer, toen zich van de Noordkap wezelden, als ik nu en dan wakker werd. Vlug de stormvogel mij de benen. Dat is een klatige vogel. Hij klapwiekt met zigen vleugels, houdt des daarop onbeweeglijk goed gestrekt en vliegt tak voort. Make het niet terwijl loopig, zeer de mode der winden. Je bent dus op het bereiland geweest, niet waar? Daar is het prachtig. Daar is in vloer om te dansen, zo glad als in bod. Vond duwt snie met in weinig moos, puntige stenen en geanten van walrussen en ijsberen lagen in de rond, evenals roizen armen en benen met beschimmeld groen. Men zou haast denken dat de zon daarop niet geschenen had. Ik blies in weinig in den nevel, en nu zag ik in huis, dat van rakhout gebouwd en met walrushuiden bedekt was. De kant, waaraan het vlees gezeten had, was naar buiten gekeerd, op het dak zat in leven die speer te bromen. Ik ging naar het strand toe, keek naar de vogelnesten, zag de nechtjongen, die schudden en hun bekken openspeerden, nu blies ik in hun killen, en zo leerden zich hun bekken dit doen. Verdrup creoelden de walrussen door elkaar, als leven die injwanden of reuzigtige madden met varkenschapen en ellenlange tanden. Je weet goed te vertellen, midgen zoen, zeer de mode. Ik word het ander van, als ik naar je luister dot. Toen begon de jacht. De harpoon werd in de borst van den walrus geworpen, zodat in dampende bloedstraal als in fontein over het spuut. Nu dacht ik ook aan midgen spel. Ik blies en liet de toren hoe spurgen de buten insluiten. Ach! Wat fluit en wat schreeuwde men, maar ik fluit nog luider. De walruslijken, kissen en tabuk moesten zich op het uitpakken,
Ik chudder sneevlokken over heen en liet zeddy in de beklemd geëikt vartugen, met hun vangst na het zuden drijven, om daar zout water te proeven. Zij komen nimmer meer na het berenelen toe. Dan heb je heel wat kwadjedaren, zeer de mode der winden. Wat ik goedsjedaren heb, moet in de anderen me vertellen, zeer hij. Me daar hebben we midden broeder uit het westen, hem mag ik het liefst van allen lichten, hij ruikt naar de zee en voert in heerlijkheid met zich mee. Is dat de klein westen wind, vroeg de prins. Zeker is het de westen wind, zeer de oude vrouw. Maar hij is tak niet zo klein. Jaren geleden was hij in aardig nap, maar dat is nieuw verbiage. Hij zag als in worst kerel uit, maar hij had in valhoed op, om zich niet te bezen. In de hand hield hij in mahonje houten knots, die hij in de Amerikaansk boschen afgehakt had. Dit was geen gemakkelijk werk geweest. Waarom je vandaren, vroeg zijn moeder. Uit de magdelijk boschen zeer hij, waar de waterslang in het nat gras ligt en de mensen overbodig schijnen te zijn. Wat heeft je vandar weggejaagd? Ik zag in de diepstrivie, zag, hoed is van de rotsen naar beneden stort, stofwoord en naar de wakken vlug, om den regenboog te dragen. Ik zag den wilden buffel in de rivier zwemmen, maar de stroom voert hem met zich mee. Hij dreef met een troep wildieden, die in de hoogte vliegen, naar de plaats, waar het water naar beneden stort. De buffel moest naar beneden, dat beviel mij, en ik blies in storm, zodat over het bomen aan splinters barsten en tot spanders worden dot. En heb je anders niets gedaan, vroeg de oude vrouw. Ik heb in de savannen allerlei kramsprongen gemaakt, ik heb de wildpaarden gestreeld en kokosnoten doen afvallen. Ik zou heel wat watten te vertellen. Maar men moet niet els zeggen, wat men weet. Dat weet je ook wel, ach. En hij gaf zich moeder zulk in dattigen koos, dat zich bijna te vergevelen was. Het was in verschrikkelijk wildjongen. Nu kwam de zuidenwind met in tulbende en in vuivenden bedouin en mantel. Het is hier vrij zeid hij en wierp nog wat hoed op het vu. Ik kan wel merken, dat de noordenwind het eerst van allen thwis gekomen is. Het is hier zo heet, dat men wel in eich speer kan breden, zeer de noordenwind. Je bent zelf in eich speer, antwoord de zuidenwind. Wil je in den zak gestopt worden, vroeg de oude vrouw dot. Gedar op die steen zitten en vertel, wat je juist bent dot. In Afrika, moeder, antwoord hij. Ik ben met de Hottentotten op de Leeuwenjacht juist in het land der Kaffers. Daar groeit gras in de vlakten, groen als in olijf. Daar liep de struisvogel met mij mt hardst, maar ik ben tak nog vlugger ter been. Ik ging naar de woestigen met het gelzand, daar ziet het uit als op den bodem der zee. Ik trof in caravan aan,
men slakt den laatsten kameel om drinkwater tekkemen, maar het was slichts weinig, wat men kreeg. De zonbrand van boven het and van beneden. De uitgestrekt woestigen had geen grenzen. Nu wenteld mij in het figen, los zand en maakt, dat dit zich tot hoogzuilen opstapeld. Dat was in dans. Ge had ins mo et ins homo edelus de dromedaris daar stond, hode koopman zich den kaften over het hoofd trok. Hij wierp zich voor mij neer, evenals voor alle zigen God. Nu zigen zich begraven, staat in pyramide van zand boven hen allen. Als ik de eenmaal weer blaas, dan zal de zon de bederen doen verblikken, dan kan in de reizigers zien, dat daar vroege mensken juist zigen. Anders zal men dit in de woestigen niet geloven. Je het dus niet anders dan quadjadaren, zeer zigen mode. Marsch. In den zak. Eer de zuidenwinder op verdacht was, had zich hem zigen middelbeet gepakt in den zak gestopt. Hij lag op den vloer rond ter wentellen, maar zet zich op den zak neer, nu moest hij wel stil blijven liggen. Dat zigen vrolijk jongens, die ge het, zeer de prins. Oja antwoord zich, ik weet ze te straffen. Daar hebben we den viad. Dat was de oostenwind, dis was als in Chines gekleed. Zo. Kom je uit je land, vroeg zigen moeder. Ik dacht, dat je in den tuin van het paradijs juist wat dot. Daar vlieg ik morgen eerst naartoe, zeer de oostenwind. Morgen is het 100 jaar geleden, dat ik juist ben. Ik kom nu uit China, waar ik zo den porseleinen toren gedanst heb, dat klokken klingelden. Op de straat kregen de beamten ze agen, in Bamps riot word op hun rug aanstukken geslagen, dat waren leden van den eersten tot den negenden grad. Zich schroeden, hartelijk dank, midden wederlijk weldoener. Maar dat ging hun niet van hart af, ik klingeld met de klokken en zong, tjing, tjang. Je bent ook altijd onduizend, zeer de oude vrouw. Het is goed, dat je morgen naar den tuin van het paradijs ga, dat drukt altijd tot je beschaving bij. Drink dan ins vermoed de wich scheidsbrun, breng in vlees vol voor mij. Dat zal ik doen, zeer de oostenwind. Maar waarom het ge midden broeder uit het zuiden in den zak gestopt? Laat hem uit. Hij moet mij van den vogel Phoenix vertellen, van diesen wilde prinses in den tuin van het paradijs altijd horen, als ik de 100 jaren in bezoek bij haar vleg. Do den zak open. Dan zigt ge midden lief moeder, dan geef ik u twee zakken vol die, zo groen en frisk, als ik ze geplukt heb. Wel nu dan, de omdat je midden lief jongen bent, zal ik den zak open doen. Dat deed zich, nu kroop de zuidenwinder uit. Maar hij zag neerslachtig uit, omdat de veremde prins het gezien had.
daar heb je in palmblad voor de prinses, zeer de zoeden wind. Dit blad heeft de vogel Phoenix, de enig, die op de wereld was, aan mij gegeven. Hij heeft met zijn snavel zijn heel levensgeschied dennis geduren de 100 jaren, die hij geliefd heeft, opgeschreven. Nu kan zich het zelf lezen, hoe de vogel Phoenix zich nest in brand stak en daarin zat en verbrandde, evenals de vrouw van in Hindu. Wat natiden de door attacken. Het was in rook en in damp van belang. Eindelijk ging als in vlammen op, de vogel Phoenix wordt totisk verteerd, maar zich niet lag glow en rood in het vu, het barst met in dueldigen lopen, en het jors vlugger uit. Nu is des hier overal vogels en de enig vogel Phoenix in de wereld. Hij heeft in het palmblad, dat ik je gegeven heb, in gat gebeten, dat is zich groe aan de prinses. Laat ons wat gebruiken, zeer de mode der winden. En nu zetten zich allen bij elkander neer. Om van het gebriden vertellingen, de jonge prins zat naast den oosten wind, daardoor worden zich al spoedig goed vrijenden. Zeg mij eens vroeg de prins, wat is dat tak voor een prinses, waarvan hij zoveel gesproken wordt, en waar ligt de tuin van het paradijs? Wel zo, zeer de oosten wind, wilt ge dan naartoe? Wel nu, vlieg dan morgen met mij. Maar dat moet ik u zeggen, sedert Adams en Eva's tijd is geen mensk daar geweest. Ge kent die zeker wel uit arbeidsbelsk gestie dennis. Joel zeer de prins. In de tijd, toen zich verdreven worden, zonk de tuin van het paradijs in den grondweg, maar hij behield zich warmen zonnechigen, zich zacht lat en al zich heerlijkheid. De feen koningin woont daarin, daar ligt het land der gelukzaligheid, waar de dood niet komt, waar het heerlijk is. Zet u morgen op mijn rug neer, dan zal ik u meenemen, ik denk, dat dit wel zal garen. Maar zwijg stil, want ik wil nu slapen. En nu gingen zich allemaal slapen. Reeds vroeg in den morgen werd de prins wakker en was niet weinig verbaasd, toen hij merkt, dat hij zich al hoog boven de wolken bevond. Hij zat op den rug van den oosten wind, die hem stevig vasthield, zich waren zo hoog in de lucht, dat bossen en velden, rivieren en zeeën zich als op een landkaart aan hen vorderden. Goeien morgen, zeer de oosten wind. Ge had best nog een beetje kunnen blijven slapen, want is niet veel op het vlak veld onder ons te zien, of ge moest last hebben om de kerken te tellen. Die staan als krijtstipjes op het groen bord. Wat het groen bord noemde, waren velden en weiden. Het is niet heel beleefd van mij, dat ik haar moeder en haar broers niet goedendag heb, zeer de prins. Als men slaapt, is men verontschuldigd, beweert de oosten wind. En daarop vliegen zich nog sneller dan tevoren. Men kon het in de toppen van de bomen horen, want als zich daar overheen vliegen,
rit selden tak kan en bladeren, men kon het onder ze en op de meren merken, want was ik vliegen, stijang de golven huja, en de groot schepen bogen zich diep in het water evenals zwemmen die zwanen. Tjang den avond, toon het donker word, zigen de groot steden bekke oorlog goed, de lichten branden daar beneden, nu ins higher, dan weer daar, het was, als wanneer men in stuk paper in brand gestoken heeft en de klein vonken ziet, waarvan de een naar de ander verdwijnt. En de prins klapt in zijn handen, maar de oostenwind verzoekt hem, dit niet te doen en zich liever vast te houden, anders zou hij licht naar beneden kunnen vallen en aan in kirk te blijven hangen. De ridder in de donkere boschen vlug wel is snel, maar de oostenwind vlugt ook nog sneller. De kozak reed op zijn klein paard vlug over de vlakte heen, maar de prins ging ook nog vlugger. Nu komt ge den Himalaya zien, zeer de oostenwind. Dat is het hoogst gebergte in Azië, nu zullen wij spoedig in den tuin van het paradijs komen. Daarop wenden zich meer zuidwaarts. Als spoedig jord het daar van specerijen en bloemen, viggen en graneertepels groeiden in het wild, en aan de wildwidgen stokken zaten blauwe en rood druiven. Hier lieten zich beiden neer en strekten zich op het zacht grauwt, waar de bloemen den wind toeknikten, als wilden zich zeggen, welkom. Zigen wij nu in den tuin van het paradijs, vroeg de prins. Neen, nog niet, antwoordde de oostenwind. Maar wij zullen spoedig komen. Ziet ge daar en roodzettigen moe en die ruim grot, waarvoor de wigen dranken als in groot, groen gordigen hangen. Daardoor zullen we in komen. Wikkel u in mantel, hier brandt de zon, maar nog in schried verdier, en het is ijskoud. De vogel, die daar voorbij de grot heen vliegt, heeft zich een vleugel bijten in den warmen zomer en zich anderen binnen in den kouden winter. Wel zo. Is dat dan de weg naar den tuin van het paradijs, vroeg de prins. Nu gingen zich de grot in. Hoe? Wat was het daar ijskoud? Maar het duurt ook niet lang. De oostenwind spreidt zich vleugelen uit, en is skitterden evenals het heldest vu. Oh, what was that in grot? De groot rotsblokken, waarvan het water afdroop, hingen in de zonderlingst gestalten daaroverheen. Nu eens was het zo nauw, dat zich op handen en voeten moesten kruipen, dan weer zo hoog en uitgestrekt, als in de open lucht. Het zag uit als grafkapellen met stom orgelpijpen en vestide orgels. Wij betiden den weg des doods tak niet, nu wij naar den tuin van het paradijs toegeren, vroeg de prins. Maar de oostenwind gaf hierop niet hoegenaamd ten antwoord, maar wie slichts voorts. En het schoonst blauwe lichtstraat handjang. De rotsblokken boven hen worden meer en meer in nevel, die eindelijk als in witwak in den menestich nutzig. Nu waren zich in de heerlijk, zacht lucht,
Zu frisk els op de burgen, zu jurig els bij de rozen in het dal. Daar stroom die in rivier, zu helder als de lutzulf, de vision wherein als zilver good, per perud palingen. Die bij de reerbeweging blower vonkano zich heen spreiden, speelden onder in het water, de breed lotus bladeren hadden de kleuren van den regenboog. De bloem, die daaraan groeide, was in rudactige gel branden die vlam, waaraan het water voed sil gaf. Evenals de olie de lamp bestendig aan het branden hout, in stevige brug van marmer, maar zo kunstig figen. U het gesneden, also zich van kant perlen gemaakt was, vo over het water na het eiland de geluk salide, wat het in van het paradies blooid. De Oosten wind nam den prins op zich nomen dro eger hem nato. Daar zongen de bloemen de bladeren de schoonst liederen uit zich kein schied, maar zo weluden die lieflijk, als geen menskelijk stem die higher kan zingen. Wherein het palmbomen of reuzigtig groot waterplanten, die higher groeiden. Zulk sappige groot boomen had de prins vroegen uitgezien, in lang festo en hingen daar de wonderlijkst slinger planten, zoals men die slicks met kleuren goed op den rand van uit heiligen beacon, of door de beginletters geslingerd, afgebeeld ziet. Dat waren de zonderlingst samenstellingen van vogels, bloemen en ranken. Dit daarnaast in het gras stond in troop porwen met ontplud, glanzig sturten. Dat was werkelijk zo. Doch toen de prins daaraan reikt, merkt hij, dat het geenden, meer planten waren, het waren groot klissen, die higher als in praktisch porwestert skitterden. De leuwen de tijge sprongen als katten tussen de groen heggen door, die als de bloemen van den olijfboom jurden, de leuwen de tijge waren tam. De wildbosstuifstraat als de schoonst perel sloeg met havelgels tjong de menen van den leuwen aan, de antilop. Die Andersens is, stond daarnaast niet met den kop, also zich ook wild mee spelen. Nu kwam de fee van het paradies, haar klederen straden als de zon, haar gelaat was vrolijk als dat van in blijde mode, wanneer zich riekt gelukkig met haar kind is. Zich was joors schoon. De bekke oorlijkst meisjes, elk met in skietren die stier in het ha, volgden ha. De Oosten wind gaf ha het beschreven blad van den vogel phoenix, haar ogen fonkelden van blijdschap. Zich nam den prins bij de hand bracht hem naar haar kasteel. Wat de murenkleuren hadden als het praktigst tulpblad, wanneer het tjong de zon gehouden werd. De zolderingsel was in groot, fonkelen die bloem, hoe meer men daarna keek, des te dieper schien haar kelk. De prins ging naar het raam toe keek door in de ruiten. Daar zag hij den boom der kennis met de slang, Adam Eva stonden dit daarbij. Zich die het verdreven, vroeg hij. De fee glimlacht verklaard hem,
dat de tijgt op iedere route zich beeld ingebrand heeft, merniet, zoals men het gewoonlijk ziet, neen, was leven daarin, de bladeren der bloemen bewogen zich, de mensken kwamen niet gingen, als in een spiegelbeeld. Hij keek door een andere route, daar was Jacobstroom, waar de ladder tot aan den hemel reikt, de engelen met hun groetvleugels zweefden op neer. Als, wat op de wereld gebeurd was, lief die bewoog zich in de glazen ruiten, zulk kunstige schilderijen kon slechts de tijger in branden. De vee glimlacht bracht hem in groet, hoogzaal, weer muren doorzichtig sknent Hier waren portretten, waarvan het ingezicht nog mooier was dan het ander. Men zag miljoenen gelukigen, die glimlachten en zongen, zodat het in een melodie samensmolt. De voornaamsten onder hen waren zo klein, dat zich kleiner schenen dan de kleinst op, wanneer des als in punt op het paper getekend wordt. Midden in de zaal stond een groot boom met hangen die, wielderij takken, goeden pielen hingen als sinaasappels tussen de groene bladeren. Dat was de boom der kennis, van welks vrucht Adam en Eva gegeten hadden. Van ieder blad droop een schitterende, rood dauwdruppel, het was, alsof de boom bloedig tranen stort. Laat ons nu in de boot stappen, zeer de vee, dan zullen we gelijk verwerkingen op het water gebruiken. De boot schommelt komt niet van haar plaats af, maar al de landen der wereld glijden ons voorbij dot. Het was wonderbaar om aan te zien, hoe de geheel kust zich bewoog. Daar kwamen de hoog, met sneeuw bedekt Alpen met wolken en zwart dennen, de hun klonk diep weemoedig. De herde zong vrolijk in het dal. Daarop bogen de bananen haar lang, hangen die takken over de boot neer, zwart zwanen zwommen in het water, de zeldzaamsten en bloemen vertoonden zich aan den dat was in IUW Holland, het vijfde werelddeel, dat, met een uitzicht op de blauwe bergen, voorbijgeleid. Men had het gezang der priesters en zag den dans der wilden, begeleid door het grofel van trommels en het geschetter van trompetten. De pyramiden van Egypt, die zich tot aan de wolken verheven, omvergevelin zuilen en sphinxen, half onder het zand bedolven, zeilden insgelijks voorbij. Het noordelijk straat over het gebrande vulkanen van het noorden, dat was in vuurwerk, dat niemand kon nabootsen. De prins gevoelde zich hoogst gelukkig, hij zag nog 100 meer, dan wat wij hier vertellen. Kan ik hier altijd blijven, vroeg hij. Dat hang van jezelf af, antwoordde de vee. Als je niet, evenals Adam, laat verleiden om het verboden te doen, dan kunt je hier altijd blijven dot. Ik zal de pielen van den boom der kennis niet aanraken, zei de prins. Hier zich nimmers duizenden vruchten, even heerlijk als die dot. Omdat zich jezelven, als je niet stuk geno exigt, gedaan met den oosten wind me,
die u higher hart gebracht heeft. Hij vliegt nu terug en laat zich in 100 jaren higher niet meer zien. Dat hij zal op des plaats voor u verbevliegen, alsof het 100 juwen waren, maar het is in lang tijd voor de vertellingen. Iedere avond, wanneer ik van u heage, moet ik u toeroepen, kom mee. Ik moet u met de hand wenken, maar blijf vukte. Geniet me, want anders zal met iedere schried overlegen grote worden. Ge komt dan in de zaal, waar de boom der kennis groeit. Ik slaap onder zijn gerij, overhangen die takken. Ge zult u over mij heen buigen, en ik moet glimlachen. Maar als ge in koos op mijn lippen drukt, dan zingt het paradijs diep in den grondweg, en het is voor u verloren. De scherpwind der woestigen zal om u heen suizen, de kudregen op hoofd droppelen. Komme en alle die worden adeel dot. Ik blijf hier, zeer de prins. En de oostenwind kust hem op het voorhoofd en zeer, weestuk, dan ontmoeten wij elkander hier na verloop van 100 jaren weer. Vaarwel. Vaarwel. En de oostenwind spreidt zich groot vleugelen uit, zich schitterden, evenals het weerlijkt in den oogsttijd, of het noordelijkt in den winter. Vaarwel. Vaarwel, klonk het van bloemen en bomen. Uivars en pelikanen schudden zich als fladren die linten in rijgen en brachten hem tot op de grenzen van den tuin. Nu beginnen wij ons dansen, zeer de fee. Wanneer ik ten slot, als de zon ondergaat, met u dans, zult gij zien, dat ik u toejuich, ge zult me u horen toeroepen, kom mee. Maar doe dit niet. 100 jaren lang moet ik het iederen avond herhalen, telkens wanneer die tijd voorbij is, krijgt ge meer kracht. Eindelijk denkt ge volstrekt niet meer aan. Hedenavond is het voor de eerste maal, nu heb ik u watchad. En de fee bracht hem in groot zaal van wit, doorzichtige lilien, de gelmildreden in iedere bloem vormden in klein gouden hap, weersnaren lieflijk tonen van zich geven. De schoonst meisjes, zwevend en slank, in golvend gaas gekleed, zodat men haar bekoorlijk gestald kon zien, zwiefden in den dans en zongen, hoe heerlijk het is, te leven, en dat zich nimmer zouden sterven, en dat de tuin van het paradijs eeuwig zou bloeien. En de zon ging onder, de geheel hemel werd in al goed, dat aan de lilien den glans der heerlijkst rozen gaf, en de prins dronk van den perlinden wijn, die en de meisjes hem toereikten, en voelden gelukselijkheid als nooit tevoren. Hij zag, hoe de grond der zaal zich opende, en de boom der kennis stond daar in Englands, die zich nuggen verblinde, het gezang was daar zacht en lieflijk evenals de stem van zijn moeder en het was, alsof zich zong, midden geliefd kind. Nu wenkt de fee hem toe en riep vol liefde, kom mee. Kom mee. En hij snelt haar tegemoet, vergat zijn beloft, vergat des reeds den eersten avond,
zich wenkt glimlacht. De heerlijkje in de rondwoordstukken, de harpen klonken veel lieflijker, het was, alsof de miljoenen glimlachen die hoefden in de zaal, wat de boom groeid, nicht in zongen, als moet men kennen. De mensk is de heer de aard. Het waren geen bloedige trainen meer, die van den boom de kennis afvielen, het waren rude, fonkellen diesteren, die hij meen die te zien. Kom me, luiden de beven die klakken, bijederie schreed worden de wangen van den prins rude, vloeid het bloed hem sneller door de aderen. Ik moet, zeid hij. Het is immers geen zond, het kan geen zond zijn. Waarom de schoen heet de vergdien het te volgen? Ik wil haar zien sluppen, is immers niets aan misdaren, als ik haar maar geen kus geef, in kus zal ik haar niet geven, ik ben sterk, ik heb een vasten wil. De verwierp haar schitteren die kleding af, boek takken weg, na een ogenblik was zich daarin verborgen. Nog heb ik niet zondigd, zei de prins, ik zal het ook niet doen. Hierop boek hij de takken terzijde, daar sliep zich reeds, schoon, zoals slechts in den tuin van het paradijs wezen kan. Zich glimlacht in den droom, hij boog zich over haar heen en zag tussen haar golden trainen beven. Weent ge over mij, fluistert hij. Ween niet, gij oorlijk vrouw. Nu begrijp ik het geluk van het paradijs eerst. Het doorstroomt mijn bloed, mijn gedachten, de kracht van den cherubim van het which leven vol ik in mijn aards gelijkem. Al moog het ook ignacht voor mij worden, in mijn als is rijkdom genoeg. Hij kast de trainen uit haar ogen, zich mond reikt den heren aan. Daar rattelt in donderslag, zoals we verschrikkelijk, als niemand die uit gehoord heeft. Als stort ineen, de schoen het bloeien die paradijs zonken al dieper dieper. De prins zag het in den zwarten nacht wezinken, als in klein, like ten die stier straat het hem heel uit de vertgang, in dudelig could deed hem over zich geheel lijkem beven, hij sluit zich nugen en lag in gejuimentigt als dood. De could regen weil hem op het gezicht, de scherpwind blies zich hoofd. Nu kwam hij weer tot zich zinnen. Wat heb ik gedaan, zeid hij met een zat. Ik heb gezondigd, evenals Adam gezondigd, zodat het paradijs in de diep weggezonken is. Hij deed zich nugen open, de stier in de vert, die als het gezonken paradijs fonkeld, zag hij nog. Het was de morgenster aan den hemel. Hij stond op en was in het groot bos dit bij de grot der winden, de moeder der winden zat naast hem, zich zager kwadwillig uit hij haar arm omhoog. Reeds den eersten avond, zeid zich. Dat dacht ik wel. Als ge midgen zongen wat, dan zat ge in den zak moetin. Daar moet hij in, zeer de dood, in kratig,
Ud man met in zeis in de hand en met groot, zwart vlugelen. In de dude kist moet hij geled worden, maar nu nog niet, ik teken hem slichts op, doch laat hem nog in poes in de world ronswerven, om zigens on ter beten en beter ter worden. Ik kom echter eenmaal. Wanneer hij het juist het minst verwacht, stop ik hem in de zwart dudekist, zet dis op midden hoofd en vlieg naar de sterren op oké daar bloeit de tuin van het paradies, en is hij goot en vroom, dan zal hij binnentreden, maar zigen gedachten boos en is zigen hart nog vol zond. Dan zingt hij met de dudekist dieper dan het paradies gezonken is, en slikt de 1000 jaren haal ik hem terug, opdat hij nog dieper zinken op de fonkelen die stierkem, de fonkelen die stier daarboven. De klein tuck. That was de klein tuck. Hij het eigenlijk niet tuck. Maar toon hij nog niet goed kon praten, noem die hij zichzelf zo, dat moest Karl betekenen, en dat is wel goed, als men het maar weet. Nu moest hij op zichens Gustava passen, dat nog kleiner was dan hij, en tegelijkertijd moest hij ook zichen les leren. Maar dis beide dingen wilden niet best samengaren. De jongen zat daar met zichens op den scoot, en zong haar oude liedjes voor, die hij kende, en ondertussen keek bijens schuins in het geografiebeek, dat open voor hem lag. Tjong den volgenden dag moest hij al de steden van Zeeland van buiten kennen en als daarvan weten wat men maar weten kan. Nu kwam zichen moeder te huis, want zich was uitgeweest, en nam de klein Gustava op den arm. Tegelijk eigelings na het ram to en las nu zo uitvrig, dat hij zich bijna de genuit gelezen had, want het woord gedurig donkerde, maar zijn moeder had geen geldo licht te kopen. Daar garde ud wask vrouw uit de straat hier dit bij, zeer zijn moeder, toon zich het ram uit keek. De vrouw kan zichzelf ten ouwen uitvoert sliepen. En nu moet zich nog in emmer vol water van de bron naar huis dragen. We zijn best jongen, tuck, en help de oud vrouw ins. En tuck liep in alle eigelde de uit en help ha, maar toen hij weer in de kamer kwam, was het helemaal donker geworden, en van licht was geen spreek. Nu moest hij naar bed toe, dat was in onze crib. Daar lag hij nu en dacht aan zichen geografiels en aan Zeeland en aan alles, wat de meester verteld had. Hij had wel eens was zichen les nog moet in leren, maar dat kon hij immers niet. Daarom leerde hij zichen geografie onder zichen hoofd kussen. Want hij had wel eens gehoord, dat dit zeer veel helpen moet, als men zichen les wil leren, maar men kan zich daarop niet verlaten. Daar lag hij nu en dacht, en daar was het opeens, also 4 maand hem in koos gaf dot, hij sliep tak ook niet, het was. Also de ud wask vrouw hem met haar vryen deleggugen aan keek en zeer, het zo jammer zigen, als je les morgen niet kende. Je het mij geholpen, daarom wil ik je nu ook helpen, en ons goed God zal dat altijd doen.
een sklaps kribeld krabeld het bekonde het hoofd kussen van tuk. Kijkliki. Kaka. Het was in kip, die kwam onlopen, des was van kjook van duren. Ik ben in kjoogkip, one-side zich, daarop verteld zich, hoe veel in wanneers daar waren, van den slag, die daar geleverd was, maar die was eigenlijk niet wado in wado vertelspreken. Kriebel, krabbel, plomp. Daar viel wat naar beneden, het was in ten vogel, de pape gari van het vogelstjetten te prasto. Die zeer nu, dat daar zoveel in wanneers waren, als hij spijkers in zijn lichaam had, was hij troch. Thorwaldsen heeft vlak naast mij gewoond to plomp. Hij lig ik hier lig. Maar tuk lag nu niet meer, sklaps zat hij te ped. Hop, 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 in galop, zo ging het voort. In praktijk gekleedrede met in schitterenden helm en in vuivenden vede behield hem voor zich op het ped, zureden zich door het bosch naar de Oudstad Wordingborg, dat was in Groot, zeer levendige stad, op het kasteel des konings verheven zich hoogtorens, in lichtglans stroomde uit el ramen. Daar binnen was zang dans, koning Waldemar George, opgeprongt hoofddames dansten met elkander nu word het morgen, zodra de zon opkwam, weilende geheel stad het. Koninklijk kasteel plotseling in elkaar, de toren naar den anderen verdween. Ein delige bleef nog maar in enkel op den heuvel staan, waar vroeger het kasteel geweest was 3 de stad was zeer klein arm, de schooljungens kwamen met hun beken onder den arm zeiden, 2000 in wanneers maar dat was niet waar, want zoveel had zich niet. De klein tuk lag in zijn bed. Het was hem, alsof hij droomde, tuk weer, alsof hij niet droomde, maar stond iemand dit naast hem. Klein tuk, word droepen, dat was in zeeman, in heel klein mannetje, zo klein, alsof het in cadet was, maar het was geen cadet. Ik moet veel mailen van Corso voor groeten, dat is in stad, die in haar opkomst is, in levendige stad, die stoomboeten en postwagens heeft, vroeger noemde men haar altijd lelijk, maar dat is nu niet meer waar dat. Ik lig onder zeer Corso, ik heb straatwegen en last thoven. Ik heb een dikte voorgebracht, die gestig onderhoudend was, dat zichen ze niet allemaal. Ik wild in sinds u trusten, dat rondom de aard zo garen, maar ik deed het niet, of kun ik het wel had kunnen doen, verdier ik overheerlijk. Want dit bij de portbloeiende praktijk strozen dot. De klein tuk kieke na, het wordt hem geel groen voordugen, maar toen nu het kleurenspel voorbij was het opeens in begroeid helling dit aan de barie, hoog daarboven stond in praktijk uit kerk met 2 hoog, spitstorens. Uit de helling sprongen bronnen in dik waterstralen, zodat het aldo plast,
en dit daarnaast zat in ud koning met in goeden kroon op het wit hoofd, dat was koning roar bij de bronnen, dit bij de stad Roskilde, zoals men hartigen wadig noomt. En over de helling heen in de ud kerk gingen al de koningen en koningin in van Denemarken hand aan hand, allen met goeden kronen op. Het orgel speelde en de bronnen melden. De klein tuk zag als, hud als. Vergeet de steden niet, zeer koning roar. 5 opens was als weerweeg, j. was het gebulven. Het was hem, also men in bladen in bekom slate. En nu stond daar in ud boerin, des kwam ut soro 6 wa het graar op de markt groeit, zich had in graar linnen schort over haar hoofd en haar rug hangen, dit was druip nat, het moest dus zeker gergend hebben. J. Dat heeft het, zeid zich. En nu vertelt zich veel moes uit Holbergs comedies en van Waldemar en Absalom. Maar opens kromp zich in en chad met het hoofd, het was precies, also zich in sprong wild down. Krook, krook, zeid zich, het is nat, het is nat, het is dood still in sorrow. Nu was zich eensklaps in kikvorsch. Krook, krook, en toon was zich weer in ud vrouw. Men moet zich na het weer kleden. Zeid zich. Het is nat, het is nat. Midden stad is als in vleesch, bij de stop moet men in, bij de stop moet men weer uit. Vroeger had ik de heerlijkst vision, en nu heb ik fris jongens met roodwangen op den bodem der vleesch, dizen leren Darwich schied, Hebrews, Grieks. Krook. Dat klonk precies, also verkikvorschen kwakten, of also men met groot lazen in het moeres liep. Altijdt het zelf die geluid, zo eentenig en zo vervlend, dat de klein tukker van in slaap viel, het geen voor hem ook geen quad kon. Maar zelfs in dezen slaap kwam in droom of wat het anders was. Zigen zich Gustava met haar blauwelgen en haar blond gelikt haar was opens in volwassen. Schoon meid, en zonder dat zich vleugels had kon zich vliegen, en nu vliegen zich over Zeeland, over de groen boschen en de blauwe meren. Hoor je den haan kraaien, klein tuk. Kukle. De hanen vliegen uit de stad kjook op. Je krijgt in kippenhoek, in groot kippenhoek. Je zult geen honger of gebrek meer lijden. En den vogel zal je scheten, zoals men zet, je zult in rich en gelukkig man worden. Je huis zal zich verheffen als de toren van koning Waldemar en rich versierd zich met marmeren beeldzuilen, evenals die uit Prasto. Je begrijpt mij wel. Je nam zal met roem de hele trekken, evenals het schip, dat van Corso had moet in uitlopen, en ter Roskilde. Vergeet de steden niet, zeid koning George. Je zult goed en verstandig spreken, klein tuk, en als je dan eindelijk in je graf komt, dan zal je gerust slapen. Also fik in sorrow lag, zeer tuk, en nu word hij wakker.
Het was klaarlicht dag, hij kon zich droom niet meer herinneren. Dat was echter ook niet nodig, want men mag niet weten, wat eenmaal zal gebeuren. Nu sprong hij vlug uit zijn bed en las in zijn beek, nu kende hij opeens zijn geheel les. Maar de uitwask vroeg stark het hoofd in de kamer, niet hem vriendelijk toe en zeer, hartelijk dank, beste jongen, voor je hulp. De goeie God moog je schoonen droom vervullen. De klein tuk wist echter niet, wat hij gedroomd had, maar, de goeie God wist het wel. One kjog, in stage aan de kjogbari. Kjogkippen en noemt men, de kinderen door het omvatten van het hoofd met beide handen in de hoogte tillen. Bij kjog wordt bij den overval der Engelsken in het jaar 1807 tussen dissen en de ongedisciplineerde dienstland waarin niet zero imrig slag geleverd. Tu prasto, in nog kleiner stage. Een streeks 100 schritten daarvan duren staat het edelig kasteel Nisso, waar Thorwaldsen zich gedurende die zichen verblig van Denemarken gewoonlijk opvulde en verlangstig werken in het aan zichen riep. 3 Wordingborg, onder koning Waldemar in aanzienlijk plaats, thans in onbetekenend stage. Slechts in eenzaam staan die toren en enig overblijk zullen van muren which zijn aan, waar het kasteel vroeger gestaan heeft. Voor Corsair, aan den groten belt, vroeger, voor het in zwang der stoom wat, toon de reizigers de kwijtels ingehumentigd op in gunstigen windmoesten watten. De vervlinst der steden genoom en door in gestige worden wil van Herberg tot het dienstschilder gestempeld. Hier is de dichter Bagesen geboren. 5 Roskilde, Roosbrunn, verkeerdelig Rothschild genoemd, vroeger de hoofdstad van Denemarken. De stad heeft haar naam van koning Roy en de Volbronnen in den omtrek. In den praktigen dom liggen de meest koningen en koninginnen van Denemarken begraven. Ter Roskilde kwamen ook de dienststenden bij elkaar. 6 Soro, in zeer stil stage, dat praktik gelegen en door bossen en meren omgeven is. Denemarkens Molière, Holberg, stit hier in Ridder Academie. De dichters Horch en Ingeman worden hier als professoren aangesteld. De baronetjes. Men zoekt zet hebben, dat in den denvig iets juetigs voorviel, maar viel niets voor. Al de Eden. Die stil in het water lagen of op haar kop daarin stonden, want dat kunnen ze doen, zwommen opeens naar den kant toe, men zagende nat de sporen van haar poeten en hoedwijgde en zeigt haar gesneten. Het water, dat nog tevoren zo blank en glad als in spiegel was, kwam in hevige beweging. Nog geleden had men daarin iederen boom, iederen struik in de nabijheid, het uitboren huis met de gaten in het dak en het zwaluwennest, maar in zonderheid den groeten, met bloemen bezaaiden rozestruik zien, dis bedekt den muur en hing over het water heen, waarin men als op een schilderij zag. Met dit onderscheid nochtans, dat als ondersteboven stond,
mer ton het water in bewajing kwam, jing als door elkander en was het beeld verdwenen. Tweeven, die de eden bij het opvliegen verloren hadden, dreven heen en weer, op ons namen zich in loopje, alsof de wind kwam, maar des kwam niet, en dus moesten zich blijven liggen, en het water werd weer kalm en effen. De rozen spiegelden zich weer in af, zich waren verwonderlijk schoon. Maar zich wissen het zelf niet, want niemand had het haar gezegd. De zon scheen tussen de bladeren door, als verspreid den heerlijksten om zich heen. Het was allen ter mooi evenals ons, wanneer which van de gedacht aan ons geluk vervuld zijn. Hoe schoon is het leven toch, zeer iedere roos. Slechts in ding zo ik wensken, de zon te kunnen kussen, omdat zich zo warm en zo helder is. Ook de rozen daar beneden in het water, ons even beelden, zo ik wel willen kussen, en de lief vogeltjes beneden in het nest. Ook boven zich nu en kel. Zich steken hun kopjes uit en pijpen zacht, zich hebben genven, zoals vader en moeder. Het zich goed berenetjes, zowel die beneden, als die boven zich. De jongen boven en beneden, die beneden waren echte slechtste weerkassing in het water, waren muschen. Haudus waren instellig smushen, zich hadden het leads voluwenist van het voorreich in bezit genomen en huisten daarin nu, alsof het haar eigendom was. Zich dat declaren, die daar drijven, vroegen de jongen van de muschen, toon zich de op het water zigen. Als je wilt vrijen, do dan ten minst verstandig vrijen, zeer de moeder. Zie je dan niet, dat het van zigen, leven die kleren staf, zoals ik dragi en zoals jelue ook eenmaal zult dragen. Murder ons is fijner. Ik zou overigens wel willen dat we zedie boven in het nest hadden, want zedie verwarmen lekker. Ik zou wel eens willen weten, woven de eden tak zo geschrikt zijn, van ons zeker niet, wel is was ik vrij luid tjang gelue, piep. De rozen moesten het eigenlijk weten, maar die weten jemendel. Bekkij kan zich zelf slechts en geven van zich, ik ben des berenetjes van ganske hart moeid. Hoe die allerliefst vogeltjes daar bovenins, zeiden de rozen, die beginnen nu ook hun best te doen te zingen, maar zich kunnen het nog niet. Het zal intussen wel garen. Wat zal dat plezierig zijn, het is wel aardig, zulk vrolijk berenetjes te hebben dot. Eensklaps kwamen twee paarden aanrijden om gedrenkt te worden, in brenjongen reed op het een, hij had al zijn kleren uit getrokken behalve zijn groeten, breeden, struhud. De jongen zong als in lichtste en reed den vijver in, wat is het diepst was, en toon hij den rozenstruik voorbij kwam, plakt hij in roos af en stak haar op zijn hoed en nu dacht hij, dat hij wat moe uitzag, en reed verder. De andere rozen kikken haar zuster en vroegen zich af. Was u zich wel naartoe garen? Maar niemand wist dit te zeggen.
Ik zou de wijde world wel eens in willen zijden in, maar het who is in ons groen is het ook mu. Den hele dag schijnt de zon helder en warm, ens nachts funkelt de hemel nog helderder, dat kan in which door al die gages, die in zigen, wel zien dot. Zich bedo el dusteren, zich wist het niet better. Wij maken het levendig in den omtuk van het who is zeer de mode der maschen. Het voluwen ist brengelak aan, zeggen de mensken, daarom heeft men ons hier grug. Maar ons berenetjes. Zu en roos estruikt jong den mu aan vera orikt vocht. Hij zal wel weggenomen worden, dan groeit hier ten minst mischien nog keren. De rozen dugen nergens toe. Dan not ekij kan anteru kan opzigen hoogst zedi op den hoed testekken. Joligs, dat weet ik van midgen mode, vallen zich af. De vrouw van den bolet zedi in en strueters out tuschen, dan krijgen zich in franskin naam, die ik niet kan ook niet wil uitspreken. Zich worden op het vu gestrued als zich lekker moet inrukken. Zu is haar leven sloop, zich best aanslikt voor het ugi en den nieuws. New wheat het. Toon de avond weil en de muggen in de warm lut en in de rude wakken dansten, kwam de nachtigall en zong voor de rozen. Dat het met het schoon eveneens gesteld was als met den zonnechigen in dis world, en dat het schoon uig liefde. Maar de rozen dachten, dat de nachtigall zich zelf bezong, het geen men heel goed had kunnen geloven, want dat het zong haar gold, daaraan dachten zich niet. Zich hadden echt te veel schik in en dachten over na, of al de klein muschen mischien ook nachtigallen konden worden. Ik heb het zong van diesen vogel heel goed begrippen zeiden de jonge muschen. Slichts in wat was mij niet duidelijk. Wat betekent het schoon? Dat is volstrekt niet genaam de mode der muschen, dat is maar iets uiterlijks. Maar op het uiterlijk kasteel, wat even haar eigen huis hebben en waar iederen dag het en gust voor haar gestrued wordt, ik heb zelf met haar gegeten, en dat zal in gelue meetetij ook wel doen. Op het uiterlijk kasteel heeft men twee vogels met groen hals en in kam op den kop, die kan in hun stert uitspreiden als in groot wiel, en dis heeft allerlei kleuren, zodat het en daarvan ander ugen zeer doet. Dis vogels worden porwen genoemd, en dat is het schoon. Als ze maar eens in beetje geplukt worden, dan zouden ze niet anders uitzien dan wij. Ik zou ze al geplukt hebben, als ze maar niet zo groot waren dot. Ik zal ze wel eens plukken zeer de klein musch, die nog geen van had. In het boeren huis woonde injdig echtpaar. Zich hadden elkander hartelijk lief, zich waren vlijtig en flink, het zager als heel nappig hen uit. Des zondags vroeg kwam de jonge vrouw de uit, plukt in handvol van de moestrozen en deed ze in glas met water, dat zich op de kast neerzet. Nu kan ik zien,
that het zondag is zeer de man gaf zich een vrouw in koos. Zich gingen zitten, lezen in het gezangbeek ledden hun handen in elkaar, de zon bescheen de frisch rozen het zonlicht per. Dat verveelt mij dat zeer de mode der muschen, die uit het nest vlak in de kamer kon zien, vlugweg. Zo ging het ook den volgenden zondag, want zondagen worden nervous rozen in het glasjadaren, maar de roos estruik bloeid altijd even moe. De jongemussen hadden nieuwen wilden graag meevliegen, maar haar moeder wilde dit niet, dus moesten zich twispligen. Zich vlug, maar, ho het ook mocht gekomen zijn, zoveel is zeker, voordat zich dacht, was zich in strik van paarden heren geëikt, die jongens aan intak vast gemaakt hadden. De paardenheren trokken zich vast haar poot heen, als zo des doorsneden worden, dat was in pigeon, in schrik. De jongens sprongen to pakten den vogel op in onzacht manier beet. Het is maar in musch, zeiden zich, doch zich lieten haar tak niet vliegen, maar nemen haar mee naar huis. Telkens wanneer zich pijpt, gaven zich haar een slag op den snevel. In het boerenhuis bevond zich juist een oud man, die schier was geziepen vierkant stukken zoals in ballen vervaardigde. Het was in rondrezen die, vrolijk grij sad. Toen hij de musch zag, die de jongens meegebracht hadden waarmee zich, zoals zich zeiden, niet veiligheden, vroeg hij, willen we haar eens heel moe maken. In het scouthuivering ging de mode der muschen over de leden. Uit de kast, waarin de moestkleuren lagen, nam de grij sad induust met blagoed. De jongens moesten eiwit halen, waarmee de musch werd bestrekken, nu werd het goed op vast geplikt, de mode der muschen was nu geheel vergoold. Maar zich dacht niet aan het sieraad beef die overal herleden. De grij sad skeerd van de roodvering van zich nude jas in lapje af, tandi dit uit, zodat het als een hene kamutzig, plakt het den vogel op den kop. Nu zal je den gudrook ins zien vliegen zeer de grij sad liet de musch los, die in dudelijken angst wevloeg. Door de stralen der zon beschenen. Wat schittert zich nu? Al de muschen, zelfs in kraaie, of koen dit in uden was, verschrikten hier niet weinig van, maar zich vliegen takik te haar aan, minst zien, wat voor een vreemde vogel het was. Door angst ontzetting aangrippen. Vlug de musch naar huis terug, het scheelt niet veel, of zich veel mocht op den grond neer, de der vervolgende vogels groeid aan, kellen diden zelfs in poging, haar aan te vallen. Kijkdiens, schudden zich allemaal. Kijkdiens. Kijkdiens, schudden ook haar jongen, toen zich dit bij het nest kwam. Dat is stellig in jonge po. Wat heeft hij mooie kleuren, je donor zeer van, zoals mode verteld heeft. Piep. Dat is het schoon.
en nu picten zich met haar klein snavels naar den vogel, zodat het hem onmogelijk was, in het nest te komen, hij was zo uitgeput, dat hij niet eens piep, kon zeggen, laat staan dan, ik ben moeder. Ook de andere vogels vielen nu op de mus staan, zodat zich bloedend op den rozestruik neerviel. Beest, zeiden rozen, wees me niet bang, wij zullen je wel verbergen. Leg je kopje met ons aan. De mus spreidt haar vleugels nog eenmaal uit. Daarop drukt zich ze vast aan haar lichaam en lag dood bij haar berennetjes, de mooie, frisch rozen. Piep, klonk het uit het nest. Was uw moeder tak blijven? Dat is onbegrijpelijk. Het zal tak geen streek van haar zich niet en moeiten betekenen, dat wij nu meer voor onszelf moeiten zorgen. Het huis heeft zich ons negelaten, maar aan wie van ons moet het nu toe behoren, als wij ook familie krijgen. Dat kan niet, dat je bij mij blijft. Als ik vrouw en kinderen krijg, beweert de jongst. Ik zal wel meer vrouwen en kinderen krijgen dan jij, zei de tweede. Maar ik ben de oudst, liet de derde opvolgen. Allen worden nu toornig, zich sloegen met de vleugels, pikten met den snavel. En zo wordt de een na de ander uit het nest gegooid. Daar lagen zich nu met haar toon. Zich hielden de kop op zich en nipten met de naar boven gekeerde. Zich konden in weinig vliegen, doorfning leerden zich het nog beter, en eindelijk worden zich het insover inteken, omlk. Wanneer zich elkaar later in de wereld mochten ontmoeten, te herkennen. Het zoen in piep, bestaan en in drijf herhaald gekrabbel op den grond met den linkerpoot. De jonge die in het nestig boven was, verbeeld zich nu heel wat, zich was immers de eigenares van het huis. Maar des heerlijkheid duurt niet lang, in den nacht barst in hevig brand uit, de vlammen gripen het dak aan, het droog stru vlam die hoog op, het geheel huis verbrandde en de jonge eveneens, de beid ander trulistigen echte brachten het leven gelukkig af. Toen de zon weer opging en als zo verkwikt uitzag als na ingerusten slaap, waren van het boerenhuis nog slechts en kel verkoeld, zwart bokenover, dit jong den schoorsteenlinden, die nu geheel op zichzelf stond. Het rukt nog gedat uit het puin. Maar daarbijten stond frisk en bloeiend de rozestruik, en spiegelde de reerbloem, iederen tak in het helder water af. O, wat bloeien die rozen daar voor het afgebrande huis tak heerlijk, riepen voorbijgangers uit. In bekoorlijke tafereeltje laat zich niet denken. Dat moet ik hebben. En des man kreeg uit zijn zak in beek met wit blaadjes, het was in schilder, en met in potlood tekende hij het rukende huis, de verkoeld balkon en den overhangenden schoorsteen uit, en des held al meer en meer over, op den voorgrond bevond zich de groot,
blow iron die rosestruik, dis levered in praktik zicht op zich nentwil was de tekening ontstaan. Later op den dag kwamen de twee muschen, die hier geboren waren, verbij. Waar is het who is, vroegen zich. Waar is het nest? Pipe. Als is verbrand en ons overmoedig zuster oké. Dat heeft zich nu van, dat zich het nest wou behouden. De rozen zich nu goed afgekomen, daar staan zich nog met haar rood wangen. Die transekken het over het ongeluk van haar berennetjes. Ik wil ze het aanspreken, het is heel lelijk, zo denk ik erover. Weeg gingen zich. Op een praktigen, helderen herfstdag, men zo haast gezet hebben, dat het nog midden in den zomer was, happelden op het droge en schoonge veeg die voorplein van het ridder kasteel de duiven, zoals wordt als wit en bonte, zich skitterden in den zonnetjes. De modus der duiven zeiden tegen haar jongen, skut je in groepen. Want dat staat veel beter. Wat zigen dat voor grauwe beestjes, die achter ons lopen, vroegen u duif met rudi en groen in de ogen. Klein grauwe, riep zich. Het zigen muschen, lieve beestjes. Wij hebben altijd den naam gehad, dat wij zo goedig zigen, daarom zullen wij haar ook weer loven. De korreltjes mee optepikken, zich vallen ons niet in de rede en krabben zo aardig met de poten dot. Zich krabden driemaal met den poot en wel met den linkerpoot en zeiden oké, pipe. Daaraan herkenden zich elkaar, want het waren de muschen uit het nest op het afgebrande huis. Hier is het heel goed om te zeiden de muschen. De duiven liepen om elkaar heen, zetten in hoogborst en hadden innerlijk haar eigen mening. Zie die kropduif wel, zeer erin. Zie je wel, hoe zich de eten inslikt. Zich neemt het veel en dat nog wel de best. Roeco. Wat is dat in lelijk, bouchardig dia? Roeco. En alle ogen vlamden van toorn. Skut je in groepen. Skut je in groepen. Klein grauwe. Roeco. Zo gingen de snavels door elkaar, en zo zullen zich na 1000 jaren nog door elkaar garen. De muschen deden haar best met eten, zich luisteren opletten toe en schudden zichzelfs mee in het gelid, dit ging haar echter niet goed af. Zich waren verzedig en verleiden daarom de duiven, spreken allen haar oordeel over de zoet en slopen den tuin in, en toon zich de tuindeur open vonden, happeld in. Die verloop verzedig en daarom overmoedig was, op den drempel. Pipe, zeid zich, dat durf ik wel doen. Pipe, zeer de ander, dat durf ik ook wel en nog iets meer. En zich happeld de kamer binnen. Was niemand aanwezig, dat zagde dat. Vlug de kamer nog dieper in en riep, of helemaal, of integer heel niet.
Het is overigens in zonderling menskenest, wat hebben ze die hier neergezet? What is that? Vlak bij de muschen bloeiden zo over de rozen, zich spiegelden zich in het water af, de verkoeld borkenlanden tjong den vroverhellenden schoesteen aan. What is that? Hoe komt dat in de kamer van het adelige kasteel? De drie muschen wilden over de rozen den schoesteen wevligen, maar zich vliegen tjong in vlakken muan. Als was in schilderij, in groot, prachtig schilderij, dat de schildenaar in skits vervaardigd had. Piep, zeiden de muschen, het bestaat niet. Het ziet maar uit, alsof het iets was. Piep. Dat is het schoon. Kan jij het begrijpen? Ik niet. Zich vliegen weg, want kwamen mensen in de kamer. Verlijpen jaren de gen, de duiven hadden de kwijtels gekkerd, die beschadigden. De muschen hadden het in den winter uitgekwad met de koe gehad in den zomer vrolijk geliefd. Zich waren allemaal verloofd of getrouwd of hoe men het noemen wil. Zich hadden jongen, ieder hield de heer natuurlijk geworden moest de slimst, de invloed hierheen, de ander daarheen, als zich elkaar ontmoeten, dan herkenden zich elkaar aan haar piep. Aan het driemaal herhaald gekrabbel met den linkerput. De oudst was in uitvrijste gebulven, die geen nest geen jongen had, haar lievelingsdenkbeeld was, in groot stad te zien, zich vlug daarom naar Copenhagen toe. Men zag daar in groot huis, dat met vol bonte kleuren beschilderd was. Dit bij het kasteel bij het kanaal, waarin vol met pielen en potten beladen schepen woon. De ramen waren beneden breder dan boven, als de muschen doorheen kikken, dan kwam iedere kamer haar als in tulp met de bontstkleuren en schakeringen voor. Midden in de tulp echte stonden wit mensen. Des waren van marmer, enkele van gips, doch met machinigen bekeken, komt dat zo wat op hetzelfde neer. Bovenop het dak stond in metalen wegen, met metalen paarden bespannen, de godin der overwinning, die instelligs van metaal vervaardigd was, bestuurd zeddy. Het was het museum van Thorwaldsen. Wat schittert dat, zeer de musch. Dat zal wel het schoon zijn. Piep. Hier is het echte groter dan in Po. Zich herinnert zich nog uit haar kinderen. Wat haar moeder als het grootst onder het schoon erkend had. Zich vlug naar de plaats toe, daar was als bij tengewoon prachtig, op de muren waren palmen en takken geschilderd, midden op de plaats stond in groot, blauwien die rozestruik, des spreid zich frisch takken met de vol rozen over in grafout. Daar vlug de musch naartoe, want zich zag daar verschiedenen van haar soort. Piep drie krabbels met den linkerput, zo had zich het heel jaar door als de kwijtels gegroeid, maar niemand had haar antwoord gegeven, want die eenmaal gescheiden zich, treffen elkaar niet el degen aan.
De groe was hart ot in worden dot, huden ector antwaden tweeud muschen en in jonge met piep, en in dryf her hild je krabel met den lin kaput. Wel zo. Go eden dag. Go eden dag. Het waren tweeud ut het nest en nog in klein ut de family. Moetin we elkaar higher ont moetin. Het is in deftige plates, is niet veel telten. That is het schoon. Pipe. En volmenskin kwamen uit de neven vertrekken, wat de praktische marmeren beelden stonden, en begaven zich naar het graf, waarin de groot kunstenaar, die de marmeren beelden vervaardigd had, rust. Allen stonden in eerbiedige houding rondom het graf van Thorwaldsen, en enkelen rapten de afgevallen roze bladeren op en steken bij zich. Zich waren uit verlanden gekomen, in uit het machtige Engeland, anderen uit Duitsland en Frankrijk. De moestdame plukt in de rozen af en verborgdes aan haar bezem. Nu dachten de muschen, dat de rozen hier regeerden en dat het huis herentwil gebouwd was, dat scheen haar nu wel wat te veel, maar daar de mensken al hun lief die aan de rozen bewezen, wilden zich niet te blijven. Piep. Zeiden zich en strekken met haar statues over den grond en kikken met inug naar de rozen, zich hadden ze nog niet lang bekeken, of zich merkten, dat het de uitbarenetjes waren. En zich waren het werkelijk. De schilder, die den rozestruik bij het afgebrande huis had uitgetekend, had later de vergunning verkregen, diesen uit den grond te nemen, en had hem toen aan den bouwmeester gegeven, want schoone rozen had men uitgezien, en de bouwmeester had hem op het graf van Thorwaldsen geplant. Wahij als beeld van het schoon bloeid en zigenrood, churit roze bladeren wegeth, als in herinnering naar verlanden meegenomen te worden. Heb je hier in de stad in postje gekregen, vroegen de muschen. De rozen nikten, zich herkenden haar grauwe baronetjes en verheugden zich over. Dat zich terugzagen. Wat is het tak heerlijk, te leven en te bloeien, uitvrienden terug te zien en al dagen vrolijk gezichten. Het is, alsof het in feestdag was dot.